o'n i ddim yn sefyll mewn etholiad, oedd yn cyn y 90au mewn ffordd. So, na, mae hwnna'n rhywbeth hollol newydd, ond dal i fod â diddordeb mawr ynglyn â'r canlyniadau. Ie. A ydych chi wedi bod yn gwenu lot yn ystod yr awr diwetha? Pethau mynd yn dda i lafur, ydych chi'n clywed? Wy'n hoff o wenu. Hoff o wenu. Nid i gynnar to, does neb yn gwybod to beth sy'n digwydd. Mae bobl yn gweld pethau, clywed pethau, ond ar ddiwedd y dydd, dyn ddim yn gwybod dim byd, nes bod ni'n clywed y canlyniadau. Ie, ond mae Hartlepool yn gic i chi, dydy? Mai, a allaf neb gweud bod yna ddim wedi bod. Mae yna rhywbeth yn digwydd yng ngogledd ddwyrain Lloegr sydd ddim yn mynd o'n plaid ni fel plaid. Mae rhaid ni edrych hwnna'n fanwl i rando'r bobl ac i weld beth sydd wedi mynd ar ei weitha. A mae hwnna'n rhywbeth bydd rhaid. A beth sy'n holl bwysig yw, i ni fel plaid, bod ni fel plaid yn uno, a nid bobl yn edrych i feirniadu un rhan o'r blaid neu'r llall ynglyn ar ganlyniad. Mae'n holl bwysig nawr bod ni'n symud ymlaen gyda'n gilydd. Ac wrth gwrs, Richard, fel bob tro, diwrnod etholiad, diwrnod, mae rhaid ni ddeud diwrnod yn does, ddim noson etholiad, mae'n anodd, dydy, mae'n anodd. Da chi'n di ddeud bod hi'n stori wahanol iawn yng Nghymru, bod hi'n amhosib gweld dros y ffin a dysgu. Mae hynna'n wir iawn o ran Hartlepool. Wel, dwi wedi bod yn pregethu hyn, a dwi'n meddwl bod gweddill y byd yn dal i fyny efo fi'n dydy. Da ni'n mynd i gael, da ni efo'r set o etholiadau hynod o ddiddorol, a da ni'n mynd i weld canlyniadau gwahanol rhwng y dair wlad. Yn amlwg, mae'r ceidwadwyr yn mynd i gael chwip o ddwrnod, nid noson, yn Lloegr, ac mae'r rhyfel cartre, fod Carwyn isio osgoi rhyfel cartre yn y blaid lafur. Mae wedi cochwyn yn barod, dyn nhw'n gwybod be i wneud. Yn yr Alban, mae'n ymddangos yn debygol iawn bod yr SNP yn mynd i gael chwalfa o ganlyniad, o bosib yn llwyddo i dorri'r system PR eto a cael mwyafrif mewn system sydd wedi fod i nadu plaid gael mwyafrif. Ac yng Nghymru, mae popeth da ni'n ei glod yn awgrymu bod llafur yn mynd i gael diwrnod arbennig. Mae'n ddiddorol, mae'r cywair wedi newid efo'r blaid lafur dros y mis dwytha yma. Maen nhw wedi mynd yn fwy a mwy hyderus. Ac erbyn heddiw, dio ddim yn amhosibl bod nhw'n ennill mwyafrif ben i hunin. Mae 30... Wel, dwi'n mynd gyda'r ogan, ond dio ddim yn amhosibl. Niw, fysa fo'n rhyfeddol, ond yn bendant maen nhw'n mynd i fod yn go agos, ynddo? Felly mae hwnna'n ganlyniad ysgubol iddyn nhw wedyn. A Bethan, be byddwch chi'n edrych allan amdano? Wel, dwi'n meddwl mae hwpwch Hartlepool i'r naill ochr yw'r peth cyntaf i ddweud, ynddo fe. Dwi'n gwybod Richard Wyn-Jones wedi bod yn pregethu ers blynyddoedd bod yr gwledydd datganoledig a'i straeon ei hunain. Wrth gwrs mae Covid wedi helpu hefyd, yn ogystal â Richard i wneud y pwynt bod gan y gwledydd i straeon ei hunain. Ond falle bod hwn yn etholiad neu'n gyfres o etholiadau, lle fydd y neges honno'n landio ar diddordeb mawr i ni wrth gwrs ydy llafur yn gwneud cystal a mae'r pethau'n dechrau byrlymu a chynnwys ac awgrymu, ond dim ond awgrymu ar adeg hyn o'r dydd, wrth gwrs. Wel, da ni'n mynd i wpo, falle dweud wpo, dwi'n gog, wpo Hartlepool i'r naill ochr eto, achos da ni'n mynd i edrych ar y canlyniad yn fwy manwl. Mae yna dipyn o ganlyniadau wedi bod dros nos yn Lloegr, wrth gwrs, y cydwadwyr yn cipio Hartlepool yn yr etholiad na gan lafur. A dyma fo, y canlyniad yn llawn i chi, Jill Mortimer yn gwenu yn fanna, ac wedi rhoi hwyth i lafur allan o'r ffordd. Paul Williams a lot o drafod ynglyn â fo, wrth gwrs, roedd o blaid aros o fewn yr undeb Ewropeaidd, a hynny o bosib yn golygu bod llafur wedi talu'r pris. A da ni'n edrych yn fwy manwl wedyn ar gyfran y bleidlais. Dyma ni 52% i'r cydwadwyr, llafur ar 29, yr annibynwyr ar 10%, ac y newid ers y tro diwetha pan oedd Corbyn wrth lliw, wrth gwrs, nid Keir Starmer, a dyma ni y cydwadwyr i fyny 23%, llafur lawr 9%, ac plaid diwygio, wel, UKIP gynt mewn ffordd i lawr 29%. A'r bleidlais yna yn amlwg wedi mynd at y ceidwadwyr. A'r gogwydd wedyn yn un anferth o lafur i'r ceidwadwyr, 16%. Wel, dyna ganlyniad. Ac Carwyn Jones, mae tasa hynna'n digwydd yng Nghymru. Mi fydda Andrew Ati Davies yn brif weinidog, siŵr o fod erbyn fori. Dwi ddim yn lun pert, a dwi ddim yn credu bydd e'n digwydd yng Nghymru, gael gweud. Ond mae'n amlwg, wrth edrych ar y canlyniad ni wedi gweld yn Lloegr, enghraifft, mae yna wahaniaethau yn Lloegr, ond mae'n amlwg i fi bod yna broblem mawr yn ngogledd ddwyrain Lloegr. Mae bobl yn dal i feddwl am Brexit fel rhywbeth sydd yn poeni nhw. Bod yna ddim byd wedi cael ei wneud i ddatrys problemau Brexit, a mae rhaid i ni nawr i ystyried fel plaid beth yw'r ffordd ymlaen. Allwn ni ddim wneud ddamnedd gyda'n gilydd, mae hwnna'n wir, ond fel yma pleidau weithiau. Ond beth sy'n holl bwysig nawr bod ni'n eistedd lawr uno a gweud, beth sydd wedi digwydd fanna?
Mae ran eraill Loegr lle mae canlyniadau wedi bod yn anodd, ond wedi bod yn mahatbl yn amlwg yn wael. Ie, felly ydyn ni rwan yn symud ymlaen at ddwy blaid lafur os liciwch chi, yn fwy nag erioed o'r blaen. Os dyn ni'n edrych ar y canlyniadau o bosib yn ofnadwy lafur yn Lloegr, ac o bosib, yr un dyn ni'n glywed yn dda iawn i lafur yng Nghymru, mae eisiau mwy o ddatganoli o fewn y blaid yn does, felly? Wel, ewch eich ffordd ydych chi'n yn llwyr? Byddwn ni'n dadle, mae'r datganoli yn barod. O'n i'n lle polisi yn hunain yng Nghymru, sy'n mynd rwystr yn gwneud hwnna, oedd ryddid cyfan gwbl gyda ni. Ni'n rhan o'r un teulu, a mae'n holl bwysig i ni fel Llafur Cymru bod yn cymdogion yn Lloegr a'r Alban yn gwneud yn dda. A dwi ddim yn cymryd unrhyw fath o bleser Cymru, ganlyniadau yng Nghymru yn well na Lloegr. Ni gyd yn rhan o'r un teulu. Covid a Covid oedd y broblem yn ôl Peter Mandelson yn Hartlepool, wrth gwrs oedd o'n cynrychioli'r sedd am flynyddoedd. Ydy o'n iawn? Oedd ar un adeg, un o'r pethau mae rhaid i ni wneud, fi'n credu, ar lefel Prydeinig, i fod yn glyrach yn beth yw'r rhaglen. Beth yw polisïau ni fel plaid? Mae hwnna mewn ffordd yn gwaith sy'n cael ei wneud ar hyn o bryd. Ond un o'r pethau fi'n credu, bydde rai bobl yn gweud yn Lloegr, mae rhaid i fod yn glyrach ynglyn â beth yw'r rhaglen, beth yw'r polisïau, beth allwn ni roi o flaen pobl, a na beth fi'n credu mae rhaid i ganolbwyntio yn y pen draw. Richard, o ran y canlyniad yn Hartlepool, mae'n amhosib darllen y draws, dydy? Ond fydd yna rhywfaint o boeni falle yn y gogledd ddwyrain ynglyn â Hartlepool? Oes yna rhywfaint o agos-atrwydd yma yna? Dwi eisiau angytuno chydig bach efo Carwyn. Da ni wedi bod yn gwneud ysblynyddoedd, felly wrth fi barhau. O ran, mae Lloegr... Fydda Hartlepool wedi mynd yn Etholiad dwytha petai plaid Brexit ddim wedi sefyll. Felly mae rhaid i ni roi hynny mewn cyd-destun. Ond mae Llafur yn debyg o wneud yn wael yn llefydd fel y West Midlands, ddim just yn y gogledd ddwyrain. A mae gen nhw broblem Saesnig. Mae gen nhw broblem Saesnig. Mae pobl sydd efo hunaniaeth Saesnig yn tyrru i bleidleisio i'r ceidwadwyr dros gyfres etholiadau cyffredinol. Maen nhw'n mynd i wneud yn dda lle mae pobl yn teimlo'n fwy Prydeinig, yn y dinasoedd mawr efo pobl ifanc, efo addysg. Maen nhw'n mynd i wneud yn gret yma. Llundain, maen nhw'n mynd i wneud yn gret, dwi'n siŵr. Ond maen nhw efo problem Saesnig. A lle mae hwnna'n cysylltu efo Cymru, ydy mae yna rannau o Gymru wedi Saesnigo. Mae tua 20% o etholwyr Cymru yn teimlo hunaniaeth Saesnig cryf. Mae Llafur yn gwneud yn drychinebus ymysg y bobl yna, a maen nhw wedi i'w croni yn ddaearyddol. Felly'r broblem, neu'r bygythiad i Llafur ydy llefydd fel y gogledd ddwyrain na nhw'n wael. Ond yr achubiaeth o bosib ydy, yn gyntaf, a fydden nhw'n pleidleisio. Felly, bydd canran y pleidlais yn gymarol isel a fydden nhw wedi pleidleisio, a hefyd mae Llafur wedi targedu pleidlais Plaid Cymru yn effeithiol iawn, dwi'n meddwl. Ac o ran y ciwio yma tu allan i o'r safoedd pleidleisio ddwy, Betsan, beth ni'n darllen i mewn i hynny? A'i pellter cymdeithasol oedd o, neu oedd bobl yn awchu ddeud i barn? Wel, pellter cymdeithasol yn sicr yn broblem, neu'n broblem oedd pawb yn ei derbyn ac wedi'i rhagweld, pyn nhw wedi'i rhagweld cweith digon, sy'n mynd i fod yn gwestiwn arall wrth gwrs. Ond mae rhaid i weid lle o'n i'n pleidleisio, ddoi mi oedd y boi wrthi yn casglu o'n i ryw ofyn iddo fe sut mae pethau, o dwi erioed i gorfod gofyn am focs arall o'r blaen, medde fe gan neuad y sir. Wedi dweud hynny, digwydd bod, dwi'n byw yn etholaeth Mark Drakeford, y prif weinidog, pwy a wyr nad, fans diolchgar Mark Drakeford sydd wedi bod yn troi mas, ynddo fe? Ond os wneith yr SNP yn dda yn yr Alban, ac os wneith y ceidwadwyr yn dda yn Lloegr, ac os wneith Llafur yn dda yng Nghymru, y pleidiau sydd wedi llywodraethu drwy'r cyfnod anodd diwetha fydd yn gwneud yn dda, ynddo fe? A dwi'n siŵr bydd hynny'n rhan o'r beth, sut mae bod yn wrthblaid yn y cyfnod anodd fyna. Maen nhw wedi gorfod meddwl ar flaenau trad, a mae rhaid i wneud yn well na'i gilydd. Da ni yn clywed o bosib y gewn ni Maldwyn yn eitha cynnar. Mae'n hyn dipyn o sioc. Oedden ni'n disgwyl malu awyr am oriau fan hyn cyn unrhyw ganlyniad. O bosib y gewn ni. Malu awyr. Malu awyr. Da ni'n gwneud pethau felly, nac dan. Ond dewch i ni weld Maldwyn, dyma ni. A dyma y swyddog yn barod i siarad. Rwy fi, y swyddog canlyniadau etholaethol yn yr etholiad am aelod dros etholaeth Sir Drefaldwyn o Senedd Cymru, drwy hyn yn hysbysu bod nifer y pleidleisiau a gofnodwyd i bob ymgeisydd fel y ganlyn. As the Constituency Returning Officer for the election of a member for the Montgomeryshire constituency of Senedd Cymru, I do hereby declare that the number of votes recorded for each candidate is as follows. Alison Elizabeth Alexander, Welsh Liberal Democrats, put recovery first. Democratiaid Rhyddfrydol Cymru,
adfywio i'r blaenoriaeth 4,207, 4,207. Kate Dewden, Welsh Labour, Llafur Cymru, 3,576, 3,576. Gwyn Wigley Evans, Gwlad the Welsh Independence Party, Gwlad Plaid Annibyniaeth Cymru, 157, 157. Russell Ian George, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 12,013, 12,013. Oliver Lewis, Reform UK, 549, 549. Elwyn Graham Vaughan, Plaid Cymru, the Party of Wales, 4,485, 4,485. Ac rwyf drwy hyn yn datgan bod Ian Russell George wedi ei ethol ar gyfer etholaeth hon. Cyfanswm nifer y pleidleisio a gafodd ei bwrw ar draws Sir Drefaldwyn yn etholiad Senedd Cymru a gynhalwyd ar y 6 o Fai 2021 oedd 25,134. Cyfanswm nifer y papurau pleidleisio a wrthodwyd oedd 147. And I do hereby declare that Ian Russell George is duly elected for the said constituency. The total number of votes cast across Montgomeryshire at the Senedd Cymru election held on the 6th of May 2021. Dyna ni, aelod Senedd. Russell George yn dychwelyd i Fai Caerdydd yn aelod o'r Senedd ers 2011, wrth gwrs, yn lefarydd wedi bod ar yr economi a thrafnidiaeth. A dyna ni y canlyniad yn llawn a Plaid Cymru yn yr ail safle, Elwyn Vaughan, yn dod yn ail yn fan ar Democratiaid Rhyddfrydol yn drydydd. A dewch ni edrych ar gyfran y bleidlais, dyna ni 48% i'r ceidwadwyr, 19% i Blaid Cymru a'r newid holl bwysig na ers y tro diwetha. Y ceidwadwyr yn cynyddu pleidlais 6% a Phlaid Cymru 8% i fyny a Democratiaid Rhyddfrydol yn cael ei chwalu i lawr 11%. A'r gogwydd felly o'r ceidwadwyr i Blaid Cymru yn 0.8%. Difyr iawn, Richard Wyn Jones, be newch chi o'r canlyniad cynnar yna? Wel ia, diolch i bobl Trefaldwyn am gyfri mor gyflym de. Mae'n canlyniad diddorol mewn llawer iawn o ffyrdd. Yn gyntaf canlyniad arbennig o dda i'r ceidwadwyr, a nid yn annisgwyl bod nhw'n ennill, ond cynyddu'r bleidlais yn barchus iawn. Ond mae hefyd, dwi'n meddwl, yn hynod o arwydd o cael ynglyn â'r Democratiaid Rhyddfrydol. Gobeithio wneith cefnogwyr Plaid Cymru fy maddau fi am neidio'r drydedd safle. Ond mae hwnna'n ystyngiad mawr yn un o'r sedda yna ddaru gynnal y blaid honno yn y cyfnod anodd na ar ôl yr ail ryfel byd. Trefaldwyn oedd yn cadw'r blaid honno i fynd i'r raddau helaeth. Be mae hynny'n ei ddeud am Frycheiniog y Maes Yfed? Wel, be mae'n ddeud am Frycheiniog y Maes Yfed ydy, nid yn unig bod hwnna'n edrych yn anodd, ond mae hyd yn oed cael sedd ar y rhestr yn y canolbarth yma'n anodd. A mae hwnna'n bwysig, nid yn unig oherwydd bod traddodiad yn falle'n dirwyn i ben, ond hefyd o ran ffurfio'r llywodraeth nesaf, mae'n hawdd dychmygu os di Llafur yn agos at fwyafrif, bydda cael rhyw Democrat Rhyddfrydol neu ddau yn handi ynde. Ond mae hwnna'n edrych yn, os ydy'r canlyniad yna, os da ni'n gweld bod tebyg yng Ngheredigion ac Frycheiniog y Maes Yfed, mae hwnna'n neud o'n anodd iawn dyn nhw gael sedd rhestr. Bethan. Wel, yn siarad gyda Mike German, chydig ddyddiau nôl, oedd Carwyn Jones wrthi yn rhan o'r un sgwrs hefyd, a'i eiriau fe oedd, I have no intention of winning no seats. A dwi'n siŵr fydd ddim yn intention gan neb i ennill no seats, ond dydy hynny ddim yn argoeli'n dda iawn am yr union resymau mae Richard newydd i roi. Falle fydden nhw wedi rhagweld bod y ceidwadwyr yn hyderus iawn ym Frycheiniog y Maes Yfed ers spel, ond bod na obaith o godi sedd wedyn ar y rhestr. Ond os ydyn nhw wedi syrthio'r trydydd safle, Plaid Cymru wedi dod yn ail, yna mae'r maths yn mynd yn dyn iawn arnyn nhw wedyn. A mae'r Democratiaid Rhyddfrydol yn gallu bod yn handi chi, Carwyn Jones, fel Plaid, yn dydyn nhw? Wel, dyn nhw'n rhyw fath o holi o'n sydri, ond gen i weld, mi'n gynnar to, wrth gwrs, ynglyn â
A Maldwyn, dwi ddim yn sedd, wrth gwrs, sydd yn sedd ni'n erbyn ennill, riod wedi ennill fel plaid, ond mae rhaid i wedi weld cynnyddiad yn y bleidlais, wel, dwbli'r bleidlais, a mlaen 8%, Twrier ymlaen 6%. Wel, os mae hwnna'n digwydd ar draws Cymru i gymharu â 2016, wel, bydd hwnna'n rhywbeth da, ond wrth gwrs, un canlyniad sydd gyda ni ar hyn o bryd, a felly mae'n rhaid i weld beth yw'r patrwm ar draws y wlad. Nes i ddim gofyn i chi ar ddechrau'r rhaglen, beth yw'ch darogan a'ch belen grisial chi o ran heddiw? Lle ydych chi'n gweld ni ym henw 10 awr ar hyn o bryd? Trasiwn yn ei weid na. Pan ddechreuais i gymryd yn ôl, oedd bobl yn dod â nodiadau bach mewn i roi newyddion i chi, a hanner amser doedd y newyddion ddim yn iawn. Mae gyda ni nawr wrth gwrs tabledi a chyfrifiadurion, a felly mae mwy o fanylion gyda ni. Ond dwi ddim yn meddwl bod ni'n gwybod mwy nawr na gawn ni gymryd ar yr amser hyn o'r cyfri. So, un canlyniad llawer mwy i fynd, wrth gwrs. Ond pethau'n edrych yn eitha dan Mhen y Bont, ydych chi'n meddwl? I chi? Wel, fe gen i weld. Wedi clywed newyddion nôl ymlaen o Ben y Bont. Fi wedi gweld bobl eraill wedi gweud, ond fi wedi bod ar raglenni o'r blaen a bobl yn gweithio fi, wel, mae pethau mynd yn dda, dwi ddim cweit yn mynd yn dda. Mae'n roller coaster, mae'n holl roller coaster pan ych chi ar raglenni ynglyn pan mae... Chi wedi gwneud gormod o hein, do? Do. Pidwch gweud rhywbeth a ydych chi'n mynd i ddyfaru yn y pen draw. Da iawn. Wel, mae'r cyfri, fel da ni'n gwybod, yn dechrau mae'r sbor yma, a'r canlyniadau wedi dechrau'n cyrraedd ni'n barod, ac yn cadw golwg ar manylion i gyd drwy'r dydd ar mathemateg, James Williams. Dewch i ni ddechrau drwy edrych ar y Senedd yn dilyn yr etholiad diwethaf yn 2016. Dyma ni, y blaid lafur y blaid fwyaf, does dim dwywaith am hynny, 9 sedd iddyn nhw, 12 sedd i blaid Cymru, 11 i'r ceidwadwyr, yr enillwyr mawr oedd UKIP, 7 sedd iddyn nhw, cynrychiolaeth am y tro cyntaf, y Democratiaid Rhyfeddol yn cadw 1 sedd allan o'r 60. Ond mae wedi bod yn 5 mlynedd ddramatig i ddweud y lleia tipyn o newid fel welwn ni fan hyn, UKIP lawr o 7 i 1, 6 o'i haelodau gwreiddiol nhw wedi mynd i wahanol gyfeiriadau, Plaid Cymru wedi colli 2, y ceidwadwyr wedi colli 1. Sut all bethau edrych yn dilyn y cyfri heddiw a o bosib fori? Dewch i ni fynd draw fan hyn at y map etholaethol i edrych ar ambell i sedd darged. Gan ddechrau yn Llanelli, sedd oedd y blaid lafur wedi hennill y tro diwethaf, ond yn brif sedd darged i blaid Cymru, ond o beth dwi'n ei glywed, llafur yn debygol o'i chadw hi. Draw wedyn i'r Rhondda, sedd nath Plaid Cymru gymryd oddi wrth y blaid lafur y tro diwethaf, yr arweinydd ar y pryd Lian Wood wrth gwrs, ond felly bod hi'n argoel un dda i lafur yn fyna hefyd. Lan i Frycheiniog a Sir Faesyfed, yr unig sedd gan y Democratiaid Rhyddfrydol, y ceidwadwyr wedi ei throi hi'n las yn yr etholiad cyffredinol, ond ydyn nhw'n gallu ei throi hi'n las yn y Senedd hefyd. Mae'r ceidwadwyr hefyd yn llygadu nifer o seddi yn y gogledd ddwyrain. Chi'n cofio'r etholiad cyffredinol diwethaf fe nathon nhw droi sawl sedd yn las, De Clwyd, Wrecsam, Delyn, a'r sedd yma, Dyffryn Clwyd, y sedd mwyaf ymylol yn y rhan honno o'r wlad. Ac yn olaf, Aberconwy, sedd sydd wedi bod yn nwylo'r blaid geidwadol ers 2011, ond mae Plaid Cymru a'r blaid lafur yn brwydro am dani. Dylen ni dweud ar y pwynt yma, bod ni'n sôn rhyw lawer am seddi darged, yn hanesyddol, dydyn ni'n gweld fawr o waniaeth ar y map etholaethol. O'r 40 sedd etholaethol, dim ond y 12 yma sydd erioed wedi newid dwylo, wedi cael ei ennill gan wahanol bleidiau. Yn y bôn, mae 70% o'r seddi etholaethol dal yn nwylo o'r blaid, nath ennill y seddi hynny nôl y 1999. Yn wir, dim ond Rhondda nath newid tro diwethaf, os gofiwch chi. Ond mi oedd yna dipyn o newid ar y map rhanbarthol. Fe welwn ni fan hyn, os ewn ni nôl i 2011, fe welwn ni dyma oedd y darlun, y Democratiaid Rhyfeddol bron yn ennill 1 aelod ym mhob 1 rhanbarth, 2 aelod bron ym mhob 1 rhanbarth i'r ceidwadwyr hefyd, ond drychwch faint o newid oedd yna yn dilyn yr etholiad diwethaf, fel welwn ni fan hyn. Y Democratiaid Rhyfeddol wedi mynd, UKIP wedi ennill 7 sedd. Felly, os na fydd yna dipyn o newid ar y map etholaethol ar ddiwedd y dydd, efallai welwn ni dipyn o newid fan hyn ar y map rhanbarthol. Cofiwch am hynny erbyn diwedd y dydd. Ac mi byddwn ni'n crwydro nôl ymlaen. A James, drwy'r dydd a'i stiwdio llawn ffeithiau, wel, i'r canolfanna cyfri nesaf, gan ddechrau efo Craig Duggan yn Llanelwedd. Craig?
Ie, diolch Bethan. Lle dyn ni newydd gael canlyniad newydd i gyhoeddi a Russell George wedi dal i afel ar sedd Maldwyn gyda 12,000 ac 13 o bleidleisiau cynnydd o dros 2,000 ar y bleidlais gafodd e yn 2016. Fe wedi dal y sedd ar ran y blaid geidwadol ers 2011 ac yn parhau felly yn aelod yn y Senedd newydd. Ond yr hyn sydd yn dynnu'r sylw ym Maldwyn ydy perfformiad Elwyn Vaughan ar ran Plaid Cymru. Y canlyniad gorau erioed i Blaid Cymru ym Maldwyn yn gorffen yn ail heddi yn curo'r Democratiaid Ryddfrydol gyda 4,485 o bleidleisiau. Bron 1,000 o bleidleisiau yn fwy na chanlyniad gorau'r blaid mewn etholiadau i'r hen gynulliad ac nawr i'r Senedd. Gawson nhw'r canlyniad gorau reit yn yr etholiad cyntaf nôl ym 1999. Felly Elwyn Vaughan wedi cynyddu y bleidlais yna ar ôl ymgyrch dda iawn. O'n i'n siarad y fe'n gynharach ac fe wedodd bod e wedi cael ymateb da iawn ar hyd a lled yr etholeth. Felly Plaid Cymru yn ail ym Maldwyn ac wedyn y Democratiaid Rhyddfrydol yn syrthio lawr i'r trydydd safle. Alison Alexander, ymgeisydd ar ei rhan nhw, yn ennill 4,207 o bleidleisiau ac yn cwympo fel o'n i'n dweud i'r trydydd safle mewn etholaeth oedd ar un adeg ac am gyfnod hir yn gydarnle i'r blaid Ryddfrydol ac i'r Democratiaid Rhyddfrydol. Yn erbyn hyn, wrth gwrs, yn nwylo y ceidwadwyr yn y Senedd fel yn San Steffan hefyd. Felly dyna ni ym Maldwyn y canlyniad cyntaf i ddod o Bywys, y sir fwyaf yng Nghymru, efallai y ffaith bod y bocsys wedi cael eu cludo ar hyd y sir fawr yma dros nos yn barod i ddechrau cyfri bore yma am 9:00 ac mae'r swyddogion wedi gwneud eu gwaith yn dda a dod â'r canlyniad cyntaf i ni o Faldwyn ac Russell George yn cael ei ethol unwaith eto i fod yn aelod dros y sir, dros yr etholaeth yn y Senedd newydd. O croeso i'r ysgubor yma yng nghlwb rygbi Cymoedd yn athletic yma yng Nghaerfyrddin. Mae rhai o enwau mawr byd rygbi wedi bod trwy'r drysa yma yn y gorffennol enwau fel Gerald Davies, Delmay Thomas a Ken Owens, ac mae rhai o enwau mawr byd gwleidyddol Cymru yma heddiw. Hefyd mae Adam Price yn disgwyl i adennill i sedd o Nwyrain Caerfyrddin a Dinefwr. Roedd ganddo fo fwyafrif yr etholiad dwytha o bron i 9,000, ond mi fydd arweinydd Plaid Cymru yn gwylio canlyniadau o lefydd eraill yn ofalus iawn, hefyd seddi ymylol drwy'r wlad i gyd, a bydd ddim rhaid iddo edrych yn bell, gan ei bod nhw'n cyfri un ohonyn nhw. Yn fan hyn, fanna mae Dwyrain Caerfyrddin a Dinefwr yn cael eu cyfri, a drws nesaf maen nhw'n cyfri y pleidleisiau o etholaeth Llanelli, ac mae y ras yn Llanelli yn mynd i fod yn agos iawn. Mae hi wedi bod yn nwylo Helen Mary Jones, ymgeisydd Plaid Cymru, ac yn nwylo'r blaid lafur sawl gwaith ers dechrau datganoli yn 1999. Lee Walters yn gobeithio adennill y sedd ar gyfer y blaid lafur, ond mae'n cael ei herio fel sones i gan Helen Mary Jones, ac mae ganddi hi brofiad wedi ennill y sedd yn 99 a hefyd yn 2007. Da ni'n disgwyl y canlyniad cyntaf yma ym Mhenrhyw Awr a'r nesa ryw 2 awr wedi hynny. A mae yna Rhondda, dim ond y blaid lafur a Phlaid Cymru sydd wedi cynrychioli'r ardal yma i Caerdydd. Felly bydde hanes yn awgrymu bod hon yn ras dwy geffyl, ac mae'n ras rhwng dwy fenyw leol adnabyddus. Yn amddiffyn y sedd i Plaid Cymru, mae Leanne Wood, ar ôl iddi hi giro Leighton Andrews nôl yn 2016 wrth gwrs. Bryd hynny, roedd hi'n arweinydd Plaid Cymru wrth gwrs, ond roedd ei buddugoliaeth bryd hynny, heb os nag oni bai, yn un o ganlyniadau mwyaf trawiadol y noson honno. Fe lwyddodd i ennill gyda mwyafrif o dros 2,000 o bleidleisiau wrth gwrs. Serch hynny, mae'r blaid lafur yn hyderus iawn o ennill y sedd yma nôl. Ei hymgeisydd yw Elizabeth Williams, neu Buffy, fel mae'n cael ei hadnabod yn lleol. Mae'n reolwr ar ganolfan gymunedol yma yng Nghymronda. Ac ystyriwch hwn, fe benderfynodd Mark Drakeford i dreulio ei ddiwrnod ola yma yn y Rhondda yn ymgyrchu. Bosib bod hynny yn dweud cyfrolau. Fe ges i air ychydig funudau yn ôl gyda Chris Bryant, aelod seneddol y blaid lafur yn San Steffan yma yn y Rhondda, ac oedd ddim yn fodlon roi ei ben ar y bloc a dweud y bydden nhw'n ennill, ond yn dweud oedd e'n hyderus iawn.
A'r ymateb gorau ar y stepen drws, a mae e eriod i gael dros yr wythnos diwethaf yn ôl e. Roedd Leanne Wood yma y peth cyntaf bore yma, ond dyw hi ddim yma ar hyn o bryd. Maen nhw o hyd yn gwirio'r pleidleisiau ar hyn o bryd ac maen nhw'n disgwyl cyfri yn y man ac mae disgwyl canlyniad ychydig cyn 4 o'r gloch. Wel, yma yng Ngheg honna, maen nhw'n cyfri dwy etholaeth, Delyn ac Alun a Glaned Dyfrdy. Dwy sedd sy'n rhan o'r wal goch lafur yna. Wal gafodd ei dymchwel yn yr etholiad cyffredinol. 4 o'r 5 sedd oedd gan lafur yn troi yn las i'r ceidwadwyr yn 2019. Cynnwys Delyn, Alun a Glaned Dyfrdy ydy'r unig sedd sydd gan lafur yng Ngogledd Cymru yn San Steffan. Allai'r un peth ddigwydd yn Senedd Cymru. Wel, mae'r cydwadwyr yn ofalus. Maen nhw'n obeithiol, ond yn sicr ddim eisiau swnio yn rhy obeithiol. Dweud hynny, mae yna wynebau difrifol iawn gan rai o'r ymgeiswyr eraill a syniad difrifol iawn hefyd. Ryw awgrym, falle bod pleidlais y pleidiau llai fel abolish a reform wedi mynd i'r ceidwadwyr. Mae'n llawer rhy gynnar wrth gwrs i ddweud yn bendant, ond dyna'r sicr yr awgrym gan un o'r asiantau oedd yma yn siarad efo fi'n gynharach. Mae'r ceidwadwyr, un peth mae'r ceidwadwyr yn sicr ohono fo ydy bod blwyddyn o bandemig mewn ardal ar y ffin wedi gwneud gwahaniaeth yma. Mewn ardal sydd yn lligoer a tuag at ddatganoli wedi bod. Maen nhw'n deud bod blwyddyn o bandemig ar y ffin a cyfundrefnau gwahanol a systemau gwahanol, rheoliadau gwahanol wedi gwneud pobl yn fwy ymwybodol o ddatganoli ac o fodolaeth Llywodraeth Cymru nag erioed o'r blaen. Be dyn nhw ddim yn barod i ddeud wrth gwrs ydy a fyddan nhw'n elwa o hynny a'i peidio. Rwan, yng Ngheg honna hefyd, maen nhw hefyd yn cyfri y bleidlais ranbarthol yng Ngogledd Cymru. A ddoe mi roedd yna broblem gyda'r papurau pleidleisio mewn rhai etholaethau oherwydd camgymeriad argraffu, da ni'n dall. Doedd enw un o'r ymgeiswyr, Michelle Brown, annibynnol, doedd hwnnw ddim wedi'w gynnwys ar y papur pleidleisio yn ardaloedd Arfon a Môn. Y cyngor i bobl oedd eisiau ei chefnogi hi, oedd hi'n nodi hynny ar ei papur pleidleisio, ond wrth gwrs roedd hi'n rhy hwyr i bobl oedd wedi pleidleisio eisoes trwy'r post. Mae'r etholiad yn dal i sefyll, mi fydd y pleidleisio yn cael ei cyfri yma, a'r mi dewis Michelle Brown fydd apelio'r canlyniad a'i peidio. Da ni disgwyl y canlyniad yna yn amlwg yn llawer hwyrach heno, dim yn rhy hwyr gobeithio, ond canlyniadau yr etholaethau gobeithio i ddod ar ôl sy'r hanner 4 yma. Bydd yn ddiwrnod hir iawn. David, Craig, Dafydd a Rhys, diolch o galon i chi gyd. Blas o'r cyfri felly ar draws Cymru. Dwi'n gweld rhywfaint o hael yn tynnu yn y pellter yna. Dwi'n meddwl bod Rodri'n mynd i fynd â ni ar y to wan. Ti'n mynd i fwynhau dy hun heddiw, dwi'n meddwl, Rodri? Wrth gwrs ymod i Bethan. Wy'n gwylio'r canolfannau cyfri i ni ym mhob cwr o Gymru, i ni ym mhob twll a chornel o'r adeilad hefyd o'r studio. Dewch am dro tu fas i'r ardd. Dyna lle fydda i yn bwrw greiddiau yn ystod y dydd. A gobeithio yn cael cwmni pob math o westeion o'i amrywiol feisydd yn galw draw am sgwrs. Mae dyn ni bobl fusnes, pobl ifanc, myfyrwyr yn ei plith os digwydd iddyn nhw gamfihafio. Mae yna gyfreithraig, mae yna brifathro hefyd i gadw trefn a dyma ni gyda'r sylwebydd gwleidyddol Melanie Owen. Mae'r hael yn gwenu, mae'n braf yma, Melanie. Ydy'n bendigedig yn dydy. A'r sedd gynta'n mynd i'r ceidwadwyr. Beth yw'ch teimladau cynnar chi, Melanie? Dwi'n credu bod unrhyw un syni am beth sydd wedi digwydd fyna yn Maldwyn, ond eto maen nhw wedi cynnyddu pleidlais nhw. Dwi'n siŵr os bydd hwnna yn rhoi hyder i ceidwadwyr. Wrth gwrs mae yna rai seddi lle mae'n really eisiau cipio fel Fro Morgannwg, falle fel Clwydic yn y blaen, ond falle fydd y canlyniad gynnar yma rhoi bach o hyder iddyn nhw bod nhw'n gallu gwneud hynny. Mi nethoch chi, wy'n gwybod, bleidleisio trwy'r post, ond mi nethoch chi ddifethach papur. Pam? Mi oedd na neb roeddwn ni'n gallu dewis. I fi oedd dechrau gyda'r ceidwadwyr, o'n i'n meddwl bod ymateb nhw i rhai symudiadau cymdeithasol wedi bod yn afiach yn y blwyddyn diwetha. Dwi'n pryderu am yr economi yn mynd ymlaen achos y Covid, a felly doeddwn ni ddim yn teimlo'n digon hyderus mewn llafur i pleidleisio dros nhw. Gyda Plaid Cymru,
dydw i'm yn gallu cymryd nhw ddifri eto achos bod nhw wedi paffio mor gryf yn erbyn dewis nath Cymru i gadael yr Undeb Ewropeaidd gan eu bod nhw'n dweud bod nhw yn llaeth i Gymru. A dydw i ddim eisiau ddyddymu y cynulliad, felly dwi ddim gyda lot mwy o ddewis. Mi roch chi'n gefnogol i Brexit, mae'n gwylwyr ni'n ymwybodol o hynny. Faint o rôl oedd gan Brexit yn yr etholiad yma? I bobl dwi wedi siarad iddo sydd wedi bod yn ymgyrchu, maen nhw wedi dweud bod e byth wedi dod lan ar y stepen drws. Covid a'r economi sydd wedi bod bob dim. Etholiad Covid, mae hynny'n sicr. Ie, ond os ydyn ni'n edrych ar beth sydd wedi digwydd mor belled yn Lloegr, yn amlwg, mae'r ffordd na mae bobl ddim yn ymddiried yn llafur rhagor achos bod llafur wedi cymryd safbwynt mor wahanol i pleidleiswyr nhw. Ond i ni wedi clywed yn barod fan hyn yn y studio gyda gwesteion Bethan, dyn nhw ddim yn disgwyl y bydd yr hyn sydd wedi digwydd yn Lloegr, gyda Hartlepool yn cael ei adlewyrchu fan hyn. Wel, dyn ni'n gwybod to i ni. Nagyn. Na, dyn ni'n gwybod to. Nagyn, ond dyna maen nhw'n ei ddisgwyl. I chi'n anghytuno? Dwi yn anghytuno'n bach, a dwi yn meddwl yn enwedig yn y gogledd, achos os ydych chi'n edrych ar y demographics, maen nhw'n debyg iawn. Serch dweud hynny, mae personoliaethau llafur yng Nghymru ac yn Lloegr yn wahanol iawn. Beth ffordd mae fe'n weird achos yn yr etholiad yma, mae wedi bod 2 personoliaeth, Boris Johnson a Mark Drakeford, ddim y lleill. Felly, falle mi fydd hwnna yn cael effaith, ond dwi yn meddwl fydd chi gallu gweld yr un fath o beth yn cael ei adlewyrchu yng Ngogledd Cymru. Gewn ni sgwrs arall, Melanie yn y man. Diolch am y tro, dewch am dro. I ni'n mynd draw at yr ail fainc fan hyn, lle mae Naomi Williams sy'n gyfarwyddwr gyda chwmni materion cyhoeddus. Mi wnaethoch chi sôn wrth gyrraedd yr adeilad, Naomi, bod eich ffôn chi ar dan. Beth sy'n cael ei ddweud? Mae'n bing, bobi. Bing. Ydy. Wel, Sion ar draws y wlad, dyna dwi'n bod yn clywed, ond ia, mae'n syniad diddorol iawn. Dwi'n gwybod bod ni wedi cael un canlyniad yn barod, ond dwi'n meddwl bod hwnna o reidrydd yn mynd i adlewyrchu gweddill canlyniadau. Dwedwch rhagor am hynny. Beth yw'r Sion i chi'n ei clywed? Wel, yn amlwg, da ni'n gwybod bod y tyriau wedi bod yn targedu thebyg yn y gogledd ddwyrain, rhain nath nhw ennill yn yr etholiad cyffredinol. Dwi'n clywed bod nhw ddim o reidrwydd, bod hi'n agos iawn y lot o'r seti yn y fan yna, fel Dyffryn Clwyd ac yn y blaen, a bod y Blaid Lafur yn mwy debygol o dal i gafel ambell un o'r rheini ac hefyd bod hi'n agos iawn yn Bro Morgannwg hefyd. Felly, gawn ni weld, ond mae ei weld mwy fel ras rhwng y 2 blaid yna yn hytrach na Plaid Cymru ar funud. Dyna dwi'n glywed beth bynnag. Sut ymgyrch oedd hi? Wel, dyna chdi gwestiwn. Dwi'n meddwl, ar y cyfan yn eitha difflach. Yn amlwg mae wedi bod yn un anodd iawn oherwydd y pandemig. Mae wedi bod yn anodd iawn i'r pleidiau gwahanol mynd allan a targedu y cefnogwyr maen nhw eisiau. Ai esgus hawdd defnyddio yw'r un yna, ac a ddylse'r pleidiau fod wedi meddwl yn fwy creadigol i ganfasio cefnogaeth? Basa, dwi'n meddwl bod hynna'n pwynt digon teg, a fod yn onest, yn enwedig o ystyried bod pobl ifanc 16-17 yn gallu pleidleisio tro yma. Yn amlwg mae yna le ar y we lle mae'r pobl yna mynd i cael ei newyddion nhw, fanna maen nhw trwy'r amser. Oedd na weithgarwch ar-lein? Dwi'n meddwl oedd na, ond yn amlwg, dwi'n meddwl bod y pleidiau wedi o reidrwydd addasu i'r amser, wedi addasu i'r ffyrdd newydd sy'n yna i ymgyrchu. Beth allan nhw fod wedi i'w wneud yn wahanol? Dwi'n meddwl, a fod yn onest, fel o'n i dweud, dwi'n meddwl bod mae'r pandemig, dwi'n gwybod bod o'n esgus, ond mae o wedi cael effaith ar y ffordd maen nhw wedi gallu mynd allan, yr mesurau traddodiadol, ond hefyd y pethau mwy modern, ac yn amlwg mae yna pethau eraill yn mynd ymlaen yn y cefndir hefyd yn does. Ac os sôn am foderneiddio, wy'n edrych ar y lluniau o'r ciwiau hir o bobl yn aros i bleidleisio neithiwr yn hwyr tua'r 10 o'r gloch yma. Mae yna resymau am hynny wrth gwrs, y pandemig, mae yna un mewn ac un mas, mae yna gadw pellter. Ydy'r amser wedi dod nawr i feddwl am ffyrdd gwahanol o bleidleisio hefyd, a nifer o bobl yn gwneud popeth ar-lein, a dyna'r ffordd ymlaen? O, dwi'n sicr, mae angen ystyried hynna does, ac edrych fewn i'r peth yn fwy. Dwi'n meddwl bod lot o bobl wedi synnu yn y beth sydd ohoni rwan, bod nhw dal yn gorfod sefyll am cyhyd, jyst mwyn rhoi croes mewn blwch. Croes mewn blwch efo pensel neuad pentre yn rhywle. Felly, yn sicr, mae'n sgwrs i'r dyfodol, ond dwi'n meddwl bod lot o bobl yn siomedig bod o ddim yn rhywbeth sydd wedi cael ei gyflwyno erbyn hyn.
Rhywbeth i'r dyfodol, ac o sôn am y dyfodol, dewch i ni ganolbwyntio ar hynny rhywfaint nawr gyda Carol Bell fan hyn, sydd â sawl het, ond yn arbenigwraig ar fusnes yn sicr. Mi siaradon ni yn ystod yr wythnos, Carol, adferiad yr economi. Dyna sy'n bwysig i chi. Dyna sy'n bwysig i fi, a fi'n credu bod pob plaid eisiau gweld hyn yng Nghymru. Mae'n gyfle nawr i dyfu nôl yn well, i ddefnyddio'r frawddeg na. Ond hefyd mae angen lefelu lan, fel mae'r toriad yn galw'r peth. Beth mae hynny'n olygu? Mae'n golygu clai o angyfartaledd a rhoi cyfle i bawb. A fi'n credu bod hwnnw yn rhywbeth rwy i fel Cymraes yn teimlo'n agos iawn ato fe. A na beth ni'n trio wneud yn y banc datblygu, ni'n trio creu economi o gwmnïau clai sy'n mynd i ddod yn gwmnïau mwy os maen nhw chi. A beth sy'n angen o'n ni nawr yw arian i fuddsoddi dros yr hir o dro, fel bod y cyfalaf yn amyneddgar a aros gyda'r cwmnïau i helpu nhw i dyfu o falle 1 neu 2 berson lan at gwmnïau llawer mwy sy'n cyflogi mwy o bobl. Ie, i chi'n gyfarwyddwr gyda Banc Datblygu Cymru. Mae'n siŵr dy fi wedi darllen y manifestos o glawr i glawr. Pwy sy'n cynnig yr hyn i chi'n ei erfyn? Wel, wrth gwrs, i ni'n mynd i weithio gyda typwy fath o lywodraeth sy'n mynd i ddod. Fi'n credu bod llawer o bethau yn cael ei rannu rhwng y pleidiau. Mae angen bod creu economi llawer mwy glân. Mae angen datgarbonyddio. Mae llawer o fuddsoddiadau eisiau mynd mewn i diwydiannau'r dyfodol yn hytrach na diwydiannau'r gorffennol. A hefyd mae angen i ni ddefnyddio y deallusrwydd enfawr sydd yn y prifysgolion a troi hwnnw mewn i arloesi a throi mewn i fusnesau os maen nhw chi. I chi'n sôn am anghyfartaledd mewn un cyd-destun. Beth am gyfartaledd o fewn siambr y Senedd hefyd? Ydy seneddau y blynyddoedd diweddar wedi adlewyrchu, wedi cynrychioli Cymru? Wel, wy'n credu bod nhw, ond... Ydy nhw? Wel, bydden ni, dwi ddim yn berson gwleidyddol a dwi ddim yn tynnu pethau mas yn fanwl. Wi jyst yn edrych ar sut mae busnes yn ymateb at gwleidyddiaeth. Beth sydd angen yw cynllun glir nawr dros hir o dro. Mae cyfle gyda ni oherwydd bod y G7 yn cwrdd ar y wlad hyn. Bydd y wlad hyn yn arwain yn ryngwladol ar bethau pwysig iawn. Enghraifft datgarbonyddio, enghraifft adeiladu nôl yn well ar ôl y pandemig. Ond wedyn, nes mlaen yn y flwyddyn, mae COP26 yn mynd i gymryd lle yn Glasgow, gynhadledd fwyaf eto, a ni fydd yn y gader yno hefyd. Mae cyfle mawr nawr yn hytrach na buddsoddi yn yr hen ffordd i fuddsoddi ar gyfer y dyfodol, a wy'n credu bod hwn yn rhywbeth mae bobl ifanc yn erbyn i ni wneud. Dyna ni, Carol, diolch yn fawr iawn. Llawer mwy i ddod o'r teras. Y teras trafod falle, Carol, dyna un enw, na i gymeryd cynigion eraill hefyd. Lan i Gaernarfon at Catrin, a ni. Diolch ar ei, Doc Victoria, braf iawn. Fi'n falch bod yr haul fan hyn hefyd, ac yn hefyd yn falch i weid. Fo gyda ni, newyddiadurwyr digidol prysur iawn S4C yn ymuno â ni, Thomas Evans a Lydia Griffith. Hefyd yn pigo lan ar rhywfaint o'r sgwrs na glywon ni, gyda'r rhodri ynglyn ar ymgyrchu ar-lein, achos fi'n gwybod i chi wedi bod yn cadw golwg manwl ar yr ymgyrchu ar-lein, ac oedd mor bwysig yn rhan gynta'r ymgyrch yn ystod y cyfyngiadau yma, eleni. Lydia, ddechrau gyda ti, pa mor llwyddiannus wyt ti'n teimlo mae'r pleidiau wedi bod yn symud i neges nhw ar-lein leni? Ia, mae wedi bod yn un diddorol achos oherwydd cyfuniadau Covid-19, dyna'r unig gyfrwng oedd y gwleidyddion yn gallu ddefnyddio i gyfathrebu ar cyhoedd. A dwi'n meddwl bod rhai ohonyn nhw eich di gwella yn y ffordd maen nhw'n ymwneud ar etholwyr a creu sgwrs. Ond efo'r bleidlais i bobl ifanc am y tro cyntaf, mae Facebook a Twitter, mae'r pleidiau'n amlwg iawn yn fanna, ond ar blatfform fel TikTok, enghraifft, lle mae lawer o bobl ifanc yn ei ddefnyddio fo, dydy presenoldeb y gwleidyddion y pleidiau ddim yn amlwg iawn o be dwi'n weld, a mae'n bosib bod nhw wedi colli cyfle yn fanna. O falle o'n i'n ôl i drafod, yn enwedig y bleidlais 16-17 oed na, ond i gadw gyda'r pleidiau, Thomas, un nhw wedi mabwysiadu rhyw neges gyson genedlaethol, Leni, neu un nhw'n seirnio i negeseuon nhw i dargedu elfennau mwy lleol. Oes na rhyw gysondeb rhwng y pleidiau?
Dwi'n credu mai y cysondeb yw bod pawb wedi bod yn yr un gwch o ran Covid a'r pandemig, a mae pawb wedi byw trwy'r un peth. Felly yn sicr mae'r polisiau'r negeseuon sy'n dod trwyddo'r gyfryngau cymdeithasol yn rhai cenedlaethol. Lot ohonyn nhw yn canolbwyntio ar yr adferiad economaidd ac adferiad y gwasanaeth iechyd gwladol hefyd. Hefyd, yr argyfwng hinsawdd, oedd hwnna yn bwnc oedd yn cael ei drafod lawer gan y pleidiau. Ond oedd y ceidwadwyr Cymreig wedi sylwi yn mynd ar ôl llawer o wahanol bolisïau ar y cyfryngau cymdeithasol yn ceisio falle targedu gwahanol rannau o Gymru, enghraifft ffordd liniaru'r M4, uwchraddio'r A55, oedd rheini yn bolisïau yn cael ei rhannu ar y cyfryngau cymdeithasol yn ogystal â phethau cenedlaethol hefyd. Yn ddiddorol felly mae'r symudiad y diryddol ni'n wedi gweld dros yr wythnosau diwetha gyda arweinwyr y pleidiau yng Nghymru ac yn y Deyrnas Unedig Boris Johnson enghraifft yn adlewyrchu beth ni wedi gweld arlein felly o ran y ceidwadwyr yn enwedig. Ydy, yn sicr, bydden ni'n dweud hynny. Dwi'n meddwl bod ceidwadwyr yn ceisio dangos mae'n hwyr blaid falle sy'n erbyn gwrthwynebu annibyniaeth. Mae hwnna hefyd wedi bod yn bwnc trafod mawr. Mae mudiad Yes Cymru wrth gwrs wedi gweld twf yn eu cefnogaeth nhw ar ddechrau'r flwyddyn, ond gyda Yes Cymru dyw e ddim yn cefnogi un blaid benodol. Nawr mae yna 4 plaid yng Nghymru sy'n cefnogi annibyniaeth Plaid Cymru, y Blaid Werdd, Capel a Gwlad hefyd. Lydia, o ran y ffordd mae pleidiau'n ymgyrchu, ni wedi clywed pobl yn trafod yr etholiad leni fel ymgyrch arlywyddol iawn i rai o'r pleidiau. Llafur a Phlaid Cymru yn arbennig o ran hynny. Mark Drakeford ac Adam Price yn cael ei rhoi o flaen yr etholwyr yn gyson. Yw hynny hefyd wedi bod yn wir ar-lein ac a yw wedi bod yn effeithiol ar-lein? Do i ryw radda, dwi'n credu, o'n i'n edrych ar hysbysebion Facebook y Blaid Geidwadol yn diweddar, ac o'n i'n edrych, mae'r cyfansoddiad yn bwnc yn thema sy'n rhedeg drwy'r holl hysbysebion a gwyneb Boris Johnson i weld ar flaen y gad. Oedd gwyneb Andrew R.T. Davies ddim i weld yn aml iawn, bron fatha bod o ddim yn bodoli, ar yr hysbysebion. Felly, dwi'n meddwl be maen nhw'n drio dangos i gefnogi mewn ffordd ydy dyma di'r dyn sydd yn mynd i arwain ni, trio rhoi uno'r y blaid mewn ffordd a uno'r Deyrnas Unedig sydd yn cyfateb efo beth Thomas yn dweud rwan. A yn sydyn iawn, chi'n mynd i fod wrthi drwy'r dydd, chi gyda ni nawr, ond chi'n mynd i fod mewn ati i weithio ar app newyddion S4C, felly i bobl gael dilyn yr un sy'n digwydd, gallwn hefyd droi at eich app chi yn fyna. Ie, trwy'r dydd a trwy'r penwythnos. Lydia Griffith a Thomas Evans, diolch yn fawr iawn i chi'ch doi am ymuno ni nawr. Ac o fan hyn Docs Victoria, gewn ni'r penawdau diweddara nawr gyda Gwenllian Glyn. Diolch Catrin, pnawn da i chi. Mae'r cyfri wedi hen ddechrau yn etholiad Senedd Cymru ac mi ddylai'r darlun ddod yn gliriach dros yr oriau nesaf yma. Mae un canlyniad wedi gyhoeddi efo'r ceidwadwyr yn cadw Maldwyn yn gyfforddus. Rhaid Cymru ddaeth yn ail a'r democratiaid rhyddfrydol yn llithro i'r trydydd safle. Bod na ganlyniadau siomedig i'r Blaid Lafur yn Lloegr wrth iddyn nhw golli i etholiad Hartlepool, mae yna ddyfalu y gallen nhw wneud yn well o lawer yng Nghymru. Fe fydd sylwebaeth lawn i'r holl ganlyniadau yma ar S4C. At straeon eraill, a fydd pobl dan 40 oed yng Nghymru sydd heb gael ei brechlyn Covid-19 cynta ddim yn cael cynnig yr AstraZeneca. Mae yna dystiolaeth fod pobl iau ychydig yn fwy tebygol o gael clot gwaed bod y risg yn isel. Mi fydd unrhyw un sydd wedi cael AstraZeneca yn dal i gael yr ailyn. Ers dechrau Ebrill, mae pobl dan 30 oed yn cael un o'r pigiadau eraill. Mae'r heddlu wedi arestio dyn ar ôl ymosodiad rhyw difrifol yn Llambed ddoe. Roedd plismyn wedi bod yn chwilio am y dyn ac wedi bod yn stopio ceir ar ei ffordd i fewn ac allan o'r dre. Mi gafodd dyn 45 oed i arestio y bore yma mewn cysylltiad â'r digwyddiad. Ac mae yna gyfle i 500 o bobl fynd i wyl tafwyl penwythnos nesaf. Mi fydd yn rhaid i bobl wneud cais cyn 7 o'r gloch heno, a bydd yn rhaid i bawb gael profion Covid negyddol cyn mynd i'r wyl yng Nghastell Caerdydd. Y tywydd gawn ni nesaf, dyma Megan. Pnawn da i chi. Wel, erbyn heno dros nos rwan, mi fydd wedi cymylu dros nos dyma ni'r darlun, mi fydd na law trwm yn gorchuddio Cymru, yr gwynt hefyd yn cryfhau, tymheredd yn 5 gradd ar isa. Felly yn ystod y dydd y fori ta, mi fydd y glaw ma'n araf iawn yn symud, felly mi fydd na bylia o law trwm i'r rhan helaeth ohona ni yn ystod y dydd. Y gwynt yn hyrddio hyd at yw 40 milltir yr awr ar hyd arfordir y de, 15 gradd ar uchag. Erbyn hyn, mae yna rybydd melyn ar gyfer glaw trwm yn ddilys i'r de. Mae disgwyl rhyw 125 mm o law i ddisgyn ar dir uchel y Bana, ond yn lyb i Gymru gyfa, felly mae llifogydd lleol yn ddigon posib mewn amryw o ardaloedd.
Erbyn ddydd Sul wedyn mi fydd y tryma'r glaw wedi clirio, cawodydd trymion ambell geipr yr heilwen dipyn yn fwynach. Wel, dyna'r newyddion ar tywydd diweddaraf. Mi fyddai nôl am rhyw 3 o'r gloch. Ie, diolch Gwen Llian. Wel, gawn ni groesawu dwy arall i'n studio fawr etholiad ni rwan ar y wal fawr anferth na. Susie Davies ar ran y Cydwadwyr Cymreig a Nerys Evans o Blaid Cymru, cyn aelod cynulliad ac yn falch o beidio bod yn gorfod poeni am y cyfri tro yma Nerys, ydych chi? Falch iawn. Ie, a Susie, llongyfchiadau o ran Maldwyn, be newch chi o'r canlyniadau hyd yma, be ydych chi'n glywed? Wel, dim ond yr un, mi wedi clywed eto, wrth gwrs, llongyfarchiadau i Russell George, wrth gwrs, ond doedd dim syndod really wel be digwyddodd i'r democratiaeth rhyddfrydol. Dydyn ni ddim wedi gweld lot ohonyn nhw yn ystod yr etholiad yma, a roedd yn amlwg mewn ffordd a fydd y llafur a Plaid Cymru yn mynd i cael mwy o bleidleisio i lenwi'r bwlc sydd wedi cael ei gadael gan y democratiaeth rhyddfrydol. Be mae hynny'n mynd i feddwl Brycheiniog a mae sefyd, wrth gwrs, does neb cweit yn gwybod eto, achos fel ni'n gwybod yn y canolbarth, mae personaliaethau yr ymgeiswyr yn cyfri lot mwy falle na llefydd eraill yng Nghymru. A da ni wedi gweld ar y sgrin cyn aelod o'r Senedd. Dach chi wrth gwrs yn sefyll yn yr etholiad yma, ond wedi colli pob gobaith i yn barod achos bod chi mor isal ar y rhestr. Ydych chi'n flin efo'r blaid am roi chi fanna? Wel, jyst rhywbeth lleol oedd hynny, wrth gwrs roedd yn siomedig am yn druenus i fi, ond dyd ddim yn gweud dim byd am y plaid cyfan dros Cymru. Mi'n drist wrth gwrs, ond mae lot o peth eraill fi'n neud. Ie, a sut mae gobeithio yn y mab yn edrych? Wel, dwi ddim wedi siarad y fe to. Falch iawn wrth gwrs bod yn fodlon i sefyll a gweud rhywbeth yn lle cwyno am dyfodol Cymru yma, felly pob lwc iddo. Call iawn, ie, wir. Nerys, be ydych chi'n glywed am obeithion Plaid Cymru tro yma? Da ni'n clywed bod wedi bod yn etholiad heriol yn barod yr esgusodion yn dechrau dod, neu di'n rhy fuan? Wel, mae dal yn rhy gynnar yn credu i ddarogan canlyniadau. Yn credu, os ni'n edrych ar canlyniad Maldwyn, fyna da iawn yn amlwg i Russell George sydd wedi cipio'r sedd. Dim surprise fyna, fel wedodd Siwddion hefyd. Elwyn Fawn, ymgeisydd y blaid yn mynd o pedwerydd i ail gyda cynnydd mawr y bleidlais fyna. Felly, goffa cymryd newyddion positif pan mae'n dod, so da iawn i Elwyn. Ond ie, gewn ni mae dal yn gynnar, yndi. A os ni'n edrych ar y poll opinion sydd wedi bod dros y 12 mis nesaf, ni'n gwybod bod o ran y darlun terfynol, mae'n mynd i ddod lawr i'r seiddiol yn ar y restr. Cwbl o ganodd felly, cwbl o miloedd rhwng y pleidiau gwahanol, a fydd hwnna fi'n credu'n cael effaith mawr ar beth sy'n digwydd wedi heddiw o ran ffurfio llywodraeth ac yn y blaen. Felly mae'n gynnar iawn yn y dydd. Ydy mai. A dwi'n mynd i ofyn beth bynnag y sedd fawr i chi wrth gwrs Llanelli. Dach chi'n clywed unrhyw beth? Sut mae'ch gobeithio'n chi a'ch pryderon chi am golli Rhondda falle? Sut mae pethau'n teimlo o fanno? Wel, ie, beth sy'n mas yn cynfasan y ddau etholaeth, a mae'n anodd iawn wrth gwrs o ran y cyd-destun, a mae cyfnod etholiad wedi bod yn fyrrach nag arfer o ran gallu nocio drosto, gallu cael y negesu drosto, etholiad coronavirus wrth gwrs, felly mewn un ffordd, mae'n dda o beth mae pobl yn ymwybodol o'r Senedd, y Llywodraeth, y pwerau sydd gyda ni fan hyn yng Nghymru, a hefyd beth mae'r Llywodraeth wedi bod yn gwneud gyda'r pwerau fel mae'n wahanol fan hyn yng Nghymru i dros y ffin, a fi'n credu ni wedi gweld o ran rai o'r sion ni'n clywed bod nifer o bobl sydd wedi pleidleisio ar ei fyny yn etholaethau ni falle ddim yn ddisgwyl felly mae hwnna'n cael anawgol, ond wrth gwrs, talgen caled i ni yn Llanelli a yn y Rhondda, a gewn ni weld sydd mae pethau'n troi mas dros yr oriau nesaf yna. Ie, ac o sôn am nifer y bobl sy'n pleidleisio Carwyn Jones, da ni'n clywed bod Merthyr falla yn is na'r arfer, ond yn Nyffryn Clwyd, da ni'n clywed bod 46.3% wedi pleidleisio. O'i gymharu ar tro diwetha, mae hynny fyny. Ydy hynny'n dim pryder? Ydy o'n golygu falla bod y ceidwadwyr yn taro ar y wal goch na? Na, dwi ddim credu bod mae'n amhosib i wybod pa fath o effaith bydd hwnna'n cael. Yr hen ddywediad oedd os bydde'r nifer yn codi, felly y blaid lafur oedd yn elwad. Dwi'n credu hwnna'n gwaith yn wir, dim rhagor. Ond mae hwnna'n galonogol, fi'n credu na'r nifer mwyaf sydd wedi pleidleisio yn yr etholaeth yna, yr iod.
mewn etholiad i'r Senedd, y ffaith bod llawer o bobl wrth gwrs wedi cywio fe welwn ni wrth gwrs y problemau mewn, a fe welwn ni ym Mhenabont hefyd, i ym Mhenabont bod ffili pleidleisio mewn un ardal am bron 3/4 awr, achos oedd y system wedi mynd lawr. So, na, fi'n credu bod hwnna'n galonogol, ond dwi'n credu bod ni'n bosib i unrhyw un i wybod beth yn gwmws yw'r effaith ar y canlyniad. Ie, a mynd i bynnu pwy sydd wedi pleidleisio, dydy Richard yn ddigon syml? Ydy, a hefyd pa ganran o'r bleidlais yn bleidlais bost ynddo. Mae yna wahaniaeth oed mawr iawn yn y bleidlais bellach. Mae'r to hun llawer iawn mwy cydwadol na'r to iau. Plaid Cymru a'r Blaid Lafur yn llawer gwell ymysg y to iau. A mae bleidlais bost yn gam neu gynnwys yn cael ei gysylltu efo pleidleiswyr hun, felly hwnna'n gallu bod yn help. Ond dwi'n meddwl beth sy'n ddiddorol o'r sgyrsiau da ni wedi bod yn ei glywed ydy, os o'n i osod brychinog yma sefyd o'r neilltu, mae yna 2 set o seddau ymylol. Mae gennych chi seddau lle mae Llafur a Plaid Cymru yn brwydro efo'i gilydd, a gennych chi seddau lle mae'r ceidwadwyr a Llafur yn ymladd efo'i gilydd. Mae Plaid Cymru yn ymddangos yn brydd, ddydwn ni, brydd iawn. O ran y seti eraill, mae'r margins yn fychan iawn, felly o'n i'n siarad yng nghenadledd y ceidwadwyr mis Mawrth just cyn y pandemig, ac oedden nhw'n anhygol o hyderus, de. Oedden nhw wir yn sicr bod nhw'n mynd i ennill. Y sedda yna i gyd yn fyny yn y gogledd ddwyrain, oedden nhw'n meddwl bod gen nhw Boris Johnson seren, doedd neb yn gwybod pwy oedd olynydd Carwyn Jones yn sef prif weinidog yng Nghymru. Oedden nhw mor hyderus. Ond mae hwnna wedi gwyrdroi ers hynny. Ond mae dal yn agos, felly so dal yn gallu bod yn ddiwrnod lle mae'r ceidwadwyr yn teimlo'n reit falch. Neu fysa'n gallu bod yn ganlyniad rhyfeddol i Lafur ynddo. Ie, ac i bob pwrpas, a'i etholiad Mark Drakeford yn erbyn Boris Johnson ydy hwn, Bethan, yn... Wel, os na rhywbeth yn ddi o ran y personoliaethau fyna? Wel, mae wedi bod yn draws newidiad, a fi'n gwybod bod ni wedi wedi yn barod, ond wedwn ni fe sawl gwaith eto. Hynny yw, nid yn unig etholiad Covid yw hwn oherwydd y drefniadaeth, oherwydd yr newid yn yr ymgyrch, ond mae wedi newid yr etholiad yn gyfan gwbl. Mae bwriadau rhai o'r gwrthbleidiau, fel ni'n gwybod, wedi cael ei chwalu gan yr hyn sydd wedi digwydd dros y flwyddyn aeth heibio. Hynny yw, enghraifft Plaid Cymru, bwriad i fod ag ymgyrch lle roedd Adam Price i'w weld yn gryf. Dyma nhw ai manifesto mawr iawn, trwm, yn llawn syniadaeth sydd wedi datblygu gan rywun fel Adam Price ar hyd y blynyddoedd. Ond mae'n anodd rhedeg ymgyrch lle chi'n ymddangos yn arlywyddol pan fod gyda chi brif weinidog sydd wedi fod yn gorfod gwneud job arlywyddol a wneud y job honno am flwyddyn fel ma hi. A mae hefyd wrth gwrs, fel ni'n gwybod yn ystod Covid, yn anodd iawn i fod yn wrthblaid lle chi'n negyddol yn beirniadu pan fod bobl yn amlwg eisiau gweld cefnogaeth i Lywodraeth Cymru. A'r peth arall amlwg iawn hefyd yw bod Mark Drakeford ar Blaid Lafur yng Nghymru wedi gwneud job dda o dynnu'r ddadl gyfansoddiadol na nes at un hwr rhywfaint. Fydde chi'n teimlo weithiau bod Mark Drakeford yn teimlo bod wedi mynd bach yn bell. Pan mae'n bwyso ynglyn â, wel, roswch funud, mae 3 o'ch ymgeisir chwi yn cefnogi Yes Cymru. Maen nhw wedi cytuno i gefnogi y manifesto ni, meddwl fe. Ond dyw e ddim wedi bod yn swil o wneud y pwynt ar adegau. O gwbl felly bod y Deyrnas Gyfunol ar ben fod yn rhaid i'r Blaid Geidwadol ddewis rhwng Boris Johnson a dyfodol y Deyrnas Gyfunol. Pan i chi'n wrthblaid yn dadlau o blaid annibyniaeth, mae wedi dwy'n cryn dipyn o'ch tir chi'n fanna'n dwi? I fod yn deg, dwi ddim wedi gweud bod y Deyrnas Gyfunol ar ben, o bod y Deyrnas Gyfunol fel ma fe ar ben. A fi'n hollol yn cytuno fe, achos wedi sgwennu llawer am hwn. Mae yna eisiau i adstrwythuro'r Deyrnas Gyfunol os mae'r Deyrnas Gyfunol yn mynd i barhau. Pwt bach yn newyddion, o ran nifer y bobl sydd wedi pleidleisio, dyn ni rwan yn gwybod am Wrecsam, 43%, De Clwyd 59%, a Mynwy 49.7%, i gyd i fyny a'i gymharu ar tro diwetha. Ond fel oedd Richard yn dweud, mae'n dibynnu ar y bleidlais bost a pwy'n union sydd wedi pleidleisio. Ond Susie Davies, i fynd nôl at Boris Johnson, ydy wedi bod yn help ar y stepan drws? Wel, mae'n anodd i weid y beth sydd wedi digwydd ar y stepau drws, wrth gwrs, achos mae'r ymgyrch wedi bod mor od y tro yma. Ond wrth gwrs, mae wedi bod yng Nghymru, ar y llefydd lle mae wedi bod, mae turnout iddo fe wedi bod yn uchelion, achos licio fe neu byd mae pobl eisiau gweld achos mae'n gymeriad a mae'n gwyneb gwleidyddiaeth mewn ffordd. Wel, dyn nhw eisiau gweld yn yr Alban, na dyn? Dim di cael mynd i'r Alban, na di?
Wel, fel i on am weid, mae hynny wedi wneud gwahaniaeth dwi'n credu yng Nghymru i bobl sydd falle ddim wedi cymryd lot o sylw i'r etholiad yma, a falle bod jyst yn ystod yr wythnos diwethaf yn arbennig, mae wedi troi teledu ymlaen a clywed lot mwy am yr etholiad yma yng Nghymru. Ie, dyma fo. Ydy ni hun Boris Johnson yn fanna gyda'r Ie, Richards? Just un yn gyflym ar y pwynt yma, da ni wedi bod yn gwneud arolwg mawr o'r etholwyr yng Nghymru, a ddaru ni'n gwneud rhyw fis yn ôl, nathon ni'n gwneud darn o waith mawr, ac yn ystod casglu'r data, ddaru ni weld symudiad i lafur. Dwi'n meddwl bod yna symudiad i lafur wedi bod yn ystod yr ymgyrch yn ironic pryd mae Johnson wedi bod yng Nghymru. A dyma fo, ie, fel sy'n ni fanna yn Hartlepool, wrth i fodd, wrth gwrs. Ond o ran Carwyn Jones, ymgyrch arlywyddol, da ni'n gweld hynny, oedd Bethan yn sôn bod Adam Price, wrth gwrs, wedi gobeithio am un fwy arlywyddol o bosib. Mark Drakeford ddim yn berson arlywyddol, nac di, ac eto wedi cael y cydnabyddiaeth yma a'r profil ofnadwy o uchel. Mi wedi, mae'n sef bydd wedi dewis llwybr arall, wrth gwrs, i ynglyn â wneud hwnna. Ond mae'n anodd iawn i ddangos eich hunan fel rwy'n sydd yn arlywyddol, os mae rwy'n arall sydd yn wir yn arlywyddol, a na beth mae Mark wedi dangos. Fe glwys i hwn salgwaith ar y stepyn drws. Bod bobl yn gefnogol o beth oedd Mark a'r Llywodraeth Lafur wedi wneud yn ystod y pandemig. Yn Boris Johnson, rai bobl yn hoff o fe, rai bobl ddim. Mamait mewn ffordd. Mae yna bwydydd eraill ar gael, wrth gwrs, ond mewn ffordd, oedd rai bobl yn hoff iawn, a rai bobl yn hollol cysau fe, a oedd na gymysgedd fanna, ond... A da chi wedi bod yn cadw mewn cysylltiad efo Mr Drakeford, yn do? A roi rhyw dips iddo fo? Dwi wedi clywed chi'n deud yn y gorffennol. Wel, dwi ddim wedi bod yn cysylltu fe heb eisiau. Nawr ac yn y man wedi cysylltu y Mark mwyn hybu, wrth gwrs, a chefnogi, a dim byd mwy na yna, ond... Fe welwn ni beth bydd y canlyniadau, ond mae Mark, wrth gwrs, wedi tifu mewn y rôl fel prif weinidog, a beth glwys i, siwr gymaint weithio ar y stepyn drws, bobl yn edmygu'r ffordd oedd wedi delio gyda'r pandemig. A gael jyst ychwanegu, dwi'n meddwl un o'r pethau sy'n ddiddorol ydy fod o fel petai yn pleidleisio, yn apelio i bleidleiswyr llafur traddodiadol. Y bobl hynny, o bosib pleidleisio i Brexit yn cymoedd y de, o bobl hynny mae'r ceidwadwyr wedi bod yn ceisio hydo. Dwi yn meddwl fod y rôl mae Mark Drakeford wedi chwarae yn ystod y pandemig. A beth yr apel yn fyna? Beth o'n gallu wneud? Dydi Keir Starmer yn gallu wneud? Wel, mae Keir Starmer, mae profil am mor isel yng Nghymru, mae o'n amerthnasol. Os da chi'n edrych ar y data o'r arolygon barn, Mark Drakeford a Boris Johnson ydy'r ddau wleidydd mwy adnabyddus. O ddigon yng Nghymru. A maen nhw'n cyferbynnu'r ddau. A mae Mark Drakeford yn un ohona ni i'r pleidleiswyr yna, mewn ffordd na all Johnson fyth fod. Ac ydym ni'n gwybod o'r data fod bobl ar y cyfan, mae yna fwyafrif cyson mawr yn meddwl bod y ffordd ar y cyfan mwy gofalus mae Cymru wedi delio hefo'r pandemig wedi mwy well. A cofiwch, a dwi'n meddwl bod hwn yn bwysig, mae'r llwyddiant y brechu yng Nghymru yn beth mawr iawn, achos does am un copa wallgog yng Nghymru ddim yn gwybod bod ni'n neud yn well na y Lloegr. Mae hwnna'n gyngrair, mae pawb, maen nhw'n dechrau fo reid y brechiad bobl 30 yn Lloegr. Wel, ffordd hyn, maen nhw'n neud Pwy sy'n cael y clod am hynna? Dwi'n meddwl bod y bobl hynny sydd yn teimlo'n Gymreig. Mae hunaniaeth genedlaethol yn effeithio hyd yn oed ar y ffordd da ni'n mesur perfformiad llywodraethol. Mae'n bobl hynny sy'n teimlo'n fwy Cymreig, wastad yn teddu roed y clod i'r lefel Gymreig. Wel, da ni sôn am iechyd fan hyn, a does dim dwywaith mae'r gwasanaeth iechyd oedd prif bwnc yr ymgyrch yma, a ni na wedi byw drwy cyfnod gwbl ddigynsel. Mi fydd y Llywodraeth nesaf yn gorfod delio ag adferiad y pandemig wrth gwrs ar sawl lefel, a dros y misoedd diwetha ar newyddion S4C, da ni wedi bod yn clywed gan y rhai sydd wedi ei effeithio fwyaf. Os ydyn ni'n ffyrau mewn yn un gair, byddwn ni'n gweud yr hynlledd fwyaf i riod ydy goffod gwynebu. Methu ffarwelio, methu hyd am dyna a fel ni law o penodd o'n wael. Doeddech chi ddim yn cael bod yna, de. Mae eistedd gyda claf tra bod teulu yn gweud hwyl fawr wrthyn nhw dros iPad yn rhywbeth bydd yn aros gyda ni yn byth.
gweld y pobl dod i fewn, a mewn oed, a maen nhw'n dweud, da ni ddim wedi bod allan am blwyddyn o neu rhywbeth fel hynna, da chi'n jyst yn teimlo, da ni'n helpu nhw. O'n i chydig bach yn, da ni'n siŵr os o'n i'n mynd i gymryd at y be, ond... Gweud taim o gwmpas yn swsio bobl na ddim i gwirionesu, ond fi'n teimlo lot fwy bwtlon yna fi fy hun. Mae'r gweithio di mynd yn yr wythnos diwetha, jyst yn obeithio byddai'n gallu aros fel hyn, a bydd dim surge arall. Ia, rhai o'r straeon dros y flwyddyn ddiwetha. Wel, gawn ni gwmni ein gohebydd iechyd ni Iwan Owain Clark sy'n ymuno ni, a hefyd Dr Harry Pritchard sy'n feddyg teulu ar Ynys Môn. Croeso ato ni i'r stiwdio fawr yma. Owain, iechyd wedi bod yn bwnc mor bwysig yn yr etholiad yma. Wel, mae iechyd a'r gwasanaeth iechyd wastod yn holl bwysig i etholwyr yng Nghymru, yn enwedig mewn etholiadau Cymru'n unig, ond o ystyried fel i ni newydd glywed popeth sydd wedi digwydd yn ystod y flwyddyn a hanner ddiwetha. Yr effaith arswydus mae Covid wedi gael ar gymaint o fywydau a bywoliaethau. Dim syndod bod iechyd a beth sy'n digwydd nesaf adfer ar ôl y pandemig yn holl bwysig yn yr etholiad y tro yma. Nawr, fe fydd y Llywodraeth nesaf yn gorfod delio gyda'r sefyllfa iechyd gyhoeddus fel mae pethau ar hyn o bryd. Pethau gymaint yn well o gymharu a rhai misoedd yn ôl. Mae yna lacio'n digwydd, ddim yn ddigon cyflym i rai, ond mi fydd na heriau eto i ddod. I ni'n clywed heddi, enghraifft, am y newid polisi o ran dosbarthu'r brechlyn AstraZeneca i bobl iau. Ni'n clywed yn gyson am amrywiolion. Felly mae'r her yn mynd i fod yna am beth amser eto. A'r her fwyaf ohonyn nhw i gyd efallai fydd adfer y gwasanaeth iechyd. Mae'r ystadegau yn adrodd cyfrolau. Mwy o bobl ar restrau aros nag eriod o'r blaen. Ffigurau na alle unrhyw un fod wedi dychmygu cyn y pandemig. Felly dyna fydd efallai yr her fwyaf erioed i Lywodraeth newydd yng Nghymru. Ac yn hermau'r manifestos wedyn, yr hyn sy'n falle ychydig yn rhyfedd i gymharu gyda etholiadau'r gorffennol yw mae amrywiaethau ar y thema hynny o adfer i ni wedi gweld yn hytrach na rhyw ddadleuon mawr diben draw am bynciau lleol iechyd fel sydd wedi bod yn amlwg yn y gorffennol. Dr Harry Pritchard, fel rhywun sydd ar y front line, os liciwch chi, o ran y frwydr yma yn y pandemig, ella bod chi'n wedi cael amser i ddarllen y manifestos i gyd, ond ydych chi'n cael yr argraff bod y gwleidyddion yn deall beth ydych chi i angen i adfer y gwasanaeth iechyd? Dwi ddim yn meddwl bod nhw'n llawn gweld y broblem, i fod yn onest efo chi. Achos beth sydd yn broblem fawr i ni rwan ydy, dydy pandemig yma ddim droso o bellfor. Dwi'n gwybod bod ni'n gweld ar yr cyfryngau, bod ni'n gweld pethau yn llacio, ond dwi'n meddwl sy'n ni ddim bod yn fyrbwyll yn fan yna. Yn sicr mae bob un o'r partïon wedi bod yn edrych ar iechyd meddwl, ac yn sicr mae hwn yn ran hanfodol o'r dyfodol. Sgyn pobl ddim syniad faint o ddioddeffaint iechyd meddwl ymysg pob oedran, ymysg yr oedolion sydd wedi bod yn unig, wedi gweld i teuluodd, ymysg plant, yn enwedig plant ysgolion uwchradd, sydd ddim wedi cael tyfu fyny yn naturiol, sydd ddim wedi cael gweld i'w ffrindiau, pwysau aroliadau, pwysau y dyfodol i fynd i golega a prif ysgolion. Mae problemau yna yn enfawr. Ond dwi ddim wedi gweld neb eto fo syniadau sut da ni'n mynd i sortio problemau rhestr aros yma. Mae rhaid i ni dderbyn bod yr sefyllfa yn gwbl wael cyn y pandemig, o pobl yn disgwyl blwyddyn a hanner am glyn, cataract ac yn y blaen adag hynny. Wan, gewch chi adio blwyddyn a mwy i rhestr aros rwan. A dwi ddim wedi gweld neb eto efo atab sut ydyn ni'n mynd i daclo y broblem yma. Bron bob dydd rwan mae gennym ni bobl yn dod ata fi yn dweud, olwch, dwi'n disgwyl blwyddyn am yng hataract, di'r ysbyty yn gallu rhoi dyddiad pryd fydd yn cael ei wneud, mae o lia blwyddyn a hanner, dwi'n byw mewn lle gwledig, dwi'n cyrraedd pwynt lle dwi'n mynd i gallu gyrru fy nghar, dwi'n gallu mynd i fy ngwaith ac yn y blaen, mae'r problemau yn enfawr. A Harry, pan ydych chi'n gweld yr pleidau gyd bron yn cynnig miloedd yn rhagor o feddygon a nyrsys, dwy blaid yn does yn sôn am ysgol feddygol yn y gogledd, ydych chi'n gweld hynny fel rhyw fixes yn yr hir dymor yn hytrach na rhywbeth i daclo'r y broblem fori, ia?
Wel, yn sicr, dwi'n croesawu, da chi'n bod yna tair blaid yn wedi wedi cael mwy o feddygon, nyrsys ac yn y blaen, rei milodd. Ond i gael meddyg o pan mae'n dechrau yn y coleg meddygol i fod yn ymgynghorwr, mae'n cymryd 15 mlynedd. Wan, ydw, dwi'n croesawu hynny, yn sicr wedi mi ymddeol, illa fydd 'na ddigon o feddygon, ond mae pobl angen y clinia, maen nhw angen y cataracts, maen nhw angen i'w llawdriniaethau hernia, rwan, nid mewn 15 mlynedd. Ydw, dwi'n croesawu hynny, ond os neb wedi deitha fi, beth ydych chi'n mynd i wneud yn yr flwyddyn, 9 mis, 2 flynedd nesaf i sortio'r broblem aruthrol yma allan? Ac Owain, o ran y coffra wedyn, o ran iechyd, mae'n dod o San Steffan yn y lle cyntaf. Sut siap sydd ar y pot o ran y gwasanaeth iechyd? Wel, yr amcan gyfri yn ôl yr arbenigwyr Bethan yw fod 1.4 biliwn o bunnau wedi cael ei wario'n ychwanegol ar y gwasanaeth iechyd yng Nghymru dros gyfnod y pandemig, wrth gwrs i weithredu pethau fel rhaglen brofi, fel y rhaglen frechu, ond bydd yn rhaid gweithredu rheina am gyfnod i ddod. Ar yr un pryd, mae'r gwasanaeth iechyd yn gallu gwneud llai o waith ar hyn o bryd na fydde fe fel arfer, oherwydd rheolau ymbellau cymdeithasol wrth gwrs. Felly mae'r heriau yna o ran cynhyrchedd pa mor gyflym all pobl fynd trwy'r system yn mynd i fod yna am beth amser eto. I ni'n sôn am 1.4 biliwn eisoes wedi wario, mi fydd angen canodd o filiynau o bunnau i ddechrau delio â'r rhestrau aros yna. Nawr, ar hyn o bryd, does dim sicrwydd fod Llywodraeth San Steffan yn mynd i wario yn gyfatebol cymaint a hynny ar gwasanaeth iechyd yn Lloegr. Mae nhw wedi sôn yn y gyllideb, enghraifft am falle gostwng gwariant i lefelau yn y gwasanaeth iechyd yn Lloegr oedd pethau cyn y pandemig. Felly does dim sicrwydd. Y disgwyl yw y bydd Lloegr wrth gwrs yn gorfod gwario llawer iawn eto, ac y bydd Cymru wrth gwrs yn cael yr arian cyfatebol o hynny. Mae yna beth arian yn y banc gyda Llywodraeth Cymru eisoes, ond i ni'n sôn am arian eithriadol, arian mawr am flynyddoedd lawer i ddod, Bethan. Owain, diolch yn fawr, ag i'r Dr Harry Pritchard am ymuno ni. Diolch o galon i chi. Carwyn Jones, Harry Pritchard yn fanna'n deud doedd pethau ddim yn berffaith cyn y pandemig o bellfordd. Oeddech chi wrth y lliw am gyfnod pryd hynny, wrth gwrs. Pam bod taclo iechyd mor anodd? Achos mae'r galw Milan bob blwyddyn, a mae'n holl bwysig i gadw lan wrth gwrs ynglyn â'r cyllideb sydd gyda chi. Ynglyn â hyfforddi doctoriaid, mae yna ddau beth sy'n bwysig fan hyn. Y gynta llefydd iddyn nhw wrth gwrs i hyfforddi yng Nghymru, ond hefyd sicrhau bod chi'n dod â doctoriad mewn i Gymru o lefydd eraill. Mae hwnna wastad wedi digwydd yn y gwasanaeth iechyd, a fe wnaethon ni enghraifft gyda meddygon teuluol. Ond wrth gwrs mae yna her nawr. Ni wedi gweld wrth gwrs beth sydd wedi digwydd ynglyn â'r pandemig, bydd yna her enfawr. Oedd yr her yna, a mi o malw am ysgol feddygol yr enghraifft yn y gogledd. Nathon chi ddim gaddo hynny, ond ydych chi fel plaid yn gaddo hynny rwan, pam? Wel, dwi ddim mor rwydd a jyst gweud rhaid bydd ysgol feddygol fan'na. Mae'n rhaid i sicrhau bod yna gyfleoedd i bobl i hyfforddi yn yr ysbytau lleol, a mae hwnna'n lot bach amser i wneud. Un o'r pethau nes i, fi'n cofio prif weinidog o sicrhau bod yna uned arbennig i gofal plant enghraifft yn ysbyty Glan-Clwyd, bydd hwnna wedi mynd i Loegr, heb wneud y penderfynu. Hwnna'n helpu wrth gwrs i sicrhau cynnyladwyeth ysgol feddygol yn y gogledd. Ond nid dim ond sicrhau bod yna lefydd sy'n bwysig, mae'n rhaid hefyd i sicrhau bod chi'n gallu dod â doctoriaid mewn i Gymru. Ia, ac atebion tymor hir ydy'r rheini. Be fyddwch chi'n gwneud fori nesau i daclo rhestra aros? Wel, arian, medlori arian. A mae'n amlwg i fi bod yna her enfawr mi fod i'r Llywodraeth nesaf, a bydd bobl yn moyn gwybod am ha ffordd bydden nhw'n tynnu'r rhestra aros lawr. Y ffordd trwyddurol wneud hwnna, wrth gwrs, yw talu doctoriaid, i wneud mwy o lawdriniaeth. Bydd yna eisiau pobl lot... Ysbytai ragor, bedair awr yr hugain y dydd, a bydd hynny'n cael ystyried? Wel, dwi ddim yn gwneud dim ragor, wrth gwrs, nid fi yw'r prif weinidog dim ragor, ond bydd yna herna. A bydd bobl, os bydd y restrau aros yn dal i fod yn hir, a bydd hwnna'n wir, nid dim ond yng Nghymru, ond yn weddill y Daearys Unedig, wedyn ni bydd y bobl yn dechrau gofyn cwestiynau. So fi'n credu bydd unrhyw lywodraeth sy'n dod mewn nawr yn gweud, y blaenoriaeth cynta sydd gyda ni yw sicrhau bod yna mwy o arian ar gael mwyn tynnu'r rhestr yna lawr. Carwyn am y tro, dowch i ni fynd i Downing Street, mae'n gohebydd syneddol ni elliw gwawr yna, ac elliw y canlyniadau yna yn dod o Loegr ac yn ddigon difyr.
Ie, awgrym cynnar bod Ceir Dramâu wedi methu ag atal y diriwiad pellach yn gefnogaeth yn y wal goch. Y seddi llafur traddodiadol yn arfer bod nath bleidleisio i Brexit a wedyn yn 2019 nath droi at y ceidwadwyr ac etholiad Hartlepool yn enghraifft arall o hynny. Sedd sydd wedi bod yn sedd gryf i'r Blaid Lafur ers iddo gael ei ffurfio, sedd Peter Mandelson, a honno yn cael ei chipio gan y ceidwadwyr o 7,000 bron y bod o bleidleisiau. Felly tipyn o gamp iddyn nhw, a tipyn o gamp i Lywodraeth sydd wedi bod mewn grym ers 11 o flynyddoedd. Dydy llywodraethau sydd wedi bod mewn grym o'r hir yna ddim yn ennill etholiadau. A mae hwn yn batrwm sydd wedyn wedi cael ei adlewyrchu yn nifer o'r cynghorau sydd eisoes wedi cyhoeddi hefyd. Cynghorau fel Dudley, Northumberland, Nuneaton, Harlow, i gyd yn troi i'r ceidwadwyr ac hyd yn oed yn cynghorau yna yn y gogledd le mae'r Blaid Lafur wedi cadw grym ar y cyngor, maen nhw dal wedi colli seddi. Felly mae hyn yn dangos bod yna broblem rwan i'r Blaid Lafur. Dim one-off oedd hyn yn 2019, dim pleidleiswyr llafur yn benthyg eu pleidlais i'r ceidwadwyr oherwydd bod nhw ddim yn hapus oherwydd Brexit neu Jeremy Corbyn. Dyn ni'n gweld newid hir dymor o bosib fan hyn, lle mae pleidleiswyr traddodiadol llafur yn llawer mwy parod i roi eu pleidlais i'r ceidwadwyr. Ond, da ni hefyd wedi gweld Sir Caergrawnt ceidwadwyr yn colli gafel ar fanna. Ydyn ni'n gweld patrwm gwahanol o bosib yn y Shires i'r wal goch yna. Ond mae Boris Johnson wedi bod yn Hartlepool yn dathlu y fuddugoliaeth yna heddiw ac yn dweud bod y canlyniadau yn galonogol hyd yn hyn, ond yn rhybuddio ei bod hi dal yn gynnar, a mae hynny'n wir. Mae yna dal lot fawr o ganlyniadau i ddod yn Lloegr, ar draws Lloegr, bod hynny'n cynghorau, yn feiri, neu yr etholiadau i gynulliad Llundain fan hyn, lle da ni yn disgwyl y bydd y Blaid Lafur yn gwneud yn dda. Felly ie, mae yna gwestiynau yn barod yn cael ei gofyn o Keir Starmer, cyn cyngellwr yr wrthblaid John McDonnell yn cwestiynu ble mae ei bolisi efo, be'n union mae o yn gynnig i bobl. Dydy gwrthwynebu'r ceidwadwyr neu ddim bod yn Jeremy Corbyn ddim yn ddigon bellach, a ie, mae'r cwestiynau yna yn cael ei gofyn yn barod o yr arweinydd Keir Starmer. Felly, yn Downing Street, diolch yn fawr iawn. Beth am i ni bicio draw i Gaeredin wan at ein gohebydd ni yn yr Alban drwy'r dydd, Owain Evans, a'r canlyniadau yn dechrau dod mewn, Owain. Ydyn yn dechrau, mae'n mynd o heilwen braf i law trwm fan hyn, Bethan. Mae'r tywydd yn gyfnewidiol iawn, ond un peth sydd yn sicr i bob pwrpas yw na fydd y Llywodraeth yn Holyrood y tu ôl i fi yn newid ar ôl y bleidlais ddoe. Y cwestiwn yw, a fydd yr SNP yn neud yn ddigon da i gael mwyafrif ar ei pennau hun. Mae'r canlyniadau, fel wedwch chi'n dechrau dod mewn, 5 canlyniad wedi dod yn barod. Yr SNP wedi dal i gafel ar 4 sedd, a'r Democratiaid Rhyddfrydol wedi dal i gafel ar ynysoedd erch. Nawr, mae'n rhy gynnar i allu darogan pa ffordd mae'r gwynt yn chwythu, ond mae ambell un yn cyfeirio at y posibilrwydd o bleidleisio tactegol mewn ambell etholaeth gan bleidiau sydd yn gwrthwynebu annibyniaeth. Maen nhw'n meddwl, enghraifft, yn etholaeth Clydebank a Mulgay, i'r SNP gadw'r sedd yna, fod pleidlais llafur yna wedi cynyddu rhyw 10%, a fod pleidlais y ceidwadwyr wedi syrthio rhyw 7%, a mae rhai falle yn meddwl fod yna awgrym o bleidleisio tactegol falle mewn rhai etholaethau mewn ymgais i gyfyngu ar yr SNP. Nawr, ar ran y niferoedd heddi, Bethan, i ni'n disgwyl 48 canlyniad, 129 o seddi i gyd, ond o'r 48 yna, fe fyddwn ni'n gwybod a ydy'r SNP wedi gwneud yn dda yn eu targedau nhw. Mae rhyw canlyniadau rhyw 8 sedd darged yr SNP ddod heddi. Felly erbyn diwedd y dydd, fe ddylen ni fod a syniad eitha da o ba ffordd mae'r gwynt yn chwythu. 65 wrth gwrs yw'r rhif hyd na sydd angen arnyn nhw i gael mwyafrif ar eu pennau hunain, ond wrth gwrs mae'n debygol beth bynnag sy'n digwydd, bydd na fwyafrif gyda phleidiau sydd o blaid annibyniaeth, achos mae disgwyl i'r blaid werdd
sydd hefyd yn cefnogi annibyniaeth i gynyddu cynrychiolaeth yn Holyrood. Owen Evans yng Nghaeredin, diolch yn fawr. Ag dewch i ni daro mewn i rai o'r canlyniadau yna o'r Alban, Gogledd Persia. Mae yna un o'r wynebau mwyaf cyfarwydd yr SNP heblaw Nicola Sturgeon, wrth gwrs, John Swinney yn fanna'n cadw i sedd yn gwbl gyfforddus. A dyna'r gyfran 49% a'r cydwadwyr yn ail a'r newid ers y tro diwetha. SNP fyny rhyw dwtsh a'r cydwadwyr hefyd ond llafur i lawr y 2%. A na sawar ddim yn mynd i fod yn hapus am hynny, siŵr o fod. A'r gogwydd wedyn o'r cydwadwyr i'r SNP, rhyw fymryn bach. Werth i nodi, dydi? Wel, mae o rwan, pa fod y samsawr y canlyniadau. Oedden ni'n siarad yn bethau fel O'n i'n fawr o unrhyw ogwydd am... O'n i'n mynd i ddeud am 10 o gloch yn nos, ond na, beth i'r amser wen? Mae'n anad i 2. Ond 70% wedi pleidleisio'n fanna. I ni ddim yn licio trafod, fi'n credu weithiau'r gwirionedd, sef bod ni rioed wedi cael dros 100% yn pleidleisio mewn etholiadau yna. Mae'n tipyn bach o gyfrinach yn dydi, felly mi fydde gweld pethau'n codi. Mae wedi codi yn yr Alban tro hyn, mae'n debyg am fod y ddadl gyfansoddiadol wedi tanio pobl. Chymod, mi fydde hi'n braf iawn gweld ni'n cael yr 100% neu'n fwy yn bysau. A gyda Ffrif Weinidog mor adnabyddus, fi eisiau tynnu'r safon y drafodaeth i lawr am eiliad, gan mae dim ond un canlyniad sydd gyda ni o adroddiadau Canolfan Llywodraethiant Cymru i Daytime TV, gan mae dyna lle ni. Loose women amdani. Mae yna Ie, na i fynd, ie. Mae yna gwiz ar deledu o'r enw Impossible. Dych chi'n cael 3 ateb, un yn amhosib, un yn anghywir, un yn gywir. Mae rhaid i bawb sy'n cystadlu ddewis yr ateb. Drwy ddigwydd gwybod y dwy hyn. Ie. A be oedd y cwestiwn gethon nhw, chybod pwy etholwyd yn arweinydd y Blaid Lafur yng Nghymru ac yn Brif Weinidog? Oedd pawb yn gwybod yr ateb. Nawr i fi, o ddifri, mae hwnna'n dipyn bach o brawf bod pawb oedd ar gwiz sydd ddim yn cael ei wneud yng Nghymru yn gwybod yr ateb Mark Drakeford. A'i gaws. Gyda'r ewyllus gorau, posib felly fydden nhw ddim wedi gwybod, dwi'n credu i gyd, bob un Carwyn Jones. Siŵr o fod. Ond dyna, mae hwnna'n mynd i fod yn ganolog heddi, hynny yw. Tu hwnt i'r cwiz dyddiol felly. Union. Mae hwnna di'n haflu fi, ond dwi'n mynd â chi rwan i'r Rhondda, achos da ni'n clywed bod Bethan Syed, cyn aelod o'r Senedd, wrth gwrs bod hi wedi dweud bod hi'n ddim yn clywed pethau'n rhy dda i'w dyfynnu hi i'r blaid yn y Rhondda. Dyna'r cyfri, a sedd allweddol, Richard, yn dydi i Lian Wood, a dipyn o frwydr yma na. Ydy, a sedd yma Llafur wedi bod yn gweithio yn ddiwyd iawn. Mae wedi bod yn ddiddorol fel rhywun sy'n gweithio yn y maes ac sydd yn gwneud lot o waith ar dueddiadau pleidleisio yng Nghymru a be di'n dealltwriaeth ni. Mae yna 2 blaid wedi bod yn cymryd lot o ddiddordeb yn gwaith ni dros y blynedd dwytha yma. Y blaid Lafur a'r blaid geidwadol. A pan da ni wedi siarad, dwi'n meddwl bod hyn yn gyfrinach fawr, achos da ni'n rhannu'r data fe unrhyw sy'n gywir amdano fo. Dydwch unrhyw beth yn hyn. Ond pan da ni bod yn siarad efo bobl yn y blaid Lafur, maen nhw diddordeb mawr yn gwybod sut i dargedu cefnogwyr Plaid Cymru a pobl sy'n dwym galon am eu Cymreigtod. Achos mae yna 2 beth. Un ydy, mae ennill y Rhondda yn... Dyn nhw'n colli ddim byd ar y rhestr. So does na ddim... Os da chi'n edrych ar sut mae'r rhestr a'r etholaethau'n cydweithio, os dyn nhw'n ennill yn y Rhondda, mae'n nhw'n ennill un full stop. Hefyd, un o'r pethau maen nhw'n... Maen nhw eisiau gweithio allan sut i gael pleidlais dactegol yn y sedda yna lle mae'r ceidwadwyr yn herio Llafur. Os da chi'n cymharu etholiad cyffredinol 2017 a 2019 yng Nghymru, yn 2017, pan oedd Carwyn yn flaenllaw iawn yn yr ymgyrch Prydeinig yna yng Nghymru, ddaru y Blaid Lafur wneud yn dda iawn ymysg bobl sy'n teimlo'n Gymreig. Right? A be mae'r Blaid Lafur yn geisio ei wneud tro yma, mae yna garfan o pleidleiswyr sydd yn mynd o'r Blaid Lafur i Blaid Cymru, gan ddibynnu os yw'n etholiad San Steffan neu yw'n etholiad datganoledig. Maen nhw'n trio rhwystro'r llif. A felly mae'r ymgyrch wedi bod yn Gymreig, maen nhw wedi bod yn chwarae. Os da chi'n edrych ar yr darllediadau gwleidyddol, mae yna gora, mae yna faneri Cymru yn bob man, a mae yna fryniau gwyrdd hardd. Mae'r cenedlaetholdeb meddal yna. A gyda Mark Drakeford sydd wedi bod yn wahanol i Boris Johnson, sydd wedi bod yn
rhoi Cymru ar y map yn yr ystyr yna. Mae hwnna'n apelio i'r math hwnna bleidleiswyr. Ie, a'r cenedlaetholda, meddwl mae gewn ni drafod hynna cyn i chi fynd, Carwyn Jones, ond dwi'n gweld 4 gohebydd yn aros amdano ni. Felly mae rhaid i ni fynd ar wybdaeth o amgylch Cymru rwan yn dechrau faled. Hyw, ymro Morgano, galed. Pnawn da chi, Bethan, croeso i neuadd goffa'r bari neu'r memo fel mae'n cael ei adnabod yn lleol. Mae Bro Morgannwg wedi bod yn gadarnle i'r Blaid Lafur ac i Jane Hutt o'r dechrau'n deg ers 1999, hithau bellach yn ei 70au, ond mae'r ceidwadwyr a'i hymgeisydd nhw Matt Smith yn llygadu cyfle. Allan nhw wneud Hartlepool fan hyn wedi'r cyfan. Mae'r ceidwadwyr yn cynrychioli'r etholaeth hon yn San Steffan bellach ers degawd. Nawr, y cwestiwn mawr yw, wedi gweld ymweliad Boris Johnson ac ymgyrchu caled fan hyn, allan nhw newid y llif. Mae'r etholaeth yma yn un hynod, cyfuniad o'r dre a'r wlad ar gyrion Caerdydd, ond sy'n hunaniaeth cwbl wahanol. Porthladd y bari, tre Gavin and Stacey yw'r wobr fawr i'r Blaid Lafur a'r 100,000 o bobl sy'n byw yno, a thre Llanilltyd fawr hefyd. Ond mae'r ceidwadwyr yn canolbwyntio ar y fro wledig ac ardal tre y Bont Fain yn enwedig. Ond mae'n etholaeth fawr yn ymestyn o gyrion Penarth yn y Dwyren, yr holl ffordd i Ben y Bont yn y Gorllewin. Ond nid dim ond y cyfri fan hyn ar gyfer yr etholaeth. Mae yna gyfri ar gyfer rhanbarth canol de Cymru yn digwydd yma hefyd. 8 etholaeth i gyd rhai Caerdydd a'r fro, Cwm Cynnon, y Rhondda a Phont y Pridd. Y sgôr y tro diwetha, 2 i'r ceidwadwyr, 1 i Blaid Cymru, 1 i UKIP. Felly fe fydd na newid y tro hwn. Y ceidwadwyr am gadw 2 i harweinydd nhw Andrew R.T. Davies i ar frig y rhestr. Plaid Cymru eisiau cipio un arall. Rhys Ap Owen sy'n ar frig i'r rhestr nhw y tro yma. Ysgariad wedi bod wrth gwrs gyda Neil McAvoy. Fyddwch chi hefyd am wybod pryd gewn ni ganlyniad. Wel, y diweddara, gwirio erbyn 5 canlyniad, yr etholaeth erbyn tua 7, ac o ran y rhanbarth, yr awgrym diweddara yw bod te a coffi yn cael ei drefnu ar gyfer fori. Felly dim cadarnhad y bydd na gyfri eto fan hyn. Pnawn da, dwi'n yma yn Nolgelle yng Nghyfrif Dwyfor Meirionydd, a mae un peth yn sicr, bydd yna aelod seneddol newydd yn cynrychioli'r ardal mae heno, achos dydy Dafydd Ellis Thomas ddim yn sefyll y tro yma. Dafydd Ellis Thomas wedi bod yn cynrychioli'r ardal yma ers blynyddoedd lawer, ac mae Dwyfor Meirionydd yn naturiol yn gadarnle i Blaid Cymru. Ond ar ôl ennill yn 2016, mi adawodd Dafydd Ellis Thomas Blaid Cymru a sefyll yn annibynnol. Ond dydy o ddim yn sefyll lenni, felly naturiol mae Plaid Cymru yn gobeithio bod nhw'n mynd i gipio'r sedd mae unwaith eto. Mabon ap Gwynfor ydyw sy'n sefyll yn enw'r blaid. Mae o'n wyr i Gwynfor Evans wrth gwrs, ac o'n i'n siarad o ychydig yn ôl fan hyn wan. Maen nhw'n ffyddiog bod nhw'n gallu dal gafel yma. Hefyd un peth diddorol, yn y blynyddoedd ola mae'r cydwadwyr wedi dod yn ail ddwywaith yn yr etholiadau diweddar. Y tro yma, o'n i'n siarad efo ymgeisydd y Blaid Lafur, mae o'i weld yn neud yn dda yma yn Wyfor Meirionydd, ac mae'n bosib gellu ddod yn ail. Ond gwn i weld dros yr oriau nesaf yma. Y disgwyl ydy y daw neu ganlyniad rhywbryd ar ôl 4 o'r gloch. Wel, yma yng nghanolfan Hamdden Plas Arthur ar Ynys Môn, dwi'n siŵr y gallwch chi weld y tu ôl i mi, mae'r gwirio yn dal i fynd yn ei flaen. Rhina Piorwerth fi'n cynrychioli yr Ynys yma ar ran Plaid Cymru ers 8 mlynedd. Canran i bleidlais o tro dwytha yn 55%, a mae o wedi cael ymgyrch dda. Os da chi'n mynd o gwmpas yr Ynys, mi welwch chi i bosteri fo yn bob man. Di o ddim wedi cymryd yr un bleidlais yn ganiataol. A'r her iddo fo am hwnni, fydd cadw'r lefel uchel yna o gefnogaeth. Llafur oedd yn ail y tro dwytha ar 2%. Mae nhw'n deithau bod nhwtha hefyd wedi cael ymgyrch dda, a bod na groeso mawr a pharch a deud y gwir i waith Mark Drakeford fel prif weinidog yn ystod y pandemig. Ond cynrychiolydd hefyd yn deithau yn dawel bach i bod si yn dipyn o her cael i cynrychiolwyr nhw allan
Felly, mewn gwirionedd, dwi ddim yn meddwl i bod nhw'n credu i bod nhw yn mynd i ddal i fyny a Phlaid Cymru yma ar yr ynys. Gwerthnodi hefyd, mae'r ceidwadwyr sydd wedi bod yn bedwerydd yn y ddau etholiad dwytha. A chan fod na aelod seneddol ceidwadol yma yn anisgwl ers 2019, mi fyddan nhw'n bendant yn disgwyl y gweld i cefnogaeth nhw yn cynyddu. Mi gawn ni weld. Dwi ddim yn meddwl y bydd na surprise mawr yn fan hyn yn nes ymlaen y pnawn ma gwyrdd fydd ceia Môn Mam Cymru. Fydd na ddim môr coch. Wel, yma'n Hwlffordd mae tynged 2 sedd yn y fantol y ddwy yn seddi ceidwadol, sef Gorllewin Sir Gar a De Penfro a Ffryseli Penfro. Ni newydd gael yr ystadegau ar gyfer y nifer sydd wedi pleidleisio mewn Gorllewin Sir Gar a De Penfro. 52.12% sy'n uwch na'r etholiad yn 2016. Wrth gwrs, Angela Burns sydd wedi bod yn aelod ceidwadol dros Orllewin Sir Gar a De Penfro ers 2007, ond mae hi yn camu lawr o'r Senedd ac mae Sam Kurtz, gwleidydd ifanc uchelgeisiol 9 ar 20 oed o Bwllteri yng Ngogledd y Sir, yn gobeithio ei holynu. Ac yn ei wrthwynebu fe, mae Kevin Campbell o Blaid Cymru a Riaz Hassan o'r Blaid Lafur, ac yn sicr mae'r gwrthbleidiau yn gobeithio bydd hi'n frwydr dair ffordd rhwng y ceidwadwyr Plaid Cymru a Llafur. Mae yna 7 dyn yn sefyll ar gyfer y sedd, felly fe fydd yr aelod nesaf yn ddyn. Na'r unig sicrwydd allai roi ar hyn o bryd. Y sedd arall wedyn Preseli Penfro, sedd Paul Davies wrth gwrs, cyn arweinydd y ceidwadwyr, a rhywfaint o gysgod wedi bod dros i ymgyrch oherwydd i benderfyniadau i ymddiswyddo nôl ym mis Ionawr, yn sgil honiadau fod a 3 aelod arall wedi bod yn yfed alcohol ar dir y Senedd ddyddiau'n unig ar ôl gwaharddiad arweini alcohol mewn mannau trwyddedig. Mae Chris Thomas o Blaid Cymru a Jackie Jones o'r Blaid Lafur yn gobeithio manteisio falle ar y penawdau hynny a gwneud un frwydr dair ffordd ym Mhreseli Penfro. Ond mae rai fi ddweud o siarad gyda'r ceidwadwyr yma, maen nhw'n gyfforddus iawn, maen nhw'n hyderus iawn yma'n Hwlffordd o gadw gafel ar y 2 sedd, ac dyna'r teimlad yw mae 2 sedd las fydd yma ar ddiwedd y cyfri, a mae'r cyfri newydd ddechrau yma yn Hwlffordd. Diolch yn fawr, Aled. Ia, a Nia ag Aled Hyw a Llyr cyn hynny. Wel, dewch ni fynd nôl wan at Rodri ar ei deras trafod. Ia, ti wedi cael unrhyw gynigion gwell erbyn hyn, Rodri? Mi ges i un, ond allai ddim yngan y geiriau ar deledu byw yn anffodus. Ty beth, mae Melanie Owen a Naomi Williams yn dal gyda ni fan hyn. Mae'r panel tu mewn wedi trafod rhywfaint ar ganran y pleidleiswyr Naomi. Lan yn Nyffryn Clwyd, De Clwyd Rex a Maldwyn o Drwch Blewyn hefyd. Pam hynny? Wel, gobeithio bod pobl wedi efo mwy o ddiddordeb yn yr etholiad. Dwi'n gwybod yn y sôn yn amlwg, mae pawb wedi bod yn sôn, dydy pobl wedi bod mor ymwybodol o datganoli, a maen nhw wedi bod dros y blwyddyn dwytha oherwydd y trywydd mae'r Llywodraeth yng Nghymru wedi cymryd yn wahanol i hynny yn Lloegr, ac yn amlwg y platforms gen Mac Drakeford yn sgil hynny. Felly, gobeithio bod pobl yn ymwybodol, a dwi'n meddwl bod yn galonogol iawn clywed y niferoedd yna, a gobeithio bod hynna'n cael ei adlewyrchu ym mhob man yng Nghymru. Ond bydd o'n ddiddorol gweld pwy ydy'r pobl yna, herwydd yn amlwg pobl ifanc, ond yn sôn bod y niferoedd yna'n isel o ran faint nath cofrestru, faint yn nhw sydd wedi allan, a sut mae hynna'n mynd i effeithio pwy sy'n ennill ym mhle. Pobl ifanc, ydyn nhw'n frwdfrydig dros yr etholiad? Yn anffodus, dwi'n meddwl bod nhw wedi bod tro ma, chymod, dyn ni bod yn sôn yn dod bod y nifer o bobl ifanc sydd wedi cyfrestru pleidleisio wedi bod yn isel tu hwn. Yn siomedig, really, achos mae dyma'r cyfle cyntaf i bobl 16 ac 17 pleidleisio. Dwi'n siŵr mi fydd na pleidio fel Plaid Cymru yn really wedi bod yn siŵr annog y pleidlais ifanc yna. A dwi'n mynd edrych fel bod nhw wedi dod allan amdano nhw. Wel, dim ond tuau hanner nhw yn ôl ymchwil yr wythnos hon. Nath gofrestru pleidleisio yn y lle cyntaf. Yn union, a mae hwnna'n siomedig tu hwnt yn dydi, pwy plaid wyt ti amdano fysa chdi eisiau'r bobl na unrhyw oedran pleidleisio, yn enwedig y tro cyntaf maen nhw wedi cael y cyfle. Ie, yn union, a dwi'n meddwl mae yna gwestiwn o ran faint oedden maen nhw'n deall y system o ran cofrestru ac yna wedyn mynd i bleidleisio. Wel ie, ac mi roedd na rôl i ysgolion yn hynny, ond y ffaith yw disgyblion heb fod yn yr ysgol. Yn union, a dwi'n meddwl mae jyst yn siomedig a mae'n anffodus iawn bod yr cyfle hanesyddol yma wedi digwydd yn yr cyd-destun mae o wedi'n anffodus oherwydd yn amlwg dysgu rhithwyr wedi bod yn mynd ymlaen ac
doedd oedden nhw'n gallu cael pobl fewn i ysgolion, colega ac ati i just rhannu rhagor o wybodaeth am sut mae'r system bleidleisio yn gweithio. Felly, mae jyst yn anffodus, ond dwi'n gobeithio na dyna ydi o, ac yn y dyfodol gan i weld nhw'n dod yn ôl at y system democrataidd. Naomi yn awgrymu bod pobl yn llawer mwy ymwybodol o ddatganoli yn sgil y pandemig. I chi'n cydfynd â hynny, Melanie? Dwi'n hollol gytuno gyda chi. Dwi'n meddwl achos am y tro cyntaf, mae y Llywodraeth Cymraeg wedi bod mor wahanol i be mae Llywodraeth San Steffan wedi wneud. Mae hwnna wedi gwneud i bobl sylweddoli bod yna gwahaniaethau, bod nhw'n gallu gwneud dewisiadau gwahanol. A mae hwnna wedi cael effaith uniongyrchol ar bywydau ni. Gall hwnna mynd yn ffafriol i llawer, gall fe really ddim. Felly dwi'n credu, fe ffordd mae fe'n gwneud Mark Drakeford, fatha mamau fel Carwyn Jones yn dweud o blaen am Boris, mae fe'n gwneud Mark Drakeford fel la. Chi rydw really hoffi fe, neu chi really ddim, ond mae bobl gan barn arno fe am y tro cyntaf. Nid am y tro cyntaf ar y rhaglen hon, Naomi, i ni'n sôn am bersonoliaethau mor bwysig yn yr etholiad. Ydy, wrth gwrs, yndi. A dwi'n meddwl yn amlwg, sa Plaid Cymru wedi mynd fewn i'r etholiad yn gobeithio Sadam Price yn cael y cyfle yna. Dyna, dwi'n meddwl, oedd tu ôl ymgyrch nhw. Mae o'n amlwg yn bersonoliaeth cry, charismatic, a mae gryfderau fo ond dwi'n meddwl mae gryfderau fo ar yr trywydd ymgyrchu lle wrth ar y stepan drws ac yn siarad efo bobl yn y neuad yna, sy'n amlwg ddim wedi gallu digwydd y tro hwn. Ac hefyd, mae hynny ar un llaw iddyn nhw, ond hefyd sy'n mynd yn ei erbyn nhw ydy, mae ei weld bod o jyst yn mwy o ras rhwng y toriad a Blaid Lafur. Oedd angen i Blaid Cymru newid tactegau yn sgil yr hyn sydd wedi digwydd ar twf annisgwyl ym mhroffil y prif weinidog Mark Drakeford? Oedd dwi'n credu, dwi'n meddwl allan bod nhw ddim cweit di newid hynny digon. Ac ydyn nhw'n talu'r pris nawr o weld ac o glywed y Sion o lefydd fel yr Honda? Ie, dyn ni'n clywed Sion bod yna 5 hynny pleidlais nhw ar draws y wlad. Dwi'n gwybod oedd yn ddod yn ail yn yr unig canlyniad dyn ni wedi cael, ond dwi'n meddwl allan bod hynny wedi mynd yn ei herbyn nhw ac yn anffodus. Yn amlwg o pawb gorau newid y ffordd yn nhw'n gyrchu dros y blwyddyn dwytha, ond mae o wedi mynd yn ei... Mae'n edrych fel allan bod o wedi mynd yn ei herbyn nhw. Melanie? Dwi'n hollol cytuno gyda chdi. A dwi'n meddwl bod e'n cyfrinach i really weld, dydy Plaid ddim really wedi tynnu lot o egni tu ôl Rhondda Cynon Taff, y tro yma. Felly dwi'n credu oedd unrhyw yn really syni faint bod drwg Malian Wood wedi cael ei taro yn y sedd. Wel, maen nhw'n edrych fel bod dim wedi cael ei taro fyna. Dwi'n credu bod, mae Adam Price yn personolaeth fawr i cefnogwyr Plaid Cymru, i aelodau Plaid Cymru. Dwi wedi bod yn cyn ymgyrchraig. Y peth gweithio gallech chi wneud yw gwrando i aelodau dy hunan a meddwl dyna sut mae pawb yn meddwl. Gyda Adam Price, mae fe'n seren o fewn Plaid Cymru. Dwi'n credu, maen nhw wedi credu yn hwnna gymaint, falle bod e ddim yn cyflwyno gyfan. Dwi'n meddwl mae o wedi methu allan o ran pen dych edrych ar yr ddadleuon ar sledu, pen mae'r arweinwyr i gyd bod yna. Mae o'n person mae o'n bwydo oddi ar gynulleidfa, a dwi'n meddwl bod ella bod hynny ddim wedi mynd yn ei erbyn o dod mewn gynulleidfa byw yn y ddadleuon yna ag ati. Felly, dwi'n meddwl mae'r cyd-destun yr ymgyrchu tro yma efallai wedi mynd yn ei erbyn nhw. A beth yn fyr iawn i gloi am ei neges graidd hefyd, sef yr hawl i bobl Cymru benderfynu ac i gymeryd penderfyniadau am ei dyfodol i hunain gyda referendwm annibyniaeth. Ydy'r neges wedi taro 12? Dwi'n meddwl mae'n anodd efo annibyniaeth. Dwi'n meddwl y broblem ydy dydy pobl sy'n cefnogi annibyniaeth ddim o reidrwydd yn cefnogi Plaid Cymru bob tro. Da ni'n gwybod mae Yes Cymru yn mudiad yn ei hun, dydy o'n plaid gwleidyddol. A rhai pobl falle'n gefnogol o Yes Cymru ddim am hoelio eu lliwiau adfas Plaid Cymru? Yn union, ie. Ac efallai beth sydd wedi digwydd, da ni'n gweld, ydy bod cefnogwyr Plaid Cymru yn yr etholaethau wedi mynd at Blaid Lafur i cefnogi Blaid Lafur yn y Gogledd Ddwyrain, enghraifft. Ond wedyn mae yna cwestiwn am be maen nhw wedi gwneud o ran eu pleidlais ar y rhestr. Gawn ni weld. Gawn ni weld yn wir. Mae yna sawl awr o ddyfalu a damcaniaethu i fynd. Diolch i chi, Naomi, Melanie hefyd. A'r grwydr a ni nesaf gan ddechrau gyda Dan Davies. Fan hyn yn y brifddinas Caerdydd. Fan hyn bydd y cyfri ar gyfer etholaeth Mark Drakeford, gorllewin Caerdydd. Dyw'r cyfri heb dechrau eto, maen nhw dal wrthi yn gwirio'r papre pleidleisio, ond o siarad gyda un neu ddau aelod o'r pleidiau, y disgwyl yw y bydd Mark Drakeford yn ennill buddugoliaeth ddigon gyfforddus fan hyn, pryd bynnag daw y canlyniad.
I fwriad yw taw hwn bydd unig etholiad fe fel prif weinidog, nid achos bod e moyn colli, ond I fwriad oedd I arwen y Llywodraeth I fewn i'r Senedd nesaf a wedyn trosglwyddo'r awennau I rywun arall. Nawr, y cam cyntaf ar y daith wrth gwrs yw I gael I ailethol fel aelod y Senedd dros orllewin Caerdydd. Mi oedd pethau'n eitha agos yn yr etholaeth yma 5 mlynedd yn ôl, dath Plaid Cymru yn eitha agos bryd hynny, ond mae pethau wedi newid. Wrth gwrs, Neil McAvoy oedd ymgeisydd Plaid Cymru yr adeg honno, ond mae cwmpo mas mawr wedi bod ac yntau bellach yn arweinydd ar blaid ei hun, sef Propel. Drws nesaf bydd cyfri ar gyfer etholaeth arall sy'n cael ei amddiffyn gan rywun arall sydd wedi bod yn cymryd penderfyniadau mawr dros y flwyddyn diwetha, sef Fawn Gething, y gweinidog iechyd. Mae e'n amddiffyn etholaeth de Caerdydd a Phenarth, a mwyafrif digon cyfforddus gyda Mr Gethin. Bydde fe'n syndod mawr petai yn colli yr etholaeth honno, y ddwy etholaeth yma, gyda y thraddodiad thraddodiad dwfn gyda'r Blaid Lafur, Gorllewin Caerdydd, arfer fod yn etholaeth Rodri Morgan a de Caerdydd, cyn Mr Gething wedi cael ei gynrychioli gan Alun Michael a chyn Alun Michael Jim Callahan. Felly bydde fe yn syndod mawr petai y naill ddyn yn colli'r seddi yma. Ond fel ni wedi bod yn clywed, mae Mark Drakeford wedi bod yn bod ymgyrch y Blaid Lafur wedi ffocysu'n fawr iawn ar Mr Drakeford. Felly mae yna lot o seddi mwy gystadleuol yng Nghymru ble bydd y Blaid Lafur yn gobeithio bod effaith Mr Drakeford I arddull I steil I arweinyddiaeth yn ystod y pandemig o les iddyn nhw. Ond fel o'n i'n gweud, y disgwyl fan hyn yw y bydd yn ailennill sef hon Gorllewin Caerdydd, pryd bynnag daw y canlyniad. Croeso I Wrecsam I Brifysgol Glyndŵr. Wel, mae yna 2 gyfri yn digwydd yma heddi, sef Wrecsam a De Clwyd. A mae'r gwaith caled yn digwydd tu ôl I fi mewn neuadd chwaraeon, ond oes dim modd I ni fod yna oherwydd cyfyngiadau Covid. A dyn ni newydd gael yr ystadegau ar gyfer y nifer sydd wedi pleidleisio. Wrecsam 43% a De Clwyd 44%. Wel, mae yna 2 wyneb cyfarwydd Blaid Lafur yng Nghymru yn brwydro I amddiffyn I seddi yma heddi, sef Leslie Griffiths a Ken Skates. Y 2 wrth gwrs wedi bod yn weinidogion yn y Llywodraeth ddiwetha, a'r 2 hefyd wedi cynrychioli I hetholaethau ers dros 10 yr un. Nawr, mae'r 2 sedd yma wedi bod yn nwylo Llafur Cymru ym Mae Caerdydd ers dechrau datganoli, ond yn 2019 yn yr etholiad cyffredinol, mi gollodd Llafur i'r Blaid Geidwadol ac fe enillodd yr Blaid Geidwadol y 2 sedd yma ar gyfer cynrychiolaeth San Steffan. Nawr, yn wir, dros y bythefnos diwetha, I ni wedi gweld yr ymgyrchu yn dwysau, I ni wedi gweld Keir Starmer yn ymweld ar dre, yn ymweld â bragdy ac yn cael ei ffilmio yn blasu peint o lager enwog y dre. I ni wedi gweld Boris Johnson yn ymweld ar dre hefyd, ac oedd eisiau pwysleisio ddim am ei helyntio'n hei hun, ond oedd eisiau pwysleisio bod Wrecsam ar flaen y gad ac wedi gwneud gwaith gwych wrth fynd i'r afel ar frwydr yn erbyn Covid, gan bod yna ffatri brechlynau Oxford AstraZeneca yma yn y dre. Felly mae aelodau o'r gymuned hefyd yn dweutho fi bod ymgeiswyr Plaid Cymru wedi bod yn gweithio'n galed yn y 2 etholaeth, ond a fydd y gwaith caled yna yn trosglwyddo wedyn I bleidleisiau bydd rhaid aros I weld, ac mae yna bleidiau gwrth-ddatganoli hefyd ag ymgeiswyr yma, a bydd yn ddiddorol hefyd I weld sut fydden nhw yn gwneud yn y cyfnod yma. Ond un peth sy'n sicr o dylanwadu ar y pleidleisio yw'r pandemig. Mi gafodd Wrecsam I daro yn wael yn ystod y cyfnod yma, a'r nifer ucha o
o achosion o Covid yn ystod Ionawr yng Nghymru gyfan yma yn Wrecsam a'r gwasanaethau iechyd o dan ei sang yma. Ac wrth gwrs fydd bobl yn poeni'n fawr wedyn am yr effaith ac am y gwasanaeth iechyd ac hefyd am adferiad ar ôl Covid. Ac yn ne clwyd, mae'r pandemig wedi effeithio'r dwristiaeth yna. Mae nifer fawr o lefydd yn yr sir yna ac yn yr ardal yna yn denu twristiaid, llefydd fel Llangollen. Felly mi fydd bobl yn poeni am ei bywoliaeth ac am swyddi. Ac i ni ar y ffin, mae Wrecsam yn dref ar y ffin, ac mi fydd bobl yn ymwybodol iawn o'r gwahaniaethau rhwng Llywodraeth Cymru a Llywodraeth Prydain a'r ffordd maen nhw wedi ymdrin â'r pandemig yma, a mae'n siŵr fydd hyn wedi bod yn ffactor yn y ffordd fydd bobl wedi pleidleisio. Bydd hi'n sioc a hanner os nag yw'r aelod sydd wedi cynrychioli Ceredigion ers dros 20 mlynedd yn cael ei hail ethol yma heddi. Elin Jones wrth gwrs yw hi, ymgeisydd Plaid Cymru, a llywydd y Senedd dros y tymor diwetha. Werth cadw golwg fan hyn ar berfformiad y democratiaid rhyddfrydol. Mae'r ardal hwn, ardal yng Ngorllewin Cymru, yn un o'i chadarnleoedd traddodiadol, ond ni wedi gweld eisoes falle bod eu pleidles nhw'n cwmpo ar draws y wlad. Os yw hynny'n wir hefyd yng Ngheredigion, fe allai hi fod yn ddiwrnod diflas ofnadwy iddyn nhw. Werth gadw golwg ar eu perfformiad nhw felly. Yma yn Llandysul hefyd, bydd canlyniad rhanbarth canol a Gorllewin Cymru hefyd yn cael i ddatgan. Mae pethau'n ara yma o ran y cyfri. Mae yna screens o'n amgylch i fan hyn, a dwi'n gweld bod y gwaith gwirio yn dal i ddigwydd. Dwi ddim yn cael bod yn yr un stafell a lle mae'r cyfri yn digwydd. Cyfyngiadau Covid sy'n gyfrifol am hynny wrth gwrs, a chyfyngiadau Covid sydd hefyd yn cael ei beio fod y gwaith cyfri yn weddol ar y deg. O ran yseddi hynny, mae pob un ohonyn nhw nam un ers dyfodiad y cynulliad di mynd i ddwylo y 4 prif blaid. Yr un gwahaniaeth, yr un eithriad yw Neil Hamilton ar ran UKIP nôl yn 2016. Dyw e ddim yn sefyll yn y rhanbarth yma y tro hwn. Ond bydd hi'n ddiddorol gweld os yw y democratiaid rhyddfrydol yn cael diwrnod gwael, os golla nhw ei unig sedd etholaethol nhw, Mrycheiniog, wel, a fydd digon o gefnogaeth ganddyn nhw ar y rhestr rhanbarthol i gipio sedd fyna i harweinydd Cymreig Jane Dodds sydd ar frig y rhestr yn fan hyn. Felly bydd yn ddiddorol cadw golwg ar hynny. Os yw'r democratiaid rhyddfrydol yn methu yn hynny o beth, wel, a fydd un o'r pleidiau llai, y pleidiau mwy newydd yna yn llwyddo i gipio sedd yn y rhanbarth hwn. Mae'r cyfri yn araf, dyn ni ddim yn siŵr pryd daw y canlyniad yna, ond fe ddewn ni ar diweddarau i chi wrth gwrs wrth i'r diwrnod fynd yn ei blaen. Gobeithio cyn diwedd y nos heno. Wel, helo o gyfri Aberconwy a Gorllewin Clwyd yma ym Mharc Eirias yn Mae Colwyn. Da ni'n disgwyl 2 gyfri yma, Gorllewin Clwyd fel ydych chi, ac Aberconwy, a dwi'n newydd glywed gan yng nghydweithwyr fod y cyfri wedi dechrau o'r diwedd. Dipyn bach yn hwyrach na'r disgwyl, ond yna ni, maen nhw wedi dechrau a da ni falch iawn o glywed hynny. Os ddechrau efo Gorllewin Clwyd, mae'n saff deud bod honno'n sedd sydd wedi bod yn eitha diogel i'r ceidwadwyr ers 2007 pan nath Darlun Miller gipio'r sedd. Mi oedd gen fo fwyafrif o dros 5,000 yn 2016, a dwi'n newydd gael gair efo fo, a mae o yn hyderus unwaith eto. Wan, jyst i bobl gael gwybod, mae'r ardal yna, Gorllewin Clwyd, yn arfordirol, hefyd efo lot o dai lle mae pobl yn dod i ymddeol yna, a thai gwyliau hefyd. A nifer o bobl wedi dod i fyw yna o'r Llewyn Lloegr, ogledd o'r Llewyn Lloegr. A hefyd mae yna ardal wledig yna, sef ochra Rhuthun, lle mae yna fwy wrth gwrs o siaradwyr Cymraeg, ond da ni disgwyl y canlyniad yna tua 7 o gloch. Os nawn ni droi rwan at Aberconwy, a mae'n debyg bod ti'n iawn i mi ddeud, mae fama fydd pobl yn edrych ar yn eitha manwl, oherwydd mae'n ras 3 ceffyl i ddeud y gwir dros y blynyddoedd. Llafur Plaid Cymru a'r ceidwadwyr wedi bod yn y sedd. Janet Finch-Saunders i'r ceidwadwyr sy'n dal y sedd ers 2011, ac mi roedd hi yn 2016 yn yr etholiad dwytha. Mi gafodd hi fwyafrif oedd yn dyn iawn, 750. Felly mae Plaid Cymru oedd yn ail, ac felly mae'r sedd yma yn sedd darged bwysig iawn i Plaid Cymru. Dwi wedi siarad efo Janet Finch-Saunders, a mae hi'n deud bod hi yn dawel hyderus, dim yn licio deud naill ffordd na llall ar hyn o bryd, ond mi roedd hi wedi dotio, medda hi, overwhelmed efo'r holl bleidleisia post oedd hi'n gallu gweld.
nim os fydd hynny yn cyfri yn y diwadd o ran y niferoedd. Hefyd Aron Wyn, yr ymgeisydd ar gyfer Plaid Cymru, mae o'n dawel hyderus, ond eto ddim isio danos yn rhy hyderus chwaith, a mae o jyst yn disgwyl fel ni gyd i weld be ddigwyddith. A da ni'n disgwyl i'r canlyniad yna ddod tua 5-6 o gloch, ond mae yna bwyslais yma ar yr ella wrth gwrs. Ond mae'r ardal Aberconwy yn ardal môr a'r mynydd, poblogaeth hŷn ar y cyfan, ond da chi'n cael yr ardaloedd Llandudno a Conwy ar yr arfordir, a wedyn trefi fel Llanrwst a Betws y Coed yn fwy gwledig wrth gwrs. Felly mae gen Plaid Cymru fynydd i'w ddringo i gipio'r sedd yma, ond ella ddim cweit mynydd, ella na bryn neu allt o bosib. Gawn ni weld. Gawn ni weld. Diolch yn fawr, Elen, ag i Sian a Daniel a Gwyn hefyd. Wel, mae wedi 3 o'r gloch. Well i ni gael y bwletin rwan gyda Gwendli Anglyn. Diolch Bethan, pnawn da i chi. Mae'r cyfri wedi hen ddechrau yn etholiad Senedd Cymru gyda un canlyniad wedi gyhoeddi. Y ceidwadwyr yn cadw Maldwyn yn gyfforddus, Plaid Cymru ddaeth yn ail a'r democratiaid rhyddfrydol yn llithro i'r trydydd safle. Bod yna ganlyniadau siomedig i'r Blaid Lafur yn Lloegr wrth iddyn nhw golli is etholiad Hartlepool, mae yna ddyfalu y gallen nhw wneud yn well o lawer yng Nghymru. Mi gewch chi'r holl ganlyniadau yma ar S4C. Ac mae'r Comisiwn Etholiadol yn cydnabod bod rheola Covid-19 wedi arwain at bobl yn gorfod aros yn hirach cyn bwrw pleidlais. Bu'n rhaid cyfyngu ar nifer y bobl oedd yn cael bod yn y gorsafoedd, ond mi gafodd pawb yn athgyrraedd cyn 10 o'r gloch neithiwr fwrw eu pleidlais. At straeon eraill y dydd ac mae'r heddlu wedi arestio dyn ar ôl ymosodiad rhyw difrifol yn Llambed ddoe. Roedd plismyn wedi bod yn chwilio am y dyn ac wedi bod yn stopio ceir ar ei ffordd i fewn ac allan o'r dre. Mi gafodd dyn 45 oed i arestio y bore yma mewn cysylltiad â'r digwyddiad. Bydd pobl dan 40 oed yng Nghymru sydd heb gael ei brechlyn Covid-19 cyntaf ddim yn cael cynnig yr AstraZeneca. Mae yna dystiolaeth fod pobl iau ychydig yn fwy tebygol o gael clot gwaed bod y risg yn isel. Mi fydd unrhywun sydd wedi cael AstraZeneca yn dal i gael yr ailyn. Ers dechrau Ebrill, mae pobl dan 30 oed yn cael un o'r pigiadau eraill. A does dim un person arall wedi marw gyda Covid-19 yng Nghymru yn ôl Iechyd Cyhoeddus Cymru. Mae 47 achos newydd wedi cadarnhau o fewn 4 awr ar hugain, ac mae dros 60% o'r boblogaeth wedi cael eu pigiad cyntaf. Wel, sut dywydd gawn ni dros y penwythnos, dyma Megan. Pnawn da iawn i chi. Gobeithio bod chi'n gwneud y mwyaf o unrhyw heilwen heddiw yma, achos erbyn dros nos y gyfori, fe fydd i troi'n lib iawn a hefyd yn ddigon gwyntog. Felly cefnen o wasgedd uchel yn rheoli heddiw yma, ond erbyn dros nos a gyfori, fe fydd y system wasgedd isel ddwys yma yn cyrrannu. Y ffrynt oer da ni'n gweld fan hyn yn araf iawn yn clirio yn ystod y dydd yfori, felly mi fydd hi'n lib gydol y dydd, cawodydd ddydd Sul, ac yn barhau'n ddigon ansefydlog wrth i ni groesawu wsos nesa. Felly gyda'r nos heno yma, ta unrhyw gawodydd da ni wedi gweld yn ystod y dydd yn cilio, ond erbyn dros nos wedyn yn cymylu ar glaw yn cyrrannu o'r de o'r llewyn yn drwm a'r brydiau'r gwynt yn cryfhau y noson ddigon mwyn. Felly fory'n ystod y dydd, ta y ffrynt oer a welon ni'n gynharach yn araf iawn yn symud, felly pyliau law trwm yn ystod y dydd i rhan helaeth ohona ni, y gwynt yn hyrddio hyd at 40 milltir yr awr ar hyd arfordir y de, tymheredd rhwng rhyw 12 a 15 gradd Celsius. Erbyn hyn mae swyddfa dywydd wedi cyhoeddi rhybudd melyn o law trwm ar gyfer de. Cymru mae disgwyl rhyw 125 mm o law i ddisgyn ar dir uchel y bana, llifogydd lleol yn ddigon posib. Erbyn ddydd Sul wedyn y tryma'r glaw yn clirio, cawodydd trymion, ddigon gwyntog, ond yn ddigon mwyn. Dyna'r newyddion a'r tywydd diweddaraf. Mi fyddai nôl efo'r prif straeon am 6:30. Diolch Gwendli, a ni a cwpl o beth yn dod mewn ato ni gan ffynonella llafur yn benodol gyda llaw. Dyn ni yn clywed adroddiadau bod yna ailgyfri yn Nyffryn Clwyd, bod hi mor agos yn y fan honno. Dyn ni hefyd yn clywed bod llafur yn hyderus ym Mhen y Bont, bod nhw'n hyderus hefyd yn Nelyn, bod hi'n agos ofnadwy yn Wrecsam ar hyn o bryd, maen nhw'n hyderus yn Llanelli, a wedyn yn ofalus hyderus ym Mro Morgannwg a'r ailgyfri na yn Nyffryn Clwyd. Ffynonella llafur, wel mae yna un mawr iawn fan hyn. Yn ochr ni, ffynonell llafur. Ai dyna da chi'n ei glywed, Carwyn Jones? Wel, wy'n clywed eisiau gymaint o bethau.
ma pethau newid trwy'r amser. Mhen y bont, eitha hyderus fan am Mhen y bont. Dwi'n mynd i clywed dim byd o etholaethau eraill. Mae'n ei weld beth yw'r canlyniad ar ddiwedd y dydd. Os yna rhywbeth yna chi'n meddwl os dwi'n gadael fi, mi fydd y bleidlais yn mynd. Lle mae'r ego na, Carwyn Jones? Mae'r ego i hen fynd. Mae'n neis fod yno'r raglen, mae rhywun cofio fi. Mae'n neis. Diolch yn fawr yma. O'n i ti fas a gadawodd rhywun fi mewn, so war y teg. Be newch chi nesaf wen? Gadael y llwyfan wleidyddol fel hyn, mae rhaid bod hi'n deimlad od. Pwy oer? O ie? Byddwn ni'n mynd i'r Senedd na, achos wedi wneud na, ond pwy o beth... Tyd ar glwyddi? Bywyd yn mynd... Wel, gen i weld beth y gwyddif. Mae lot o waith i fynd y bryd, ac gen i weld. Unwaith chi wedi bod yn y byd gwleidyddol, mae'n anodd iawn i adael yn gyfan gwbl. Yr arglwydd Jones o Benebont? Ni gyd yw brawddeg. Mae fe'n anodd, fel heddi na, dwi ddim yn ymgeisydd, ond mae yna man i fi fod yn ymgeisydd, fel fi'n twmlo, fel rhan o fe. A na beth dwi'n meddwl o'r ffaith, bod chi ddim yn... Dwi ddim rhywbeth, chi lli just gadael a symud ymlaen i rhywbeth arall. Mae wastad yn eich gwad chi. Ie. Tyd ar glwyddi. Ni gyfeisio i'r penderfyniadau fel yna, ond... Ie. So, rwy'n yn gwrando, ie. So chi wrth y ffôn. Ni gyfeisio fath o hysbyseb. Ie, rwch eich CV mewn o ande. Ond, ie, mi fydd o'n anodd gadael, ond o ran Mark Drakeford, be newch chi, dwi'n gwybod bod chi ar fin yn gadael ni fel hyn, felly asesu perfformiad Mark Drakeford fel prif weinidog. Da chi ddim wedi bod yn ddreifar Sedd Gefn, felly beth ydych asesiad chi? Wy'n credu Mark yn hynod dda. Mae wedi delio gyda rhywbeth oedd neb yn erbyn. Pandemic fel hyn, a neb wedi delio gyda rhywbeth o'r fath o'r blaen. Weithiau, wrth gwrs, mae'r cyngor chi'n cael, mae'r chi'n penderfyniad lle mae'r cyngor falle'n yn wahanol o wahanol ffynonellau, ond wy'n credu bydd yn dangos erbyn hyn o bod bobl a ffydd ynglyn beth mae Mark a'i lywodraeth wedi wneud. Saff par o ddwylo, ond mae angen gweledigaeth rwan yn does i symud Cymru ymlaen. Os mae'r llafur fydd yn ffurfio'r llywodraeth ar ei phen ei hun o bosib, be fydda'r cyngor? Ond mae'n hen ddywediad yn y byd gwleidyddol. Dyw bobl ddim yn gwybod beth chi wedi wneud, maen nhw'n gwybod beth chi'n mynd i wneud nesaf. Ond wrth gwrs, beth sy'n holl bwysig yw bod gyda chi sylfaen cadarn chi wedi adeiladu arno, a na beth o Mark wedi wneud. A mae yna manifesto, wrth gwrs, gyda llafur Cymru bydd yn rhan o llywodraeth, os taw llywodraeth lafur bydd ni. Ac o ran dyfodol yr undeb a'r cenedlaetholdeb meddal yma ddyn ni'n drafod, ydych chi yn cael eich temtio weithiau i fynd ymhellach ar hynny? Wel, mae Richard yn hollol iawn i weid yna beth oedd bwriad ni fel plaid. Oedd sicrhau bod ni ddim yn colli fel na llafur yn yr Alban, colli'r bobl yna oedd yn ddatganoledig, ond ddim o blaid annibyniaeth, achos yna beth ddigwyddodd yn yr Alban. A felly, dongos yn Cymreigdod, ddim cwato'r Cymreigdod nhw o gwbl, a gweud wrth bobl Cymru, ni gallu cymrychioli chi fel Cymru, a gallu adlewyrchu'ch Cymreigdod chi. A yna beth yn gwmwys wnaethon ni, yna beth o Mark wedi wneud hefyd. A lle mae datganoli'n stopio felly? O, mae siarad strwythur o'r Dens Unedig am y marn. Mae rhaid ni i weid reit. Partneriaeth yw hwn rhwng 4 wlad sydd yn sofren, a ni gyd yn penderfynu pa bethau ni'n rhannu. Amddiffyn enghraifft, yr undeb cyllidol falle, y ffiniau, pethau fel yna. So rhyw fath o system sydd yn edrych fel rhywbeth mwy federal, sydd gyda ni ar hyn o bryd. Ond y problem yw, dyn nhw ddim yn gallu clywed y neges na'n Llundain ar hyn o bryd. A os na newn yna, fy marn ni, bydd yna broblem mawr yn ynglyn â dyfodol y Daearys Unedig, a nid nyrs y falle byddwn ni'n gweld. A da chi ddim yn rhagweld referendwm ar annibyniaeth am ddegawda? Wel, dwi'n gweld referendwm ar annibyniaeth yng Nghymru am amser hir. Sef bobl Cymru moyn cael referendwm ar annibyniaeth, bydd hwnna wedi cael ei adlewyrchu yn y canlyniadau heddi. Mae'n amlwg, yn credu fydd eiffen amlwg, bod bobl moyn gweld y llywodraeth sydd yn sefyll cornel Cymru a llywodraeth sydd yn gyffwrddus iawn i Cymreigdod. A dyna oedd y slogan yn de, a mae dal yna. A di ma fe. Mae'n stori tu ôl i hwnna. O reit, gwanta. Standing up for Wales oedd yn Saesneg. Ie. Wel, wrth gwrs, sefyll lan a sefyll i fyny. Ie. Gogledd ar de, so goffon ni newid yn gyfan gwbl. Mwyn cael yr idiom yn iawn, a bod ni'n upseto neb yn y gogledd ar de. A bod yn gweithio ar y 4-7 dim. Oedd yna ddadl mawr. Ie. Wel, Carwyn Jones, mae wedi bod yn bleser. Diolch am eich cwmni y pnawn yma. Mi fydd yna wleidydd arall yn dod yn y man, ond diolch o galon i chi a phob lwc ar gyfer tir ar glwyddi.
Ie, wel. Diolch yn fawr. Reit, draw ni Gaernarfon, at Catrin. Diolch Bethan. Ni wedi dod dan do fan hyn yng Nghaernarfon i mewn i'r galeri a fi'n cael cwmni criw o bobl sy'n cysylltiedig ag elusen gisda sy'n rhoi cefnogaeth i bobl fregus, bobl ifanc bregus ar draws y Gwynedd. Mae 3 gwestai 'da fi yma. Sian Elen Thomas sy'n brif weithredraig gisda. Mae 'da fi hefyd Levi Croft sy'n defnyddio'r gwasanaethau a Steffan Williams sy'n bennaeth gwasanaethau gisda. Na i ddechrau gyda chi, Sian. Ni'n nghanol cynnwrf y canlyniadau mae'n dechrau dy mewn ar dyfalu. Ond wrth gwrs beth sy'n bwysig i rywun fel chi yw beth mae pwy bynnag yw'r llywodraeth nesaf yn ei wneud am ni. Beth i chi'n chwilio amdano fe fel blaenoriaethau'r llywodraeth nesaf? Wel, yndi, mae heddiw yn ddwrnod pwysig iawn llywodraeth newydd yn cael ei ffurfio yng Nghymru. Da ni yn mynd i edrych ar weld os ydy'r polisia sydd wedi cael ei osod allan yn mynd i bod y buddsoddiad yn mynd i allu gwneud gwahaniaeth i bobl ifanc o ran swyddi lleol, tai bobl ifanc, bod gwasanaethau iechyd meddwl, bod na berthynas yn mynd i fod rhwng yr gwahanol elfennau yna a bod pawb yn gweithio efo'i gilydd mewn ffordd o amgylch y person ifanc. Ie, mae rhai o'r pleidiau eleni wedi bod yn benodol iawn yn rhai o'i polisïau nhw tuag at bobl ifanc. Mae'n wedi cyfeirio at bobl ifanc yn ei gwasanaethau iechyd meddwl ag ati hefyd trefnidiaeth gyhoeddus a gwarant swyddi hefyd i bobl ifanc. Pa mor bwysig a faint o argraff mae'r polisïau yna wedi wneud arnoch chi? Mae hyn i gyd yn polisïau eithriadol o bwysig hanfodol i bobl ifanc yn arbennig, pobl ifanc bregus. Mae angen buddsoddiad eitha helaeth i sicrhau bod pobl ifanc bregus yn cael y gorau. A fel ydych chi'n deud, does na'm pwynt cael swyddi yn rwla os na ydych chi'n medru gallu mynd at y swyddi. Felly mae trafnidiaeth cyhoeddus yn bwysig. Mae rhaid i ni hefyd sicrhau bod pobl ifanc yn barod i fynd ar gyfer y swyddi yna. Felly mae sicrhau gwasanaethau iechyd meddwl, cefnogaeth, sicrhau bod yna pobl ifanc yn poeni am un byd, a gofalu amdano nhw a gwir meddwl amdano fo fel rhywbeth tymor hir, dim tymor hir, byr mewn ffordd. A mae rhaid ariannu y prosiectau ma'n iawn i wneud saff bod yna gefnogaeth llawn dros rhwng y bobl ifanc. Ac i gael blas nawr ar y math o gefnogaeth mae gisda ni'n rhoi fel elusen. Levi, ti'n 19 oed, ti'n ddefnyddio'r gwasanaethau. Sôn rhywfaint wrthon ni am dy gysylltiad di a gisda a'r gefnogaeth wyt ti'n cael nawr? Dwi byw yn Hafan, hynna ydy enw'r hostel mae gisda hefo yn Caernarfon, a maen nhw wedi rhoi ystafell iddo fi byw yn gisda, a maen nhw wedi bod yn helpu fi gyda coleg, gyda edrych am gwaith, erbyn be dwi eisiau gwneud yn y dyfodol, hefo talu Universal Credit, a maen nhw'n cefnogi lot o gwasanaethau fatha LGBT Club, a maen nhw'n helpu chdi symud ymlaen yn dy dyfodol erbyn ti eisiau symud allan o'r hostel. A oedd Sian fyna'n sôn am bod angen gefnogaeth sydd yn mynd i'r afel gymaint o agweddau gwahanol ar fywyd rhywun fel ti. Ac wrth gwrs, sut mae'r pandemig wedi effeithio arno ti? Achos o ti'n y coleg, sut mae'r flwyddyn diwethaf yma wedi bod i ti? Oedd y pandemig wedi effeithio fi a gwaith coleg fi lot oherwydd nes i gadael tu fi hefyd pam nath y pandemig dechrau ac o'n i ar goll, o'n i'm yn gwybod be i wneud a wedyn gan clywed amdan gisda gan ffrind nes i gysylltu gyda nhw ac i ddweud y gwir mae gisda wedi helpu anferth hefo coleg, maen nhw wedi rhoi fi mewn lle meddwl bod yn lle dwi jyst yn isel a ddim yn gwybod be i wneud, dwi ar trac a dwi hefo rhyw fath o syniad hefo be dwi eisiau wneud yn y dyfodol. Steffan, mae Levi yn amlwg yn tipyn o deyrn gyda'r gwaith i chi'n neud gyda gisda, ond chi yw pennaeth gwasanaethau. Faint o bwysau sydd ar y gwasanaethau o'r math yma i chi yn ei cynnig i bobl ifanc? Dwi'n meddwl yn sicr mae'r pandemig wedi dod ar lot o anghenion bobl ifanc i'r wyneb, dwi'n meddwl, a fel na Sian sôn o ran iechyd meddwl, dwi'n meddwl yn symud ymlaen o hyn, mae anna'n cael y gwasanaethau yna, cryfhau y gwasanaethau iechyd meddwl ar draws i bobl ifanc i gyd, ac dwi'n meddwl rhoi ffocws wwan ar lesiant hefyd y bobl ifanc yma, fel bod o'n sylfaen da yn gallu symud ymlaen wedyn i ddatblygu a cael swyddi ac symud ymlaen i allu byw yn annibynnol. A Levi, fel person ifanc, dwi'n hawl ti bleidleisio am y tro cyntaf eleni, fi'n deall bod ti wedi cael peth trafferthion yn mynd at, yn cael at dy bleidlais di, ond wyt ti'n teimlo bod gwleidyddion Mae Caerdydd, neu hyd yn oed San Steffan, ond yn edrych ar Mae Caerdydd, wyt ti'n teimlo bod nhw'n gwrando ar lais bobl fel ti a bod nhw yn darparu pethau ar dy gyfer di?
Dwi'n gweld ar y funud hefo bob dim sydd wedi mynd ymlaen hefo'r pandemig a pobl yn coleg ac yn university yn mynd allan i pwydleisio am y tro cyntaf, bod mae'n medru fod yn anodd i teimlo fatha gyda chdi llais. Mae'n medru fod yn cweit anodd a cweit ofnus iddo chdi. Y tro gyntaf nes i cael traffarth hefo gwbl be'n neud efo bwyd dwi nes i colli ffurflen fi a do'n i'm yn meddwl bod ydych chi medru pleidleisio heb y ffurflen a mae yna lot o pobl dwi'n abod sydd yn rhy ofyn bod ydyn nhw'n meddwl bod mae llais nhw yn cael deud ar beth sy'n digwydd a mae hynna'n problem oherwydd mae pob llais, especially yr ei ifanc oherwydd dyfodol ni ydi o. So, da ni anna'n gwybod bod gynna ni llais erbyn pleidleisio a pwy da ni pleidleisio i. A Sian, o fewn gysda, oes na bethau ni lle mwyn trio, eich chi'n rhyw fath o, eich chi'n y canol mewn ffordd, achos mae'n siŵr eich chi'n gweithredu gwasanaethau sydd, mae pobl eisiau chi o'r rhedeg ar gyfer bobl ar lawr gwlad sydd eu hangen nhw. Chi yn y canol fyna, oes na ffyrdd ych chi o sicrhau bod lleisiau pobl ifanc yn cyrraedd rheini sy'n neud y penderfyniadau? Wel, da ni yn trio, da ni wedi sefydlu bwrdd pobl ifanc a mam gynghori yn rhywbeth eitha pwysig o fewn gista, a da ni'n trio neud o trwy ffurf creadigol yn hytrach na llenwi holiadur enghraifft. A wedyn, da ni wedyn yn trio neud yn saff bod gwleidyddion a comisiynwyr ac arianwyr yn ymwybodol o beth sydd yn effeithio pobl ifanc. Yn amlwg, blwyddyn yma, mae materion sy'n effeithio pobl ifanc wahanol i be oedd blwyddyn dwytha. Mae flwyddyn yma wedi fod yn gyfnod trosglwydda efo Brexit a mae arian Ewrop yn dod i ben. A wedyn mae'n bwysig bod ni yn neud y saff bod y prosiectau newydd fydd yn eu lle nhw yn mynd i'r afael a materion sydd wir yn effeithio pobl ifanc a beth mae pobl ifanc eisiau lle. Ie, mae hwnna'n ddiddorol, achos wrth gwrs ni bod yn ystyried yr etholiad mewn ysgol y pandemig, ond i chi, ni bron wedi anghofio am Brexit bron iawn yn fan hyn. Ond pa faint o bryder yw hynny chi? Y cyfnod trosglwyddo rhwng cynlluniau Ewropeaidd yn dod i bren a beth sy'n digwydd nesaf? Wel, yn yr un modd â pandemig, mae prosiectau Ewrop, dyda ni ddim eto wedi gweld sgil effaith yr ariannu yna'n dod i ben. Mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig wan yn sefydlu cronfeydd newydd fydd yn mynd yn lle prosiectau Ewrop. Felly fydd i ddiddorol gweld sut fydd pethau yn ystod y 19 mis nesaf a gweld os fydd y prosiectau newydd fydd mewn lle yn mynd i'r afal efo gwir anghenion pobl ifanc. Mae jyst yn bwysig bod pobl yn cofio rhoi pobl ifanc yn y canol a gwirioneddol gwrando ar beth sgan nhw ddeud lle. Ie. A Steffan, o'ch chi'n sôn, un o'r pethau mawr mae gyda ni yw rhoi hostel er enghraifft bod Lifau yn sôn wrthon ni. Faint o broblem yw tai ag ati ag argeiledd tai yn yr ardal hon? Mae o'n dipyn o broblem, dwi'n meddwl bod o'n sicr yn Gwynedd bod na tai fforddiadwy i bobl ifanc i fyw lle maen nhw eisiau byw yn lleol hefyd a bod y gymuned yna efo nhw, bod nhw ddim yn byw mewn ar ben eu hunan yn rhywle dyn nhw ddim yn nabod, so bod nhw'n byw yn y cynefin maen nhw wedi arfer tyfu fyny. Ond mae hyn yn dod yn llaw rili o ran pa swyddi sy'n ar gael, safon o swyddi ac hefyd gwasanaeth sy'n o gwmpas nhw hefyd. Cos di roi jyst i'w llety berson ifanc weithiau ddim yn ddigon, mae anna'n cael y gefnogaeth yna o gwmpas o i gallu symud ymlaen ac gallu byw yn annibynnol hefyd a wedyn cael swyddi ac gallu datblygu yn y gymuned hefyd. A eich chi'n obeithiol, chymach, eich chi'n ymlaen sawl peth yn fyna, eich chi'n obeithiol bod yr holl bethau yna mynd i cael eu hateb gan lywodraeth nesaf pwy bynnag fydd yng Nghymru? Dyna fydd y gobaith, da ni'n gweld rwan bod yna lot arian yn cael ei roi yn y tymor byr rwan. Yn amlwg beth fydd angen ydy bod yna gynllun clir yn ei le yn y tymor hir hefyd, bod nhw'n gallu meddwl amdan hynna hefyd, meddwl am syniadau arloesol hefyd. Yn amlwg di pethau ddim wedi bod yn digwydd o blaen, so mae anna'n meddwl tu allan i'r bocs a meddwl am syniadau arloesol i sut ni'n gallu datblygu hyn yn symud ymlaen yn y dyfodol. Wel, Steffan, Lifau a Sian, diolch yn fawr iawn i chi'ch tri o elusen gysda yn fyna. Wel, dyna ni am y tro o fan hyn yn galeri a nôl atoch chi, Bethan. Catrin, diolch fawr. A dyn ni'n clywed gyda llaw bod nifer y pleidleiswyr yn Arfon dros yr hanner cant. Dyna dyn ni'n glywed ar hyn o bryd 51% o ddeiti. Reit, rown da ni o gwmpas ein gohebwyr. Rwan, da ni wedi clywed gan lot onyn nhw. Mae yna 4 arall yn disgwyl amdano ni. A ni Abertawe gynta. Bethan Lewis. Bethan. Ie, Bethan, dwi yng Neuadd y Brangwyn yn Abertawe a fan hyn maen nhw'n cyfri etholaeth
Gorllewin Abertawe, ond hefyd dyma'r ganolfan rhanbarthol ar gyfer Gorllewin De Cymru. Tu ôl i fi, siwr o fod eich chi gweld nhw'n gosod mwy o fyrddau yn y canol. Mae hynny'n golygu bod nhw wedi gorffen y gwirio fan hyn a maen nhw ar fi'n dechrau ar y cyfri go iawn. Be mae hynny'n meddwl yw bod nhw'n disgwyl canlyniad Gorllewin Abertawe diwedd y pnawn a maen nhw'n sôn am y canlyniad rhanbarthol heno o bosib, ond erbyn 6 o'r gloch maen nhw'n dweud bod nhw'n mynd i benderfynu os maen nhw eisiau parhau i gyfri heno neu bwrw pethau mlaen at fori. Nawr, yng Ngorllewin Abertawe, mae'r gweinidog tai a Llywodraeth Leol Julie James yn amddiffyn mwyafrif clir i lafur tro diwetha. Mae hi'n dawel hyderus y bydd hi yn dal mlaen i hynna y sedd yna yn un eitha diogel i lafur. Pan mae'n dod i'r darlun rhanbarthol, nawr yn y rhanbarth yma o'r 7 etholaeth, mae llafur wedi ennill pob un, bob etholiad ers 1999, felly fydden nhw'n gobeithio bydden nhw ddim yn pigo lan unrhyw seddi rhanbarthol oherwydd i perfformiad nhw yn yr etholaethau, ond fe fydd na wynebau newydd achos bod Bethan Syed a Dai Lloyd o Blaid Cymru ddim yn sefyll ar y restr tro yma na chwaith. Susie Davies o'r Ceidwadwyr, y pedwerydd tro diwetha oedd Caroline Jones o UKIP. Mae hi ar y restr ond fel aelod annibynnol, felly annibynnol iawn o gael sedd tro yma. Felly, dyn nhw'n gwybod be fydd i lliwiau gwleidyddol, ond yn sicr fyddwn ni'n gweld 4 aelod rhanbarthol newydd yn cael ei ethol yma. Toc wedi 3 o'r gloch oedd hi yma yn Unbych pan gaethon ni y cyhoeddiad a'r cadarnhad y bydd na ail gyfri ar gyfer etholaeth Dyffryn Clwyd, sef mae llafur ac y fwy penodol Ann Jones wedi dal ers dechrau datganoli y 1999. I'r rheini ni disgwrsio gyda nhw ers i ni fod yma'r bore yma wedi cydnabod y mae ras rhwng y llafur a'r Ceidwadwyr. Oedd hwn yn addo bod tipini. Jason McLennan yw'r ymgeisydd i'r blaid lafur fe, fydd yn gobeithio olynu Ann Jones a Gareth Davies, felly yr ymgeisydd i'r toried fydd yn gobeithio dwyn y sedd yna. Oedd hi'n addo bod yn agos 5 blynedd yn ôl yn 2016, 768 o bleidleisiau'n unig oedd mantes llafur dros toried bryd hynny. Gwerth nodi hefyd mae'r Ceidwadwyr sydd yn cynrychioli'r etholaeth yma yn San Steffan, a phwysigrwydd yr etholaeth hon hefyd i'r ddwy blaid o gofio bod ni wedi gweld y cynghellor Rishi Sunak ac ogystal arweinydd y blaid lafur Sir Keir Starmer yn yr etholaeth hon yn ystod yr wythnos yn ogystal. Y canran bleidlais gyda llaw yn uwch y tro hwn na goddi 5 mlynedd yn ôl, 3% yn uwch lan i 46.3%. Fe fydd na wyneb newydd yn cynrychioli'r etholaeth hon mae Caerdydd. Pa bynnag glyw fydd ar y roset na fe gewn ni weld maes y law, ond cadarnhad y bydd na ail gyfri i ni deall y bydd na canlyniad o fewn yr awr gobeithio yma yn Dyffryn Clwyd. Wel, yma yng nghanolfan Motorpoint yng nghanol Caerdydd, 2 o etholaethau'r brifddinas sydd yn cael eu cyfri yn fan hyn, Gogledd Caerdydd a chanol Caerdydd. Yn achos y Gogledd, wel, Julie Morgan, dirprwy weinidog yn Llywodraeth Cymru sydd yn amddiffyn mwyafrif o ryw 2,500, chydig fwy na hynny'n wir, dros y Ceidwadwyr hithau'n cynrychioli llafur yn naturiol. Mae hi yn dawel hyderus fydd modd cadw gafel ar y sedd honno. Canol Caerdydd wedyn, wel, ras rhwng llafur a'r Democratiaid Rhyddfrydol mae wedi bod yn draddodiadol yn fan hyn. Democratiaid Rhyddfrydol wedi cael y sedd tan 2011, ond ers hynny Jenny Rathbone dros lafur wedi bod yn cynrychioli yr ardal yma. Dim ond rhyw 20 o fwyafrif oedd ganddi hi yn wreiddiol, a thynnu lan i chydig dros 800 erbyn yr etholiad diwetha 5 mlynedd yn ôl. Fe fydd hi yn gobeithio fydd modd cadw gafel ar honno hefyd. Hon yr etholaeth gyda llaw yng Nghymru sydd ar nifer fwyaf o fyfyrwyr yn byw, felly fe gen i weld faint o effaith fydd a faint o ddylanwad fydd ganddyn nhw ar y canlyniad yn fan hyn. Mae rhaid dweud, mae ar y bach mae pethau yn mynd yn ei blaen yn fan hyn. Fe welais i nhw yn agor un o'r blychau pleidleisio ychydig funud yn ôl, felly mae'r gwaith gwirio a didoli yn dal i fynd yn ei blaen yn fan hyn. Felly gobryn y gewn ni ganlyniad yn dyfodol agos yn fan hyn yng Nghaerdydd, fe gen i weld yn ystod yr oriau nesaf. Fe fydd hi'n bnawn ar y cawl yma ym Mhen y Bont, beth bynnag fydd y canlyniad, gan mai dyma'r tro cyntaf na fydd y cyn prif weinidog Carwyn Jones yn cynrychioli'r etholaeth
ers sefydlu'r cynulliad nôl y 1999, Sarah Murphy, sy'n gobeithio parhau â record 100% y blaid lafur, ac mae'r cyfri'n digwydd yma hefyd ar gyfer etholaeth ogwr, gyda Anca Davies yn gobeithio dal gafel ar ei se dde. Ac rwy wedi dod yn siarad gyda cynrychiolwyr y blaid lafur yma, ac maen nhw'n weddol hyderus y bydden nhw'n llwyddo i wneud hynny. Dwedon nhw wrthau wrth iddyn nhw canbasio dros y dyddiau a'r wythnosau diwetha bod trigolion lleol wedi bod yn ymwybodol iawn bod yr etholiadau yma'n digwydd o gymharu gyda blynyddoedd cynt, a bod pobl a ffydd y Mark Drakeford a'i bod nhw'n weddol hapus ar ffordd y mae wedi mynd i'r afel gyda'r pandemig. Dwedon nhw hefyd bod straeon newyddion diweddar am Boris Johnson wedi bod yn destun trafod ar y stepen drws. Serch hynny, does dim modd i'r blaid lafur cymryd buddigoliaeth yma'n ganiataol, aeth pen y bont i ddwylo'r ceidwadwyr nôl yn yr etholiad cyffredinol yn 2019, ac mae'r ardal wedi bod yn y penawdau dros y blynyddoedd diwetha gyda'r newyddion bod ffatri Ford yn cael gyda nifer o swyddi ansawdd uchel yn cael ei colli yma, hynny wrth gwrs dan wyliadwraeth y blaid lafur. Yn y cyfamser wedyn rhyw 1,600 o amgylch hanner y poblogaeth 1 ar 15 a 2 ar 15 oed sydd wedi cofrestru bleidleisio yma, felly cael weld pa effaith gaiff hynny. Geraint, diolch yn fawr iawn. Ag i Alun hefyd, ag i Bethan a Bethan. Diolch o galon. Ag mae yna Bethan arall wedi ymuno ni. Mae'n enw coman, dwi'n gwybod hynny. Ond croeso mawr i Bethan Syed sy'n ymuno â ni. Cyn aelod o'r Senedd. Sut mae hynna'n teimlo, Bethan? Mae'n teimlo'n od bod yn cyn aelod gan bod wedi bod yna ers 15 mlynedd bellach, ond edrych ymlaen at fywyd tu allan i wleidyddiaeth. Mae'r wen yn deud y cyfan. Os yna deimlad o ryddhad? Teimlad o ryddhad a bod fi'n free agent. So, os oes unrhyw un o Plaid Cymru'n gwylio, ddim yn hoffi be fi'n gweud, sori o flaen llaw. Reit, amdani te. Dewch i ni gael y straeon i gyd. Ond sut mae'n edrych i Blaid Cymru ar hyn o bryd? Wel, dwi'n credu bod yn edrych yn weddol gymysg. Dwi'n credu o ran y seddi o'n i eisiau cymryd, falle bod hynny ddim mor realistig ag o'n i eisiau. Ac hefyd falle seddi y cymoedd un sydd yn penodol. Rhondda ddim yn edrych yn dda? Rhondda ddim yn edrych yn gadarnhaol i ni, ac mae hwnna'n tragic i fi fel rhywun sydd wedi ymuno gyda Plaid Cymru oherwydd gwaith lianwyd. Felly, ni wedi gweithio'n galed mewn cyfnod mor anodd, a dyn ni blaid llai, ac dyw'r cyfraniadau ariannol ddim yr un peth ar pleidiau unoliaethol. Felly, mae ddim wastad yn mynd i fod yn anodd i ni, ond ar ddiwedd y dydd, mae pob un ymgeisydd wedi gweithio mor galed, ond newn ni gweld sut mae'r pleidleisio wedi digwydd ar y dydd. A mae'n gynnar, ond cynulliad fel oedd hi, Senedd rwan, heb Lianwood, heb Bethan Syed, heb y gwrthryfelwyr, y rebels mawr, bydd hi'n wahanol iawn. Bydd os bydd hynny yn digwydd, mae angen cael pobl fel yn y Senedd. Dyn ni methu gyd bod yn pobl mae angen pobl i sialensi, i gwreiddiol, i gadeirio pwyllgorau. Mae'r scrutiny yn bwysig iawn, ac dwi wedi mwynhau mas draw i gallu gadeirio pwyllgor am y cyfnod ola i pwyllgor diwylliant a chyfathrebu mwyn dwynig BBC ac eraill i gyfri am yr hyn maen nhw'n wneud yma yng Nghymru. Felly mae fe'n bwysig bod y trawstoriad y bobl yna, edrych fel bydd llai o fenywod hefyd sydd yn destun boen i mi yn bersonol. Ond gobeithio bydd na wynebau newydd yn enwedig yn fardal i, fel oedd Bethan yn gweud, bydd na aelodau newydd i Blaid Cymru, Sioned Williams efalle, ac edrych ar Luke Fletcher yn ardal ogwr. Felly, pethau newydd yn digwydd hefyd. Os ydy hi'n troi allan i fod yn ddwrnod gwael i Blaid Cymru, be fydda'r rheswm am hynny? Dwi'n siŵr. Dwi'n credu, dyn ni wedi wastad ware ymgyrch positif, ond dwi'n credu bod angen i ni dargedu seddi yn well yn gyffredinol, yn enwedig yn seddi'r cymoedd, rhoi mwy o arian mewn i'r seddi hynny, ac hefyd edrych ar Caerdydd, prif ddinas. Mae angen i ni dechrau ennill seddi yn y prif ddinas, ac nes bod hynny'n digwydd, sut ydyn ni'n mynd i fod yn blaid dros Gymru gyfan? Hynny yw'r broblem. A Bethan, dyn ni yn clywed bod canlyniad Merthyr o bosib yn dod gyda llaw, ond o edrych ar Blaid Cymru,
Os na esgus tro ma, os na fydden nhw'n llwyddo i dorri drwodd, be fydda'r esgus? Gen i ddweud i ddechrau, dwi'n hoffi'r Bethan Syed sydd wedi gadael, a sy'n mae llyged hi'n tanu wrth siarad am fwy rhoi mwy o arian mewn i ambell i etholaeth yn y cymoedd ac yn y blaen. Wel, oes ma na esgus am hynny y bysach chi'n dweud, sef Covid, a'r hyn sydd wedi digwydd dros y flwyddyn diwetha. Mae hynny wedi wneud anodd i bawb, ond mae wedi newid y naratif yn llwyr. Mae wedi newid yr etholiad yma yn llwyr, yn dydy. A dyn ni wedi clywed sawl gwaith ynglyn â iawn, bwriad i Adam Price fod yn amlwg iawn, y bydde hynny'n apelio at bobl, y bydde'r neges yn apelio. Ond dwi'n meddwl bod Plaid Cymru wedi bod yn gwbl ymwybodol bod negeseuon negyddol o gicio Mark Drakeford, o gicio'r Blaid Lafur, ddim yn chwarae'n dda gyda'r bobl maen nhw'n ceisio i denu. Ac felly'r neges gethon ni oedd un o obaith. Dyna ni'n clywed bob tro yn dyfe gan Adam Price oedd mae yna groesffordd, mae yna ffordd fwy gobeithiol, uchelgais ac yn y blaen. Ond mae'n ymddangos bod y par saff o ddwylo, y job o waith wnaid, ac o job bwysig iawn yna o gymharu Mark Drakeford a Boris Johnson. Dyna sy'n eisiau cofio hynny. Fe wedodd i'r reit ar y dechrau. Dyna yw'r gymhariaeth yn meddwl pobl. Ac fe fydde Plaid Cymru'n dweud bod hynny'n heriol iawn iddyn nhw am ei bod nhw felly'n diflannu yn y gymhariaeth honno. Richard? Dwi'n cytuno bob dim os ni'n ychwanegu dau beth i'r pair. Un peth boring iawn, ond pwysig, sef trefniadaeth. Mi oedd yna gyfnod pan oedd Plaid Cymru yn fwy proffesiynol, efo'r tîm gorau o ddigon o'r pleidiau yng Nghymru. Dyna jyst ddim yn wir. Ac mae yna fwlch wedi bod rhwng yr swyddfa a'r arweinyddiaeth a'r aelodau. A mae hynny ddim jyst yn wir yn ystod cyfnod Adam Price. Mae hynny wedi bod yn ffactor. Ac mae'r pleidiau eraill yn fwy proffesiynol, maen nhw'n cymryd mwy o ddiddordeb yn y data, mi allwn ni fynd ymlaen. A mae yna groesffordd o fyna, de. Mae Adam Price yn gallu siarad am groesffordd cyfansoddiadol. Mae yna groesffordd trefniadaethol i Blaid Cymru. A mae hon yn hen broblem, dwi'n mynd ama bod fi di sta yn fan hyn efo ti o'r blaen Bethan yn dweud. A does am byd yn newid. Felly mae hwnna'n beth pwysig. A'r peth arall ydy, mae hon yn etholiad lle mae Plaid Cymru yn pwysleisio annibyniaeth. Ac mae hwn yn newid hanesyddol yn herma Plaid Cymru. Dwi'n sgwennu llyfrau ynglyn â hyn, os di bobl eisiau darllen, ond oedd Plaid Cymru wastad yn amwys iawn ynglyn â annibyniaeth. Ar nhw newid, mae nhw rwan, dyma be di'n nod amgen ni ar gyfer Cymru. A mae yna dreuan o bobl yng Nghymru yn cytuno efo nhw. Ond mae hyd nhw i fewn i'ch corlan chi ddim yn beth hawdd. Achos mae annibyniaeth yn un o nifer o bethau sydd yn cyflyru pobl. A pa mor bwysig ydy o'n nghanol bob dim arall. Mae hwnna'n gwestiwn agored, ynddo? Right. A felly, a da chi'n mynd i golli rhai pleidleiswyr wrth i chi ddechrau coleddu annibyniaeth. Achos da chi ddim jyst y blaid sy'n sefyll i fyny dros Gymru mewn ffordd. Da chi'n deud, da ni eisiau annibyniaeth i'r wlad yma. A mae hwnna yn newid hir dymor. Felly, diolch yn esgus, does a ddim esgus am y trefniadaeth. Maen nhw'n gwybod am y broblem yna a jyst ddim yn gwneud y byd ni gylcho. Ond mae annibyniaeth yn newid a mae hwnna'n mynd i gymryd amser iddyn nhw. Richard, diolch. Ie, mae aelodau Plaid Cymru fel bysys. Mae'n ein arall i cyrraedd wan. Rhina Piorwerth yn ymuno ni o Langefni. Bethan Syed yma yn y studio efo ni Rhin. Sut mae'n edrych ar Ynys Môn yn gwbl saff siwr o fod, ie? Da ni wedi cael wythnosa difyr iawn o ymgyrchu. Da ni wedi bod yn lwcus i beidio colli unrhyw amser i'r tywydd. Mae wedi bod yn braf yma. Mae'r sgyrsiau wedi bod yn gadarnhaol a dwi'n meddwl bod yr arwyddion yn gadarnhaol gallai gobeithio barhau i gynrychioli'r ynys. A beth ydych chi'n ei glywed Rhin o lefydd eraill fel Llanelli a Rhondda? Mae Bethan yn llai gobeithiol am y Rhondda bosib? Mae'n anodd i fi siarad am hynny, mae gen i da ni mewn rhyw gocwn Ynys Môn yn fan hyn yn ystod yr etholiad. Wrth gwrs, da ni'n trio cadw llygad ar beth sy'n digwydd mewn rhannau eraill o Gymru, ond ista lawr yn nes ymlaen fyddai ac yn gweld beth sydd wedi digwydd yn y fan honno. Beth sy'n ddiddorol, dwi'n meddwl, ydy bod na beth bynnag ydy union ganlyniadau'r etholiad, bod na rhyw fomentum gwahanol wedi bod i'r ymgyrch yma o ran y trafod am Gymreigdod a'r chenedligrwydd ac yn y blaen. A mae hynny wedi bod yn rhywbeth dwi wedi i fwynhau yn sicr yma yn Ynys Môn. Ond ella na Yes Cymru ar y naill law a Llafur sydd wedi perchnogi'r ddadl yna. Rhin yn hytrach na Plaid Cymru?
Dwi ddim yn dod i'r un casgliad â chi yn hynny o beth. Mae yna ran ohono fi wrth gwrs sy'n deud bod dim ots o gwbl pa blaid sydd yn gwneud be pan mae'n dod at y drafodaeth ar ddyfodol Cymru fel gwlad a'r amcan dwi wedi cael drwy fy oesi o weld Cymru yn dod yn wlad annibynnol. Mae'n hollol amlwg mae Plaid Cymru rwan ydy'r blaid sydd yn perchnogi y ddadl honno ynglyn â sut ydym ni'n gwneud i hyn digwydd a pham bod angen gwneud i hynny ddigwydd, nid fel nod yn dyfo hun, ond fel cam mwyn gallu mynd i'r afel a thlodi mewn ffordd i llafur ddim wedi gallu gwneud mewn llywodraeth, mwyn gallu mynd i'r afel a rhai o broblemau economaidd dyfnion yn gwlad ni mewn ffordd i llafur ddim wedi gallu gwneud. Felly mae'r drafodaeth honno yn un fel dwi'n dweud, dwi wedi fwynhau dros yr wythnosau'r misoedd diwetha. Ac Adam Price wedi dweud, y llynedd dwi'n meddwl ddod o, bydda ddim bod yn brif weinidog yn fethiant. Os na fydd o'n brif weinidog, Rhyn, ydy hynny'n fethiant? Wel, mi wrach chi gael sgwrs efo Adam. Adam wedi profi hyn i fod yn arweinydd effeithiol iawn i Blaid Cymru. Mae o'n arweinydd sydd yn ysbrydoli y pobl. Be da ni angen rwan, wrth gwrs, ydy adlewyrchu ar heddiw, adlewyrchu ar yr hyn mae pobl Cymru wedi ei ddyfarnu. Mae Rhyn ap Iorwerth wedi rewi. Mi oedd ar fi'n rewi yn gynt, ond dyna ni fe glywson ni be ddwedodd Rhyn ap Iorwerth, wrth gwrs, sy'n aros am y canlyniad ar Ynys Môn. Wel, mae yna canlyniad Merthyr, dyma fo. I, Ellis Cooper, constituency returning officer for the Senedd Cymru election, Merthyr Tydfil and Rymney constituency, declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. Rwyf I, Ellis Cooper, swyddog canlyniadau etholaethol ar gyfer Senedd Cymru etholiadol, etholaeth Merthyr Tydfil a Rymney yn datgan fod cyfanswm nifer y pleidleisiau a roddwyd I bob ymgeisydd fel y ganlyn. Becca Jez, Welsh Liberal Democrats, put recovery first, 420 votes. Becca Jez, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, adfywio yw'r flaenoriaeth 420. Bowden, Dawn Alison Louise, Welsh Labour, 13,009 votes. Bowden, Dawn Alison Louise, Llafur Cymru, 13,009. Gavin Donna Marie, Welsh Conservative Party, 2,665 votes. Gavin Donna Marie, Welsh Conservative Party, 2,665. Gwyn Ian, Plaid Cymru, the Party of Wales, 3,698 votes. Gwyn Ian, Plaid Cymru, 3,698. Jones Colin David, Reform UK, 324 votes. Jones Colin David, Reform UK, 324. Mylwyn Hughes, Hugh, abolish the Welsh Assembly Party, 656 votes. Mylwyn Hughes, Hugh, abolish the Welsh Assembly Party, 656. Pykov, George Alexandrov, UKIP scrapped the Assembly, Senedd, 382 votes. Pykov, George Alexandrov, UKIP scrapped the Assembly, Senedd, 382. Therefore, I give the public notice that Bowden, Dawn Alison Louise, Welsh Labour, is duly elected as the Assembly Member for the Merthyr Tydfil and Rymney constituency. Dyna ni felly Dawn Bowden yn dychwelyd. Dyma hithan aelod y Senedd ers 2016 a chyn hynny yn bennaeth iechyd undeb Unison yng Nghymru gyda mwyafrif o 9,311 sydd yn
wel, eithriadol ar y mwyafrif y tro diwetha 2016 o 5,500. A dewch ni edrych ar y gyfran felly. Dyna ni llafur ar 61%. Oedden nhw'n sôn am bwyso y bleidlais lafur yn y rhan hon o Gymru yn y gorffennol. Ond Plaid Cymru'n ail, UKIP oedd yn ail y tro diwetha. A dewch i ni weld yr un pwysig, sef y newid yn y bleidlais. Llafur i fyny 14% a Plaid Cymru lawr. A'r cydwadwyr yn tyfu hefyd, 6% a UKIP yn chwalu i lawr wrth gwrs, 19%. Mae hwnna yn ganlyniad gwirioneddol ddiddorol. Dyma chi sedd Brexitaidd ynde. Right? A dyma'r math o sedd da ni'n gweld yng Ngogledd Lloegr, lle mae'r ceidwadwyr yn cael noson, neu diwrnod, na ddrwg i ni, dwi'n ôl eto ganol nos. Dyma mae'r ceidwadwyr yn cael diwrnod eithriadol o dda yng Ngogledd Lloegr, deud y gwir, ar draws Lloegr mewn seti fel hyn. Ac yma yng Nghymru, yr cwymp enfawr na yng bleidlais UKIP a'r bleidlais llafur ddim cweit cymaint o'n bron iawn. So hynny yw, beth sy'n digwydd, mae'r bleidlais UKIPaidd na wedi mynd i lafur. Mae hwnna yn fuddugoliaeth ryfeddol i llafur Cymru. Dyna, chymod, dyna oedd i'w gobaith fysa hwnna i breuddwyd nhw ar gychwyn yr ymgyrch. A dyma ardal beth yn gyfreithiol mor wael efo'r pandemig, ynddo? Y profi torfol yma, y Merthyr. Felly yn amlwg yn cefnogi falla y ffordd mae Mr Drakeford wedi delio ar pandemig. Wel, ie, yn union, a ddim wedi troi cefn ar lafur, ynddo fe? Ond hefyd y pleidiau bach na, y pleidiau ni wedi bod yn aros i weld sut maen nhw'n mynd i wneud, plaid i ddymu'r cynulliad, diwygio'r cynulliad ac yn y blaen. Yr ateb yw yn fanna, dim lot. Plaid Cymru'n ail, rhywfaint o gysur yn hynny, Bethan? Wel, fi'n dod o Ferthyr, a mae pobl yn meddwl bod e'n wych bod llafur wedi gwneud mor dda, ond maen nhw wedi bod yna ers byth bythoedd yn yr ardal ac byddwn ni'n gweud mae angen, fel nes i weid yn gynharach, arian i'r cymoedd. Hwna yw'r lle mae yna bobl bydd yn fodlon pleidleisio i Plaid Cymru os bydd yna trefniadaeth, os bydd yna ymgeisydd yna sydd yn cael yr egni, mae'r ymgeisydd yna yn, ond heb adnoddau, be mae fe'n gallu wneud, ti'n mo? A mae rhaid i ni'n weithio ar lawr gwlad fanna, mae yna bobl eisiau siarad y Plaid Cymru, ond dyw'r pleidleisiau ddim yn adlewyrchu hynny. Ie, dwi'n gwybod, dda ni adael y graffeg cyn dangos y gogwydd. Gan i weld y gogwydd, achos mae yn arwydd o cael o Blaid Cymru i lafur o 7.4%. Di hwnna yn yw o UKIP, mae hwn jyst yn y ffordd da ni'n gwneud y gogwydd. Yn yw, y peth pwysig iawn fyna ydy UKIP yn chwalu y Blaid Lafur yn mynd i fyny. Mae Plaid Cymru jyst ddim yn rhan o'r hafaliad, sydd yn amlwg yn fethiant llwyr o ran Plaid Cymru, ond o ran y Blaid Lafur ag yng Nghymru, ac o ran ffurf y llywodraeth nesaf, mae'r ffaith bod nhw wedi cipio nôl y bleidlais yna, sydd wedi mynd yn gwbl ar goll yn Lloegr yn rhyfeddol, de. Ie, a sut ydych chi'n cael mewn ar hynny wedyn? Achos Bethan, ydych chi'n gwerthu'ch hynna'n fel y blaid sosialaidd, plaid y cymoedd, y bleidlais yna sydd, fel mae Richard yn ei ddweud, sy'n cael ei gipio rwan yn ôl gan y Blaid Lafur? Fi'n credu i ni, mae rhaid ni dechrau gyda'r peth mwyaf syml, sef creu rhwydwaith o actifyddion mewn ardaloedd gwahanol, ennill seddi cyngor. Dyn ni ddim yn cael seddi ar y cyngor y Merthyr, ac unwaith mae pobl yn gweld bod ni'n gallu fod yn actif, fel wnaethon ni wneud yn Aberafan, wnaethon ni ennill 2 cynghorydd mae'r tro cyntaf erioed yn ddiweddar, a gweld y newid. Os di pobl ddim yn gweld pobl ar lawr gwlad, mae'n anodd iawn, felly dyw e ddim yn mynd i fod dros nos. Mae angen lot fawr o waith yn y llefydd yma. A neges fawr yna, y newid mawr yn etholiad yma, sef bod chi yn gwerthu referendwm ar annibyniaeth. Ydych chi'n meddwl bod hynny wedi torri drwyddo? Wel, yn sicr mae pobl wedi eisiau trafod hynny oherwydd dyn ni wedi rhoi ar flaen yr agenda, ond fel mae pobl wedi gweud, oedd e'n mistake maen nhw'n gofyn i fi? Wel, mae pobl yn gweud, oedd e'n mistake i roi ar tudalen 40 pan oedd Ieuan Jones yn arweinydd. Dyn ni byth yn mynd i gallu ennill ar y mater cyfansoddiadol os mae fe ar flaen yr agenda neu ar y tudalen ola. I fi felly, oedd e'n iawn i roi fyna, achos os ni'n ennill, ni eisiau gwneud pethau wahanol. Dyn ni eisiau creu dyfodol positif i Gymru sydd yn annibynnol, ond sydd o fewn rhwydraeth ryngwladol. Nid i fod yn rhoi borders lan ac yn cadw pobl mas. Felly, dwi'n gytuno gyda hynny, ond wrth gwrs, falle ddim yn mynd i ennill pleidleisiau dros nos gyda rhywbeth sydd yn mynd i fod yn anodd i Blaid Cymru. Wel, beth yn edrych yn dipyn bach yn fwy manwl rwan ar y ddadl yma dros annibyniaeth. James, dewch hynny. Dewch i ni drafod dyfodol cyfansoddiadol Cymru, achos mae wedi bod yn bwnc llosg yn dydi dros y blynydde diwethaf, yn enwedig wrth i ni weld
cynnydd yn y gefnogaeth dros annibyniaeth. Fan hyn ni'n gweld canlyniadau arolygon barn ywgyf, lle maen nhw'n gofyn i bobl, wel, sut fyddech chi'n pleidleisio petasau yn y referendwm ar annibyniaeth i Gymru? Dyma'r bobl sy'n dweud, hoffen ni weld annibyniaeth. 50% yw'r pwynt uchaf o ran arolygon barn ywgyf, nôl y mis Mai y llynedd, ond mae'n gyson wedi bod yn uwch nag 20%. Dewch i ni gymharu'r canlyniadau hynny gyda'r canlyniadau yn yr Alban nôl yn 2010, cyfnod wrth gwrs pan yr oedd yr SNP yn llywodraethu, ond cyn iddyn nhw ennill mwyafrif ac yn amlwg cyn y referendwm yna yn 2014. Yn 2010, 8% o bobl yn yr Alban yn dweud bod nhw eisiau annibyniaeth. Ar hyn o bryd, 1% yw'r canlyniad olaf sydd gyda ni gan gwmni ywgyf yma yng Nghymru. Mae yna sawl plaid sydd yn sefyll yn yr etholiad yma sydd eisiau gweld annibyniaeth yn amlwg. Plaid Cymru yw'r un fwyaf wrth gwrs, so wedyn mae gennych chi Propel, plaid Neil McAvoy, gynt o Blaid Cymru, a'r Blaid Werdd yn dweud y bydden nhw'n gefnogol annibyniaeth petasau yn y referendwm, plaid Gwlad hefyd yn gefnogol o annibyniaeth. Ond wedyn, ar ochr arall y ddadl, mae gennych chi bleidiau sydd eisiau cael gwared ar ddatganoli yn gyfan gwbl, plaid Iddymu'r Cynulliad, a hefyd UKIP. Dewch i ni edrych ar ganlyniadau ywgyf ar y cwestiwn hynny, wel, petasau yna referendwm ar ddiddymu'r Senedd, sut fyddech chi'n pleidleisio? Dyma'r canlyniadau dros flwyddyn neu mwy diwethaf. Ni'n gweld bod ychydig yn uwch, 7% yn dweud bod ni eisiau cael gwared ar ddatganoli yn yr arolwg barn diwethaf. Ond dewch i ni gymharu nawr y canlyniadau hynny gyda canlyniad diwethaf arolwg barn BBC Cymru, lle ni'n gofyn cwestiwn aml opsiwn. Pa fath o ddyfodol hoffech chi weld ar gyfer Cymru? A be ni'n gweld yw mai mwy o bwerau i'r Senedd i ddatganoli yw'r opsiwn mwyaf. Parhau gyda'r drefn fel y gymaiau yn ail, wedyn annibyniaeth ar 40%, diddymu ar 15%. Dyma lle mae'r trwch y boblogaeth yn ôl ein arolwg barn ni. James Williams, diolch yn fawr iawn. Wel, dewch i ni siarad wan efo Llywelyn ap Gwilym o fudiad Yes Cymru. Pnawn da, diolch yn fawr iawn am ymuno ni. Ydych chi'n teimlo bod annibyniaeth wedi cael digon o sylw yn ystod yr ymgyrch yma? Yn personol ydw. Dwi'n meddwl, oedd yr etholiad yma wastad mynd i bod yn dan o coronavirus. Yn amlwg, dyna'r peth mwyaf mae bobl yn sôn am a wedi bod yn meddwl amdano dros y blwyddyn diwetha. Nid jyst dod trwy y pandemig, ond hefyd yr adferiad nawr mae'n edrych fel dyn ni'n dod allan o fe. Felly, dyn ni'n deall bod annibyniaeth yn un peth mae bobl yn sôn amdano, ond nid yr unig peth. Ac o ran Plaid Cymru, ar ffordd maen nhw wedi gwthio annibyniaeth, a dyma'r amser i wneud hynny wedi pandemig, yng nghanol pandemig. Ydych chi'n teimlo bod yr etholwyr eisiau newid neu chwildro cyfansoddiadol ar hyn o bryd? Wel, dweud i fi, y cwestiwn i Plaid Cymru ydy'r darn gyntaf o'r cwestiwn yna. Fel mudiad Yes Cymru, dyn ni'n gweithio dros y pleidiau, am yr ail darn o'r cwestiwn, byddwn i'n dweud mae'r ateb yn os chi'n edrych ar cefnogaeth am annibyniaeth rhwng bobl sy'n cefnogaeth plaid llafur, mae fe'n tua 50% rhywle o gwmpas fyna sydd yn cefnogol o Cymru annibynnol. Felly mae yna galwad am newid cyfansoddiadol. Hyd yn oed rhywun fel Mark Drakeford. Mae neb yn ei pwyntio'r bus at fe a dweud mae fe'n rhywun sydd yn cefnogi newid radical, ond mae fe wedi bod yn sôn am sut mae'r undeb ddim yn gweithio i Cymru, a mae fe angen newid. Mae fe yn cefnogi federaliaeth neu radical federalism, ond mae'n dangos sut mae materion cyfansoddiadol yn rhywbeth mae bobl eisiau siarad amdano a maen nhw eisiau meddwl amdano.
Ond Plaid Cymru oedd ar y papur bleidleisio, de, a'i amserlen nhw ydy referendum o fewn y 5 mlynedd nesaf. Ydyn nhw'n mynd yn ddigon cyflym yn eich barn chi, neu ydych chi'n falch na nhw sydd ger bron yr etholwyr? Neu dwi'n trio gweld beth yw'r berthynas rhwngthoch chi a Plaid Cymru, oherwydd yn yr Alban, yr SNP sy'n gyrru popeth yn de? Ie, edrych, wrth gwrs mae yna rhyw fath o perthynas gyda Plaid Cymru, jyst fel mae yna rhyw fath o perthynas gyda llawer o pleidiau eraill. I fi, ag i Cymru, mae ymydiad dros annibyniaeth yn rhywbeth dyn ni mewn am yr hir tymor. Os mae fe'n digwydd yn fuan, greit. Os mae fe ddim, dyn ni'n mynd i brwydro drosto fe am beth bynnag sydd angen. Mae rhaid i adael i fanna, mae yna ganlyniad, mae'n ddrwg gen i, ewch ni rwan i ddyffryn clwyd ar canlyniad yn y fan honno. Wy fi, Nicholas Stubbins, swyddog, canlyniadau, etholaethol a gyfer, etholaeth, dyffryn clwyd, yn datgan fod cyfanswm nifer pleidleisiau arofwyd I borob ymgeisydd fel yn ganlyn. I, Nicholas Stubbins, Constituency Returning Officer for the Vale of Clwyd constituency, declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. Dane, Peter Christopher, Reform UK, 552. Davies, Gareth Lloyd, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Geidwaddol Cymru, 10,792. Davies, Lisa Jane, Welsh Liberal Democrats, put recovery first. Democratiaid Rhyfrydol Cymru, adfywio Flyn Oriaeth, 782. McClellan, Jason Matthew, Welsh Labour, Cladder Cymru, 10,426. Swingler Glen, Plaid Cymru, the Party of Wales, 2,972. Thomas David Lee, Independent, 529. Feckley Riven Dadscam Board. Therefore, I give public notice that Gareth Lloyd Davies, wedi iawn ethol fel aelod o Senedd a gyfer etholaeth Dyffryn Clwyd, duly elected as the member of the Senedd for the Vale of Clwyd constituency. Dyna ni felly Bricsen yn mynd yn y wal goch yn y gogledd ddwyrain. Cydwadwyr yn cipio Dyffryn Clwyd. Gareth Davies fydd aelod y Senedd yn y fan honno. Mae o'n 32 oed yn gynghorydd gyda Sir Ddimbych Ward Prestatyn ac yn weithiwr ar hyn o bryd cefnogi iechyd meddwl gyda Bwrdd Iechyd Betsy Cadwaladr. Fo fydd felly aelod Senedd Dyffryn Clwyd. Ann Jones, wrth gwrs, yr aelod llafur yn sefyll lawr a ddim yn sefyll a dyna di achosi lot fawr o bryder, a Jason McClellan felly yn methu a cadw'r sedd yn nwylo llafur. Dewch i ni edrych ar gyfran y bleidlais. Cydwadwyr 41% a llafur yn 20%. Oedden ni'n deud o gychwyn y rhaglen yma bod o hi'n agos iawn yn Dyffryn Clwyd, a dyna ni Plaid Cymru yn 11%. A wedyn Dyffryn Clwyd, dyna ni'r newid ers y tro diwetha i fyny 5% i'r Cydwadwyr, llafur fyny rhyw fymryn, a Plaid Cymru'n gweld cynnydd yn eu pleidlais nhw hefyd. A dewch ni edrych ar
y gogwydd o lafur i'r ceidwadwyr o 2.3%. Richard Wyn-Jones. Canlyniad, wel, yn amlwg, buddigoliaeth i'r ceidwadwyr, fydden nhw'n falch o gael buddigoliaeth a cipio sedd gan lafur. Gawn ni weld yn union be mae'n ei olygu i'r ryfyddeg y Senedd pan da ni'n gweld beth sydd wedi digwydd yng ngweddill sedda Gogledd Cymru a wedyn pa effaith mae hynna'n cael ar y rhestr. Mae'n bosib bydd llafur yn colli mewn un lle ac yn ennill mewn rôl arall o ganlyniad i hwn. Ond yn herma'r darlun mawr, swn i'n dweud bod hwn yn ganlyniad cymharol siomedig i'r ceidwadwyr, sy'n mynd i swnio fel rhywbeth rhyfedd iawn i ddweud, ond o ran i disgwyliadau nhw, gogwydd cymharol fach yn y sedd oedd y sedd darged. Yr hawsau gipio o ran o ddigon, wedig, nid yn unig oherwydd pod o mor agos, ond bod llafur yn colli aelod oedd wedi bod yna ac yn adnabyddus yn lleol. Felly, mi fydd nhw'n falch fan nhw'n mynd i gymryd o, ond yn herma'r rhagolygon ar gyfer gweddill y gogledd ddwyrain, di o ddim be fydden nhw wedi obeithio amdano fo. So nhw wedi gobeithio ennill hwnna yn rhwydd iawn, ynde. Felly, ia, dyna, chymod, buddigoliaeth, ia, ond di o ddim yn buddigoliaeth sydd yn rhoi llawer o hyder o ran gobeithio. Am y brics eraill, Bethan. Ie, oedd hi'n ddybl whammy yn doedd, os a bwynt, chymod, ni wastad yn trafod Dyffryn Clwyd, mae llyfrau pawb ar ddechrau'r noson wastad efo nodiadau am Dyffryn Clwyd ac yn aros i fyny. Ond fel oedd Richard yn gweud, hynny yw heb Ann Jones, sydd wedi bod yn ar dechrau'n deg, mi oedd yna gyfle mawr i'r ceidwadwyr fod yn chwalu'r fricsen arbennig hon yn doedd. Wedyn, dim ond just wneud i, maen nhw wedi gwneud, a dydy'r fathemateg felly ddim yn awgrymu bod nhw'n mynd i fod un lot trwyddach yn y brics eraill. Na, ac o'n i'n meddwl bod o'n ddiddorol, chymod bod Rishi Sunak wedi bod yna mor ddiweddar. Sa chi'n dychmygu petai nhw wedi bod yn hyderus o'i cyfleuon nhw, fyddwch chi'n danfon gwn mawr, os liciwch chi, ddefnyddio madrodd ofnadwy, dwi newydd gyfieithu'r Gymraeg a dyfaru sydd. Ond sa chi'n meddwl, os chi'n danfon o i ben y bont, neu, mae danfon o i'ch sedd, y sedd da chi'n disgwyl i ennill, yn arwydd bod i wedi bod yn dalcan fwy calad falla nag oedden nhw'n ddisgwyl erbyn y diwedd. Dyfyniad gan Mark Drakeford yn dod i mewn gyda llaw, mae'n edrych, dwi am gyfeithi ar y pryd fan hyn, felly esgus o flaen llaw. Edrych ymlaen at bnawn sydd chydig well na'r hyn o'n i'n ei ddisgwyl o bosib pan fan ni'n ddechrau yr ymgyrch yma, ond mae'n gynnar yn y bôn, dwi wedi cynhoi yma. Felly dyna ni. Dim byd ffyrir. Dim neud y gweddill. Bethan, ie, wel, doeddech chi'n yn y ras a bod yn ones yn Dyffryn Clwyd, nag ddech, ond be newch chi hynny? Ardal dwi'n nabod yn dda iawn, mae rhaid fi dweud hynny, ond fi dwi'n nabod Glenn a dwi'n nabod bod yn ymgyrchydd o fri, ond ie, trienni, ond dim ni oedd yn y ras fyna, a fel oedd Richard yn dweud, ennill i'r ceidwadwyr, ond ddim yn ennill yn gryf iawn, felly maen nhw angen edrych ar hynny hefyd. A Dyffryn Clwyd yn ras, un o brif rases yr etholiad. Mae Helen Mary Jones mewn ras gyffroes arall iawn yn Llanelli. Croes ato ni, sy'n mae'n edrych? Wel, mae'n anodd iawn gwybod, wrth gwrs, achos mesurau Covid, mae'n anodd i ni samplo a gweld beth sydd yn dod allan o'r bocsys, a felly o beth oedd ni'n llwyddo gweld, mae'n ceil a cael, mae'n agos iawn, ond dyn ni ddim wedi llwyddo casglu y tystiolaeth byddwn ni fel arfer mewn etholiad, so dyn ni wir just ddim yn gwybod. Fel dwedodd Mark Drakeford yn y datganiad just nawr, mae'n gynnar iawn. Ie, ac sa rai chi fetio, pwy fydd yn ennill? Mae'n anheg gofyn yna, dwi'n gwybod. Pa mor hyderus ydych chi? Da ni ddim gallu bod yn hyderus, achos natur yr ymgyrch, fel arfer, byddwn ni wedi bod yn noco drwsau o mis Medi tan mis Mai. So yn hytrach na 9 mis, da ni wedi cael 4 wythnos i cysylltu ar etholwyr. Felly, da ni wir ddim yn gwybod. Oedd y croeso yn un cynnes iawn, oedd pobl yn barod iawn i trafod, ond os gynnu ni ddim digon o wybodaeth o'r ymgyrch na o'r cwnt i bod yn siŵr o beth sydd yn mynd i digwydd. So fel geisydd, mae fe'n eitha nerve-wracking, mae rhaid i fi cyfadde. Ie, ac Bethan Syed yn mwynhau peidio bod yn ymgeisydd wrth yn ochr i fan hyn. Ond wedi 2 flynedd ar hugain o'r blaid lafur ac o lywodraeth lafur, siams bod rai chi dorri drwodd rhywbryd. Pam ddim tro ma os na felly fydd hi?
Wel, dyn ni ddim yn gwybod eto nag i ni. A o'n i'n disgwyl clywed o stepen drws a lot o canmoliaeth i fel mae Llywodraeth Llafur yn enwedig fel mae Mark Drakeford wedi redeg y pandemig. Clawon ni tipyn bach o hynny, so falle bod hyn yn ffactor. Mae hefyd wrth gwrs yn anoddach i ni yn Plaid Cymru os nag i ni yn gallu ymgyrchu wyneb yn wyneb, ac os mae'n naturiol bod y dwy blaid fawr, y Plaid Lafur a Plaid Caedwadol, yn cael sylw o lefel Prydeinig, dyn ni byth yn gallu matcho. Felly, dyn ni wedi sôn yn y gorffennol bod yn haws iddyn nhw ennill y air war fel petai, ond haws i ni torri trwyddo ar y ground war, siarad wyneb yn wyneb o pobl, ac wrth gwrs mae hynny ddim wedi bod yn posib am ran fwyaf o'r ymgyrch yma. So gawn ni weld, optimistaeth ydw i, ond ddim yn ffyddiog. Popeth i chwarae amdano fe, ond dim byd yn y cwt fel petai. O ran yr amseru, beth ydych chi'n ei glywed o ran canlyniad, Helen Mary Jones? Wel, maen nhw bron o bod wedi gorffen verifio'r pleidleisiau. So, dyn ni'n gobeithio erbyn 5 o gloch, ond mae'n just yn dibynnu. Wrth gwrs, os mae'n troi fas i bod yn agos iawn, dyn ni'n wynebu posibiliad o recount. A fel mae pethau sefyll ar hyn o bryd, byddwn ni'n gweud tua 5, hanner wedi 5, ond falle yn hwyrach. O, diolch o galon. Mae'n mynd i fod yn brysur yn 5 a 6 o beth da ni'n ei weld wrth y ddesg yma. Diolch o galon i chi. Beth am mynd draw at Rodriwan ar teras trafod na, ia? Ie, diolch Bethan. Wy'n gael y panel yn dechrau cyffroi gyda'r canlyniadau yn dod mewn. Mas o'n i tu fas i'r arddunwaith eto, de. Ac beth sydd dyn ni mas fan hyn yw golygfa fendigedig o fai Caerdydd sy'n golygu i fod yn lle perffaith i weld tirlun gwleidyddol Cymru yn dechrau siapo o'n blaen i. Mae Carol Bell yma unwaith eto, ac mae Lowri Bellis sy'n fyfyrwraig newyddiaduraeth. Dros nesau ni fan hyn fel mae'n digwydd ym Mhrifysgol Caerdydd yma hefyd. Soniwch chi ddechrau, Carol, am y ffaith bod ambell un ar y cyfryngau cymdeithasol ar hyn o bryd yn galw arnoch chi fod yn aelod o'r Senedd. Wel, wy'n credu bod yn beth doniol dros benom, ond mae rai pobl yn meddwl bod angen mwy o wybodaeth economegol a falle busnes yn y Senedd. Ond ta beth, bydd hynny ddim yn digwydd. Bydd hynny ddim yn digwydd, na. Pam lai? Wy'n credu bod fi'n gallu gwneud mwy o ddaioni yn y banc datblygu. Digon teg. Diolch i Tosh Fan am y sylw yna yn ymateb i negestrydar gan Carol Bell yn gynharach. Diolch i ni ymelaethu rhywfaint ar y cwestiwn o annibyniaeth sydd wedi cael ei drafod yn ystod yr 20 munud hanner awr diwetha. O safbwynt busnes, lle ych chi'n sefyll ar y drafodaeth? Wel, wy'n credu o ran busnes, dwi ddim yn gwneud llawer iawn o waniaeth, ond beth ni'n dadle yw mae angen atgyfodiad ar yr economi gyntaf cyn bod ni'n blaenoriaethu trafodaethau ar annibyniaeth. Ond wrth gwrs mae'n eitha priodol bod pawb yn meddwl am y peth nawr, a mae'n beth da bod hyn wedi dod yn destun yn Nghymru. Ond byddwn ni'n gweud, mae tipyn o waith o'n blaen ni cyn bod ni mewn sefyllfa i gael economi digon cryf i feddwl am y fath beth. Lowri Bellis, beth amdanoch chi? Mae Carol Bell yn dweud bod angen blaenoriaethu pethau eraill. I chi'n aelod o Yes Cymru? Ydw, dwi'n cefnogol iawn o annibyniaeth achos nid yw gwledydd y Deyrnas Unedig yn gyfartal yn y partneriaeth ar hyn o bryd, a dwi'n meddwl dylse Cymru gwneud penderfyniadau dros ei hun, a dwi'n meddwl bod rhaid dechrau'r sgwrs nawr. Carol, beth am hynny? Wel, wy'n credu bod llais bobl ifanc yn beth pwysig iawn i wrando arno fe. A byddwn ni, fel fi'n gweud, does dim problem na fi bod pobl yn dechrau meddwl am y peth. Mae'n mynd i gymryd spel, a mae'n mynd i gymryd cynlluniau gofalus dros ben i fod yn sicr bod digon o bwer dan y bonnet gan Gymru fod yn llwyddiannus. Pwer dan y bonnet. Y peth yw, Lowri, i chi'n ymwneud â gwleidyddiaeth, mae ydych chi ddiddordeb, ond yn ddiddorol iawn, i chi newydd wneud ymchwil fel rhannwch cwrs sy'n awgrymu nad yw hynny o bell ffordd yn wir i bawb. Ie, dwi wedi gwneud ymchwil ar gyfer fy treithawd hir sy'n edrych ar pa mor wybodus mae pobl yn teimlo am wleidyddiaeth Cymru ac yn ceisio darganfod os oes yna cydberthynas rhwng arferion derbyn newyddion pobl a'i gwybodaeth ar ddatganoli. A mae'r ymchwil yn dangos gwendid ymysg pobl ifanc yn benodol, y grŵp o dan 18 oed, a dim ond 50% ohonyn nhw oedd yn gwybod ei fod nhw'n gymwys i bleidleisio yn yr etholiad yma, a dim ond 36% oedd yn gwybod mae llafur sy'n mewn grym yng Nghymru. Felly mae'n amlwg fod yna broblem o diffyg gwybodaeth ar hyn o bryd. Ac mi roedd y sampl yn fawr, 1,000 o bobl nethoch chi holi? Do, cafwyd 935 o ymatebwyr, do, felly sampl weddol fawr, felly
dwi'n meddwl bod hynny'n digon i fod yn eitha cynrychiadol o'r boblogaeth, ie. Diddorol iawn, Lowri, diolch i chi. Ac i Carol hefyd, rownd y wlad, a ni at y gohebwyr. Croeso i Gasnewydd, i Feledrwm Cenedlaethol Cymru, adeilad sydd tan yn ddiweddar iawn wedi bod yn gwasanaethu hefyd fel canolfan rehab ar gyfer cleifion Covid-19 wrth i nhw ddod allan o unedau gofal brys yn lleol. A fel y gwelwch chi yn cael ei ddefnyddio at bwrpas arall y pnawn yma wrth i staff y cyngor lleol fynd ar ras os liciwch chi i wirio pleidleisiau mewn 2 etholaeth, sef Dwyrain a Gorllewin Casnewydd. Y Blaid Lafur yn amddiffyn y 2 sedd. Dim disgwyl llawer iawn o gyffro draw yn y Dwyrain. John Griffiths wedi cynrychioli'r ardal ers y dechrau 1999 ac yn hyderus o gael dychwelyd i'r Senedd ar ran y Blaid Lafur. Never in a month of Sundays oedd geiriau un o'r gwrthbleidiau wrthon ni yn gynharach o ran gweld unrhyw newid yn fyna. Ond draw yn y Gorllewin, mae'n stori wahanol. Y ceidwadwyr yn un deall wedi uwchraddio Gorllewin Casnewydd yw prif haen o seddi targed yn dilyn ymgyrch gref iawn yn lleol wedi ffocysu ar un pwnc yn unig, sef ffordd osgoi yr M4. Ac mae ymgeisydd nhw yn lleol Mike Enya yn disgrifio'r etholaeth yma fel rhyw fath o anomaly oherwydd y sefyllfa yna, y ffocws yna ar yr un pwnc mawr sy'n wahanol falle i'r sefyllfa ar draws Cymru. Mae fe yn gobeithio, medde fe, darparu sioc y noson. Pwysig dweud nid pawb o ran y ceidwadwyr yma sy'n rhannu yr un brwdfrydedd ag ac mae Jane Bryant, yr ymgeisydd llafur, hefyd yn benderfynol o amddiffyn i sedd. O'n i'n clywed Helen Mary Jones yn fyna'n sôn am pa mor anodd oedd hi oedd gweld y pleidleisiau oherwydd y cyfyngiadau Covid. Yr un o'r sefyllfa yn fan hyn, yr ymgeiswyr yn dweud mae'n anodd iawn ar hyn o bryd deall beth yn union sy'n digwydd achos dyn nhw'n gallu gweld y papurau, dyn nhw'n gallu gweld lle mae'r croes. Ond falle'r neges o fan hyn yn y Feledrwm yw peidiwch â diastyru Casnewydd yn llwyr. Croeso mai i ganolfan hamdden Glyn Ebwy ac etholaeth Blaena Gwent, a mae'r sedd hon wedi bod yn wylo'r Blaid Lafur ac Alun Davies ers degawd bellach. Nôl yn 2011, mi oedd ganddo fo fwyafrif o 9,000 yn yr etholiad diwetha 5 mlynedd yn ôl. Mi ddisgynodd hwnnw'n sylweddol i 650 a mi oedd Plaid Cymru yn ail agos iawn. Bryd hynny, pyncia lleol oedd yn bwysig ac yn rhannol penderfyniadau am hoblogaidd gan y cyngor oedd yn gyfrifol am y canlyniad hwnnw. Os y cofiwch chi, yn gymharol ddiweddar mi wnaeth Alun Davies ail ymuno hefo'r grŵp llafur yn y Senedd ar ôl iddo fo cael ei wahardd am yfed ar dir y Senedd, hynny pan o'na waharddiad ar yfed alcohol wedi dod i rym oherwydd rheola Covid-19. Mi nath o wadi fod o wedi gwneud unrhyw beth o'i le ac mi nath o ymddihiro. O siarad efo rhai o ffynonelau'r Blaid Lafur yma, maen nhw'n hyderus y byddan nhw yn cadw i gafal ar y sedd y tro hwn ac y byddan nhw'n cynyddu i mwyafrif. Maen nhw'n dweud bod record y Blaid Lafur mewn llywodraeth wrth ddelio efo'r pandemig a llwyddiant, fel maen nhw'n gweld ti, y rhaglen frechu wedi cael ei ganmol gan etholwyr. Felly mi fydd hi'n frwydr wedyn am yr ail safle. Maen nhw hefyd yn cyfri pleidleisiau rhanbarth Dwyrain De Cymru, ardal sy'n cynnwys Gwent a rhai o gymoedd Morgannwg, llefydd fel Caerffili, Casnewydd, Merthyr Tydfil a llefydd ardal wledig a fwy llywyrchus yn Sir Fynwy. Mae yna 8 o etholaethau yn rhan o'r rhanbarth. Y tro diwetha, mi gafodd y Blaid Lafur 7 o seddi, mi gafodd y ceidwadwyr 1. Os ydy pethau'n aros yn weddol debyg a bod yna'r un o'r seddi hynny yn newid dwylo, yna mi fydd y ceidwadwyr a Phlaid Cymru yn gobeithio cipio 2 sedd yr un. Mi o na ddarogan o bosib y bysa rhai o'r pleidau llai efalla yn gallu ennill 1 sedd ar y rhestr yma. Wel, o siarad efo plaid diddymur cynulliad, dydyn nhw ddim yn hyderus y bydden nhw yn cael sedd ar y rhestr yma yn Nwyrain De Cymru. Mae disgwyl canlyniad etholaeth Blaena Gwent o fewn yr awr. Os gai droi'ch sylw chi yn gyntaf pnawn da at etholaeth
dwyrain Abertawe yn gyflym iawn. Mike Hedges wedi bod yn aelod yna ers 2011 yn wir yn yr etholiad diwetha nôl yn 2016 nath ennill gyda dros 100% o'r bleidlais. Maen nhw wedi dechrau cyfru'r etholaeth honno yn man pella'r ystafell rhyw 20 munud yn ôl. Dim disgwyl llawer o syndod yno, a yr disgwyl y prynawn yma y bydd Mike Hedges yn dychwelyd i gynrychioli'r ardal honno o Gymru unwaith yn rhagor ar ran y blaid lafur. Ond wedyn, nawr te, fan hyn mae y stori sydd ychydig yn fwy diddorol, ychydig o bosib yn fwy cyffroes. Etholaeth gwyr. Nawr te, ar bapur gwyr o bosib yn un o brif dargedau'r ceidwadwyr. Pam oherwydd yn yr etholiad diwetha rhyw 1,800 oedd rhyngddi, ac Rebecca Evans, gweinidog cyllid y cabinet diwetha, y cabinet Llywodraeth Lafur wrth gwrs, yn ennill honno ar ran y blaid lafur, ond mae'r fantes wedi bod yn lleihau. Llafur sydd wedi ennill ers dechrau datganoli, ond mae pethau wedi dod yn agosach. Ac mae'n wir yn werth mynd â chi nôl i 2015 ar daeargryn gwleidyddol yn etholiad San Steffan bryd hynny, a'r ceidwadwyr yn mynd â hi. Beth oedd y stori yn noson honno? Wel, y blaid lafur wedi bod mewn grym ers dros ganrif yng Ngwyr, ond 2015 y blaid lafur a Byron Davies yn ennill. Lle o ryw 20 o bleidleisiau chydig dros hynny, ond am ddaeargryn, tipyn o sioc drwy'r deyrnas unedig. Do, fydd Atoniatsi nôl 2 flynedd yn ddiweddarach ac ailgipio'r sedd oddi wrth ceidwadwyr yn ennill ar ran blaid lafur. Ond mae'n rhoi rhyw syniad i chi fod pethau yn dechrau newid. O ran yr hyn sydd yn digwydd yn yr ardal hon i ni mewn ardal ddiwydiannol Abertawe, ni'n cyfeirio at ardal o tu fas y ddinas fel Gorseinon, Penllegar, Pontarddulais, Clydach, ond mae'r ardalodd hynny hefyd yn dyn nhw yn newid yn absenoldeb yr ardalodd diwydiannol a fi, a rhaid ystyried hefyd yr ardalodd fel Penrhyn Gwyr, yr ardalodd gwledig sydd ychydig yn fwy ceidwadol o bosib. Nawr, os gai dynnu'ch sylw chi nôl i'r ardal hon, mae etholaeth Gwyr yn dal i ddidoli'r pleidleisiau. Disgwyl yw o fewn y munudau nesaf y byddan nhw yn dechrau cyfri yn yr ardal hon. Rydyn ni'n disgwyl canlyniad am ryw 1/2 awr wedi 5 o ran dwyrain Abertawe. Y canlyniad hwnnw mae'n debyg fydd yn dod gynta, ac wedyn Gwyr ar ôl hynny. O ran y tymheredd, yr hyn sydd yn digwydd ar hyn o bryd, dwi wedi siarad â Tonia Antoniatsi. Nhw yn dawel hyderus, fel ni wedi clywed dipyn drwy gydol y prynhawn. Mae ffactor y prif weinidog Mark Drakeford a'r ffordd mae ei wedi arwen yn gadarn wedi cael effaith bositif iawn ar yr ymgyrch lafur. Pa mor hyderus o Tonia Antoniatsi oedd yn amhosib dweud meddai hi, ond dwi'n synhwyro fod y blaid lafur yn gymharol hyderus yma heb os, fel o'n i'n sôn, bod y ceidwadwyr yn llygadu sedd Gwyr. Felly, fel o'n i'n sôn, unwaith yn rhagor, ryw 4:45 gobeithio y bydd yna ganlyniad yn y rhan honno Abertawe. Iwan, maen nhw gyd yn mynd i gyrraedd rhwng 5 a 6. Gareth, Iwan, Steffan, diolch o galon i chi. Un canlyniad o'r Alban gyda llaw, dwyrain Lothian SNP. A dyma ni datganiad Nicholas Sturgeon, Glasgow Southside. Deke Jackson, the Liberal Party, 102. Anna Sarwar, Scottish Labour Party and Scottish Cooperative Party, 10,279. Nicola Ferguson Sturgeon, Scottish National Party SNP, 19,735. Kyle Thornton, Scottish Conservative and Unionist Party, 1,790. And I declare that Nicola Ferguson Sturgeon is elected to serve in the Scottish Parliament as the member for the Glasgow Southside constituency. Can I begin by thanking you, Returning Officer, and everyone who has worked so hard yesterday to ensure the smooth running of the election, and everybody who has and continues to work very hard here in Glasgow to ensure the smooth administration of the counting. That's always a big job, it's always a tough and difficult job, but this is an election that, just like every other aspect of our lives over this past year,
has been conducted in the most challenging and difficult of circumstances. So my thanks to everyone involved from the bottom of my heart, here in Glasgow and indeed right around the country. Let me also take the opportunity to thank my magnificent campaign team. I can't find words adequate to express my gratitude to my election agent, again, Mary Hunter, and to all of my team who have worked tirelessly. It is a challenge for any campaign team when your candidate is also the party leader and has to spend a significant amount of time in other constituencies. But this team that I am privileged to work with always has my back, always works incredibly hard for me. I love you all and thank you again for everything you do for me and for the SNP. Let me also thank my opponents in this election, particularly Anas Sarwar. Anas and I are opponents, but I think we are in a strange position perhaps in politics of, I think I can speak for him, although he might correct me if I'm wrong here, where we actually quite like each other, and that can make it difficult to campaign against someone, but I congratulate him on his campaign. And thanks above all else to the voters of Glasgow Southside. It is the privilege of my life to represent the most multicultural, diverse constituency in the whole of Scotland. And yesterday, not for the first time, the constituency was targeted by far-right thugs. The far-right thug who led that confrontation got 46 votes, and I am proud that once again Glasgow Southside has shown the racists and the fascists that they are not welcome in Glasgow Southside, they are not welcome in Glasgow, and they are not welcome anywhere in Scotland, and let that be a note of unity. But to my constituents, you do me a great honour in re-electing me to represent you, and I give the commitment today that I have given on each occasion that I have been privileged to be elected to represent the constituency. Whether you voted for me or whether you voted for one of my opponents, I will do everything to represent you to the best of my ability. Now, looking beyond Glasgow Southside to Scotland as a whole, we are in the very, very early stages of a marathon counting operation that will run until probably tomorrow evening. So there's lots of votes, lots of constituencies yet to count before we know the final outcome of this election. But at this stage, I am extremely happy that the SNP appears to be on course for a fourth consecutive election victory and to be on course to have the privilege of forming a government again. And if that is indeed the outcome of this election, I pledge today to get back to work immediately, to continue to steer this country through the crisis of COVID, to lead this country into recovery from COVID. And then, when the time is right... Dyna ni, Prif Weinidog yr Alban, Nicola Sturgeon yn ddiogel yn ôl yn Glasgow Southside wedi cynrychioli'r ddinas o'r cychwyn un, wrth gwrs, ers dechrau datganoli ers 1999. Wel, dewch i ni fynd tu allan i Senedd yr Alban rwan, ac mae Owain Evans yna gyda'r ymateb. Owain. Diolch yn fawr Bethan. Beth yw 4 ar 10 sef i'r SNP erbyn hyn ac 1 i'r Democratiaid Rhyddfrydol. Dyna'r canlyniadau i ni wedi cael. Serch hynny, dim ond 1 sef mae'r SNP wedi ennill oddi ar blaid arall, sef East Lothian oddi ar llafur. Fe gliwon i Nicola Sturgeon fyna nawr yn sôn i bod nhw yn mynd i lywodraethu unwaith eto, ond dyw hi ddim yn ffyddiog o gael mwyafrif. Felly beth mae hynny'n mynd i olygu i wleidyddiaeth yr Alban ac i wleidyddiaeth Prydain o hyn ymlaen. Yn ymuno â fi, mae Margaret Brandy, un o drigolion Caeredin. Margaret, diolch o galon i chi am ddod ato ni. Iawn, croeso. Annibyniaeth yw'r pwnc mowr, ynddo fe? Ie. Heb fwyafrif, ydy hynna yn ei gwahaniaeth i gynlluniau Nicola Sturgeon ar SNP? Dwi'n meddwl mae Nicola Sturgeon y peth cyntaf dros y pandemig, mae'n meddwl gyntaf, wedyn mynd ati i wella'r sefyllfa i bawb ac wella'r economi, ac wedyn falle edrych ar annibyniaeth.
Ond gen ni weld fel y pethau yn edrych, i cael mwyafrif mae'n anodd iawn i unrhyw blaid i gael mwyafrif fan hyn, sef 65 o seddi. A dwi'n meddwl mae Nicola Sturgeon aros weld beth sy'n digwydd. Ar hyn o bryd mae'n gweithio gyda'r blaid werdd, ond os mae'r SNP yn cael y mwyafrif, felly mae yna mwy cryf i'r ces am annibyniaeth. Mewn ambell etholaeth, mae'n edrych fel tasa yna bleidleisio tactegol wedi bod, a hynny mewn ymgais felly i atal yr SNP. Ydy hynny'n awgrymu felly nad oes yna lot o frwdfrydedd gydag annibyniaeth ar hyn o bryd? Dwi'n meddwl, rhwng rhai fel dim eto, dim ar hyn o bryd. Mae'r pandemig wedi bod mor anodd i bawb, a dwi'n meddwl bod Nicola Sturgeon wedi arwain o'r wlad, a mae'r bobl fan hyn yn meddwl bod nhw'n fwy o ffydd, dwi'n meddwl, mewn Nicola Sturgeon, a penderfyniad mae wedi wneud yn mwy na Boris Johnson. A felly mae yna wedi helpu, dwi'n meddwl, yr SNP hefyd. Os mae bobl yn moyn annibyniaeth neu ddim, maen nhw wedi pleidleisio am SNP am arweiniad, dwi'n meddwl, dros y pandemig yma. Hynny yw, mae'n bosibl y gallai peidio cael mwyafrif, rhoi mwy o amser felly i Nicola Sturgeon i weithio allan beth i wneud nesaf, achos mae arolygon y flwyddyn ddiwetha wedi bod yn dangos bod cefnogaeth i annibyniaeth dros 50%, ond mae hynny wedi gostwng eleni yn diwedd. Mae e'n is na 50% nawr, felly efallai nad nawr yr amser i fynd am referendwm beth bynnag. Ie, dim ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl mae'n bwysig dros y pandemig gyntaf, a wedyn dechrau gwella sefyllfa yn y wlad i bawb. Na peth pwysig, dwi'n meddwl, mae pawb yn moyn y peth cyntaf. A wedyn falle nes ymlaen annibyniaeth, ond dim eto, dim ar hyn o bryd. Mae'r SNP wedi dominyddu fan hyn yn yr Alban ers dros 10 nawr. Oes na unrhyw arwydd fod pethau yn dechrau gwella i'r pleidiau eraill? Dim ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl does dim wrthblaid swyddogol yma ar hyn o bryd, a dwi'n meddwl bydd rhaid i'r pleidiau eraill gweithio yn galetach. Mae'r blaid lafur wedi cael arweinydd newydd eleni, ond mae'n dyddiau cynnar iddo fo eto. Felly dwi'n meddwl erbyn y tro nesaf, falle bydd pethau newid, ond ar hyn o bryd dwi'n meddwl does neb arall yn wrthblaid i'r SNP. Margaret Brandy, diolch o galon i chi am ymuno ni. Dyna'r cyfan o Holyrood am y tro. Dewch nôl at ni pan bydd rhagor o ganlyniadau yn dod fewn, ond am hynny am y tro nôl at chi yn y studio. Owain, siŵr yn neud. Diolch o galon. Wel, gair sydyn am yr Alban, Richard. Ia, mae'r Alban, mae'n fuan wrth gwrs, a maen nhw wedi cynllunio yn yr Alban i gyfrif dros deuddyd. Dwi'n meddwl falle byddwn ni'n gwneud hynna yng Nghymru heb cynllunio'r peth, ond mae'r canlyniadau'n amrywiol iawn, mae'r gogwydda, mae yna rai seddi, mae yna un gogwydd mawr o'r SNP i'r ceidwadwyr i fyny'n Banff yn Bychan. Mae yna ogwydda i'r gyfeiriad yr SNP mewn llefydd eraill. Mae'n ddarlun amrywiol ofnadwy ar hyn o bryd. Ac wrth gwrs, mae'r Alban yn ddiddorol a mae'n reit od o edrych o'r Alban o Gymru, achos mae'r SNP mynd i gael buddigoliaeth ysgubol, reit? Ond mae'r cwestiwn yn mynd i fod, ydyn nhw'n cael mwyafrif ben i hunin mewn system etholiadol sydd wedi cynllunio i stopio unrhyw un gael mwyafrif. Felly mae'n rhywbeth reit od. Bydd unrhyw beth ag eithra mwyafrif bron yn fethiant, hyd yn oed pan maen nhw'n cael hanner y bleidlais. Mae'n rhywbeth od iawn, ond dyna fo. Ond mae'n ddechrau sôn am o bosib mwyafrif i lafer yng Nghymru neu 30, bod nhw'n cyrraedd hynny, mae yna narratif sy'n cyd-fynd bron. Mae o'n bendant, oedden ni ddeud reit ar gychwyn y rhaglen, i rheini o ddim yn gwylio ar y pryd, wrth gwrs. Bod gennych chi'r sefyllfa ddiddorol yma, lle mae'r ceidwadwyr yn cael diwrnod sgubol, a mae yna rhyw sibrydion od iawn, ond allan Lundan rwan, bod y ceidwadwyr yn agos sydd yn anodd i gredu, ond beth bynnag. Mae gennych chi yn Lloegr y ceidwadwyr yn gwneud yn rhyfeddol, yn yr Alban yr SNP yn gwneud yn rhyfeddol, ac os ydy'r bob argoel da ni wedi weld hyd yma, llafer yn cael diwrnod da iawn yng Nghymru. Felly mae gennych chi'r gwledydd yn mynd i gyfeiriadau gwahanol. Mae hyn wedi bod yn batrwm ers 2015, ond hyn yn cadarnhau'r patrwm. Diolch, Richard. Bethan, nhw'n i atoch chi yn y man, ond mae yna ddau wleidydd newydd sbon yma rwan yn mynd â ni yn y studio. Glyn Davies, cadeirydd ceidwadwyr yng Nghymru, croeso ato ni. Ac hefyd ar y wal rithiol anfarth yna, Alun Davies, sy'n aros am ei ganlyniad ymlaen â Gwent. Be ydych chi'n clywed, Alun Davies?
Wel, sa'n gwybod faint ydych chi'n gallu gweld tu ôl I fi, ond dwi'n hapus iawn gyda beth sy'n digwydd fan hyn yn blaen y Gwent, a dwi wedi bod yn mwynhau watcho'r cyfri y tro yma. A yn goch, ydyn nhw o'ch blaid chi? A dwi'n mawr yn gobeithio, os ydych chi'n gallu gweld cyfri yn dod I ben ar hyn o bryd, fan hyn yn Glynebwy. Dwi'n mawr yn gobeithio fan gael fy'n aileffol, ac yn gael yn aileffol gyda mwyafrif sylweddol y tro yma. Ond ydych chi wedi colli dyffryn clwyd, mae rai bod hynny'n siom? Colli unrhyw sef yn siom, a dyn ni wedi gweld yn ystod wythnosau diwethaf sawl pôl pinion a sawl awgrym bod ni'n mynd I gael diwrnod arbennig o wael heddiw. Ond, chymod, be dwi wedi clywed gan pobl, right ar draws blaenau Gwent yn ystod yr wythnosau diwethaf, bod nhw'n credu yn beth mae Mark Drakeford wedi bod yn wneud fel prif weinidog, maen nhw'n credu yn beth mae Llywodraeth Llafur wedi bod yn wneud yn ystod y blwyddyn diwethaf, ac fel cynlyniad o hynny, maen nhw'n fodlon ail-ethol Llywodraeth Llafur yng Nghaerdydd. Oedd Bethan Syed yma ychydig funudau nôl, oedd hi'n dweud bod Plaid Cymru falle ddim mor obeithiol am gadw'r Rhondda. Be ydych chi'n glywed am y Rhondda? Dwi'n clywed union yr un peth. Bethan, does dim teledu dyn ni fan hyn, dyw y signal ddim yn arbennig o dda chwaith, felly wy'n derbynnu a be ydych chi'n gwybod y tro yma. Mae yna un tro lle does gen I ddim byd I ychwanegu at beth mae gwestiwn chi wedi bod yn gweud. Reit, digon teg. Mae sawl blynydd wedi dweud hynny. Dwi'n gwybod bod hynny ddim yn helpu chi a bod rhawn yma. Ond o ran cyrraedd y trothwy naw 30, ydych chi'n hyderus ag os felly, a'r pandemig sydd wedi helpu chi mewn ffordd? Be sy'n helpu unrhyw lywodraeth yw y syniad bod nhw wedi gweithio'n galed iawn ar ran pobl a wedi rho iechyd a lles pobl yn gyntaf. A dyna beth mae pobl wedi bod yn gweud wrtho fi yn ystod yr wythnosau diwethaf. Dwi'n un o'r gwleidyddion od yma sy'n actually mwynhau ymgylchu, sy'n mwynhau y gyfle o treulio amser ac yn siarad gyda pobl. Ac pan dwi wedi bod yn stepin drws, pobl fan hyn yn Glynebwy, draw, Tredigau, Aberteileri, Brimawr, maen nhw wedi bod yn gweithio fi bod nhw'n credu yn arweinyddiaeth Mark Drakeford. A dwi'n credu bod hynny wedi bod yn hynod o bwysig fan hyn am blaenau Gwent, a dwi'n cymryd mae yna eraill yn y gwlad hefyd. Alun Davies, Mlaen a Gwent, ddwn ni'n faint o gloch gyda llaw, ydych chi'n disgwyl y canlyniad? Rwy'ch chi'n dweud 5 o gloch? Dwi wedi disgwyl canlyniad yn ystod yr awr nesaf am 2 awr. Felly dwi'n gobeithio gawn ni canlyniad erbyn tua 5 o gloch. Mae nhw fel buses. Oce, dwi'n mynd i'r tŷ bach am 5 o gloch, dwi'n meddwl. Diolch o galon, Alun Davies. Dwch ni droi at Glyn Davies. Dych chi'n neud yn dda dros y ffin, dych chi wedi cipio dyffryn clwyd, ond ar ôl Hartlepool, falle y disgwyl oedd y byddwch chi'n gwneud mwy argraff yng Nghymru, neu ddim, neu sut ydych chi'n teimlo? Roedd yn disgwyl gael canlyniad da heddiw. Ond roedd yn gwybod hefyd oedd e ddim yn mynd I ennill. Mae lawer yn mynd I ennill. Beth yn bwysig I ni ydy symud ymlaen o'r tro diwethaf. A gobeithio, dwi'n dal yn gobeithio fi'n gwneud hynny. Ac hefyd, wrth gwrs, mae'n bwysig I dod yn ail yn yr etholiad. Felly, dyna ni Glyn Davies yn cyfadda mae llafur fydd yn ennill, ia? Dach chi'n deud hynny? Wel, fi'n gallu gweld mae lawer yn gwneud... Fi'n gallu gweld mae lawer yn gwneud yn dda, a dwi'n disgwyl lawer bod y blaid mwyaf. Os bod yn gael 30, dwi ddim yn gwybod eto. Mae hynny'n cwestiwn mawr. Ond ar ôl 20 mlynedd, pam bod llafur dal wrth y lliw? Wel, y problem ydy, os dwi'n dweud beth fi wedi bod yn dweud, mae'n swnio dipyn bach fel esgus, a dwi ddim eisiau gwneud hynny. Ond os bydd profil mawr, os bydd yn delio ar y problemau mawr sy'n wynebu y wlad, dwi'n credu mynd hynny mae helpu'r geidwadwyr yn Lloegr, dwi'n siŵr am hynny. Mae'n helpu'r SNP yn yr Alban, a dwi'n credu mae wedi cael dipyn o effaith yng Nghymru. Mae hynny'n digwydd. Mae'n dibynnu sut wy'n delio ar problemau. A dwi'n credu mae Mark Drakeford a lawer
wedi delio â problemau yng Nghymru, a mae pobl yn wedi cefnogi fe, and rhaid i ni derbyn hynny. Felly mae Mark Drakeford wedi gwneud job yn da yn Wel, ystod mae y ni wedi pandemig. gwneud, ie, dydy ddim wedi gwneud pethau. Fi'n angytuno am pethau, bydd hi'n cario ymlaen angytuno am pethau, fi'n siŵr. Ond yn y rawn, fi'n credu mae y Llywodraeth yng Nghymru wedi delio ar y pandemig, a mae pandemig wedi mynd, a pobl yn dweud pwy sy'n Llywodraeth ar y pryd, a dwi'n credu bydd hynny yn dipyn o help. Ond, na, pob lwc, llongyfiara i'r blaid lafur. Da chi am ymuno nhw? Mae'n swnio felly weithiau? Na, dwi ddim yn mynd i oed hynny. Ond be ydych chi'n glywed am seddi penodol? Ydych chi'n disgwyl i'r wal goch Brixton arall i fynd, neu dyna ni dyffryn clwyd? Dwi'n dal yn gobeithio bydd ennill mwy o seddau yn Gogledd Cymru. Brexham ddim yn edrych yn dda na di i chi? Wel, dwi ddim yn barod i gesio ar y rhaglen. Gallai ofyn am brycheiniog am Eisyfed, achos da chi, Glyn, wedi ymladd ar hyddfrydwyr drwy'ch gyrfa gwleidyddol. Wi wedi clywed pobl yn bod yn optimistig, ond dyn ni ddim yn wedi dechrau mynd trwy'r bleidleisiau eto. Ond oedd y chwalfa i'r hyddfrydwyr yn Rhefaldwyn oedd o'n drawiadol iawn i ni yn fyma yn y stiwdio. Oedd o'n ddisgwyliedig i rwy'n sydd a'i draed ar y ddaear yma na? Wel, yn Sir Rhefaldwyn, roedd pobl yn hoffi Russell George, mae hynny'n bwysig. Ac hefyd, roedd ymgeisydd Lib Dems, rhywun newydd, neb yn nabod hi. Dwi'n credu mae'n oce, dwi'n hoffi, ond mae neb yn nabod hi. A mae ymgeisydd Plaid Cymru wedi bod yn gweithio yn galed iawn. Mae Elfyn wedi bod yn pob man. Dim syniad i fi o gwbl mae'n dod yn ail. Ond o'r cwrs mae'n rhoi'n cychwyn yn gret heddiw i weld Sir Rhefaldwyn yn cynta ar y rhaglen. Siarad am dim byd arall ond Sir Rhefaldwyn. Fysa chi isio hynna drwy'r dyn ar esbyd yna? Wel, ar ôl Hartlepool a Sir Rhefaldwyn, fi'n credu bod dim byd ond Tories yn gwneud yn dda. Fel cadeirydd y blaid rwan, sut newch chi, os na ydych chi wedi torri drwodd tro yma, sut mae ail adeiladu unwaith eto? Dyna chi methu torri drwodd mewn etholiad cynulliad? Neu Senedd erbyn hyn, wrth gwrs? Wel, mae'n anodd i ddweud. Mae'n wedi bod yn etholiad od iawn. I bawb? Os bydd pawb yn siarad, mae'n dweud, mynd i mynd allan, ddim yn gallu nocio ar drws gyda masg. Pobl ddim eisiau siarad ydy. Mae'n mynd i gael gormod o leaflets ddim yn gallu cysylltu â bobl. Dyna'r rheswm mae'n bod yn anodd iawn i dweud yn union beth sy'n digwydd. Ond, tro nesa, os bydd ddim yn... Mae'n gynnar, Glyn Davies, wedi rhoi ffeithiol yn y to. Mae'n rhaid i ni symud ymlaen. Dwi'n credu bydd mynd i gwneud hynny o tro diwetha, etholiad diwetha. Ac hefyd dwi'n credu bydd y cedwadwyr yn Cymraeg yn dod yn ail yn yr etholiad. Mae'n edrych tipyn bach fel na nawr. Fi ddim yn... Bydd nais gael 31 seddi, ond dydw i ddim yn edrych fel na ar hyn o bryd. Yn diweddorol, siw mae Arlein Davies yn gweud bod e'n saff ac yn ofalus, a bod dim ffôn dy gyd, dwi ddim yn gwybod siw mae pethau'n mynd, mae Glyn Davies yn llongyfarch llafur yn barod ar ennill. Wel, na, dwi'n mynd i gael dim byd, ond pob opinion, beth mae pobl yn dweud wrth fi heddiw yma. Dyna mae'n edrych fel na. Ond os byddai'n siarad â ti, fi eisiau bod yn realistig. Gewch chi banad rwan, achos da ni am fynd i Gynarfon at Catrin yn y galeri. Catrin. Diolch Bethan. Wel, mae'r etholiad eleni yn mynd i fod yn nodedig yn sicr am un peth, sef bod pobl 16 a 17 oed yng Nghymru yn cael pleidleisio am y tro canta. A mae un o'n gwesteion ni yn cwmpa'r categori hwnnw, Cerys Gogyn, a hefyd Brengain Glyn, sydd hefyd yn pleidleisio am y tro canta eleni. Y ddwy ohonoch chi yn fyfyrwyr yn Ysgol Trefan Bangor. Nawr, yn sicr ni'n dechrau cyffroi ar canlyniadau ma'n mewn, ond siwr brofiad oedd i chi fwrw pleidlais eleni. Cerys, siwr oedd i ti i fwrw'r pleidlais dyn 17 oed? Oedd o jyst yn hollol wych. Bod ni'n cael y cyfle'r cyfrifoldeb yma fath o pobl ifanc i pleidleisio'r dyfodol ni, chos dyfodol ni bydd etholiadau fel ma'n effeithio. So, teimlo'n rili gwych, ie. Fach iawn bod ti'n rhannu'r cyffro. Beth amdano ti, Brengain? Ie, yr un peth â Cerys, dwi wedi bod yn edrych ymlaen ers blynyddoedd i gael wneud. Wedi bod yn dilyn yr rhieni fi o'r pleidleisio, cael gweld beth i be. Ac ia, ni wrth y modd yn cael wneud pleidleisio fy hun am y tro cyntaf.
A beth o'ch chi'n meddwl am y broses wedyn? Achos oedd yna 2 bleidlais i gael i rhan fwyaf pobl eleni, ond doch chi ddim yn cael pleidleisio ar gyfer Comisiynydd Heddlu a Trosedd, achos rhywbeth sy'n digwydd yn San Steffan, yn cael ei redeg o San Steffan i hwnnw. Ond o'ch chi'n cael pleidleisio wrth gwrs ar y rhanbarth ac etholaethau yng Nghymru. Beth o'ch ti'n meddwl o'r broses, Cerys? Oedd e'n rhywbeth, oedd e'n gymleth, oedd ti'n teimlo bod e'n digon tryloiwt, bod ti'n deall beth oedd ar waith? Dwi'n meddwl bod fi wedi gwneud digon o ymchwil i fewn bod fi yn deall y system, ond dwi'n meddwl bod hynna'n dangos o be mae pawb arall yn teimlo, bod sicr rei ddim yn dall be oedd y system, a bod hynna allan angen cael ei wneud yn mwy i pobl gallu deall yn haws. Dwi'n meddwl, ia, bod angen newid bach. Ie. A Brengan, o dy ran di wedyn, mae'n gymaint wedi newid dros y pandemig, mae'n ei gymaint mwy o bethau arlein bellach. Beth o ti'n meddwl am y ffaith bod ti'n gorfod mynd i flwch pleidleisio i roi dy bleidlais bapur di i mewn mwyn taro dy bleidlais? O ti'n teimlo bod hwnna'n ryfedd o hen ffasiwn, neu oedd yna rhywbeth yn hynny i ti? Ie, lle fysa pobl yn dweud bod yna reit hen ffasiwn, ond hanner y profiad i mi oedd cael mynd yna i'r orsaf i gael rhoi tic ar bapur, a dwi'n meddwl bod hynny'n oedd o'n gyffroes iawn i mi yn enwedig i gael gwneud hynny, a dwi'n meddwl, sa'r profiad ddim yr un peth os o'n i'n gorfod wneud ar-lein yn bendant. Rhywbeth yn profiad cymunedol bronna o giwio fel welon ni neithiwr yn sicr. Ond pan ych chi'n meddwl am beth i pleidlais 16 ac 17 oed, fi'n gwybod bod e'n rhywbeth sy'n agos iawn at eich calon chi, oedd rhyw 70,000 o bobl yng Nghymru ar hawl i bleidleisio 16-17 oed eleni. Ni ar ddeall bod llai na hanner nhw wedi cofrestru i wneud. Cerys, sydd ti'n ymateb i hynny? Falle bod ti'n eithriad yn dy angerdd di a dy gyffro di? Dwi'n meddwl, mae'n siom bod y ffigurau mor isel, ond dwi'n meddwl bod rhaid rhoi nhw un ochr rwan a jyst swy bod hyn yn llwyddiant i democratiaeth y wlad, bod ni'n rhoi cyfrifoldeb a cyfle i pobl ifanc pleidleisio, a bod o'n cryfhau democratiaeth ni, felly fedrwn dadlau bod hynna'n peth gwael, dwi'n meddwl. Brengan, ond cryfhau democratiaeth, os yw hanner pobl 16-17 oed heb bleidleisio, yw hwnna yn cryfhau democratiaeth? Beth sy'n mynd o'i le fan hyn? Ie, mae'n reit siomedig bod yna ddim gymaint, achos dwi'n gwybod bod yna gymaint o ymgyrchu di bod i gael y bleidlais yn y lle cyntaf, a gallu bod yn reit ddiystyrol o ran bobl ifanc, bod nhw ddim yn gwerthfawrogi'r cyfle yna i bleidleisio, ond mae'r cyfle yna, fel ydych chi, felly mae'n democrataidd, dwi'n meddwl, i bod y cyfle yna i bobl ifanc gael gwneud. Mae'n fyny'r bobl ifanc felly i gymryd cyfle i bleidleisio ag arfer hawliau nhw. Cerys, o ran y pandemig yma, mae'r etholiad yn digwydd dan gysgod y pandemig. Mae pobl yn disgwyl falle bydde hwnnw wedi bod yn ffordd o hysbysu pobl am ddatganoli, bod wedi annog pobl i fi mas i bleidleisio. Ti'n meddwl bod e wedi cael effaith ar faint o bobl 16 a 17 oed oedd yn gwybod bod etholiad yn digwydd, o'n i'n clywed gynne, oedd y Rhodri ar y teras trafod yn clywed bod ymchwil yn dangos bod hanner pobl 16-17 oed ddim hyd yn oed yn gwybod bod etholiad yn digwydd. Ti'n meddwl bod y pandemig wedi effeithio ar hynny? Dwi'n meddwl, do, yn sicr, ond mewn ffordd gwael. Dwi'n meddwl bod na ddim digon wedi gallu cael ei wneud yn wyneb, yn ddim bod yn ysgolion, ella sy'n nhw wedi gallu mynd fewn a siarad, gwleidyddion a falle, a ddim digon wedi cael ei wneud i targedu oedran yma, achos bod y pandemig yn cymryd blaenoriaeth, dwi'n meddwl. Erbyn y nesaf gobeithio fydd yn mwy o bwyslais arno fo. Felly ni wedi trafod yr egwyddor o bleidleisio ar ffaith bod chi yn sicr wedi taro'ch pleidlais, ond o'ch ran chi yn bersonol nawr a'ch pleidyddiaeth chi, pa mor rhwydd oedd i wneud y penderfyniad pwy o chi'n mynd i daro pleidlais drostyn nhw? Brengan, dechrau gyda'i gyda ti? Wel, dwi'n licio dweud hyn, ond mae'n heili wedi cael dylanwad mawr arna i ers blynyddoedd. Maen nhw i gyd yn cefnogi Plaid Cymru. A pan o'n i'n ifanc, lle swn i'n dweud mod i yn cefnogi Plaid Cymru, achos mae dyna oedd yn heili cefnogi. Ond ers i mi ddechrau darllen y manifestos a darllen i mewn i be mae'r pleidiau yn ei gynrychioli ac yn credu yn nhw, dwi'n cytuno hefo Plaid Cymru, felly Plaid Cymru nes i bleidleisio. Ac dwi'n meddwl bod o ran unedig gyfraith Gymraeg a diwylliant Cymru, o'n i'n bendant yn cytuno fo be oedden nhw ddweud am cael hanes Cymru ar cwricwlwm enghraifft. Felly, Plaid Cymru di'r blaid i mi. Rai ti. Cytuno, Cerys, efo Plaid Cymru o ti hefyd, fe? Cytuno i raddau, ia. Dwi'n meddwl ni'n gweld ar ardal rhanbarthol bod yr Siangon Llian i Arfon yn sefyll dros ardal ni ac yn isio rhoi pethau ni yn blaenoriaeth. Ond dwi'n meddwl ar ochr arall bod fi'n gweld sut bod llafur wedi delio efo'r pandemig yma'n hynod o dda a dangos bod gan Cymru llais a bod nhw'n parhau neu ni'n Cymru gryfach o fewn y Deyrnas Unedig. Felly dwy bleidlais wedi bod yn ddefnyddiol iawn i ti i nodi'r ddau beth. Wel, diolch yn fawr iawn i chi Brengan a Cerys yn fyna. Y cyfan am y tro o'r galeri, nôl atoch chi, Bethan.
Diolch yn fawr, Catrin. Ag rhyw fanion yn dod mewn ato ni yn does. Dwi wedi clywed gan rhyw ffynhonnell geidwadol, nid Glyn Davies gyda llaw, bod Wrexham yn mynd i aros yn nwylo llafur. Bethan, a ti wedi clywed rhywbeth am Lanelli? Do, wel, oedd Helen Mary Jones yn gweud cael a chael yn doedd, ond rhyw llais llafur anhysbys yn gweud nid yn unig y bydd llafur yn cadw Llanelli, yn byddwn ni gadw fe yn fwy na saff, sôn am rhyw fwyafrif mawr iddyn nhw'n fanna. Ie, a da ni yn disgwyl canlyniad gorllewin Caerfyrddin a De Pembro yn y man. Mae'n debyg, maen nhw falle mynd tuag at y llwyfan, neb yna ar hyn o bryd, ond mi ani yna yn syth. Clywed plant, pobl ifanc yn fanna, Richard, be fydd effaith hynny ar y bleidlais? Ydy'n bosib dweud? Na i ddweud chi mewn ychydig wythnosa, da ni'n gwneud ymchwil ar hyn, ond felly mae'n rhaid i gael ei nôl. Ond y gwir ydy, o ran hyd yn peter arbrawf wedi cael i'w chynnal mewn amgylchiadau gwell. Cymharol fychan ydy'r nifer yn yr grŵp oed yna, felly fysa fo ddim wedi bod yn wedd newidiol. Ag gan bod wedi digwydd yn ystod y pandemig, mae'r holl amgylchiadau oedd i fod wedi gwneud yr arbrawf yma yn rhyw fath o newid parhaol, sef bod yr ysgolion yn gallu, a'r colega'n gallu defnyddio hwn fel cyfle i wneud bobl yn hyddysg yn sut mae pleidleisio. Mae'r holl amgylchiadau wedi diflannu yn ystod y pandemig. Felly, dwi'n meddwl bydd o'n bosibl dweud unrhyw beth o werth ynglyn â'r arbrawf yma ar y diwedd, achos mae'r amgylchiadau wedi bod yn gwbl eithriadol ac mor anffafriol ynddo. Ond rhyw 60 i 70 o filoedd yn dyfes syna, wedyn os ni'n gwybod bod rhyw hanner wedi cyfrestru, dyw hynny ddim yn mynd i fod yn ddigon i wneud gwahaniaeth mawr, heblaw bod nhw gyd mewn un ardal wrth gwrs, so dydy hynny ddim yn mynd i fod yn wir nacdi. Ond fel mae Richard yn gweud, doedd y plant just ddim yn yr ysgol, just ddim yn y coleg ar yr adeg honno, i bobl i atgoffa nhw, i siarad am y drefn, i egluro'r drefn mae'r ail bleidles ac yn y blaen yn dyfes. A Glyn, fel cadeirydd y Blaid yng Nghymru, oeddech chi'n cael rhyw gyfarfodydd reit, sut o'n ni'n mynd i ddennu'r to iau tro yma? Neu oedd na newid strategaeth, oedd na strategaeth benodol? Wel, beth ni eisiau gael ydy cyfarfod gynnar i mynd trwy peth. Mae lot o wersi, dwi'n credu, dod allan o'r etholiad, oherwydd mae'r etholiad newydd. Dwi ddim wedi gael etholiad fel hwn o blaen. Ond dwi'n credu bydd symud ymlaen, dwi'n credu bydd etholiad mwy fel our social network, mwy fel beth sydd wedi digwydd eleni na yn y gorffennol. Felly bydd dipyn bach i ddysgu, fi'n credu, a paratoi am y tro nesaf. Dewch i ni siarad efo un o'ch cydbleidwyr chi. David Davies, aelod seneddol Mynwy, croeso ato ni. Dych chi ar y sgrin fawr, yn fyw ar S4C, diolch am ddod ato ni. Be newch chi o'r canlyniadau yng Nghymru hyd yma? Wel, hyd yma, dim ond 3 canlyniadau am hwn i, ac yn amlwg dwi'n wrth ymod gyda beth sy'n digwydd yn fel y clwyd. Ond mae'n rhy gynnar, really, i ddweud beth sy'n mynd Llywodraeth Safur mwy na llai ers 90au, ac mae'n dipyn bach o her i sicrhau bod ni'n gael newid, ond hoffwn i weld newid heddiw, ond pwy oer. Diolch yn edrych felly o bosib, na di. Da ni yn disgwyl Aberconwy falle yn eitha buan. Dych chi'n clywed rhywbeth a difyr o Aberconwy? Wel, look, dwi'n clywed llaw iawn o pethau ar social media, ond dwi'n meddwl bod yn well ganiatau'r returning officer i roi allan y canlyniadau. Y pwynt yw, dwi'n derbyn y bydd yn anodd i gael newid yng Nghymru oherwydd y ffaith bod ni wedi cael Llywodraeth Safur ers fwy na 20 o mlynedd. Ond dwi'n gobeithio wedi'r etholiad hwn, y gallai cyhoedd yn sylweddoli beth bynnag i'w canlyniad bod y Blaid Coedwaredd yn cael y diddordebau o ddobl yn ein calon ni, ac dwi'n wedi clywed llaw iawn o celwydd am beth y ffaith, bod y Blaid Coedwaredd yn erbyn yr NHS, yn erbyn hwn, eisiau privateiddio popeth. Dwi'n ni ddim yn iawn, dwi'n ddim yn wir o gwbl. Dwi'n ni'n hollol cefnogol o'r NHS, o gwasanaethau cyhoeddus yng Nghymru. Dyn ni eisiau canolbwyntio ar tlodiaeth a sicrhau bod yr hyn sydd wedi colli ei swyddi nawr yn gallu gael cyfleoedd arall i gwneud boliaeth. A gobeithio nawr gallwn ni ddechrau
sicrhau bod y neges yn fynd trwy i'r cyhoedd. Ond beth sy'n mynd i digwydd heddiw, i fod yn onest, does dim swnio'r gyda fi eto, mae'n 3 gynnar. Mae pob gwleidydd yn deud hynny ni. Mae Glyn Davies yma yn y studio. Y fwy na lai wedi bod yn llongyfarch Mark Drakeford yn barod y pnawn yma. Pam bod chi'n meddwl bod chi'n gwneud gymaint yn well yn Lloegr, ond methu torri drwodd yng Nghymru? Ar ôl bron i chwarter canrif o reolaeth lafur, pam bod chi'n methu cyrraedd yr etholwyr? Wel, efallai, dyna'r un o problemau. Y ffaith bod mae Plaid Llafur wedi llywodraethu ers talwm yn olygu bod e'n anodd i ffeindio'r ffordd i craffu nhw. Dwi'n teimlo hefyd bod llywodraeth Llafur i radd wedi ddefnyddio cerdyn y nationalist card mewn ffordd i trio tansol o llywodraeth Prydeinig i pasio deddf trwy Prydain y gyfyn. Mae'n yn anffodus, a mae Plaid Llafur yn ddweud ar un praw. O'n i just, sorry, dodi ar draws, o'n i just eisiau deud, y ffordd ydych chi'n siarad, mae'n swnio fel, dyna ni, mae'r Blaid Lafur mewn grym, os dim byd allan ni wneud am hynny. Eich gwaith chi ydi herio nhw ag ennill, ynddo? Ein gwaith ni ydi herio Plaid Llafur, ie, ond mae'n anodd pan mae Plaid Llafur yn gael reolaeth dros cymaint yn ein bywyd ni yng Nghymru. Felly, dwi ddim yn gallu rhagweld beth sy'n mynd i ddigwydd heddiw. Mae'n 3 gynnar i ddweud hynny. Game over, newch chi beth ennill? No, game ddim over. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Dim ond 3 canlyniadau allan o 40 o sedd, so mae'n 3 gynnar. Does neb yn gallu rhagweld y dyfodol, ond dwi'n derbyn bod yn her fawr i herio Plaid Llafur yng Nghymru. Reit. David Davies, diolch yn fawr iawn i chi. Da ni am fynd ar y teras trafod na, ac i weld yr haul. Mae siw fan rhyw goctel bach yn ymddangos gyda Rodri. Bydde hynny'n braf. Os un peth dwi'n dyfaru heddi yw bathu'r term teras trafod. Mae'n rhaid cael rhywbeth gwell. Ta beth, Bethan, Senedd, straeon, spin. Swnio'n gyfarwydd, wel, dyna deitl un modiwl ar gyfer myfyrwyr Prifysgol Caerdydd fan hyn, sy'n astudio newyddiaduraeth gan gynnwys Griff Edwards. Ydych chi wedi llwyddo i wneud synwyr o'r cyfan yn ystod Etholiad 2021, Griff? Wel, bys yna'n amhosib ond ni wedi trio'n gorau. Mae lot fawr o newyddion yn dod ato ni trwy gwefannau cymdeithasol a hefyd trwy newyddion chi yn y BBC. A mae jyst trio dadansoddi yna wneud symud o i gyd. A na'n amlwg ni wedi roi'n playlist mewn yn barod nawr. Wel, ie, yn pleidleisio yn Etholiad Senedd Cymru am y tro cyntaf. Y spin, gormod ohono? Dyn ni wedi gweld, fi'n credu, bod yna lot o politics personoliaeth falle yn lle polisi. Mae'n rhai achosion yn yr etholiad yma. A mae'n neis i gweld bod yna ail ffocws gan rai y bleidiau nôl ar wneud polisi a cynnwch chi newid o fewn Cymru. Faint o sylw i chi ni dalu i'r polisi e? Oeddech chi'n un sy'n darllen manifestos o glawr i glawr? Wel, fi, ddim manifesto glawr i glawr falle, ond mae'n bwysig iawn i fi bod nhw'n pleidio yn pigo fyny ar gwbl o bwyntiau rili allweddol, a bod nhw'n gwythio ti ag ati a wneud newid positif o fewn y gymdeithas ac i Gymru fel cyfan. Be sy'n bwysig i chi? Pan o'ch chi'n meddwl ynglyn â phwy sy'n cael y bleidlais, gath y bleidlais, beth oedd yn bwysig i chi, Griff? Wel, mae'n wedi bod lot o ffocws ar iechyd meddwl y flwyddyn yma. A fi'n credu bod e'n deg, mae darpariaeth iechyd meddwl yn bwysig i bobl ifanc. Ond mae lot mwy na hwnna. Fi ddim eisiau fe i gael ei leihau i hwnna. Fi'n credu mae pobl eisiau i godi ardaloedd o Gymru allan a dlodi. Mae eisiau bod ni'n taclo pethau fel digartrefedd yn ein dinasoedd ni. A materion fel hwnna, mae'n rili angen bod Cymru yn edrych i'r dyfodol. Sian Morgan Lloyd, fel y bos, darlithydd i'r criw yma. Ydw i'n fos da gyda llaw, Griff? Bos. Un o'r goreuon, ie? Un o'r goreuon. Eich chi'n yn gyn newyddiadurwr chi nawr yn darlithio. Be newch chi o'r ymgyrch o safbwynt y cyfryngau'r tro hwn? Wel, o'ch chi'n sôn am ein modiwl y Senedd, y straeon a'r spin. Dyna un o'r pethau i ni'n trafod yn y dosbarth efe yw beth yw'r berthynas yna rhwng newyddiaduraeth yng Nghymru, cyfathrebu a chyfathrebwyr yng Nghymru a gwleidyddiaeth. Ac wrth gwrs mae'n fraint yn ystod cyfnod etholiad i gael cysylltiad mor agos gyda phobl ifanc a chlywed i barn nhw hefyd. Ac mae'n un o'r cwestiynau mawr i ni'n gofyn o hyd yw pam bod na ddiffyg diddordeb ymgysylltu gyda'r
cyhoedd pan mae'n dod i etholiadau Cymru. Felly mae hwnna'n rhywbeth dwi'n cadw llygad ar heddi yw faint sydd wedi bwrw i pleidlais a faint o bobl ifanc wrth gwrs yn yr etholiad arbennig yma sydd wedi bwrw i pleidlais. Beth yw'r teimlad yn y dŵr gyda chi o ran pam nad yw pobl yn ymgysylltu? Wel, mae yna wendidau yn y byd newydd y direth. Allwn ni ddim gwadu'r hyn dyn ni'n gwybod, sef bod pobl yng Nghymru, llawer ohonyn nhw'n dieddol o droi at bapurau sy'n cael eu cynhyrchu yn Llundain, sydd ddim yn talu llawer o sylw i faterion Cymreig, a mae hynny yn broblem, oherwydd mae gyda chi garfan eitha sylweddol o'r boblogaeth wedyn sydd ddim yn gwybod am beth sy'n mynd ymlaen yng Nghymru. A dwi'n meddwl bod yr ystadegau yna o ran pwy sy'n pleidleisio, dyna yw swyddogaeth newydd y direth fe bod pobl yn ymwybodol. Ac o'n i wedi meddwl i fod yn deg ar ôl y pandemig, lle mae gwleidyddiaeth a gwleidyddion wedi cael gymaint o impact ar ein bywydau ni. A datganoli. A datganoli yn union. Yr ffaith bod ni erbyn hyn yn hyderus bod mwy na hanner y cant o'r boblogaeth yn gwybod bod y gwasanaeth iechyd, enghraifft, yn dod o dan grym Llywodraeth Cymru. Felly o'n i wedi disgwyl, falle, bydde hynny'n un o storis yr etholiad yma, yw bod pobl wedi troi allan i bleidleisio. A chythau Griff? A fyna hefyd, wel, fi'n credu bod mae'r iechyd wedi bod yn gymaint bod llosg yn dydd. A chi jyst yn gobeithio bydd pobl ar ôl, fel mae Sian wedi dweud, mae'r misoedd diwethaf wedi cael gymaint effaith yn ni yma yn Gymru. Ac yn enwedig gyda'r ffocws ar Drakeford yn arwain ni, chi'n gobeithio bydd lot fawr o bobl wedi troi allan a wedi trio roi eu llais lawr i newid yr iechyd yn y wlad yma. Beth am y ffordd i chi fel myfyrwyr wedi cael eich trin yn ystod y flwyddyn a mwy diwetha, a faint o ddylanwad mae hynny wedi gael ar y bleidlais ymhlith eich ffrindiau, eich cyd-fyfyrwyr? Wel, fi'n credu fod mae wedi bod yn cyfnod rili anodd i fyfyrwyr. Yn enwedig pobl sy'n yn ei flwyddyn gyntaf fel finne, mae llawer ohonyn nhw byw mewn ardaloedd gydrefedd fel accommodation y prifysgol. A mae'r sefyllfa fan wedi bod yn eitha anodd i bobl. Mae wedi cael ei gloi mewn ystafelloedd am amser hir, methu cymysgu mewn ffordd iawn gyda'i cyd-fyfyrwyr. So fi'n credu mae hwnna mae'r dewisiadau sy'n cael ei wneud ynglyn â myfyrwyr a'i sefyllfa byw wedi effeithio'r bleidlais. Rhai wedi cael ei cloi mewn neuaddau preswyl, eraill wedi methu mynd i neuaddau preswyl, yn gorfod talu am hynny ac i ni wedi gweld protestiadau dros hynny yn ystod y misoedd diwetha hefyd. Yn sicr fel welwch chi yn enwedig yn Manceinion, oedd na campaign mawr fyna yn erbyn yr sefyllfa byw iddyn nhw. A fi'n credu, mae angen bod, mae wedi bod yn crisis uffernol, ond mae'r ymateb i bob ran yn enwedig i myfyrwyr a amser iddyn nhw mor bwysig. A gwersi darlithoedd dros y we yn hytrach na wyneb yn wyneb. Siwt mae hynny wedi gweithio ac oedd e'n werth am arian, dyw Sian ddim yn gwrando? Mae'r ateb yn un anodd. Fi ddim yn credu bod modd i fe fod werth yr un fath o arian. Mae'n anodd iawn darparu'r un fath o wasanaeth dros y we. A hefyd, mae lot fawr o bobl yn ei ardaloedd gartre nhw. Mae'r wef yna yn actually yn eitha gwael gyda nhw. So mae wedi arddangos anghyfartaledd ynglyn â fatha infrastructure y we hefyd. A mae angen fod fatha hawliau we falle gyda ni, a bod pawb yn cael ei gofalu amdano yn y ffordd na. Beth am ddyfodol prifysgolion i hunain, Sian, sawl un yn ddibynnol ar y fyfyrwyr tramor, enghraifft, ddim wedi gallu teithio yn ystod y cyfnod diweddar yma. Faint o bryder ymhlith prifysgolion Cymru am y dyfodol ariannol? Fi'n credu fel llawer o busnesau, llawer o gymnioedd ni wedi sylweddoli bod na fanteision i allu wneud mwy dros y we, ond hefyd ni'n falch o glywed adborth myfyrwyr, fel mae Griff newydd sôn, sydd yn dweud bod well dyn nhw cael ei dysgu wyneb yn wyneb. Heb os i fi'n bersonol, mae well gyda fi gweld gwyn i llyged nhw, ymateb yn y dosbarth, mae hwnna yn haws. Ni wedi gorfod ymdopi, a myfyrwyr tramor enghraifft, mae'n her i Brifysgol Caerdydd, wrth gwrs i fod e. Ond mae niferoedd myfyrwyr ar gyfer y flwyddyn academaidd nesaf yn edrych yn iach. Rwy'n falch o ddweud ar gyfer ein adran fach ni o ran Dramâu Cymraeg, mae'n edrych yn iach. Ac yn sicr, mae myfyrwyr, mae bobl ifanc eisiau astudio'r pynciau yma. A mae yna ddiddordeb
wirioneddol mewn gwleidyddiaeth a newyddiaeth, a mae'n fraint i gweld gymaint ohonyn nhw'n cyfrannu heddi. Ond ai dyna fydd stori'r etholiad yma yw pobl ifanc fel rhain sydd ar dan i gyfrannu ac i wneud gwahaniaeth ac i gweld Cymru ar ei newydd. Achos pen draw hynny, Griff, am hynny, yw bod yna bobl ifanc fel chi yn y pen draw am fod yn wleidyddion i hunain ac yn ennill sedd yn Senedd Cymru. A fydde hynny'n uchelgais? Wel, cawn weld am hwnna. Allai ddim dweud, mae'r lot rhy gynnar i dweud rhywbeth fel yna. Ond ydy yn broffesiwn y bydde pobl ifanc yn ei ystyried? Fi'n credu mae e i rai, ond hefyd mae byd gwleidyddiaeth, mae ddim yn cael ei gwerthu gymaint, falle mae gwaith i'w wneud i ddod â bobl ifanc yn agosach i wleidyddiaeth. Mae'n teimlo fel falle rhywbeth sydd ddim, falle mae pobl ifanc ddim yn gallu ymwneud mor hawdd, chymod? Pam hynny? Achos y ffordd yma'r seneddau diweddar wedi cael ei ffurfio yn llawn pobl wyn, canol oed, dynion? Falle fi'n credu mae hwnna wedi cyfrannu fe i ryw raddau hefyd. A hefyd fi'n credu bod diffyg, mae llais pobl ifanc, fi'n siarad fel person ifanc, mae llais pobl ifanc yn rili gwerthfawr. Nhw yw'r genhedlaeth sy'n mynd i fyw gyda newidiadau sy'n cael ei wneud. A fi'n credu bod fe gall pobl lawr yn y Senedd gwneud swydd gwell o cadw clust i'r ddeiar fel y mae a clywed beth yw'r gyfynion gan bobl ifanc. Sut? Hynny yw, ydy gwleidyddion yn dod i'r campws, enghraifft, ac yn echoli chi? Fi'n credu mae hwnna'n syniad da. Ni wedi cael Ond dyn nhw ddim ar hyn o bryd? Ni wedi cael rai o wleidyddion yn dod lawr i'r campws, ddim o blwyddyn ma, ond ni wedi cael pobl yn siarad dros cyfarfodydd Zoom ac ati. Ond fi'n credu hefyd mae fe mwy am sut ni'n cyfathrebu gyda bobl ifanc, gwneud y gorau o'r deunyddiau gwasanaethau cymdeithasol, a ein siŵr bod ni'n, enghraifft fi wedi derbyn lot o bapurau trwy'r post. A i fod yn onest, nid yna yw'r ffordd gorau i gysylltu gyda fi mor belled. Mae yna ffordd lot well o wneud yna arlein a dylen nhw trio ffindio'r ffordd gorau o wneud yna. Ond nid ai trwy roi nodyn, pamffled trwy'r post a chythen gorfod wynebu'r pamffled ar stepen y drws na'r ffordd gorau o ddod i gysylltiad, os bosib, efe? O bosib, mae fe'n rhoi gwleidyddiaeth reit yn eich wyneb chi. Ond mae angen ystyried ffyrdd mwy digidol hefyd. Mae yna ffyrdd lot mwy cyfoes o gyfathrebu yn enwedig gyda grwpiau pobl ifanc. A fi'n credu bod hir ffordd gyda y pleidiau a hir ffordd gyda'r Senedd sy'n cael ei ethol i gyfathrebu gyda bobl ifanc o fewn yr context yna. Ond y broblem, Sian, gyda'r cyfryngau cymdeithasol, wy'n gwybod bod chi'n ystyried hyn, yw bod pobl yn tueddu gwrando ar y lleisiau maen nhw am i clywed. Wel, yn union, mae'n dibynnu pwy chi'n dilyn, ac mae'r algorithms ei hunain, sef mae'r Twitter, mae Facebook, Instagram, maen nhw'n gweithio allan be mae rhywun yn debygol o eisiau gweld a be maen nhw'n debygol o rannu. Ac felly, dyw i ddim yn even playing field felly o gwbl ar gyfer pleidiau gwleidyddol. So mae'r myfyrwyr, enghraifft, yn fwy tebygol o weld y math o gynnwys mae ffrindiau nhw'n rannu neu'r pleidiau gwleidyddol maen nhw wedi dewis rannu. Felly, dyw e ddim yn deg yn y ffordd yna, ond eto dwi ddim yn meddwl bod ni'n gallu troi'r cloc yn ôl. Dyma lle mae pobl ifanc ar y cyfan nawr, a dyna'r lle chi'n gorfod targedu nhw a gorfod ffindo ffyrdd o gael y neges atyn nhw. Boed hynny'n wleidyddiaeth yn newyddiaeth, yn marchnata cyrsiau prifysgol. Amrywiaeth sydd i angen, cyfuniad o ffyrdd o ganfasio ac o ymgyrchu. Wel, ie, am o'n i, ond yn enwedig gyda'r ymgyrch yma, gyda chyfyngiadau Covid ar ddechrau'r ymgyrch hefyd yn fwy llym, mae'r hen ffyrdd o nocio drysau a siarad gyda phobl yn unigyrchol falle wedi gorfod cymryd cam yn ôl a bod yna ymdrech wedi bod i wneud mwy o ymgyrchu ar-lein, ond y drafferth yw yn yr un modd, o'n i'n trafod pa fath o newyddion mae pobl yn ei derbyn. Os dyn nhw ddim yn gweld y cynnwys yna, os dyn nhw ddim yn ymgysylltu gyda'r cynnwys yna mae wedi canu arnoch chi, achos ydych chi ddim yn gallu siarad gyda nhw, mae'r drws ar gau. Mae'r drws ar gau arno ni, mae wedi canu yn sicr, achos mae'n amser ni ar ben. Sian, Griff, diddorol dros ben, diolch yn fawr iawn i chi. Anodd amhosib Bethan i rhagweld beth sy'n am ddigwydd cyn diwedd heno, ond na i ddweud â sicrwydd, tro nesaf dewch chi mas, byddai'n gwisgo cot. Ie, di'n oeri.
Call iawn, Rodrig, call iawn. A mae'n agosáu at 5 o gloch. A mae bob man da ni wedi mynd heddiw, mae pawb yn dweud bod y canlyniadau'n dod am 5. Felly mae'r 4 yna ni fan hyn. Barod amdani, yndyn ni. Da ni'n disgwyl Wrexham a bosib pwy a wyr, da ni'n disgwyl Islwyn, da ni'n disgwyl Caerffili, mae gyd yn ynglys di, ond bydd bynnag y ddaw, mi fyddwn ni'n mynd yno yn syth bin. Nôl at David Davies yn gynharach, Bethan, o'r syniad yna, wel, maen nhw mewn grym, maen nhw'n saff, mae'n anodd cael nhw o'na. Ydy hynny'n deg? Dwi ddim yn deall yr ymresymu, achos ar arolwg arall, a falle geith Glyn amddiffyn fan hyn, allwch chi ddweud, mae'n anodd iawn i cael nhw o'na ar ôl 2 flynedd ar hugain, a ni'n mynd am 3 degawd, mae'n edrych yn debyg. Ond siawns os yw plaid wedi mynd mewn grym gymaint o weithiau ma nhw, wedi ennill gymaint o etholiadau ma nhw, mae yna record i ymosod arni, mae yna dargedau sydd wedi methu ymosod arnyn nhw. Mae'r sôn yma o mae'n anodd. Mae'r neges hawsa mewn gwleidyddiaeth, amser am newid. Hwna ydy'r neges hawsa unrhyw wleidydd, reit? A mae Llafur wedi ennill pob etholiad cyffredinol a pob etholiad datganoledig ers 1922. Okay? So, mae'r amser am newid ar ôl canrif. Pam ddim newid? Di pobl Cymru yn misio chi? Bydd etholiad nesaf yn amser i newid. Mae hwn wedi bod etholiad od iawn. A dwi'n edrych ar y sefyllfa. A dyna'r rheswm... Ond mae rhaid ni ddweud, od i bawb, i bob plaid? Od i Lafur hefyd? O ie, no, dwi'n deall hynny. Ond beth dwi'n dweud, mae etholiad wedi bod yn... Wel, ddim anodd, ond wahanol. A dwi ddim yn siŵr da ni pawb wedi... Reit, offa ni, sori Glyn, mae yna ganlyniad yn Nelyn. So if everybody's ready, we'll declare the results in about 30 seconds. Just checking that our media colleagues are okay on the balcony. And perhaps before we do, if I could just thank you all for conducting your campaigns in such a good way, and particularly to all my staff for not just their work today, but yesterday and over the last 6 months has been very difficult. Y wal goch, mae Brixen yn honna. Y cydwadwyr wedi chymryd hi yn yr etholiad cyffredinol ddiwetha. A hanner blwyddyn yn sefyll ar ran y blaid Lafur. Yn weinidog wrth gwrs, a'r canlyniad ar fin yn cyrraedd ni, dwi'n meddwl. Mark Isherwood ydy'r ymgeisydd ar ran y cydwadwyr. Declaration of result of poll. Datganiad canlyniad y bleidlais. Election of a member of the Senedd for the Delyn constituency, Thursday, 6th of May, 2021. Etholiad am aelod o'r Senedd ar gyfer etholaeth Delyn Dyfrdwy. Dydd Iau, 6 Mai 2021. I, Colin Everett, being the constituency returning officer at the above election, do hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the said election is as follows. Rwy fi, Colin Everett, sef y swyddog canlyniadau etholaeth yn yr etholiad uchod drwy hyn yn datgan fod nifer y pleidleisiau a gofnodwyd ar gyfer pob ymgeisydd yn yr etholiad yma fel a ganlyn. Blythyn Hannah Caroline, Welsh Labour, 12,846 votes, 12846. Blythyn Hannah Caroline, Llafur Cymru, 12,846. Davis Mary Elizabeth, UKIP scrapped the Assembly stroke Senedd, 862 votes, 862. Davis Mary Elizabeth, UKIP scrapped the Assembly stroke Senedd, 862. Down Aidan Robert, Reform UK, 297, 297. Down Aidan Robert, Reform UK, 297. Isherwood Mark, Welsh Conservative Party candidate, 9,135, 9135. Isherwood Mark, ymgeisydd Plaid Gaedwadol Cymru, 9,135. Parkhurst Andrew John, Welsh Liberal Democrats put Recovery First, 1,094, 1094. Parkhurst Andrew John, Democratiaid Rydd Frodol Cymru,
adfwyo yw'r flaenoriaeth. 1994. Rowlinson Paul John, Plaid Cymru, the Party of Wales, 2097-2097. Rowlinson Paul John, Plaid Cymru, 2097. Williams Anthony, Gwlad, the Welsh Independence Party, 112-112. Williams Anthony, Gwlad, Plaid Annibyniaeth Cymru, 112. The number of ballot papers rejected was as follows. Firstly, want of an official mark 0. Yr oedd nifer y papurau pleidleisio a wrthodwyd fel y ganlyn. Absenoldeb nod swyddogol, dim. Voting for more than one candidate, 31. Pleidleisio dros fwy nag un ymgeisydd, 31. Writing or mark by which voter could be identified, 0. Ysgrifeniad neu nod I gellid o'i blegyd adnabod y pleidleisiwr, dim. Being unmarked or wholly void for uncertainty, 132. Heb ei farcio neu'n hollol anilys oherwydd ansicrwydd, 132. Total of rejected ballot papers, 163. Cyfanswm, 163. Therefore, I give public notice that Hannah Blythin is duly elected as the member of the Senedd for the Delyn constituency. Dyna ni felly Dir Prif Weinidog Tai a Llywodraeth Leol yn cadw I lle yn y Senedd. Dyna'r gyfran awn ni Gaerffili yn y man oherwydd yr canlyniad yn dod I fanno. Beth am I ni edrych ar Gaerffili? Declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. Yr wyf I cytuno rhannu swyddog canlyniadau etholiadol ar gyfer etholaeth Caerffili yn datgan fod cyfanswm nifer cyfleol I bob ymgeisydd fel ganlyn. Etholiad Stephen John, Welsh Liberal Democrats, Put Recovery First, 787. Etholiad Stephen John, Democratiaeth Sylweddol Cymru, adfywio i'w blaenoriaeth, 787. David Heather Gwyn, Welsh Labour, 13,289. David Heather Gwyn, Safon Cymru, 13,000. Joel Deleth Non, Plaid Cymru, Party of Wales, 8,211. Joel Deleth Non, Plaid Cymru, 8,210. Jones Stephen John, abolished the Welsh Assembly Party, 1,119. Jones Stephen John, abolished the Welsh Assembly Party, 1,119. Mayfield Stephen, Welsh Conservative Party candidate, 5,013. Mayfield Stephen, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 5,013. Price Tim, Reform UK, Change the Politics for Good, 495. Price Tim, Reform UK, Changing Politics for Good, 495. Therefore, I give public notice that Heather Wyn David is duly elected as the member of the Senedd for the Caerphilly constituency. Draw ni I Aberconwy ar gyfer y canlyniad yn y fan honno. Iwan Davies, sef y swyddog canlyniadau etholaeth yn yr etholiad uchod yn rhoi rybydd drwy hyn fod y nifer o bleidleisiau wedi eu cyfnodi ar gyfer bob ymgeisydd yn yr etholiad dan sylw fel a ganlyn. I, Iwan Davies, being the constituency returning officer at the above election,
do hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the said election is as follows. Rachel Bagshaw, Reform UK, 320. Aaron Wyn, Plaid Cymru, for the Party of Wales, 6,479, 6,479. Janet Elizabeth Finch Saunders, Welsh Conservative Party, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 9,815, 9,815. Chris David Jones, Welsh Liberal Democrats, Put Recovery First, Democratiaid Ryddfrydol Cymru, adfywio yw'r flaenoriaeth, 735, 735. Dawn McGuinness, Welsh Labour, Llafur Cymru, 5,971, 5,971. Sharon Smith, No More Lockdowns, 223. Ac felly, mae'r ymgeisydd canlynol wedi ei hethol, and therefore, the following candidate is elected, Janet Elizabeth Finch Saunders. Ie, aelod yn y Senedd ers 2011, llefarydd i Phlaid ar yr amgylchedd, a mae'n cadw'r ses. Cynfair Llandudno wrth gwrs, ond pethau'n dechrau poethi yn Wrecsam. Da ni'n disgwyl sawl canlyniad yn Wrecsam. Dewch i ni weld, da ni'n disgwyl De Clwyd, dwi'n meddwl, ac hefyd Wrecsam wrth gwrs. Felly mae yna hen ddigon i'w drafod efo'r canlyniadau yma yn dod mewn, Betsan. Fel oedden ni'n disgwyl am 5 o'r gloch, a dyma nhw gyd fel buses. Ian Bancroft, Constituency Returning Officer for the Wrexham constituency, declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. Mae Ian Bancroft, swyddog canlyniadau etholaethol ar gyfer etholaeth Wrecsam yn datgan bod cyfanswm nifer y pleidleisiau a roddwyd i bob ymgeisydd fel y ganlyn. Ashton Paul abolished the Welsh Assembly Party, 790,790. 790,790. Dodman Charles William Hendry, Reform UK, 187,187. 187,187. Griffiths Levesley, Welsh Labour, 8,452, 8,452. 8,452, 8,452. Harper Carey, Plaid Cymru, the Party of Wales, 4,832, 4,832. 4,832, 4,832. Kent Jeremy Richard, Welsh Conservative Party, 7,102, 7,102. 7,102, 7,102. Norton Aaron, the Welsh Independence Party, 110, 110. 110, 110. Ross Sebastian, UKIP Scrap the Assembly, 378, 378. 378, 378. Sly Timothy John, Welsh Liberal Democrats, put the recovery first,
755,755. 755,755. I therefore give public notice that Lesley Griffiths is duly elected as the member of the Senedd for the Wrexham constituency. The total number of votes cast across the Wrexham Dyna ni felly y gweinidog yr amgylchedd yn cadw lle yn Wrexham, a dwi'n gweld yn y sgrin gweinidog arall yn clapio ac yn cymeradwyo. Dwi'n gwybod os di'n clywed ni. Vaughan Gethin, good afternoon. You're live on S4C. Pnawn da, croeso ato ni. Good day so far? I think a reasonably positive day for us. If you think at the start of this campaign, the first poll showed us 10 points behind the Tories, staring down the barrel of the low 20s in terms of seat numbers. We've significantly recovered. We've climbed a real mountain to get to the position where all of us expect now Welsh Labour will be the largest party in the next Senedd. And you've seen those really tight seats that are really going to decide the shape of the next Welsh Parliament. A disappointing result in the Vale of Clwyd, but a really positive result in Wrexham just announced and in Delyn. And a really big win for us in Caerphilly. That was a very close result last time round, but Heaven David has really pulled ahead there. So good results for Welsh Labour. Disappointing for Plaid Cymru, of course. They set out a very presidential campaign. They look on course to finish third. We always thought that there'd be some Conservative gains in this campaign, and there's still a lot of Labour Conservative fights to be had in this campaign, and that will really decide the shape of the next Welsh Government. Yeah, and it is early days, of course, but you are saying you will be the largest party. Just how large? Are you even tempted to think that you could cross the 30? Well, I'd be delighted if we did, but we really can't say that with any kind of confidence. And rather than a finger in the wind say what I'd like would be the case, we really need to see all of those different fights come in. All of the seats we lost to the Conservatives just 15 months ago in a general election, we need to see all of those results. And the two constituencies where there's a direct fight between Welsh Labour and Plaid Cymru in Llanelli and in the Rhondda. So all of those need to be considered before we can really determine the significant shape of the next Welsh Parliament. So we have not taken anything for granted in this campaign. We fought for every vote and every seat, and we tried to be as positive as possible about the sort of Wales we can become in the future. And is this all down to Mark Drakeford's handling of the pandemic and his leadership, would you say, as somebody who fought him for the leadership? Well, certainly the way that we progressed since the general election, the handling of the pandemic has been a huge issue on the doorstep. I can honestly say that the places that I've visited lots of constituencies around Wales in the last 5 weeks. The handling of the pandemic was raised most regularly above any other issue, and the overwhelming majority of the time it was a positive. The recognition of the way that Mark has run the Welsh Government in this extraordinary period of time was undoubtedly a factor in the way that people have voted yesterday. And how's it looking for, I mean, presumably you're okay in your seat. What are the timings like? I'm still not entirely sure, but from what we've seen so far, I'm feeling positive about being returned by the good people of Cardiff South and Penarth. Yeah, and I know it's early days, and we really annoy you when we ask you this, but if you don't get those 30 seats, would you be looking to Plaid Cymru? I mean, the Lib Dems could be wiped out, so, you know, you personally would be okay about cooperating with Plaid Cymru? I personally want to see the maximum number of Welsh Labour politicians elected by the people of Wales into the Senedd, as you know. Okay. When you ask the question, you know what sort of answer you're going to get. We need to see all of those results, because there's a world of difference between 27, 26 seats and having 29 seats or 30 seats. Okay. So we really do need to know what the people of Wales have decided Thank you very much, Vaughan Gethin. We have a result in Preseli, Penfro. Diolch yn fawr. Total number of votes given to each candidate was as follows. Yr oedd Stephen Richards Downs, yr is-swyddog Canlyniadau etholaethol ar gyfer ertholaeth Preseli Penfro yn datgan bod cyfanswm nifer y pleidleisiau a rodwyd I bob ymgeisydd fel y ganlan. Davies Paul Windsor, Welsh Conservative Party, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 12,295, 20,295, Denison, William Allen, Reform UK,
1,239, 1,239. Jacqueline Jones, Margaret, known as adnabyddir fel Jackie, Welsh Labour, Llafur Cymru, 10,895. 10,895. Roberts, Tina Wendy, Welsh Liberal Democrats, put recovery first. Democrataidd Rhyddfrydol Cymru, adfywio yw'r flaenoriaeth, 952. 952. Thomas Christopher Wynne, known as Adnabyddir Chris. Plaid Cymru, the Party of Wales, 6,135. 6,135. I therefore give public notice that Paul Davis is duly elected as the member of the Senedd for the Preseli, Pembrokeshire constituency. Paul Davis, wrth gwrs, oedd yn arwain y ceidwadwyr chydig fisoedd yn ôl yn ymddiswyddo fel arweinydd yn Ionawr ar ôl y busnes o yfed yn y Senedd. Ac mae o yn dychwelyd gyda mwy afrif, mae'r mwy afrif wedi diflannu. Reit, dyna'r gyfran. 39% i'r ceidwadwyr, 35 i Lafur, 19% i Blaid Cymru. A dewch ni edrych ar y newid ers y tro diwetha i lawr y ceidwadwyr rhyw fymryn 10.2%. Llafur yn cynyddu pleidlais nhw o 9%, a Phlaid Cymru hefyd i fyny 6%. A'r gogwydd felly o'r ceidwadwyr i Lafur yn 4.7%. Dewch i ni edrych ar islwyn nesa. Mi ddodd hynny yng nghanol y miri am 5 o'r gloch, a dyna'r canlyniad. Dyna ni yn Senedd Cymru. Llafur yn cadw hwnna. Ia, dyna ni. Mae'n llawn. Mae'n dod. Mae'r graffeg ddim cweit yn barod, ond mi ddaw. Llafur yn cadw hynny. Felly, dewch i ni osgoi'r graffeg am y tro, ag be newch chi o'r canlyniadau? Wel, o'n i'n meddwl bod Preseli Penfro yn ddiddorol, dydy gwir. Yn amlwg, mae yna amgylchiadau penodol o gylch Paul Davis. Dwi'n siŵr os dy hynna wedi cael unrhyw argraff yn lleol o ran i enw da fo, ond o'n i yn synu, a dweud y gwir, i weld y gogwydd o'r ceidwadwyr i Lafur. Nid dyna y stori oedd bobl yn ei ddysgwyl ar gychwyn yr ymgyrch yma. Mae eto'n cadarnhau bod hon yn goblyn Etholiad da i'r Blaid Lafur, a mae'r cyferbyniad efo beth sy'n digwydd dros y ffin yn Lloegr yn mynd yn fwy a mwy. Mae nhw dwy wlad wahanol iawn, ddydwn ni hynna, ynddo. Canlyniad Arfon wedi'n cyrraedd ni hefyd, wrth gwrs, a Sian Gwenllian ar ran Plaid Cymru'n cadw'r sedd honno. Betsan, canlyniadau hyd yma? Wel, o'n i'n meddwl bod yn eitha diddorol clywed beth gan Fôn Gethin i ddweud, hynny ni'n gytun yn dyn ni bod na, wel, nid 2 stori, 3 stori yn yr nifer etholiadau yma rhwng yr Alban, Lloegr a Chymru. Ond i ni wedi gweud enw Mark Drakeford gymaint o weithiau. Fi'n siŵr sy'n ni wedi cofnodi sawl un, sy'n llon tudalen gyda ni yn nodiadau erbyn hyn. Ond Fôn Gethin i hun yn teimlo'n leit arlywyddol yn fanna, yn rhywun sydd fysa rhywun yn dychmygu fydd heb fod yn rhy hir a diddordeb yn ei ddilyn. Canlyniad arall, a tro yma yn Ne Clwyd. Total number of votes given to each candidate was as follows. Mae Ian Bancroft, swyddog canlyniadau etholaethol ar gyfer etholaeth De Clwyd, yn datgan bod cyfanswm nifer y pleidleisiau a roddwyd i bob ymgeisydd fel y ganlyn. Basford Barton, Jeanette Stefani, UKIP scrap the Assembly, 522,522. 522, 522. Farhat, Lena, Sarah, Welsh Liberal Democrats put recovery first, 730, 730. 730, 730. Griffith Clare Hughes, Plaid Cymru, the Party of Wales, 4094, 4094. 4,094,
4-9-4. Harrington Jonathan Andrew abolished the Welsh Assembly Party 599. 599. 599. Hughes Barbara Ann, Welsh Conservative Party candidate 7535, 7535. 7,535. 7,535. Jones Mandy Jane, Reform UK 277. 277. 277. Skates Ken, Welsh Labour 10448, 10,448. 10,448. 1,448. Therefore, I give public notice that Ken Skates is duly elected as the member of the Senedd for the Clwyd South constituency. The total number of votes cast across the Clwyd South constituency at the Senedd election held on the 6th of May 2021 was 24,342. Felly, rwyf yn datgan bod Ken Skates wedi ei iawn ethol fel aelod o'r Senedd ar gyfer etholaeth de Clwyd. Cyfanswm nifer y pleidleisiau a fwrwyd ar draws etholaeth de Clwyd yn etholiad y Senedd ac yn hawyd ar y 6 o Fai. Felly, oedd yn weinidog yr economi, wrth gwrs, yn y weinyddiaeth ddiwetha, yn cadw I le ar wal, yn parhau yn goch yn ne Clwyd. Hon yn sedd oedd wedi cael ei thargedu, wrth gwrs, gan y ceidwadwyr Barbara Hughes yn ail gyda 7,535. A'r mwyafrif bron yn 2,000 a'r mwyafrif nôl yn 2016 gyda llaw dros 2,000. A dwch chi'n ei weld rhywfaint yn fwy o'r manylion o ran y gyfran. Dyna ni, 43% I lafur, 31% i'r ceidwadwyr. A wedyn y newid ers y tro diwetha, llafur yn cynyddu I phleidlais o 8% a'r ceidwadwyr yn fwy na hynny 9%. Ac unwaith eto, UKIP wrth gwrs yn dymchwel, ond yn mynd rhywfaint ar chwal yma na, Richard. Ia, a dwi'n ailadrodd fy hun, felly dwi'n mynd I wneud pwynt chydig bach yn wahanol. Mae'r canlyniadau llafur ma'n dda iawn. Mae hyn I gyd yn sedda fysa llafur cwta 6 wsos yn ôl wedi bod yn poeni yn I cylch nhw. Be dwi'n ffeindio'n ddiddorol di beth sy'n digwydd ar y pleidiau llai. Mae'r ymchwyd gan plaid diddymu. Falle bydd y pleidlais restr yn wahanol iawn. Falle bydd pobl yn chwalu defnyddio pleidleisio mewn ffyrdd gwahanol. Ond ar hyn o bryd, mae'n anodd rhagweld grŵp mawr o ddiddymwyr yn cyrraedd y Senedd nesaf, a'r sail beth ni'n gweld o'r dystiolaeth rhannol yma, de. Ie, oni bai bod nhw fel ydych chi'n deud ar y rhestr. Arfon, canlyniad pwysig iawn wrth gwrs, wedi'n cyrraedd ni yn ystod hynny I gyd. Dewch chi ni weld y canlyniad o Arfon. Allwn ni weld Arfon, Sian Gwenllian yn cadw'r sedd. Dyma ni 3,010, 760 gyda mwyafrif o 8,652 a wedyn y gyfran. Dyna ni yn anferth I Sian Gwenllian. A'r newid ers y tro diwetha, mae'n cynyddu phleidlais a llafur fan hyn yn mynd lawr 11% a'r gogwydd o lafur I blaid Cymru yn 9.5%. Dewch ni weld Dwyrain Abertawe, os allan ni weld hynny. Canlyniad yn y fan honno. Llafur yn cadw Mike Hedges yn ddiogel gyda 20,950 a mwyafrif o bron I 10,000 yn y fan honno a'r gyfran. Os allan ni newid i'r gyfran, di'r peiriant yma wedi rhewi fel y sgrin yn aml iawn. Dewch ni weld y newid yn y gyfran ers y tro diwetha I fyny 8%. UKIP I lawr 20% ac wedyn y gogwydd yn mynd o Blaid Cymru lafur, ond yn fwy cymleth na hynny wrth gwrs o 3.1%. Mae'n bleser croesawu cyn weinidog arall
David Ellis Thomas, sydd ddim yn gorfod aros am ei ganlyniad profiad. Da ni wedi gweld sawl un sy'n gadael y llwyfan yn y Senedd, yn y sedd yna. Sut deimlad ydi o, pidio gofod poeni am y cyfri? Dal i boeni? Dwi'n llawenhau yn llwyddiant fy nghyfeillion ym Mhlai Cymru ac yn y blaen lafur. Mae hwn yn ganlyniad adeiladol iawn i wleidyddiaeth wahanol Cymru. A dwi'n cytuno'n llwyr efo be mae'r athro wedi ddweud, oherwydd un o'r pethau o'n i wastad yn boeni amdano fo am y blynyddoedd, 2 flynedd ar 20, o fod yn aelod o'r cynulliad yn y sicr y blynyddoedd cynnar o geisio sefydlu datganoli a sefydlu dealltwriaeth ymhlith y cychoedd o beth oedd yn digwydd. Ond bob tro dwi'n gweld tuedd yng Nghymru i wneud pethau yn wahanol i beth sydd yn digwydd yn Lloegr, dwi'n llawenhau. Reit, ac yn falch o weld eich cyfoedion llafur chi yn llwyddo? Gwrs. Anghyfoedion i'n Mhlai Cymru. A jyst mwyn eglurder, ddewch chi awgrymu'n gry iawn ar y radio bore yma bod chi wedi pleidleisio dros y blaid lafur, do? Wel, nes i pleidleisio dros Mark Drakeford. Di hynny ddim yn gyfrinach. Dwi wedi dweud wrth Mark Drakeford, mae wedi dweud o'n gyhoeddus nhw'n lafur. Ond ydy hynny, nid dyma tro cyntaf i mi bleidleisio i wahanol bleidiau, a dyna di natur y drefn, ynddo? Ac ar y rhestr, wrth gwrs, mae yna gyfle wedyn, os di rwy'n isio pleidleisio i blaid ar rhestr sy'n wahanol i beth mae rwy'n wneud mewn etholaeth, yna mae'n bosib. I'w drafod, i'w barhau, mae yna ganlyniad rwan. Gorllewin Caerfyrddin a De Pembro, dyma ni. Sefyll ar ran y ceidwadwyr, Angela Burns yn sefyll lawr fan hyn, felly'r enw cyfarwydd yn mynd, ac y ceidwadwyr yn gobeithio dal i gafal ar y sedd hon. I, Stephen Richards-Downs, Deputy Constituency Returning Officer for the Carmarthen West and South Pembrokeshire constituency, declare the total number of votes given to each candidate as follows. Yr oedd Stephen Richards-Downs i swyddog canlyniadau etholaethol ar gyfer etholaeth Gorllewin Caerfyrddin a De Sir Benfro yn datgan bod cyfanswm yn nifer y pleidleisiau a rodwyd i bob ymgeisydd fel a ganlan. Alistair Ronald Cameron, Welsh Liberal Democrat, put recovery first, Democrataidd Rhyddfrydol Cymru, adfywio i'w flaenoriaeth, 1,224. 1,204. Kevin Arthur Campbell, Plaid Cymru, the Party of Wales, 6,615. 6,615. Dawson Paul Hayward, UKIP scrap the Assembly Senedd, 982. 982. Harvey John Kingsley, known as adnabyddir fel John, independent, 866. 866. Hassan Riaz Ul, known as adnabyddir fel Riaz, Welsh Labour, Llafur Cymru, 10,304. Kurt Samuel Derry, Welsh Conservative Party, ymgeisydd Plaid Gaedwadol Cymru, 11,240. 11,220. Prosa Peter Graham, Reform UK, 424. 420. Therefore, I give public notice that Sam Kurtz is duly elected as the member of the Senedd for Carmarthen West and South Pembrokeshire constituency.
Sam Kurtz felly, yn mynd i'r Senedd am y tro cyntaf dyna fo. Mae o'n gynghorydd gyda Sir Benfro ers rhyw 4 blynedd ac yn is-gadeirydd ffermwyr ifanc Sir Benfro ac yn siaradwr Cymraeg wrth gwrs ac wedi bod yn gweithio i'r aelod seneddol a chyn ysgrifennydd Cymru Stephen Crab. Dyna'r canlyniad. Dewch i ni edrych yn fwy manwl ar y gyfran 35% i'r ceidwadwyr, 33 i lafur ac ymlaen â ni'r newid ers 2016, llafur yn cynyddu i phleidlais i fyny 9%. Beth am y werth oedi fyna? Drychwch ar y gostyngiad yng nghefnogaeth UKIP a'r cynnydd yng nghefnogaeth. Rwy'ch chi ddim deud yn syml bod nhw wedi mynd o un i'r llall. Ond mi fydda y ceidwadwyr wedi gobeithio cynniafu'r bleidlais yna i gyd. Ond beth sydd wedi digwydd, ddim y llafur wedi troi'r sedd yna'n sedd ymylol. Doedd honna ddim yn darged gen llafur. Go bryn bod wedi'n gwneud llawer o waith na. Niw, tasa nhw, mae'n bosib iawn sy'n wedi hennill i. Mae hwnna'n ganlyniad, sef reit gysglyd yng nghyd-destun gwleidyddiaeth datganoledig di honna. Ond mae'r ffaith bod llafur wedi cael ffasiwn ganlyniad da yn fyna, a bod y symudiad na, bod y bleidlais UKIP yn diflannu, a llafur sydd fel petawn nhw'n elwa. Arweitha Brexit felly, ia. Dyna beth da ni wedi bod yn dweud o'r cychwyn ynddo. Yn Lloegr, mae'r ardaloedd yna oedd yn Brexitaidd. Mae'r ceidwadwyr yn pwyso'r pleidleisiau newydd yma, reit? Yng Nghymru, be da ni'n ei weld, ydy patrwm cyfan gwbl wahanol fel o Dafydd Ellis Thomas yn dweud ynddo. A mae llafur Cymru, oherwydd Covid i'r adda, dwi'n meddwl oherwydd y neges cenedlaetholgar meddal maen nhw wedi berffeithio, yn cynniafu'r bleidlais na, mae o'n rhyfeddol. A di honna, mae set oedden ni'n... Sa'n neb di trafod y set yna, mae rwan yn ymylol. Difyr iawn, ac Angela Burns yn ei gadael hi, Bethan. Wel ie, i ni dod nôl i weid llafur Cymru drwy'r amser yn dyn ni. Ni wedi hyn ddod i arfer a'i ddweud ond dyma ni'n gweld i effaith yna nawr, yn dyfe, lle mae'r stori mor wahanol. Reit, mae yna ganlyniad a hynny yn Alun a Glana Dyfrdwy. Maen nhw'n chwifio i breichiau, dwi'n gwybod os ydyn nhw'n cweit mae'r ddau, mae'n dipyn o sioe yn ei, dydy? And if any of you are connected to any regional agency... Ie, Bethan, cariwch ymlaen. Llafur Cymru, ychwanegwch profil Mark Drakeford, yn i wedi trafod hynny gymaint, chymod, a dwi'n stopio rhag ond bod nhw'n siarad. Datganiad canlyniad y bleidlais. Election of a member of the Senedd for the Arran and Deeside constituency, Thursday the 6th of May 2021. Etholiad am aelod o'r Senedd ar gyfer etholaeth Alun a Glannau Dyfrdwy, dydd Iau, 6 Mai 2021. I, Colin Everett, being the constituency returning officer of the above election, do hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the said election is as follows. Yr wyf I, Colin Everett, sef y swyddog canlyniadau etholaeth, yn yr etholiad uchod drwy hyn, yn datgan fod nifer y pleidleisiau a gofnodwyd ar gyfer pob ymgeisydd yn yr etholiad yma fel a ganlyn. Obel Felix Frank Elvid, UKIP, scrap the Assembly / Senedd, 898-898. Obel Felix Frank Elvid, UKIP, scrap the Assembly / Senedd, 898. Davis Lean, Freedom Alliance, no lockdowns, no curfews, 208-208. Davis Lean, Freedom Alliance, no lockdowns, no curfews, 208. Maynon Abigail, Welsh Conservative Party candidate, 8,244, 8244. Maynon Abigail, ymgeisydd Plaid Gaedwadol Cymru, 8,244. Morris Jack William, Plaid Cymru, the Party of Wales, 1,886, 1886. Morris Jack William, Plaid Cymru, 1,886. Purvis Richard, Reform UK, 401,401. Purvis Richard, Reform UK, 401. Sergeant Jack, Welsh Labour, 12,622, 12622.
Sergeant Jack Llyfr Cymru, 12,622. 12's Christopher Charles, Welsh Liberal Democrats put recovery first, 1,584, 1584. 12's Christopher Charles, Democratiaid Rydd Frydol Cymru, adfwyo yw'r flaenoriaeth, 1,584. The number of ballot papers rejected was as follows. Yr oedd nifer y papurau pleidleisio a wrthodwyd fel y ganlyn. Want of an official mark, 0. Absenoldeb nod swyddogol, dim. Voting for more than one candidate, 27. Pleidleisio dros fwy nag un ymgeisydd, 27. Writing or mark by which voter could be identified, 1. Ysgrifeniad neu nod I gellid o blegyd adnabod y pleidleisiwr, 1. And being unmarked or wholly void for uncertainty, 156. Heb eifacio, neu'n hollol anilys oherwydd ansicrwydd, 156. Total 184. Cyfanswm 184. Therefore, I give public notice that Jack Sargent is duly elected as the member of the Senedd for the Arlein and Deeside constituency. Felly, roedd yn... Jack Sargent felly yn cadw cynsedd I dad wrth gwrs y cynwynidog Carl Sargent. Fe oedd yno ers 2003 a Jack wedi cymryd y sedd yn 2018 gyda mwyafrif rwan o 4,378. Ac yn fwy manwl wedyn, dyma ni gyfran 49% I lafur y cydwadwyr ar 32 a Phlaid Cymru ar 7. A dyn ni'n edrych ar y newid ers y tro diwetha I fyny 300 llafur a'r cydwadwyr yn cynyddu I phleidlais ond ddim yn ddigon wrth gwrs. Dyna'r patrwm oedden ni wedi disgwyl I weld ynde. Tasa Cymru'n dilyn Lloegr, dyna'r fath o yn fwy cyffredinol, dyna'r fath o batrwm sa rwy'n wedi disgwyl I weld yn gyffredinol a nid dyna dyn ni wedi weld ynde. Ia. Ond difyr iawn. Dafydd Ellis Thomas, be newch chi o hynny dim syndod mae'n siŵr am y sedd honno? Na, dwi yn ffrind agos efo Jack wrth gwrs, a dwi'n ysmygu fan fawr iawn, ac oedd hi'n drychineb I ni gyd be ddigwyddodd i'w dad o, ac mae'n dda gweld bod gwleidyddiaeth yr ardal yna yn saff yn ymuno Jack. Ia, a da ni'n gweld y wal goch yn gymharol gadarn heblaw am ddyffryn Clwyd wrth gwrs. Ie, wel, dwi'n meddwl bod dadansoddiad yr athro chwarae teg fel mae o hyd yn eitha agos i'w le, yn dydi? Diolch yn ddrwg na chi, diolch yn wal. Deud y gwir, ynddo. Oherwydd dyma oedd, os ga I ddweud, dyma oedd yn uchelgais I erioed, bod gwleidyddiaeth atganoledig yn rhywbeth dealladwy gan bobl Cymru, ac felly bod nhw'n gallu pleidleisio mewn ffordd wahanol I lles nhw, ar ôl iddyn nhw'n gweld yn glir be oedd y fantas o gael llywodraeth oedd yn wahanol I lywodraeth y Deyrnas Unedig ar gyfer Lloegr. A mae yna dristwch yn does bod wedi cymryd pandemig falle I wneud hynny, mewn ffordd? Wel, ydy, ond mewn ar gyfwng, ynddo. Mae hwn wrach byn bach yn rhy galfinaidd hyd yn oed i'r athro. Ond mae mewn ar gyfwng mae pobl yn gweld lle mae pethau. Mae blaenoriaethau nhw a lle mae y gwyddorion yn bwysig iddyn nhw. Canlyniad arall yn ngwyr tro yma. Canlyniadau'r bleidlais. Ar wy fi, Hugh Evans, dirprwy swyddog canlyniadau etholaeth ar gyfer etholaeth gwyr yn datgan fod cyfanswm nifer y pleidleisiau a roddwyd I bob ymgeisydd fel y ganlyn. I, Phil Roberts, the constituency returning officer for the Gower constituency, declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. Davies, John. Plaid Cymru, the Party of Wales, 3,946. 3,946. Evans, Rebecca Mary.
Welsh Labour, Llafur Cymru, 15,631. 15,631. Erasmus, Wayne. Gwlad, Plaid Annibyniaeth Cymru, Gwlad, the Welsh Independence Party, 247. 247. John Byron. Reform UK, 547. 547. Langston, Miles Anthony. Welsh Conservative Party candidate ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 10,836. 10,836. Pigott, Anne Leonie. Wales Green Party Plaid Werth Cymru, 1,088. 1,088. Sheehan, Michael John. Welsh Liberal Democrats, Democratiaid Ryddfrydol Cymru, 869. 869. Therefore, I give public notice that Rebecca Mary Evans is duly elected as member of the Senedd for the Gower constituency. Dyna ni, dipyn o goreograffi cymleth yma na, yr ddau yna'n mwynhau cyflwyno'r canlyniadau. Felly, Rebecca Evans, sydd wrth gwrs wedi bod yn weinidog gyda Mark Drakeford yn cadw'r sedd honno gyda 15,631, mwyafrif o bron i 5,000. Ac wedyn, nawn ni edrych ar gyfran, dyna'r ffigurau chi, a dwi'n mynd at y newid ers y tro diwetha Llafur yn cynyddu pleidlais y ceidwadwyr i lawr i'w fymryn a Phlaid Cymru'n cynyddu a'r gogwydd o'r ceidwadwyr i Lafur yn 4.2%. Dewch ni edrych, mae gennym ni aelod Senedd newydd sbon yn mynd o'n ni'n rwan, Sam Kurtz, llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Rhyddhad mawr, siŵr o fod, ond be newch chi o'r canlyniad? Hapus efo'r ffigurau, siŵr o fod? Digon hapus, ni wedi redeg etholiad gryf lawr mynd hyn yn y gorllewin. Ddiolchgar iawn bod pleidweiswyr yn orllewin cyfyrddin a de Sir Benfro wedi ethol fi heddi. A ddiolchgar iawn i Angela Burns sydd wedi ysgoi y set cyn ni. Ond ni yn ddiolchgar iawn. Mae wedi bod yn ddiwrnod hir, etholiad hir, mewn sefyllfa anodd iawn gyda'r virus. So ni yn ddiolchgar iawn i'r pleidweiswyr yma. A be newch chi o'r darlun i'ch plaid chi reit ar draws Cymru? Can't hear anything. Da ni wedi colli Sam Kurtz yn anffodus. Wel, ydych chi'n clywed fi rwan? O'n i jyst yn gofyn am y darlun ehangach ar draws Cymru. Ydych chi yn Na, di o ddim yn clywed. Reit, dyna ni, well ni adael Sam Kurtz yn y fan honno. Beth am mynd ar y to? Beth am mynd i'r teras trafod na? Lle mae'r hodri na? Dwi'n eich clywed chi, Bethan. Dwi'n eich clywed chi yn sicr. Mae nawr, mae Alina Can sy'n cynrychioli Race Council Cymru, a Matthew Evans, sef pennaeth Ysgol Gyfun Gymraeg Glantaf. Alina, to'ch chi yn gynta yn pleidleisio yn etholiad y Senedd am y tro cynta. Sut nethoch chi pleidleisio? Nes i pleidleisio ar gyfer Plaid Cymru. A mae hwnna'n newid fawr i fi, oherwydd rydw i fel arfer di pleidleisio ar gyfer Llafur yn pob pleidlais arall. Felly, nes i teimlo fod polisi a Plaid Cymru yn curo mwy gyda beth sydd yn poeni fi ar y foment yng Nghymru. Sef beth? Trafnidiaeth yw un o'r pethau sydd yn curo fi yn fawr iawn. Felly, mae'r pusau yn rhy uchel ar y foment. A mae'n stopio hygyrchedd pobl i cyfleon fel addysg a gwaith. Dyw'r rhagolygon ddim yn awgrymu bod Plaid Cymru am gymeryd camau mawr ymlaen. Beth yw'ch teimladau chi am hynny? Rwy'n teimlo fel bydd yr etholiad yma yn dangos bod mae Plaid Cymru yn cymryd camau mawr a maen nhw yn cynyddu yn ei pleidleiswyr. Wel, mae'n ddyddiau cynnar, ac mi gawn ni weld. Matthew Evans, atoch chi. Y cwestiwn mawr i bennaeth am hwn i yw pwy fydd gweinidog addysg nesaf
Cymru gyda Kirsty Williams yn rhoi'r gorau iddi, a beth fydd ar i'r rhestr neu hi o flaenoriaethau? Ie, mae'n gwestiwn mawr dwi'n meddwl i ysgolion ac a colega draws Cymru, a beth bynnag sydd wedi digwydd i'r democratiaid rhyddfrydol yng Nghymru, mae'r gweinidog sydd wedi gadael yn uchel i pharch o fewn byd addysg yng Nghymru. A dwi'n meddwl bod yna chydig bach o bryder, falle bod y naws ar y wyrgylch, mae'r gweinidog yna wedi feithrin mewn ysgolion, gyda garweinwyr ysgol, gyda athrawon a gyda dysgwyr yng Nghymru, falle bod hwnna mewn perygl, oherwydd bod yna gymeriad newydd efallai, eisiau roed i stamp i hi neu ar fyd addysg. Ond mae agenda byd addysg yn ddiddorol iawn, dwi'n credu, ar gyfer y dyfodol. Mae gen i'r cwricwlwm newydd, mae'n siŵr, sydd ar flaen tafod pawb. Ond hefyd, dwi'n meddwl, newidiadau mwy radical gall fod yng Nghymru. Fel beth? Wel, dwi'n meddwl y cwestiwn mawr yn dilyn y pandemig ydy newid tymhora ysgol. Pam yn y byd bod ni'n dal i ddilyn y tymhora rhyfedd yma sydd wedi seilio ar cynaeafau iddewig. Ddim byd nerbyn cynaeafau iddewig. Ond mae'n adble, dwi'n credu, i ddadle pam bod ni efo 6 wythnos yn yr haf, neu 5 wythnos yn yr haf, lle gallwn ni wneud rhywbeth go iawn i wella lles cynnydd plant yng Nghymru a gwella lles a chwyth gwaith athrawon hefyd. Be licech chi weld te? Llai o wyliau haf a'r wythnosau'n cael eu hychwanegu at beth? Hanner tymor? Yn sicr, ie. Felly bod ni'n symud i ffwrdd falle o ffactri aroliadau. Da ni wedi gweld y sefyllfa ofnadwy o ran y pandemig wedi effeithio aroliadau yng Nghymru. Beth am greisio creu fel cenedl, rhywbeth mwy radical ynglyn â dathlu chwyddiannau, beth mae pobl ifanc yn gallu wneud. Dwi'm yn gwybod os ydy'r llywodraeth nesaf mynd i gymryd y syniadau yma, ond yn sicr mae'n rhywbeth da ni wedi drafod yng Nghymru am yn rhy hir. Ydy dyddiau'r aroliadau traddodiadol ar ben? Wel, pwy wyr, dwi'n siŵr bod yna lot yn dyheu fynd nôl i drefn a rheola aroliadau flwyddyn nesaf. Ond chyfo be, dwi'n meddwl dyla ni fod yn edrych ar bethau mewn ffordd gwahanol, oherwydd mae'r pandemig wedi dysgu ni'r... Mae'n ddrwg dy fi, Matthew Evans, mae'n dynnu ganlyniad. Elin Mair Walker-Jones, Plaid Cymru, the Party of Wales, 5,609, 5,609. David James Wilkins, Welsh Liberal Democrats, Put Recovery First, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, adfywio i'r flaenoriaeth, 1,158, 1,158. Ac felly mae'r ymgeisydd canlynol wedi ei ethol, and therefore the following candidate is elected, Darren David Miller. Good afternoon, everybody. It's been a very long... Dyna ni felly, Darren Miller yn cael ei ethol yng Ngorllewin Clwyd, y ceidwadwr. O'n ni wrthi'n trafod diwygio ysgolion a tymhorau ysgol ar y cwricwlwm yna, Matthew Evans. Oeddi'r cyfan am ddechrau cael ei gyflwyno flwyddyn nesaf? Dwi'n meddwl bod y gweinidog presennol wedi oedi'r canlyniad a fy o thebyg bydd y gweinidog newydd, os yw neu hi yn gwrando ar y proffesiwn, yn oedi y cwricwlwm. Mae yn sicr yn gyffroes iawn. Ac hefyd mae bob plaid wedi gefnogi fe, felly dwi'n mynd disgwyl unrhyw oedi hir dymor, ond am y tro dwi'n credu mai dyna beth sydd oetha. Yng Nghlantaf, ydy'r etholiad wedi cydio'n chymig pobl ifanc 16-17 oed o ddathleidlais am y tro cyntaf? Do, fe nathon ni gynnal etholiad yn yr ysgol. Pwy yn illodd? Pwy yn illodd? Dwi'n mynd, well i mi beidio dweud hynny ar yr awyr. Ydych chi weid nawr, mae reolau ar ben, mae'r etholiad i bod? Wrth gwrs, ond mae'n siomedig, dwi'n credu, mae dim ond 34% o bobl ifanc yma yng Nghaerdydd nath gofrestru ar gyfer pleidleisio. Nathon ni weld canan gwell na hynny yn yr ysgol, ond chi'n gwybod be, mae yn bryder, ond mae hynny oherwydd bod falle ysgolion a colegau ddim wedi gallu hyrwyddo fel dylen nhw. Ie, y pwynt sydd wedi cael ei godi. Pobl ifanc ar etholiad a gwleidyddiaeth yn gyffredinol, faint o ddiddordeb sy'n Alina? Ymysg pobl dwi'n nabod, ddim lot. Rwy'n teimlo fel roedd yna fwy o cynnydd mewn eisoes i dysgu mwy am gwleidyddiaeth yn ystod elections 2017 a 2019. Ond ers i hwnna benni, rwy'n teimlo fel mae pobl wedi colli ffodlondeb yn pleidleisio a etholiadau. Pam? Dyn ni ddim yn teimlo, mae lot o pobl ddim yn teimlo fel mae'r pobl sydd yn arwain y partïoedd yn cynrychioli nhw. A fel person o lliw, dwi'n teimlo fel mae yna llai o ffocws wedi bod ar hwnna bod yna fel Black Lives Matter i fod yn digwydd a fod mae angen mwy o amrywiaeth yn
pobl sydd yn cynrychioli ni. Pam nad yw ymgyrchoedd fel Black Lives Matter felly yn eich barn chi wedi cael ei adlewyrchu yn yr ymgyrch etholiadol yma? Wel, ni'n teimlo bod mae lot o tensiwn wedi bod, yn enwedig yn Caerdydd gyda marwolaeth Mohammed Hassan, a naeth hwnna digwydd, mae yna dal ymchwiliadau i hwn gyda'r rhan y heddlu. A felly mae pobl mae partioedd wedi ceisio aros i ffwrdd. Mae'n ddrwg fi, Elina. Dwyfor meirionydd y canlyniad ar y ffordd. Officer at the election held on Thursday, the 6th of May 2021, do hereby give notice that the number of votes cast for each candidate at the election is as follows. Rhodri Mabon ap Gwynfor, Plaid Cymru, of the Party of Wales, 11,490, 11,490. Stephen William Churchman, Welsh Liberal Democrats, Democrataidd Rhyfeddol Cymru, 916, 916. Robert Glyn Daniels, Llais Gwynedd, The Voice of Gwynedd, 1,136, 1,136. Charles David Evans, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 4,394, 4,394. Louise Hughes, Reform UK, 710, 710. Cian Lloyd Ireland, Welsh Labour, Llafur Cymru, 3,702, 3,702. Michelle Murray, Freedom Alliance, No Lockdown, No Curfew, 152, 152. Peter Anthony Reid, Propel, Better for Wales, Propel, Gwell i Gymru, 1,314, 1,314. Mae'r nifer y bleidleisio a wrthodwydd fel y ganlyn, pleidleisio dros fwy nag un ymgeisydd, voting for more candidates than one voters entitled, 36, 36. Ysgrifennu farc y gellid adnabod y pleidleisiwr wrthi, writing a mark by which the voter could be identified, 1. Heb ei farcio yn gafon gwbl ddi-rym oherwydd ansicrwydd, being unmarked a wholly void for uncertainty, 117, 117. Dwi felly'n datgan fod Rhodri Mabon ap Gwynfor wedi ethol fel yr aelod dros dwyfor meirionydd. Diolch. Dyna ni felly, Plaid Cymru yn cymryd y sedd unwaith eto ag wirion Gwynfor Evans wrth gwrs aelod seneddol cyntaf Plaid Cymru. Dyna fo Mabon ap Gwynfor fydd yn cynrychioli'r etholaeth o hyn ymlaen gyda mwyafrif o 7,096 ac yn fwy manwl dyna ni Plaid Cymru ar 48%, y cydwadwyr ar 19 a llafur ar 15. Ac ymlaen â ni'r newid ers y tro diwetha, rhywfaint o gynnydd ym mhleidlais Plaid Cymru. Cydwadwyr i fyny hefyd a llafur ag y gogwydd o Blaid Cymru i'r cydwadwyr o ryw fymryn o dan 1%. Wel y gŵr oedd wrth gwrs yn cynrychioli'r sedd honno yn annibynnol ers rhai blynyddoedd, Dafydd Ellis Thomas. Be newch chi o'r canlyniad yna? Sut deimlad ydi gweld y sedd yn symud? O, dwi wrth y modd. Efo'r canlyniad a dwi falch bod pleidlais Plaid Cymru wedi ei diogelu a wedi cynyddu chydig yn yr etholaeth yna. Mae'n etholaeth arbennig iawn, wrth gwrs, mae'n cynnwys yr holl o arfordir o Ben Llŷn i lawr i Aberdyfi. Ac roedd hi'n faint arbennig i mi dros y blynyddoedd, barhau i gynrychioli meirionydd, ond mae'r etholaeth yna yn etholaeth sydd yn haeddu cael ei chynrychioli yn briodol, ac dwi'n sicr bod Mabon efo'i brofiad fel cynghorydd sir ffeithiol iawn yn Sir Ddinbach wedi allu gwneud hynny. Ac wrth i chi gamu nôl rwan ac edrych yn ôl dros y blynyddoedd, pam oeddech chi'n teimlo falle'n llawer fwy cyfforddus yn cynrychioli'r sedd honno fel rwy'n annibynnol yn hytrach na dan faner Plaid Cymru? Do'n iddo fod ddim byd efo'r etholaeth. Roedd o'n gyfan gwbl i wneud efo methiant grŵp Plaid Cymru i gyd drafod gyda y grŵp llafur i sefydlu llywodraeth sefydlog i Gymru ar ôl yr etholiad dwytha. Dyna ddigwyddodd. Mae pawb yn gwybod ar hanes yna, dwi'n cymryd. Ac felly doedd yn elefod ddim byd ar etholaeth. Mae yna bethau da am gonsensws yn does yn amlwg, ond ai dyma ydych chi eisiau drwyddi draw am ganrifoedd hynny yw llafur a ryw gonsensws, neu ydy o'n fwy iach i wlad newid dwylo bob hyn a hyn? Esgusodwch fi, dwi wedi bod yn gwrando ar y drafodaeth yma. Mae yna rhyw fath o athroniaeth ymhlith y cyfryngau yng Nghymru. Bod gennych chi hawl i feirniadu'r etholwyr am sut maen nhw'n pleidleisio.
Wel, gwae ni, y bobl sydd wedi penderfynu, os di'r pobl Cymru'n penderfynu cefnogi y blaid llafur Cymru, fel mae bellach, a chefnogi, os ga i ddeud, plaid Cymru hefyd yn sylweddol fwy hyd gallai weld mewn llefydd allweddol yn yr etholiad yma. Mae yna wleidyddiaeth newydd canol chwith yng Nghymru wedi sefydlu'n gadarn. A da ni angen hyn rwan i amddiffyn Cymru yn erbyn ymosodiadau ceidwadwyr asgell dde y Deyrnas Unedig yn Lloegr yn tanseilio datganoli. Os ydy Mark Drakeford ar Blaid Lafur yn bryn felly o fwyafrif ac yn codi'r ffôn i Adam Price, a fynd tan gwrthod mae wedi dweud yn y gorffennol yn dydy, wneith o ddim cydweithio, hynny yw fel clymblaid. Be fydda'ch cyngor chi iddo fo? Na, dwi ddim yn mynd i drafod. Da chi wedi gadael y Senedd wan, da chi'n rhydd? Na, nid yna'r pwynt. Dwi yn meddwl y byd o Adam fel personoliaeth. Ac wrth gwrs, dwi wedi gweithio'n agos iawn efo Mark Drakeford ers 2 mlynedd ar 20 a chyn hynny. Ac felly, dio ddim i fi sydd newydd ymddeol i ddechrau deud wrth bobl sydd newydd gael ei ailethol sydd wedi gwneud ei gwaith. Ond, mae yna egwyddorion democrataidd pwysig iawn yn fan hyn. A ddysgis i lot o brofiad Iwerddon. Lle Iwerddon ydy'r, o'r un fydd yr athro Richard y cytuno. Iwerddon ydy un o'r gwledydd clyfra yn y byd a sut i ddefnyddio eu system bleidleisio mwyn creu llywodraeth sefydlog. Oedden ni'n clywed gyn prifathro yma, Matthew Evans, yn dweud, dewch i ni fod yn fwy radical, oedi'r cwricwlwm, newid y tymhora. Fel rhywun sydd wedi bod yn weinidog rwan, pa mor anodd ydy hi i fod yn radical? Be mae rhaid chi'n wneud ydy paratoi rhaglen waith, wedi gan ymlaen llaw i bobl gael meddwl amdani, a chael cydweithrediad swyddogion. A mae rhaid mi ddweud, o'n i'n ffodus iawn yn y meysydd, o'n i a chyfrifoldeb drostyn o safbwynt diwylliant twristiaeth a chwaraeon, bod yna swyddogion oedd yn awyddus i sicrhau newid y datblygiad. Mae yna lot o bobl ardderchog. A dwi'n jyst yn sôn rwan am y bobl oedd yn gweithio i mi pan o'n i'n cydweithio ar Llywodraeth Lafur. Ond y bobl oedd yn gweithio hefo fi, un o sylfaenwyr polisi addysg Cymru, Dr R.H. Jones, heddwch i wlwch o, oedd yn gweithio efo Wyn Roberts pan o'n i'n gweithio i'r bwriaeth, gader i'r bwriaeth, a gyda'r Llywodraeth Lafur oedd hynny, wrth gwrs, gyda'r Llywodraeth Gyrwadol oedd hynny. Mae'r lot o bethau'n bosib. Ond wrth i chi gamu o'r ochr yn y Senedd, beth bynnag, beth ydych chi'n ei ddyfaru fwyaf? Dwi'n dyfaru mod i wedi methu perswadio grŵp Plaid Cymru i gael clymblaid efo Llafur ddwywaith. Dyna oedd y methiant. Wrth gwrs, oedd hi'n haws i mi pan o'n i'n llywydd, achos o'n i'n annibynnol fel llywydd hefyd, ac o'n i'n gallu dweud, mae rhaid i ni wneud i'r lle yma weithio. A'r negas eto yn yr etholiad yma di, mae rhaid i ni wneud i democratiaeth Cymru weithio. Mae gyda ni gyfrifoldeb fel dinasyddion. A dwi'n cofio, Irish Times dwi'n meddwl oedd yn dweud, pan o'n i yn Werddon yn ystod rhyw etholiad yn y Doel, oedd yna erthigl yn yr Irish Times yn dweud bod yna gyfrifoldeb ar bawb oedd wedi etholi'r Doel, i'r Senedd i Werddon. Nid jyst y bobl oedd yn aelodau o blaid oedd yn trio ffurfio'r llywodraeth. Mae yna ddyletswydd ar bob aelod i sicrhau bod yna lywodraeth sefydlog yn y wlad. A dwi'n meddwl hynna wir yng Nghymru fyd. Gallai jyst, dwi'n meddwl bod yna bethau diddorol iawn yn fan hyn. Un o'r pethau sy'n haro i ydy o ran, mae yna ddau beth. Da ni ddim wedi siarad lot am y ganran sy'n pleidleisio. A mae di amrywio, a mae'n ambell un yn dod drwodd a da chi'n mynd argol, mae hwnna'n drychinebus. O'n i'n gweld rhyw 35%, dwi'n meddwl un o sedda Abertawe yn y le, felly, ac y Merthyr, felly, mae'n rhaid i ni, mae'n amlwg bod y rheini sy'n pleidleisio yn rhoi ffydd yn y Blaid Lafur. Ond mae yna lawer iawn sydd ddim yn pleidleisio. Mae hwnna'n parhau yn dalcan calad. Mae'n drawiadol bod wedi cynyddu yn yr Alban i'r ffasiwn radda. Mae wedi cynyddu rhywfaint yng Nghymru mewn pandemig sydd ddim yn beth bychan, ond wedyn o ran yr busnes yma, o ran y llywodraeth, natur y system yma ydy fod o ddim yn gyfrannol iawn. System sydd ddim yn gyfrannol iawn ydy hon.
Dwi'n mwyn siŵr os ydy llafur yn mynd i gael 40% o'r bleidleisio. Mi lasan nhw'n hawdd gael rhyw 30, dwi'n mwyn siŵr, dwi'n mynd i gweld yr ffigurau diweddar. 36-37% o bleidlais, falla hanner y seti. Ffurfio llywodraeth ar ei liw tu hun efo canran cymharol. Chymod, di hwnna o ran yr math o wleidyddiaeth. Dydy llywodraeth sydd wedi sefydlu heb fwyafrif sylweddol ddim yn sefydlol. Ond mi fydda hi, dyma di'r... Dwi'n deall y math o wleidyddiaeth yma Dafydd Ellis Thomas yn ei grybwyll, ydy rhyw glymbleidio ynddo. Ond mae llafur yn bellach yn gwneud mor dda. Mae nhw'n gwneud mor dda, de. Mi fydd yna bwysau mawr. Mae Chris Bryant wedi bod ar gefn i geffyl yn barod yn dweud peidiwch â gwneud unrhyw gytundeb efo'r pleidwyr na. Da ni wedi chwalu nhw'n y Rhondda. Peidiwch i gwneud unrhyw fath o gytundeb. Mi fydd yna bwysau, os ydy llafur yn agos iawn at y trothwy yna o allu ffurfio llywodraeth yn ei hawl ei hun, mi fydd hi'n anodd iawn i Mark Drakeford glymbleidio. Hyd yn oes os na bartner ar ochr Plaid Cymru, mi fydd hi'n anodd iddo fo perswadio ei blaid ei hun. Ar hyn mad yn Price isio yn ddelfrydol, wrth gwrs mae eisiau ennill yn llwyr, ond wedyn rhyw fath o gymryd yr arweinyddiaeth yn ei tro. 2 flynedd i Mark Drakeford, 2 flynedd i Adam Price. Ydy hynny'n cyd-fynd â'ch gweledigaeth chi o gonsensws? Ac di. Diolch yn synwyr o gwbl i mi. Hynny yw, o'n i'n meddwl bod y drefn oedd gynnon ni yma, rheolau sefydlog Senedd Cymru o hyd, ydy yna ethol llywydd ac yna mae yna etholiad ar gyfer prif unidog. A bob tro pan o'n i yn llywydd, o'n i'n ceisio sicrhau mond un enw oedd ymlaen. Oherwydd fel na wedyn, oedden ni wedi gosod y drefn, mae dyna, bod na blaid oedd efo arweinydd, oedd yn gallu llywodraethu gan bod na fwyafrif. Neu o leia bod na leiafrif ddigon cadarn fel bydda pobl ddim yn gallu cynghreirio yn ei erbyn o. Felly'r syniad yma o Rodri Morgan, Ieuan Jones, Cymru Ni'n, dyna oedd yn ddelfrydol i chi, ie? Wel, dyna'r llywodraeth orau geithon ni, yn ymwneud ni. Os i chi'n arweinydd gwrthblaid, unrhyw wrthblaid, ac ych chi'n dymuno roi'ch stamp eich hunan, ych chi'n dymuno rhoi'ch llaw ar y lliw ac yn y ban, siwt i chi'n mynd ymlaen i ymwneud yn llwyddiannus, felly, yn y system hon, heblaw cytuno i fod wrth law? Wel, dwi ddim yn credu yn y syniad yma o blaid a gwrthblaid. Rhyw syniad naif San Stefanaidd, os gael ddweud, ydy hwnna. Right? Sbiwch ar weddill Ewrop, sbiwch ar... Wel, mae wedi bod yn ddiddorol iawn yn yr Unol Daleithiau, yn ddiweddar, ynglyn â sut mae pobl yn gorfod ail-ddysgu cydweithio. Dyna ydy un o'r pethau rhyfeddol am arweiniad yr arlywyn Biden, de, lle mae o'n ceisio bod yn gynhwysol. A hwnna di'r tric pwysig yng Nghymru. Mae'n ddrwg gen i dwi'n siarad. Na, sbiwch pwysig fanna. Ydyn sy'n eich olynu chi, Mabon ac Gwynfor. Dach eisiau dweud helo, Mabon ac Gwynfor. Llongyfarchiadau mawr i chi. Diolch yn fawr iawn, pnawn da, sut ydych chi? Ydych chi'n iawn? Da ni'n iawn fan hyn, mae Dafydd Ellis Thomas wrth yn ochr i. Llongyfarchiadau mawr oedd wrtha i. Ac ar sicrhau... Diolch, Dafydd. A diogelu'r bleidlais. A'i chynyddu hi. Sylwys i. Y canran. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr iawn. A gan fod gynnau gyfle, ga i ddiolch i Dafydd am oes o gyfraniad i fywyd cyhoeddus pobl Meirionnydd yn benodol, ond Dwyfor Meirionnydd a'n Conwy. Diolch ti, Dafydd. Wel, na fo. Gewch chi beint rhywbryd cyn bod hir. Lyfyn, go iawn. Ani iawn, mae iawn. Dyma di teledu byw, go iawn. Da iawn. Wel, kiss and make up di yna, ie? Na, da ni rioed i ffrio. Na. Na ddo, hyd gofio hyd. Na, rioed. Nes i'n ffrio, fod y dau dynod. Mae bo'n llongyfarchiadau mawr. Ond be newch chi o'r darlun ar draws Cymru i Blaid Cymru? Mae rhaid i fi fod yn onest, sgynnau'n syniad beth yw'r sefyllfa ar hyn o bryd. Dwi wedi bod yn gaeth yma i'r cwrt fan hyn. Mae eisiau ffôn newydd ar y gwleidyddion yma. A wedi canolbwyntio arna ni fama, dwi. Reit, wel, di'n edrych yn dda o bosib yn y Rhondda. Llanelli hefyd. Taswn ni'n deud hynny, da chi'n siomedig? Da ni'n mynd siŵr, wrth gwrs, ond dyna'r Sion.
Os mae dyna'r achos yna, wrth gwrs, mi fysyn ni'n siomedig ar lefel bersonol iawn, achos dwi'n ffrindiau personol efo ymgeisyddion y blaid. Gwir ydy, na ddylen ni wedi cael etholiad amser yma yng nghanol ar gyfwng iechyd cyhoeddus, a diom di bod y cyfle gorau i bobl fynd allan i ymgyrchu. Felly diom di gwasanaethu democratiaeth mewn gwirionedd, ond dyna ni, lle dyn ni, ac mae rhaid ni weld beth fydd yn digwydd yn does. Drwy gen i drafod cynbleidion sydd a chitha newydd ychethol, ond oedden ni'n trafod efo Dafydd Ellis Thomas, os ydy Llafur yn Bryn fan hyn, fyddech chi'n bersonol yn fodlon gweld Plaid Cymru falle wneud rhyw fath o gytundeb, rhyw fath o glymblaid i gael nhw dros y trothwy? Ddim yn gwestiwn teg, chwarae teg. Os ga i ddweud. Dwi ddim di meddwl am hynny o gwbl ac allai ddim ateb ar hyn o bryd. Dafydd Ellis yn porthi. Porthi'n barod ydi. Oedd yn capel ni. Mae siarfer efo'r cwestiynau cas yma, does. Na, digon teg. Ond y flaenoriaeth yn bersonol i chi pan fyddwch chi'n cyrraedd y bai, be ydych chi'n gobeithio i gyflawni? Soniwch dipyn am eich hoff feisydd? Mae angen i gael buddsoddiad yn sicr i'r ardal yma mwyn gweld gwell isadeilydd, fwy o isadeilydd fydd yn creu swyddi, ond wrach mae'r flaenoriaeth ar hyn o bryd ydy trio mynd i'r afel ar gyfwng tai, a sicrhau fod gynnon ni y grymoedd mwyn rheoli'r farchnad dau, a sicrhau fod yna dau ar gael i bobl leol yma. Wel, mae bon ap Gwynfor, diolch y galon, a mae eisiau chi ddechrau arfer efo'r cwestiwn am glymleidio. Mae newyddiadurwyr wastad yn sôn amdano fo, ond dyna ni, diolch y galon i chi am ymuno ni yma ar S4C. Y canlyniad o Flaenau Gwent nesaf. Michelle Morris, Constituency Returning Officer for the Blaenau Gwent constituency, declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. Yr o'i fi swyddog canlyniadau etholaethol ar gyfer etholiaeth Blaenau Gwent yn datgan bod cyfanswm nifer y bleidleisiau a rhoddwyd i bob ymgeisydd fel y ganlyn. Robert Charles Beavis, Reform UK, 319. 319. Thomas Allen Rhys Davis, Welsh Labour, 10,226. Llafur Cymru, 10,226. Edward John Dawson, Welsh Conservative Party candidate, 2,611. 2,611. Mandy Moore, Independent, 2,376. 2,376. Pryder Owen Griffiths, Plaid Cymru, the Party of Wales, 3,588. Tair 588. Richard Taylor abolished the Welsh Assembly Party, 1,364. 1,364. And Paula Gillan Yates, Welsh Liberal Democrats, put recovery first, 333. Democratiaid Rhyddfrydol Cymru adfywio yw'r flaenoriaeth, 333. Therefore, I give public notice that Thomas Allen Rhys Davis is duly elected as the member of the Senedd for the Blaenau Gwent constituency. Alun Davies yn ennill Blaenau Gwent. Dewch i ni fynd draw i Ynys Môn ar gyfer y canlyniad o Langefni. Ynys Môn i Senedd Llywodraeth Cymru, werwanta. Gai ofyn i'r ymgeiswyr, os gwelwch yn dda, newch chi ddod ar y llwyfan, neith yr ymgeiswyr, the candidate, can you come to the stage, please? Iawn? Dyna ni, felly ddim cweit yn barod yn Llangefni amdano ni. Maen nhw wrthi'n paratoi rhywun a biorwedd, wrth gwrs, sydd wedi bod yn y sedd, a hynny ers 2013, bron hanner ffordd erbyn hyn o ran y canlyniadau. Ac
Ynys Môn, yn un digon difyr, Richard, ond da ni'n mynd disgwyl unrhyw surprise o yma. Bob dim am Sirfon yn ddifyr. Dwi'n siŵr lle ti'n mynd efo'r fath yna o gwestiwn, a dwi'n gweithio chdi. Wel, da ni'n gallu gweld os ni'n gwenu fo'r masgiau yma. Dyma ni, Ynys Môn. 15,506 o bleidleisiau. Rhyn a Piorwerth, 15,506. Sam Ecclestaff, Llafur Cymru, Welsh Labour, 5,300, 5,300. Lynn Hudson, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, the Welsh Conservative Party candidate, 5,689, 5,689. Emmet William Jenner, Reform UK, 692, 692. Christopher Gordon Jones, Democrataidd Rhyddfrydol Cymru, adfywio i'r flaenoriaeth, the Welsh Liberal Democrats put recovery first, 547, 547. Felly, dwi yn datgan na'r ymgeisydd buddigol heddiw ydy Rhyn a Piorwerth Plaid Cymru. Da chi ddod ymlaen? Rhyn a Piorwerth felly yn cadw i le, a dim cwestiwn am hynny, mae o'n gwenu'n braf yn fan'na, gyda mwyafrif o bron i 10,000, sydd ychydig bach yn fwy na'r tro diwetha, felly nhw wedi cynyddu i fwyafrif. Bydd o'n gwybod. Mae'r seddi mae Plaid Cymru wedi cadw, mae gyda nhw fwy o bleidleisiau na phawb arall i gyd fo'i gilydd ym mhob un erbyn hyn. Yndi, mae hwnna yn ddifyr ar newid ers y tro diwetha Plaid Cymru i fyny 100. Cydwadwyr, wrth gwrs, sgipiodd y sedd yn yr etholiad yn 2019 i fyny 9% ar gogwydd o Blaid Cymru i'r Cydwadwyr o bron i 4%. Richard? Wel, fel brenin Sirfon yna, mae hwnna'n ganlyniad diddorol iawn. Ac eto, dwi'n ffeindio'r beth sydd wedi digwydd yma, lle mae yna bleidlais UKIP, ac yn fanna mae'r bleidlais UKIP wedi mynd i'r Ceidwadwyr ynde. Ac wrth gwrs, da ni'n mynd yn ôl rwan i'r wleidyddiaeth hunaniaeth yma, da ni wedi bod yn siarad amdano fo, a'r ffaith fod Llafur yn gwneud yn dda iawn ymysg pobl efo hunaniaeth Gymreig. Mae y Ceidwadwyr yn gwneud yn well efo bobl efo hunaniaeth Saesnig neu Brydeinig gryd. A da chi'n gweld hynny yn herma demograffig Sirfon. Felly, dyma beth sy'n mynd ymlaen efo yma. Ie. Bethan. A ni sy'n gweld bod... Canlyniad aniogwr. Nathan Adams, Welsh Conservative Party candidate, 4,579. Rwy fi Matt Shepherd, swyddog canlyniadau etholol ar gyfer etholaeth ogwn yn datgan bod cyfanswm nifer y pleidleisiau a roddwyd i bob ymgeisydd fel y ganlyn. Nathan Adams, ymgeisydd Plaid Gydwadol Cymru, 4,579. Glenda Marie Davis, Reform UK, Changing Politics for Good, 618. Glenda Marie Davis, Reform UK, Changing Politics for Good, 619. Luke Fletcher, Plaid Cymru, the Party of Wales, 4,703. Luke Fletcher, Plaid Cymru, the Party of Wales, 4,703. Robin James, Hunter Clark, abolish the Welsh Assembly Party, 660. Robin James, Hunter Clark, abolish the Welsh Assembly Party, 660. Hugh Aranka Davis, Welsh Labour, 12,868. Hugh Aranka Davis, Llafur Cymru, 12,868.
Cameron Shipham, Welsh Liberal Democrats, 441. Cameron Shipham, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, 441. Tim Thomas, Propel, Wales Needs Champions, 625. Tim Thomas, Propel, Mae Cymru angen pencampwyr, 625. Therefore, I give public notice that Hugh Aranka Davis is duly elected as the member of the Senedd for the Ogmore constituency. Dyna ni Hugh Aranka Davis yn cadw y sedd I lafur gyda mwyafrif o 8,164 wedi bod yn aelod yn y Senedd ers 2016 wrth gwrs. Cyn hynny roedd o'n aelod seneddol ac mae o'n un o islywyddion Ramblers Cymru yn licio mynd am dro yn ei amser sbar os di'n cael rhywfaint o hynny dyddi yma. Dewch I ni weld ta y gyfran 52% I lafur Plaid Cymru ar 19, y cydwadwyr ar 19 hefyd, a dyn ni'n edrych ar y newid ers y tro diwetha, y cydwadwyr I fyny 8% a llafur I lawr 3%. A'r gogwydd o lafur I Blaid Cymru o 3.6%. Dewch I mi ddod â un canlyniad arall I chi, sef Castell Nedd. Wedi digwydd yn ystod y munudau diwetha, Jeremy Miles yn cadw'r sedd gyda bron I 12,000 a mwyafrif o 5,220 ac yn hudol iawn mae o, dyma fo. Jeremy Miles ar y gair yn ymuno ni. Di'r pethau yma ddim wedi trefnu Jeremy Miles, ond falch iawn o'ch gweld chi fan'na. Llongyfchiadau, be newch chi o berfformiad eich plaid chi ar draws Cymru hyd yma? Wel, wy'n credu bod e'n berfformiad da iawn. Chi'n gwybod ddechrau'r ymgyrch, oedd pobl yn sôn amdano ni ar 20 o seddi, felly dros yr ymgyrch ni wedi gweld gwaith Mark Drakeford yn dangos ymgyrch positif, ymgyrch wladgarol, a mae hynny o'n credu wedi talu yn y canlyniadau ni wedi gweld mor belled heddi. Ia, 10 clwyd yn ddipyn o siom siŵr o fod, ond ydych chi'n teimlo bod y wal goch na yn y gogledd ddwyrain yn saff? Mae rhaid gweld beth mae'r canlyniadau draws Cymru yn dangos. So, does ond chi'n gwybod, o'n credu bod ni wedi gallu llwyddo yng Nghymru I ddangos I bobl bod gyda ni rhaglen sydd yn uchelgeisiol, ond hefyd yn ymarferol. O'n credu bod pobl ar ôl y flwyddyn I ni wedi bod yn byw drwyddi ac yn sgwrs yn dal yng nghanol y pandemig ar un lefel. Chi'n mae pobl yn moyn gweld cynllun ymarferol i'n tywys ni trwy hynny, a rhyw gynllun am Gymru gobeithiol tu hwnt I hynny. Rwy'n credu bod hynny wedi cael perswad ar bobl. Rwy'n sicr yn credu bod hynny wedi bod yn rhan o'r canlyniad yma yng Nghastell Nedd, gyda ni bwyslais ar bod yn bositif, ar bod yn adeiladol drwy'r ymgyrch, a wy'n credu bod hynny wedi denu pobl, chi'n gwybod. A gyda chi'n teimlo, dyn ni'n codi'r gair na Brexit unwaith eto, ond dros y ffin yn Lloegr falle bod yr rheini bleidleisiodd o blaid Brexit ddim yn troi at y blaid lafur. Ac eto yng Nghymru, ydych chi'n teimlo bod nhw'n dod nôl a bod nhw'n hyderus a bod chi'n barod I symud ymlaen ac anghofio hynny, neu be di'r dacteg? Wel, dwi ddim yn credu mai tacteg yw e. Chi'n gwybod, o'n safbwynt o'n brofiad bersonol I o leia fel ymgeisydd yn yr etholiad hwn, doedd yr issue jyst ddim yn codi ar stepen drws. Rwy'n credu bod pobl yn derbyn y reality newydd, hynny yw bod ni tu allan Undeb Ewropeaidd. A chi'n gwybod hefyd, gyda ni bwysles yn cynnig ni, os hoffwch chi, ar bethau baramenyn bob dydd. Chi'n gwybod, rwy'n credu bod hynny yn lot fwy pwysig I bobl ar y cyfan yn y cyd-destun gwleidyddol a cyd-destun y pandemig. Chi'n gwybod, felly pwyslais ar swyddi, ar ofal, ar gartrefi, hynny yw pethau sydd yn flaenoriaethau bainyddiol I bobl. A wy'n credu oedd hynny'n lot fwy o flaenoriaeth I bobl na'r frwydr dros Brexit hynny yw. Ie, a dych chi wedi addo bod yn uchelgeisiol, cychwyn ffres, mae rai chi gynnig rhywbeth newydd go iawn rwan. Dydy parhau ar un drefn ddim yn mynd I fod yn ddigon da. Mae'r disgwyliadau yn uchel rwan, dydy? Wel, mae gen ni ymgyrch sydd yn syliedig ar gynnig sydd yn cynnig dechrau ffres. Felly, mae pobl wedi ymateb I hynny hyd yn hyn, wy'n credu. Wy'n credu, chi'n bod ar un llaw, mae jyst cynnig rhestr o bethau I bobl sydd jyst ddim yn gredadwy. Dyw pobl
just pobl ddim yn credu hynny yn syml. Felly, chi'n bod, mae gyda ni uchelgais yn y manifesto, mae pobl wedi ymateb i hynny, o hefyd yn gweld dwi'n credu y matric fydd arweinydd sydd wedi yn tywys ni trwy'r pandemig hyd yn hyn ac gyda'r gynllun i barhau, ond hefyd, chi'n gwybod, tu hwnt i hynny. Ni wedi llwyddo i'n credu hyd yn hyn i gynnig y synwyr yna o lwybr gobeithiol tu hwnt i hynny. Mae pobl wedi ymateb i hynny yn y canlyniadau ni wedi gweld mor bellaf ar y cyfan. Diolch yn fawr iawn i chi. A llongyfchiadau unwaith eto i Jeremy Miles ar frys i fynd i'r rôl rwan. Ydych chi'n neidio yn y car? Ydych chi mewn carpac neu rhywbeth yn fan'na, ydych chi? Odw, dwi'n mewn carpac. O'n i'n meddwl bydde fe'n neis bod ti fas i'r car yn mynd waith. Da iawn, ie. Diolch yn fawr. A mae Dafydd Ellis Thomas, diolch yn fawr iddo fo. Mae o wedi mynd ac wedi troi'n Thomas Dafydd o ran y cydwadwyr. Croeso ato ni. Nawn da. Ddim yn ddwrnod gret, na di, Thomas Dafydd Davies? Wel, mae'n ambell i ganlyniad i ddod eto yn does. Dwi'n ffyddiog iawn y gewn i fwyafrif barchus iawn am Rycheiniog a maes yfed. Mae Bro Morgannwg yn parhau fod yn gystadleuol o beth dwi'n glywed. Ac os lwyddwn ni ennill y ddwy sedd honno, fydd hynny gyfystyr os dwi'n ddim yn anghywir, Richard, fydd Richard yn anghywir os dwi'n anghywir, gyfystyr a'n canlyniad gorau yng Nghymru. Felly, gadewch ni weld yr holl gyfri a'r holl canlyniadau cyn darogan gwair blaid gydwadol. Dydy'r wal goch ddim wedi dymchwel na di? Dim yn y graddau oeddwn ni'n ddisgwyl ac yn ei obeithio amdano, ond os drwchwch chi ar y canlyniadau, mi oedd y bleidlais gydwadol ar ei fyny yn sylweddol ar hyd y gogledd ddwyrain. Dyma chi seddi wedi'r cyfundwn i rioed wedi cipio yn y cyd-destun datgonoledig. Ac mi fydd eithon ni o fewn trwch blewn i wneud hynny mewn sawl sedd. Ac naturiol, dwi'n cyd yn deimlo ar ymgeiswyr hynny sydd wedi gweithio mor galed ar hyd y gogledd ddwyrain dros y 12 mis diwethaf yma. Ond fedrith drechion y blaid gydwadol yn actifyddion ar ymgeiswyr fo'n falch iawn o'r hyn maen nhw wedi gyflawni, ond rhwystredig iawn o ddod o fewn trwch blewyn yn unig i egipio'r rheini. Ie, ydych chi'n disgwyl bod yn ail? Dyna'r... Wel, dwi'n mawr obeithio. Dwi'n gweld fawr o dystiolaeth o unrhyw ymchwedd ym pleidlais Plaid Cymru. Mae'n pleidlais ni i weld ar ei fyny, fel y soniais i, ar hyd y gogledd ddwyrain. Dyn ni wedi mwynhau sawl canlyniad calonogol iawn, y gogwydd o Blaid Cymru yn Aberconwy er enghraifft, canlyniad barchus iawn i Janet Finch-Saunders, honna'n sedd ymylol a Phlaid Cymru wrth gwrs yn targedu'r sedd honno, ac canlyniad parchus iawn i Sam Curts mewn sedd ymylol arall yng Ngorllewin Cyfyrddin. Honna'n sedd ymylol dair ffordd ac yntau wedi goresgyn bygythiad gwirioneddol os gael weid, oddi wrth Blaid Cymru, daflod lot fawr o adnodd i'r sedd honno. Ac wrth gwrs, da ni'n clywed fel chi bod chi yn disgwyl cipio Brycheiniog a maes yfed. Sydd ddim yn newyddion gret yn bersonol i chi, na di? Wel, o'n i'n rhan fyddech chi'n codi hynny. Pwy oer? Mae ffaith mwyn i fan hyn o bosib yn treithi cyfrolau ynghylch y darogan etholiadol ar gyfer y sedd rhanbarthol. Fyddech chi ar gael i sylwebu, ydyw hynny falle? Wel, gan i weld sut hwyl fyddai nes ymlaen. So, dathlu o ddim cweud. Mae Rhyn ap Iorwerth yn ôl. Diolch clywed ni tro yma. Helo Rhyn, bawd i fyny ydi mae o. Y frwydr am yr ail safle, Rhyn, da ni wedi drafod yn y studio efo'r cydwadwyr Thomas Dafydd Davies. Chi fydd yn ail ta'r cydwadwyr yn y ras yma? Sgyn i'n syniad. Nes i bod yn gadw llygad ar y cyfri yn fan hyn yn Ynys Môn am yr oriau diwetha ac wedi cael rhyddad mawr o weld mwyafrif mor swmpus i Blaid Cymru yma yn Ynys Môn eto. Felly maddeuwch chi am fi am bod wedi blaenoriaethu hynny am yr cyfnod mawr iawn ac wedi cynyddu eto ar y mwyafrif. Do, a hynny di, mae rhywun yn trio darogan yn ei ben ei hun beth sy'n debyg o ddigwydd mewn etholiad fel hyn ac o bosib yn dychmygu'r asgell dde a UKIP a'r ceidwadwyr yn mynd yn ôl at ei gilydd ac yn cau ar mwyafrif. Ond dwi'n meddwl bod o'n gredyd i'r gwaith caled mae Blaid Cymru wedi wneud yn Ynys Môn a gobeithio'r gwaith dwi wedi wneud fel aelod o'r Senedd hefyd a bod ni wedi gallu argyhoeddi bobl i barhau i gredu yn y prosiect yma o adeiladu cenedl a gwneud hynny drwy gynnig gwasanaeth cymunedol hefyd sydd wedi tynnu pobl Ynys Môn at ei gilydd. A beth yw'r gyfrinach felly, Rhyn? Wrth gwrs mae'r etholaeth yn bwysig iawn ar hanes a bob dim, ond pam bod y blaid methu ail-greu eich llwyddiant chi ar Ynys Môn mewn llefydd eraill?
Hynny di, mae llwyddiant yn dod mewn gwahanol ffurfiau, mewn gwahanol lefydd. Yn digwydd bod dros y blynyddoedd diwetha o ran canlyniadau, etholiadau seneddol, da ni wedi cael buddugoliaethau swmpus yma, ond dwi'n meddwl hefyd, yn bod ni'n edrych ar gyfres o ganlyniadau unigol, siomedig i Blaid Cymru yn yr etholiad yma hyd yma, dwi wedi teimlo rhyw fath o newid yn y momentum yn y drafodaeth ar genedligrwydd Cymreig, a dwi'n cymryd positif mawr allan o hynny, a dwi wedi trafod hynny llawer iawn ar lawr gwlad yma yn Ynys Môn, a mae pobl hyd yn oed yr rheini sydd ddim wedi cael ei argyhoeddi am annibyniaeth ag ati eto, yn barod rwan i gael y sgwrs honno, mae hynny'n braf. Ac Adam Price ydy'r gŵr i arwain y sgwrs honno? Wel, hynny di, mae'n sgwrs genedlaethol yn dydy hi, ac wrth gwrs, da ni fel gwleidyddion ar ôl bwysig i'w chwarae yn hynny, ond dwi wedi credu drwy fy mywyd i bod Cymru yn methu a chyrraedd ei potensial. Digwydd bod, mi nes i fynd yn wleidydd a chael cyfle mewn etholiad fel hyn i ddod â etholaeth efo fi ar y siwrna honno, os liciwch chi, ond trafodaeth rhwng pobl Cymru ydy hon, a gan bobl Cymru dwi wedi teimlo'r egni yma ar lawr gwlad yn Ynys Môn dros yr wythnosau diwetha. Rhina Fiorwedd, llongychiadau mawr, ac yn amlwg mae Sir Fôn yn teimlo'n bell weithiau, dydy eroi dina, ond werth aros am yr atebion. Diolch Rhyn, bob tro o Ynys Môn, diolch yn fawr Rhyn. Reit, beth am fynd, mae dipyn agosach i'r to mae'r Rodri yna. Wy'n timlo dylen ni oedi cyn siarad gan faint yna'r drefn. Ty beth, o'n i yn gwrando'n astud Bethan ar y sgwrs gynharach gyda Dafydd Ellis Thomas, y berthynas rhwng Llywodraeth a gwrthblaid a ddyle fod yna ragor o gydweithio rhyngddyn nhw. Sylwadau gan yr arglwydd sy'n cael amen yn sicr gan yn gwestai nesaf ni fan hyn, Maisie Evans, cyn aelod o Senedd Ieuenctid Cymru. Mae yna brotest neu rhywbeth yn digwydd islaw i'n credu, Maisie, ond dych chi ddim yn un amwleidyddiaeth bleidiol i chi? Nac ydw, mae fe jyst yn achosi problemau yn diwe. Mae pobl yn dadlau yn trach na neu gwaith a fi well off yn jyst gweithio ar bethau pwysig, materion sy'n bwysig. A beth yw'r materion, y polisïau sy'n bwysig i chi? Wel, mae pethau pwysig i fi yn cynnwys yn amlwg pethau fel addysg a hefyd yr amgylchedd. Mae'n rhaid i ni wneud rhywbeth. Ni wedi datgan argyfwng hinsawdd yng Nghymru a fi heb weld digon o waith yn cael ei wneud am hynny hyd yn hyn. So dyna rhywbeth sy'n reit ar dop pethau fi. Oedd na ddigon o sylw i'r agenda gwyrdd yr argyfwng hinsawdd yn yr ymgyrch hon? Ie, diolch byth nath pob plaid fi'n meddwl wneud eitha lot, dweud eitha lot am sut i fynd i'r afael a newid hinsawdd, ond y peth yw, ydyn nhw'n mynd i weithredu ar y peth yna, pwy bynnag sydd yn ennill yr etholiad heddiw, ydyn nhw'n mynd i actually wneud beth nath nhw ddweud bydden nhw. Oeddech chi'n hyderus, yn ffyddiog, yn ymddiried yn y pleidiau? Mae hwnna'n dibynnu ar bwy sy'n ennill ffydd yn y blaid, fi'n gobeithio, a fi'n meddwl bydd pobl ifanc yn enwedig yn rhoi lot o bwysau ar bwy bynnag sydd yn ennill heddiw i fatha cadw at ei gair nhw. Os na un blaid yn dangos mwy o fwriad na'r llall o ran hynny? Wel, yn amlwg y blaid werdd, ond mae fe'n anhybygol iawn. Fi'n meddwl bod nhw'n mynd i ennill a ffurfio Llywodraeth yng Nghymru. Yng Nghymru o gwbl o ran? Na, ddim hyd yn hyn yn anffodus. Pam hynny? Wel, sa'n siŵr. Fi ddim yn gwybod os ni'n disgwyl rhai o'r seddi rhanbarthol. Falle byd nhw'n ceisio, byd nhw'n ennill digon o bleidleisio i gael hwnna, ond dim clem. Dwedwch wrthon ni am waith Senedd Ieuenctid Cymru. Buoch chi'n aelod am 2 flynedd, ychydig mwy? Ie, o'n i'n aelodau am 2 flynedd, bach yn hirach achos o Covid, y pandemig yma. Ond ie, wnaethon ni weithredu ar 2 maes, sgiliau bywyd mewn addysg, gwastraff sbwriel a phlastig, a hefyd cymorth iechyd meddwl ac emosiynol. A wnaethon ni wneud llawer o ymchwil, wnaethon ni adrodd pethau, wnaethon ni siarad gyda'r Senedd, ei hun, gyda gweinidogion, a wnaethon ni wneud bach o newid, yn enwedig gyda'r cwricwlwm, nath ambell beth dod, dim pob argymellion, dim pob un o'n nhw, ond digon, fi'n meddwl, yn enwedig y peth cymorth cyntaf yn y cwricwlwm, fi'n meddwl bod ni'n heiddi bach o gredyd am hynny. Oedd y Senedd, oedd
oedd y gwleidyddion yn gwrando ar yr hyn oedd gan ieuenctid i'w ddweud? Wel, gyda ni gyfarfod ar y cyd ambell i waith. Yr un cyntaf, wnaethon ni ddatgan fatha cytundeb rhwng y Senedd a'r Senedd ieuenctid, a wnaethon nhw gytuno fyna i wrando arno ni. A fi'n meddwl wnaethon nhw drio'u gorau i wrando arno ni, yn enwedig trwy gydol amser mor anodd. Wnaethon ni gwrdd gyda'r prif weinidog a gyda nifer o weinidogion yn ystod y pandemig dros Zoom ac ati. A fi'n gobeithio bydd y Senedd nesaf yn gwrando ar y Senedd ieuenctid nesaf fyd. Yn ddatblygiad buddiol felly ydy creu Senedd ieuenctid? Fi'n credu, ac yn bendant oherwydd mae fe wedi codi llais pobl ifanc a wedi codi ymwybyddiaeth am bethau fel pleidleisio 16, fel fi'n teimlo fel o'n i'n rhan mawr o hynny, o geisio cael hynny yn beth yng Nghymru, a fi yn ymfalchio yn hynny fel person ifanc Gymraeg. Yn sicr, i chi'n 17 cywir? Ydw, ie. Felly dyma'r cyfle cyntaf i bleidleisio? Ie, oedd ddoi yn ddiwrnod cyffroes iawn yn fy mywyd i. Oedd e? Ie, yn bendant, a o'n i'n teimlo'n rili falch i fod yn Gymraeg. A oedd e'n fraint masif i allu fynd i'r gorsaf bleidleisio a rhoi'r ballot na mewn. A oedd e jyst yn teimlo'n ffantastig. Oedd eich ffrindiau chi, eich cyd-disgyblion chi'n teimlo'r un fath? Ie, nes i obviously mynd i'r ysgol bore yma, a nath pawb yn grŵp ffrindiau pleidleisio. O'n i'n falch iawn ohonyn nhw. Wel, eich grŵp ffrindiau chi yw hynny, beth am y flwyddyn yn ehangach? Ie, oedd lot o nhw, oedd lot o'r fechgyn yn trafod e bore yma. Mae fe yn bendant yn bwnc trafod yn ysgol ni. A fi'n falch i ddweud, nath lot o fy nghyd-disgyblion i pleidleisio. Yn sgil y gwaith gyda'r Senedd ieuenctid, y cwestiwn yw am o'n ni, os diddordeb ydych chi fynd â gwleidyddiaeth ymhellach? Wel, fi eisiau bod yn feddyg, fi eisiau bod yn doctor pan i fi'n hun, ond gwleidyddiaeth yn y dyfodol pell, falle. Mae pawb yn dweud byddwn ni'n prif weinidog un diwrnod, so pwy oer. A wi am ofyn un peth cloi arall, buoch chi'n gweithio mewn gorsaf bleidleisio ddo hefyd. Do, ie. Siwr oedd y ciws? O'n nhw yn enfawr, nath rai pobl ciwo am tua awr. O'n na ciw trwy'r dydd, wnaethon ni gael hanner awr, falle tawel-ish. Ond oedd e'n really bysur tan i ni gau. Gan bo gymaint o frwdfrydedd neu gan bo angen cadw pellter ac yn y blaen? Wel, oedd cadw pellter yn hunllef, ond oedd e'n fwy brysur nag arfer, fi'n meddwl, a fi'n gobeithio bydd y canran pleidleisio eleni yn uwch nag arfer. Dyna ni, felly Bethan, prysurach na'r arfer. Yn ôl un oedd yno yn casglu'r pleidleisiau. Da iawn ar Cews. Mi oedden nhw'n hir, a lot o gŵn hefyd wastad oes yn pleidleisio. Sgwneithon nhw'n cael deud i deud be fydda'r canlyniad. Mae yna canlyniad wedi'n cyrraedd ni yn y cyfamser gorllewin Abertawe, os allan ni weld Julie James yma yna yn cadw gorllewin Abertawe, a dyna ni gyda mwyafrif o 6,521. A'r newid ers y tro diwetha, os a'n i mlaen at hynny, Llafur yn cynyddu y bleidlais 6%. Cydwadwyr i fyny hefyd a Phlaid Cymru a'r gogwydd o'r cydwadwyr i lafur 2.1%. A Julie James, mae'n debyg yn nofiwr ac yn sgiwr brwd hefyd ac yn gynfar gyfreithiwr. Ac mi fydd hi nôl yma i Caerdydd. Mae Cadan ap Thomas o'r Democratau Rhyddfrydol yn ymuno ni rwan. Croeso ato ni. A sut mae'n edrych yng Ngheredigion? Wel, dim ond newydd gyrraedd yn y canolfan y dwi fy hunain, ond fi'n credu mwy na thebyg mae'n edrych yn dda iawn i Blaid Cymru fan hyn i gadw'r sedd o'r beth fi'n clywed. Do'n am gobaith, nag oedd? Wel, mae yna wastad gobaith. Fi'n credu mae pethau wedi bod yn anodd iawn i ni fel plaid ac i bawb sydd ddim yn ei seddi nhw'n barod oherwydd y cyfryngau sydd wedi bod yn ni fel ymgeiswyr a fel pleidiau, methu bod mas yn ymgyrchu lot dros yr wythnosau a'r misoedd diwetha. Ond mae'r her wedi dod ato ni a gan i weld be fydd y canlyniad pan ddaw i ymhen awr neu ddau. A'r cydwadwyr yn swnio'n hyderus iawn ym Mrycheiniog y maes yfed. Mae rai bod chi'n poeni, bod chi'n wynebu wipe-out. Wel, gewn ni weld. Fi'n credu, dyn ni wedi gwynebu problemau yn amlwg fel plaid dros y 5 mlynedd diwetha yma. Fi'n credu mae'r her wedi dod ato ni i gynnig rhywbeth gwahanol i bobl Cymru, a fi'n credu falle dyn ni wedi ffeindio'r her yna yn un eitha anodd dros y 5 mlynedd diwetha yma. Felly, be bynnag sy'n digwydd dros y diwrnod yna i ddod, a be bynnag yw'r canlyniadau, fi'n credu mae angen i ni fel plaid cymryd bach o amser i ffeindio'n
o'n hunaniaeth ni eto yma yng Nghymru ac i greu neges newydd i fynd allan i bobl Cymru yn yr etholiadau sydd i ddod yn y blynyddoedd i ddod. A ydych chi yn teimlo bod chi wedi colli hunaniaeth? Ydych chi, bod chi mewn ffordd wedi bod o gylch y prif fwrdd yn y Llywodraeth gyda gweinidog, falle bod hynny ddim wedi helpu? Wel, wrth gwrs, fi'n hynod o falch o'r hyn mae Kirsty Williams wedi cyflawni fel gweinidog. Just amheuaeth am hynny fi'n credu, ond fi'n credu beth ni angen sicrhau yw bod ni fel plaid gyda'r hunaniaeth a gyda'r ymwybyddiaeth yma ymysg pobl Cymru o beth yn union ydyn ni fel plaid yn sefyll amdano, beth yw'r neges cryf sydd ganddyn ni i wella bywydau pobl yn cymunedau ar draws Cymru. Dyna'r hyn sydd angen i ni weithio arno dros y 5 mlynedd nesaf, fi'n credu, i sicrhau ein bod ni'n cynnig rhywbeth gwahanol, dewis amgen i bobl sydd wir eisiau ein cefnogi ni yn etholiadau yn y dyfodol. Ie, a'ch prif neges chi drwy gydol yr ymgyrch oedd rhoi'r adferiad yn gynta, a phob parch, doedd ddim un blaid yn mynd i roed o'n ail, nag oedd neu'n drydydd. Oedd hwnna'n gweithio fel slogan? Fi'n credu, i fod yn onest, falle oedd o chydig bach yn bland. Fi'n credu mae yna le i ni bendant wella ar hynny. Ond dyw slogan ddim yn ennill etholiad. Fi'n credu mae etholiad yn cael ei ennill ar gefn waith caled yn cymunedau lawr y gwlad. Mae'n cael ei ennill ar sicrhau bod yna syniadau da yn ei lle, a hynny yw'r peth dyn ni angen gweithio arno a gwella arno os ydyn ni'n mynd i ennill cefnogaeth eto ym mhob cwr o Gymru. Wel, Cadam a Thomas, diolch o galon am ymuno ni o Geredigion. Democratiaeth Rydol o bosib yn mynd i ddiflannu o'r map gwleidyddol yn y Senedd. Dwi wedi bod yn dilyn y canlyniadau yma, a dwi'n meddwl bod fi wedi gweld nhw'n cadw eu hernes 2 waith. Alla bod fi'n anghywir, a dwi ddim siŵr bod fi wedi cael bob un, ond mae hynny yn drychu'n ebus. Mae o'n drawiadol, a dwi'n mynd golygu unrhyw amarch efo Cadan ap Thomas. Mae'r ffaith bod o'n cyrraedd y cyfri rwan, mewn sedd sydd wedi bod yn dal i'n ddiweddar, sydd yn allweddol os dyn nhw'n mynd i gael sedd ar y rhestr, a bwrw bod nhw'n mynd i golli brycheiniog am ei syfed, a dwi'n mynd i clywed unrhyw un, hyd yn oed yn y democratiaeth rhyddfrydol yn awgrymu bod nhw'n mynd i chadw hi. Maen nhw angen pleidleisia yn Nhrefaldwyn, maen nhw angen pleidleisio yn Ceredigion, maen nhw'n cael traffarth cadw pleidleisia rhestr. Mae lot o bobl sy'n pleidleisio ar democratiaeth rhyddfrydol yn yr etholaethau ddim yn pleidleisio nhw ar y rhestr beth bynnag. Felly mae'n edrych yn ofnadwy iddyn nhw, a mae'r canrannau mor fychan. Da chi'n meddwl, wel, maen nhw wedi gwario faint jyst ar, o ran cael bobl yn rhoi i hernes er mwyn cael sefyll. Be yn union di'r pwynt ynddo? Ie, ydyn nhw dal i dalu'r pris am y glymblaid na efo Cameron a ffioedd dysgu, dal i fod dyna'r broblem, dal i fod Betsan? Fel maen nhw'n gwneud i pwynt i hunain bod yna nifer o rhaid sy'n bleidleisio tro hyn ddim wedi yn cofio hynny, ynddo fe? Ond mae wedi gadael i ôl. Hynny yw'r chwalfa ddigwyddodd wedyn. Dyna be maen nhw dal i drio drosto fe, ynddo fe? Pyn ydy pobl yn cofio pam ddigwyddodd ei peidio. Y chwalfa drefniannol o ran niferoedd ac yn y blaen. Dyna sy'n dal i frifo, fydden ni'n gweud. A maen nhw wedi chwalu hygrededd eu hun fel plaid, yn dydi? Joe Swinson yn dweud bod hi'n mynd i fod yn brif weinidog, ynddo? Wel, mae hynna'n neud i Adam Price dweud bod o'n brif weinidog. Swnio'n barchus, a dweud y gwir. Far nhw wario 2 miliwn ar 10 o bunna yn etholiad cyffredinol 2019. Mwy na'r blaid lafur, mwy na lai miliwn y set. Mae'r peth yn... Os da chi'n rhoi arian i'r democratiaeth rhyddfrydol, da chi eisiau'ch pres yn ôl. Ac eto maen nhw wedi bod yn rheoli portffolio anfarth, addysg. Ydy'r blaid wedi gwneud digon o hynny? Nath Kirsty Williams lithro i mewn i'r blaid lafur ag i lywodraeth lafur? Hynny yw, oedd pobl yn gwybod am Kirsty Williams, oedd glywon ni Matthew Evans yn dweud yn gynt bod hi'n uchel iawn i pharch fel gweinidog, bod y berthynas gyda'r sector yn ardderchog, ond dwi ddim yn meddwl bod pobl yn gwneud y cysylltiad rhwngddi hi felly a'r blaid. Hynny yw, nid hi oedd ar arweinydd y blaid, nid hi oedd i'w gweld, Jane Dodds oedd i'w gweld, a bod hynny i'w deimlo. Gyda llaw, mae yna bobl wedi bod yn, ni wedi clywed am y Rhondda, bod ni'n teimlo fysa llafur yn mynd i ennill, a ambell i beth ar trydar yn dechrau mynd yn rhyw deimlad fel hyn, a rwy'n yn gweud, mae Chris Bryant yn mynd i fod yn anioddefol nawr. Ach, Chris Bryant yn ateb gyda tŵr right, but... Wel ie, dylch ni edrych ar y seddi na llafur felly. Maen nhw wedi cadw hyd yma. Os allan ni weld y graffeg yma, mae hwn yn ddifur Merthyr Tydfil, Delyn, Caerffili, Wrexham, Islwyn, De, Clwyd, Dwyren Abertawe, Alun a Dyfrdwy,
gwyr Castell Nedd, Blaenau Gwent, ogwr ag ymlaen ar rhestr. Ond hynny, mae'n y pwynt difrifol felly, does gyda Chris Bryant, hynny yw'r pwynt ydyn ni ar ei ole gyda Dafydd Ellis Thomas, a dydy Dafydd Ellis Thomas ddim bellach yn credu mewn pleidiau, gwrthpleidiau ac yn y blaen, mae eisiau gweld rhywbeth gwahanol, ond dyna lle ni ar hyn o bryd. Ond mae'n bwynt teg, hynny yw, tynnu coes, fi'n siŵr mae Chris Bryant o ran bod yn annioddefol, ond mae yna bwynt yna yn dos ynglyn â pa fath o lais fydd pam fydd diwedd y dydd yn dod, falle pan fydd fory'n dod a byddwn ni'n gwybod beth yw'r canlyniadau o safbwynt gwleidyddiaeth consensws. Pa mae newydd lorio mae'n ymddangos, Plaid Cymru a'i curodd yno felly ar yr etholiad diwetha. Dyw ddim yn ei fod yn llais sydd yn gweithio Mark Drakeford, beth am gael trafodaeth, beth am gael consensws, beth am beidio meddwl am wrthbleidiau'n ail a thrydydd, beth am i ni gyd weithio o fewn un pabell fawr. Chymod, os di'r fuddugoliaeth yn un gref, mae'r sŵn yn mynd i fod yn wahanol, yn dydi? Mae yna bwynt arall fan hyn. Dwi'n siŵr y bydd Chris Bryant yn eitha annioddefol, ond i bai bod chi'n aelod closo'i deulu yn sgil y fuddugoliaeth yma, achos mae fydd o mor falch o dorri crib Leanne Wood a Plaid Cymru. Does a ddim, sam cariad, sam llawer o Gymraeg yn hwnna, dwi'n meddwl, mae'n rhaid o fel yna. Ond mae gen llafur Cymru rwan, mae'n gyfrifoldeb a mae o hefyd yn andros o her. Os ydy Lloegr yn rhoi i ffydd yn y Blaid Geidwadol, yr Alban yn rhoi i ffydd yn yr SNP, a Llafur yn rhoi i ffydd yn y Blaid Lafur, beth ydy prosiect y Blaid Lafur Gymraeg, reit? Achos i ennill yn Lloegr, mae gennau erthygl yn y rhifin cyfredol o Barn. Dwi'n cael hysbysebu, dwi wedi gwneud rwan. Ond os ydy'r Blaid Lafur ddim yn ennill yn yr Alban, a ddim yn gallu ennill mwy o dir yng Nghymru, mwyn ennill mwy afrif yn Lloegr, da chi'n gwybod pa etholaeth maen nhw'n gorfod ennill? Etholaeth Jacob Rees-Mogg yng Ngwlad yr Ha. Reit, dyna pa mor bell yma llafur o rym yn Llundain. Felly, be yn union ydy prosiect Llafur Cymru? Mae nifer aelodau seneddol Cymru yn mynd i leihau 20% erbyn yr etholiad cyffredinol nesaf. Felly, mae Cymru yn mynd i fod yn fychan ac yn ddistydol. Blaid Lafur yn dominyddu ers canrif, ond maen nhw wastad wedi meddwl, reit, os nawn ni ennill grym yn Llundain, mae pethau da'n gallu dod i Gymru. Dyna'r feddylfryd. Os ydy'r drws yna wedi'w gau, os ydy Lloegr wedi newid i ffasiwn radda, fel bod hynny'n amhosibl, neu yn y dyfodol rhagweladwy, beth ydy prosiect Llafur Cymru? Felly, mae heddiw'n mae'n ddwrnod anhygol iddyn nhw. Mae'r canlyniadau mae'n ysgubol, ond mae'n y gwestiynau cwbl sylfaenol yn codi i'r blynyddoedd nesaf i be maen nhw'n mynd i wneud, sut mae'r ceidwadwyr yn mynd i mateb i hynny. Ydyn nhw'n deud, reit, da ni jyst mynd i wasgu'n troed ar y Blaid Lafur yng Nghymru, neu da ni'n mynd i derbyn, os ydy'r undeb am barhau, da ni'n gorfod derbyn a nhw sy'n cynrychioli dyheadau pobl Cymru ar hyn o bryd. Ac yn amlwg dydy gwleidyddiaeth Boris Johnson ddim yn tycio fan hyn, ydy? Dych chi ddim di addasu eich hunan yn ddigonol? Wel, dwi ddim yn siŵr am hynny chwaith. Sicr yn profiad i o ymgyrchu ar hyd y lle Cymru. Mi oedd Boris ar y cyfan yn ased. Mi oedd na gydnabyddiaeth sy'n credu o'i arweinyddiaeth, enwedig yr arweinyddiaeth economaidd felly, a'r gefnogaeth ddigynsal a ddarparodd y trysorus i Gymru. Ond yn amlwg, dyw'r gefnogaeth hynny ddim digon ddigonol i drechu yn amlwg y pêl personol Mark Drakeford ar Blaid Lafur. Ac mae'n siŵr gen i fydd yna wersi i ddysgu, ond fel os ones ni, mae yna ddau etholaeth allweddol eto i gyfri o ennill rheini. Mi fyddwn ni ar ben ffordd at ein canlyniad gorau mewn cyd-destun datgonoledig. Felly, dwi'n eisiau darogan gwau just eto. Mi oedd Glyn Davies yn darogan gwau mawr ac yn llongyfarchu... Wel, felly yw Glyn. Ond oedd David Davies yma yn gynharach, ac oedd e'n dweud, mae mor anodd i dorri drwodd i'r eich troed yn ynghyl y drws, felly maen nhw wrthi ers 2 flynedd ar 20, fydd hi'n, chymod, eto yn 3 degawd cyn bod Llafur yn cyfle i ni gipio grym. Os ych chi'n meddwl bod hynny'n gwneud i'n haws siawns, chymod, mae yna record yna i mosod arni'n, does? Dwi mor rwystredig a phob ceidwadwr arall heddiw. Mae nad ydyn ni wedi llwyddo i ennill y fath o seddi oedden ni'n ddisgwyl ag wedi darogan ar gychwyn yr etholiad yma. Ac mi fydd yna gyfnod i ddwysfyfyrio adlewyrchu ar y gwersi ac i ystyried ble eithon ni o le. Ond nid, os gael weid, o ganlyniad unrhyw ddiffeg ymdrech. Dwi'n credu bod y blaid wedi, yn sicr o'n profiad i, wedi sicrhau adnodd i'r ymgyrch yma, fel na welw erioed o'r blaen, er enghraifft, yn yr etholiadau blaenorol. Mi gyda ni dîm talentog iawn o ymgeiswyr, actifyddion, driw a ffyddlon. Mwy o reswm i lwyddo, ynddo? Wel, o bosib iawn, ac felly dyna pam dwi mor, fel y gwelwch chi, o mamagwedd i, mor ddigalon. Isio crio. Na, dim
Beth am eich arweinydd chi yn Cymru, felly? Ni di enwi Mark Dreyford drosodd a throsodd, y profil ac yn y blaen, y parsaff o ddwylo hynny di gweithio. Sut weithiodd perfformiad Andrew a T Davies i chi'n meddwl o weld y canlyniadau? Dwi'n credu bod Andrew wedi bod yn ased ar hyd y stepen drws. Dwi'n credu bod siarad plaen Andrew yn torri drwyddo dy etholwyr Cymru. Ac ysgofiwch fi, eto fe ddod law digon di-ddiolch oddi wrth yr arweinydd blaenorol yn sgil helyntion sydd yn hysbys iawn i wilwyr Esbyrrec. Ac dwi'n credu Andrew wedi gwneud job yn dda o'r llaw hwnnw. Ac yn sicr, gan i weld beth fydd y canlyniad rhanbarthol. Dyna'r bygythiad mwyaf dwi'n credu yw'r bygythiad yna o'r blaid diddymu. Ac os fedrith unrhyw un, dwi'n credu, ddarbwyllo'r ceidwadwyr hynny sy'n simsanu rhwng cefnogi y blaid ddiddymu a'r blaid geidwadol, dwi'n ffyddiog mae Andrew fydd yr arweinydd hwnnw. Chi'n siŵr? Wel, dwi'n byw mewn gobeith o bersbectif personol, o leia. Reit, dewch i ni gymryd saib a gweld lle da ni o ran y darlun. Mae hi erbyn hyn yn bron yn 6:45. Lle da ni? James, o ran y canlyniadau, lle da ni arni? Diolch yn fawr, Bethan. Wel, dewch i ni edrych ar y canlyniadau hyd yma. Dyma nhw 23 sydd wedi i cyhoeddi hyd yma. Dyma nhw fesul pryd gathen nhw i cyhoeddi, ond dewch i ni roi bach mwy o drefn arnyn nhw. Fesul plaid, dyna fe. 30 sydd i'r blaid lafur, 6 sydd i'r blaid geidwadol, 2 sydd i blaid Cymru. Nawr, beth dwi eisiau gwneud nawr yw canolbwyntio ar y frwydr rhwng y blaid geidwadol a'r blaid lafur. Dyma lle roedd y brwydr mawr. Newn ni ddechrau gyda sedd Dyffryn Clwyd. Yr unig sedd mae'r ceidwadwyr hyd yma wedi llwyddo i chipio oddi wrth y blaid lafur, ond fe welwn ni fan hyn, oedd hi'n agos iawn yn dod i 366 o fwyafrif i'r ceidwadwyr, ac ystyried bod Ann Jones wedi camu lawr, bod y ceidwadwyr yn berchen ar y sedd yn y Senedd yn San Steffan, efallai bydden nhw wedi disgwyl gwneud yn well. Wedi dweud hynny, maen nhw wedi cynyddu pleidlais o ryw 5% ers yr etholiad diwethaf. Ac maen nhw wedi gweld gogwydd oddi wrth y blaid lafur o 2.3% yn y sedd honno. Dewch i ni gymharu y canlyniad yn fan hyn gyda'r blaid lafur a'r ceidwadwyr, gyda'r etholiadau sydd wedi bod cyn hynny. A fel i'n gweld, y blaid lafur wedi ennill y sedd yma ym mhob un etholiad tan y tro yma. Ac i ddweud y gwir, mae'r blaid lafur wedi perfformio'n waith yn fan hyn yn y gorffennol, ond dal wedi cadw ei gafel ar y sedd, ond bod y ceidwadwyr wedi cynyddu canran y bleidlais iddyn nhw. Dewch ni fynd draw nawr i sedd arall yn y gogledd ddwyrain, achos mi oedd y ceidwadwyr yn obeithiol yn dod nhw, gallen nhw gipio ambell i sedd yn y wal goch yna yn yr ardal honno o'r wlad, ond maen nhw wedi methu gwneud hynny. Seddi fel De Clwyd, lle ni'n gweld bod yna fwyafrwydd digon iachus i'r blaid lafur. Yn fyna, dewch ni edrych ar y newid yng nghanran i'r pleidleisiau. Con ni'n dod. Llafur wedi cynyddu pleidlais nhw, ond y ceidwadwyr wedi cynyddu'n uwch na nhw, bach o ogwydd i'r blaid geidwadol. Ac yn gyffredinol yn yr ardal yma o'r wlad, o sedd Dyffryn Clwyd draw i De Clwyd, be ni wedi gweld yw gogwydd o 1.5% oddi wrth y blaid lafur tuag at y ceidwadwyr. Ond mae'r patrwm wedi bod yn wahanol iawn yn y de. Dewch i ni fynd i sedd Gwyr, wel, mwyafrif llethol i'r blaid lafur yn fan hyn, ond os a drychwch, maen nhw wedi cynyddu'r mwyafrif. Fe welwn ni newid yng nghanran y bleidlais yn fan hyn. Maen nhw wedi cynyddu'r bleidlais o 7% ers 2016. Fe wedys i, mwyafrif heleth iddyn nhw nawr. Wel, ni wedi bod yn sôn am etholiad amddiffynol i'r blaid lafur, yn dydyn ni? Wel, mae'n bosib y gallen nhw wedi cipio 2 sedd yn y de Orllewin, gan gynnwys Gorllewin Cyfyrddin a de Penfro, llai na 1,000 o bleidleisiau oedd ynddi. A drychwch faint mae'r blaid lafur wedi cynyddu pleidlais yn fan hyn. 9% o gynnydd ers y tro diwetha. Ond fel welwn ni fan hyn, pan edrychwn ni ar y patrymau pleidleisiau ar gyfer y ceidwadwyr a'r blaid lafur yn hanesyddol yng Ngorllewin Caerfyrddin, ni'n gweld bod y blaid lafur wedi hennill yn yr etholiadau cynnar, o wedi colli tires hynny, a dim cweit wedi adennill digon o dir y tro yma i'w ail chipio hi. Dewch i ni fynd draw nawr i edrych ar y canrannau ymhryselu Penfro. Achos yn unwaith eto, mi oedd hi'n agos iawn. Llafur wedi, fel welwn ni fan hyn, wedi cynyddu'r bleidlais ers 2016. Fel dwi'n cofio, mi oedd hi 9% yn ychwanegol i'r blaid lafur. Felly, yn sedd Preseli Penfro, Gorllewin Caerfyrddin a Gwyr, rydyn ni wedi gweld gogwydd oddi wrth y blaid gedwadol tuag at y blaid lafur o leia 4%.
Nawr, yn amlwg, mae hynny'n perfformiad sal iddyn nhw a fe fydden nhw methu cymryd sedd fel Bro Morgannwg os ydyn nhw'n perfformio fel na. Ond, os ydyn nhw'n parhau gyda'r gogwydd yna oddi wrth y blaid lafur o 1.5%, fe welwn ni yn y gogledd y ddwy rhain, yna mae'n bosib y gallen nhw cipio'r sedd yma, sedd Bro Morgannwg. Ond y broblem yw, mae yna batrymau daearyddol yn amlwg, a hyd yma, does na'r un canlyniad wedi dod o ganol de Cymru. Felly, pwy a wyr? Ia, pwy a wyr. James Williams yn fanna, diolch o galon. Da ni'n clywed unwaith eto, dim byd mawr, dim byd newydd, ond bod llafur yn hynod o ffyddiog rwan yn y Rhondda. Amser da i ni fynd i Fangor, na, ddim i Fangor, dwi o Fangor, a ni Gynarfon. Dwi eisiau mynd i Fangor, ond a ni Gynarfon i galeri at Catrin. Ie, diolch Bethan. Mas fan hyn yn Doc Victoria. Ni'n gobeithio dal machlud hyfryd tu ôl ni dros Ynys Môn yn y man. A daeth yn gyfarwydd iawn â gwerthu gogoniannau Cymru sydd gyda fi fan hyn, yn gweithio maes Lletygarwch, John Evans o dafarn y Black Boy yng Nghanarfon wrth gwrs, a Gavin Harris yn berchen ar ddau westi Man yr Haws yn Rhuthun a Llangollen. John, na'i ddechrau gyda chi. Mae'n ymddangos bod yr etholiad hwn wedi bod o fydd i llafur, achos bod e'n dod ar ôl y pandemig, canmoliaeth mawr i lafur, bod nhw wedi bod yn ofalus iawn wrth ddelio â'r pandemig o ran bywydau ati. Ond sut maen nhw wedi bod i fusnesau, John? Dwi'n meddwl neith o lot o waniaeth i ni, cos mae'r llywodraeth i gyd yn actio efo'i gilydd, ac o felly maen nhw'n cario ymlaen yr un ffydd a iddyn nhw cynt. Dwi'n meddwl maen nhw wedi gwneud yn dda iawn i ddweud gwir. Os o neb yn gwybod be oedd yn iawn neu be oedd yn ddrwg yn dechrau. Ac fel mae'r pandemig yma wedi mynd drwad, mae pethau wedi newid o ddydd i ddydd. Felly'n edrych mlaen, cysondeb i chi moyn gyda beth sy'n digwydd yn Lloegr hefyd, gan bwy bynnag sy'n mewn grym yng Nghymru? Dwi'n meddwl ddylsyn nhw actio i gyd efo'i gilydd. Mae'n neud o lot hawddach i ni ac wrth gwrs meriad ni. Does yn byd gwaith neu treni o esbonio rhywun ar y ffôn pam da ni'n wahanol yng Nghymru i be di o'n Lloegr neu gan yr Alban. Gafin, dros o chi, yn ogystal â bod yn berchenog gwestai, chi hefyd gyda twristiaeth Gogledd Cymru, sefydliad sydd wedi bod yn feirniadol o Lywodraeth Lafur Cymru dros y flwyddyn ddiwethaf ar adegau. Sut fyddech chi'n teimlo os nhw'n arwain y Llywodraeth nesaf? Wel, mae'n siŵr fysa aelodaeth yn hapus efo'r cysondeb, ac mae yna rhannau mawr lle mae'r diwydiant yn ddiolchgar iawn o'r help sydd wedi bod o Llywodraeth Cymru a trwy'r Llywodraeth yn y Deyrnas Unedig. Ond dwi'n meddwl, yr ardaloedd mae'r diwydiant wedi falle wedi bod yn mwy anhapus amdano, ydy y ffordd mae'r patrwm o pryd mae llefydd am agor, y neges oedd yn mynd yn gyhoeddus, a bod hwn wedi gwella am fwy ddiweddar, so rwan o leia mae'r patrwm bob tair wythnos wedi rhoi rhyw syniad i'r gwahanol busnesau falle be fydd yn digwydd. So mae wedi gwella. Dwi'n meddwl fel llais mae twristiaeth Gogledd Cymru wedi gallu rhoi y neges yna i'r gwleidyddion. John, beth chi'n meddwl fydd yr heriau, yn enwedig dros y flwyddyn nesaf, gan obeithio bod ni mas neu heifo'r gweithio o'r pandemig nawr, beth fydd yr heriau cychwynnol i chi wrth ailafel yn y busnes? Dwi'n meddwl ailagor di cael staff i weithio, dod nôl, cos mae'r brinder o staff dim jyst yn Gogledd Cymru, trwy'r wlad i gyd, dwi'n meddwl am na ddau achos i hynna, un i Brexit, a'r llall bod ffurlo'n dal yn ymlaen tan mis Medi. A mae pobl wrach ydi bech, ddim mor cyn wrach yr gair iddo nôl i gwaith, cos maen nhw wedi arfer cael pres yn eu poced heb weithio. Ac os ych chi'n synnu faint o bobl da ni wedi trio celfod ato ni, a da ni'n ffonio nhw ar ôl nhw pleio, a maen nhw'n dweud, o ne, dwi dal ar ffurlo, dwi'n rili eisiau gweithio, chymryd. Wir, felly mae'r ffurlo wedi barhau tan ddiwedd mis Medi, ond i chi, ydych chi'n mewn gweld i bydd bellach? Ynddi, dwi'n meddwl sef orffen tu awan i ni, ond wrth gwrs yn ardaloedd eraill mae'n hollol wahanol, ond i ni... A beth ych chi'n teimlo fydd yr heriau i chi? Mae gyda chi ddoi westi, un yn Rhuthun a un yn Llangollen. Oes yna heriau gwahanol yn y ddoi le yna? Oes, mae'n ardaloedd, da ni'n dall hefyd, cymunedau wedi cael ei ffeithio pam am y deufis oedd y twristiaeth di ailagor rha diwetha, ond yna llefydd efo gymaint twristiaeth, gormod o bobl yn dod, staycations, pawb yn mynd at i'r Wyddfa, llefydd felly. So mae angen
ffordd i mateb ac ail-agor sy'n gwneud siŵr bod llefydd fel ddim yn cael problemau herwydd gor-twristiaeth. A wedyn llefydd eraill, lle mae dan twristiaeth yn broblem, does na ddim, mae'r tymor rhy byr neu does na ddim digon o adnabyddiaeth ond llefydd falle sy'n fwy distaw. So mae angen polisia sydd ddim wedyn yn just yn hysbysebu llefydd mae pawb yn adnabod. Mae hwnna'n ddiddorol. Mae twristiaeth cynaladwy yn rhywbeth sy'n dod lan yn rhai o'r manifestos eleni. Beth yw hynny? Sut ych chi'n cyflawni hynny? Beth yw'r polisïau chi'n sôn amdano? Wel, mae eisiau mestyn y tymor mae yna rhai llefydd efo gordwristiaeth am 10 wsos o'r flwyddyn, a wedyn am y 40 arall. Does am digon yn mynd ymlaen, a mae hynny, mae yna anghysondeb sut mae'n effeithio ac yn gallu dod â buddsoddiad i'r economi lleol, swyddi sydd wedyn falle'n tymhorol, so mae hynny'n neud problemau sut da chi'n cael pobl i fewn i weithio. So mae angen sbio ar patrwm twristiaeth ar hyd Gymru, dwi'n meddwl, a sbio ar ffordd mae gwledydd eraill yn gwneud hefyd, lle maen nhw'n ymestyn, agri-tourism, ac un o'r polisia, dwi'n falch i weld bod Llafydd wedi cael mewn un o'r polisia i newid ardal harddwch naturiol Dyffryn Clwyd i fod yn parc cenedlaethol newydd. A dwi'n meddwl wneud hynny helpu gorllewin Gogledd Cymru ac hefyd helpu llefydd fel Eryri, lle falle bod yna gormod o bobl yn trafeilio iddyn nhw. Rhywbeth arall oedd yn manifesto Llafur oedd y syniad yma o dreth twristiaeth. Sut fyddech chi'n teimlo am hynny? Dwi'n meddwl mae'n beth anodd iawn i busnesau twristiaeth gweld lles yn hynny. Dwi'n dadla amdano fo bod wedyn yn modd buddsoddi i wneud yn siŵr bod gordwristiaeth ddim yn effeithio ar ardal. Ond dwi'n meddwl mae yna problemau eraill fel effaith tai, Airbnbs, llefydd felly sydd yn cael effaith ar cymunedau traddodiadol Cymru. A fel diwydiant, mae rhaid ni fod yn ymwybodol o hynny a gweld bod polisia yn cael ei darparu sydd yn gwneud siŵr bod cymunedau yn parhau ac yn llwyddo, ond hefyd bod twristiaeth yn gallu gwneud cyfraniad i hynny. Treth twristiaeth. John, fyddech chi'n meddwl bod yna'n syniad da i godi arian yn rhoi yn ôl yn y gymuned? Swn i'm yn cytuno hynna gwbl, cos fel ydych chi'n sôn efo Airbnb, mae yna tai o gwmpas, yn nhw'n talu trethi o gwbl, achos nhw'n wedi cael ei registro fel busnes, hwnna amdan y threshold o 10,000. Mae gennym ni tai, a da ni'n yn talu, a nes i sôn wrth y cyngor, diolch yn iawn, so well gyna i talu rhywfaint o bres i fewn, a dwi'n siŵr sy'n nhw'n newid rhywun a drosodd, ddim eisiau codi'r treth tourist tax yma. A beth wedyn am ardrethu busnes? Mae nifer fawr o'r pleidiau eleni wedi adnabod ardrethu busnes rates yn ei manifestos fel rhywbeth sy'n angen mynd i'r afel ag mae'r Llywodraeth yng Nghymru yn blaenorol wedi rhoi rhyw saib. Faint o bwysau yw ardrethu busnes? Mae hwnna'n pwysau mawr wrth gwrs, ac y problem ydy mae'r trethu wedi besio ar y tred o gennych chi cyn y pandemig. So os di tre chi hanner wwan, ydych chi dal yn mynd i talu y treth llawn wedyn. A di hynna mae'n neud o'n feasible i'r un busnes i gadw i fynd. Lle tipyn o heri o'ch blaen chi'ch doi fel nifer diwydiant lletygarwch ti'n siŵr dros y flwyddyn sydd i ddod, ond diolch yn fawr am ymuno â ni nawr. John Evans a Gavin Harris, diolch yn fawr i chi. Nôl to chi. Diolch Catrin. Wel, dowch i ni gael canlyniad pen y bont rwan sydd newydd yn cyrraedd ni. I, Mark Shepherd, Constituency Returning Officer for the Bridgend constituency, declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. Rwy fi, Mark Shepherd, swyddog Canlyniadau etholol ar gyfer etholaeth pen y bont ar ogl, yn datgan bod cyfanswm nifer y pleidleisiau a roddwyd i bob ymgeisydd fel y ganlyn. Stephen James Bledsoe, Independent, 3,046. Stephen James Bledsoe, annibynnol, 3,046. Carolyn Yvonne Jones, Independent, 1,064. Caroline Yvonne Jones, annibynnol, 1,064. Geraint David Jones, Gwlad, the Welsh Independence Party, 232. Geraint David Jones, Gwlad, Plaid Annibynnol, 232. Harvey Richard Jones, Welsh Liberal Democrats Put Recovery First, 782. Harvey Richard Jones, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, adfywio i'w flaenoriaeth, 782. Leanne Elizabeth Lewis, Plaid Cymru, the Party of Wales,
3,091. Leanne Elizabeth Lewis, Plaid Cymru, the Party of Wales, 3,091. Sarah Murphy, Welsh Labour, 12,388. Sarah Murphy, Llafur Cymru, 12,388. Rachel Nugent Finn, Welsh Conservative Party candidate, 8,324. Rachel Nugent Finn, ymgeisydd Plaid Gyfoes Cymru, 8,324. Christine Ann Roach, Reform UK, Changing Politics for Good, 534. Christine Ann Roach, Reform UK, Changing Politics for Good, 534. Therefore, I give public notice that Sarah Murphy is duly elected as the member of the Senedd for the Bridgend constituency. Felly, cyn sedd y cyn brif weinidog Carwyn Jones oedd yma yn y stiwdio'n gynharach yn aros yn goch. Felly, Sarah Murphy, a'r mwyafrif i hi i lafur i lawr dros fil i 4,064. Draw ni rwan, dyna hi, Sarah Murphy, yr aelod newydd dros Ben y Bont, ond draw ni i'r canlyniad y mynwy. Today. But without further ado, I, Paul Matthews, being the returning officer at the election held on the 6th of May 2021 for a member of the Welsh Parliament to serve the Monmouth constituency, hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the said election is as follows. Boucher, Susan, Reform UK, 349. Chandler, Ian Roy, Green Party, 2,000. Fox, Peter Allen, Welsh Conservative Party, 15,332. Hill, Elspeth Agnes Pearl, Freedom Alliance, No Lockdowns, No Curfews, 181. Coken, Hugh Michael Andrew, Plaid Cymru, the Party of Wales, 2,085. Maybe, Catherine Vanwy, Welsh Labour, 11,487. Ramsey Nick, Independent, 1,293. Reckless Mark John, Abolish the Welsh Assembly Party, 1,174. Watkins Joanne Christine, Welsh Liberal Democrats, Put Recovery First, 1,892. Williams Lawrence, Gwlad the Welsh Independence Party, 90. And I do hereby declare that Peter Allen Fox has been successfully returned as the candidate for the Monmouth constituency. In so doing, I would notify you that there were 166 spoiled ballots. Dyna ni felly y cydwadwyr yn cadw mynwy. Peter Fox fydd yr aelod i'r Senedd yn newydd yn y fan honno. Meithwr wedi cael yr OBE yn 2017 ac yn arwain cyngor Sir Fynwy ers 2008. Nick Ramsey, wrth gwrs, oedd y cyn aelod a fynta wedi sefyll fel aelod annibynnol ag reit ar wylod y rhestr yn y fan honno. Draw ni wedyn i weld y gyfran, 42% i'r cydwadwyr, llafur ar 32, a'r newid ers y tro diwetha cydwadwyr i lawr i'w fymryn ar weitha y dadleuon dros Nick Ramsey, a llafur i fyny 5% ar gogwydd o'r cydwadwyr i lafur yn 2.8%. Dwi'n jyst meddwl bod o'n ddiddorol. Dwi'n meddwl bod Peter Fox yn berson go bwysig yn Senedd dros y blynyddoedd nesaf. Mae o'n ffigwr dylanwadol iawn ym myd llywodraeth leol yng Nghymru yn ŵr uchel i barch a di arfer cydweithio lot o arweinwyr cyngorau sir eraill yr ardal, sef llafurwyr bron i gyd, felly mae o bosib yn mynd i fod yn ffigwr reit bwysig. Mae gennym fo wybodaeth policy mewn ffordd nad oes gan lawer o
aelod o Senedd, jyst oherwydd I brofiad am maes Llywodraeth Leol. Felly mae o'n enw I wylio am... Arweinydd y dyfodol, falle? Wel, dwi'n siŵr am hynny, ond mae'n berson a all fod yn ffigwr go bwysig yng Ngwleidyddiaeth Cymru dros y blynyddoedd nesaf. Wel, mae'n bleser croesawu rhywun sydd ddim yn wleidydd ar hyn o bryd, beth bynnag, John Derrick o Banc JP Morgan, un o reolwyr cyfarwyddwyr y banc anferth hwnnw, felly dyn y pres mawr, croeso ato ni. Diolch yn fawr, mae'n neis fod nôl yng Nghymru hefyd. Ia, o Lanelli, ond yn gweithio yn amlwg yn y ddinas. Dowch ni drafod yr economi, achos mae'n mor anferth ydy yr adfywiad, yr adferiad. Ydych chi'n cytuno fo pennaeth Barclays pan mae'n deud fydd o'n sydyn iawn byddwn ni'n adfywio a bwnsio nôl yn syth? Wel, os ydyn ni'n edrych naill yn yr Unol Daleithiau neu yn y Deyrnas Unedig lle mae'r consumer yn bwysig, mae'n amlwg pan fydd siawns o bobl I fynd allan I wario I pres ac I fynd o gwmpas be fyddan nhw yn neud ni, fel dweud o Banc Lloegr wythnos fatha hefyd. Ie, felly dyn ni ddim yn disgwyl dirwasgiad I neu L, dyn ni'n disgwyl y fi yma yn neidio nôl I fyny, ie? Wel, yn bellwaith, dyn ni'n meddwl am y K, so mae'r cwmnïau sydd ar y top wedi wneud yn arbennig o dda bobl fel Amazon a rai mwyaf, a wedyn mae'r rai ar y stryd fawr wedi mynd y ffordd arall. Ie. Felly mae'n fwy o K nac un o'r llythrennau eraill. Mae'r K yn newydd I mi, dwi ddim wedi clywed am y K o blaen. Oedden ni'n clywed yn Gaernarfon pryder busnesau bach yng Nghanarfon, y tafarndau. Sut fydda adferiad sydyn yn treiddio iddyn nhw wedyn? Fydda nhw'n teimlo hynny'n sydd? Wel, dwi'n meddwl gyda'r tafarndau mae'n amlwg, pan fydd bobl yn gallu mynd allan, fe fyddan nhw'n neud ni, oedd newyddion heddi am deithio ac mae'n amlwg, fydd e ddim mor hawdd I deithio, ac felly fydd wnaeth Cymru a'r Deyrnas Unedig yn dda iawn o dwristiaeth yn y tymor byr, fydden ni'n meddwl. Mae yn fwy anodd I gwmnïau bach I ddiddymu gyda'r system o gwmnïau mawr fel Amazon neu bobl eraill sydd wedi cael amser da yn yr amser yma. Ac wedyn, da ni'n disgwyl i'r cynllun ffurlough ddod I ben ddiwedd Medi. Fydd hynny yn dipyn o gic i'r economi? Wel, mae'n gwestiwn o fydd cwmnïau yn gallu tyfu yn ddigon cloi I ddod dros hwnna. A mae rai bobl wedi ddim yn gweithio ragor, felly dwi'n meddwl fydd yn gymryd rhywfaint o amser I ymdopi ar ôl y diwedd, ond dwi'n meddwl bydd e'n cynnyddu gymaint o hynny, felly fydd na gynnydd yn y tymor byr, ond mae'n fwy strwythurol o fewn y marchnad lafur. A dych chi'n edrych ar y economi ar draws y byd, wrth gwrs, a Cymru yn wlad fach iawn. Sut fydd Cymru'n ymdopi wedi'r pandemig? Ydyn ni'n gwbl yn wylo Llundain o ran yr economi? Wel, na, dwi'n meddwl bod unrhyw wlad yn dibynnu ar ganol ddinas, ac felly mae'n gwestiwn o gwmnïau sydd yn gallu tyfu a sydd yn gallu cymryd mantais o newidiau strwythurol yn yr economi neu sectorau newydd fel delio gyda'r amgylchedd neu yng Nghymru y gwasanaethau creadigol lle mae yna diwydiant wedi bod yn y blwyddyn diwetha a dwi'n meddwl fydd rai o'r gwmnïau yna yn gwneud hyd yn oed lot yn well na'r top o'r C mewn ffordd. A dych chi fel banc wedi trafod wythnos yma, do, sut dych chi'n mynd I weithio o hyn ymlaen, y gweithio hybrid yma, hanner adra, hanner... Sut mae hynna I gyd, a lle fydd pobl yn gweithio, a sut lefydd fydd canol dinasoedd o hyn ymlaen a chanol trefi? Mae hynny'n mynd I fod yn newid mawr, dydy? Mae hanes yn dangos dros 1000 o flynyddoedd bod bobl yn dueddu I fynd I brif ddinasoedd ar y cyfan neu dinasoedd mwyaf fel Caerdydd, Abertawe. Cwestiwn yn mynd ymlaen gan feddwl bod bobl yn gallu defnyddio'r internet I feddwl sut mae rhyw fath o system hub a spoke yn gweithio, ond mae hwnna yn dibynnu hefyd ar y strwythur o drafnidiaeth hefyd. Mae'n rhaid cael drafnidiaeth yn galluogi bobl I fynd I swyddfeydd I gwrdd â bobl eraill. Dyn ni ddim am gweithio yn byd Zoom am byth, dwi'n meddwl. Ie. Ac newid yr M4 yn bwysig felly, achos mae hwnna wedi bod yn bwnc trafod mawr. Dwi'n gwybod chi'n eisiau bod yn bleidiol o gwbl fan hyn, a da chi'n gorfod fod yn hollol neutral. Ond o ran dyfodol Cymru, be fydda'ch cyngor chi falle, neu be ddyla blaenoriaeth fod I unrhyw lywodraeth? Wel, cwestiwn I unrhyw lywodraeth yw I ddod I ymdopi ar ôl Covid, ac felly I ffindio'r ffordd o falanso y furlough scheme gyda yr issue o diweithdra a sut fydden nhw'n gallu ymdopi. Mae yna
Mae yna fyd lle mae yna interest rate sydd yn uchel iawn. Dim yn meddwl bod hwnna'n mynd i newid yn y tymor byr, ac felly mae yna fodd i gwmnïau i gael cyllid ar mwyn ehangu. Felly mae'n real gwestiwn o'r rhyw fath o seesaw rhwng y ffelo a diweithdra i fynd drwyddo i amser lle mae twf yn GDP yn cymryd drostodd yr elfennau yma. A ydych chi'n teimlo'n hyderus am ddyfodol economaeth Cymru neu di hynny'n rhy wleidyddol fel cwestiwn? Wel, falle bod dim wleidyddol ond fel Cymro, byddai'n ni'n gobeithio bod Cymru yn neud yn dda yn y byd sydd yn mynd ymlaen, ac yn y pen draw, os dyn ni'n edrych ar y 50 mlynedd diwetha, mae twf GDP wedi digwydd gyd dros y byd. Mae fwy o gwestiwn yn y byd heddiw sut mae China a'r Unol Daleithiau modd yn ennill y brwydr yma yn y 30 mlynedd nesaf. A Llywodraeth Cymru, wrth gwrs, wedi mynd am y cwmnïau mawr yma, Unios, Aston Martin, Ford, Sony, rhai wedi mynd yn barod. Oes angen newid a meddwl am y cwmnïau cynhenid llai Cymreig falle, a hybu o'r gwylod i fyny yn hytrach na trio denu'r enwau mawr yma? Wel, mewn bob economi, mae'n amlwg bod rhaid gael bobl sydd yn entrepreneur, sydd yn gallu dechrau cwmnïau a cadw cwmnïau, ac felly mae angen modd i gael cyllid, ac hefyd i gael equity fewn i'r gwmnïau yma yn hytrach na dibynnu ar un modd o gyllido cwmni. Ac mae'n amlwg bod byd wedi newid o lle mae just y banciau yn rhoi hwn i gael gyfrandalwyr sydd yn gallu ffinansio'r tyfiant yma. Ac ydy Cymru'n ddigon uchelgeisiol fel gwlad? Pan ydych chi efo'r trosolwg yma dros y byd, ydyn ni'n ddigon uchelgeisiol? Wel, i unrhyw wlad, y peth mwyaf pwysig yw i benderfynu lle maen nhw'n mynd i ennill a ba sectorau maen nhw'n mynd i ennill mewn, a mae'n amlwg dim yn bosib i wneud ac i ennill y mob sector. Mae'r sector retail, enghraifft, wedi cael amser caled iawn, ond mae hwnna'n gwestiwn 20 mlynedd diwetha, dim y 5 mlynedd diwetha, allan ni feddwl. Wel, nawn ni barhau'r sgwrs, ond mae yna ganlyniad. Dwi eisiau dangos i chi Dwyrain Casnewydd. Diolch John am y tro. Dyma ni John Griffiths yn cadw'r sedd yn gyfforddus yma yna gyda mwyafrif o 2,500 ar gyfran. Dyna ni 47% ceidwadwyr yn 31, Plaid Cymru ar 8 a'r Democratiaid ar 7. Democratiaid Rhyddfrydol, ddylwn ni ddeud, ar newid yn y gyfran. Cynnydd i lafur ar ceidwadwyr, UKIP yn dymchwel ag unwaith eto y bleidlais i weld fan hyn, beth bynnag yn mynd tuag at y ceidwadwyr sydd yn rhan o naratif Richard Wyn Jones yn gynharach yn y rhaglen weithiau. Mae o'n mynd i'r ceidwadwyr am eithio i lafur. Dewch i ni fynd i'r Alban. Dwi'n gweld Owain y tu allan i'r Senedd yn y fan honno. Sut mae'n edrych? Beth yw'r darlun ehangach o'r sefyllfa dros yr Alban, Owain? Wel, ar ôl y glaw mawr yn gynharach, mae'r haul yn gwenu arno ni erbyn hyn yng Nghaeredin, ac mae e'n sicr yn gwenu ar yr SNP ar hyn o bryd hefyd. Maen nhw lan i 35 o seddi erbyn hyn, a tair sedd wedi cipio oddi ar y ceidwadwyr ac oddi ar lafur. Is-Lothian oddi ar lafur, oddi ar y ceidwadwyr, ac yn arddocaol iawn canol Caeredin oddi ar y ceidwadwyr hefyd, a chyn arweinydd seneddol yr SNP Angus Robertson wedi cipio honno. Nawr, y rheswm mae honno yn allweddol yw fe alle yr SNP golli allan ar y rhestr gydag Is-Lothian ag ond mae ennill Edinburgh Central, mae'n golygu bod nhw'n ennill does dim byd yn nhw golli o ran y rhestr yn fyna, felly mae'n win-win fel petai. Yn gynharach y prynawn yma, roedd Nicola Sturgeon yn dweud bod cyrraedd mwyafrif ar ei pennau hunain wastad mynd i fod yn uchelgeisiol, ond y ffordd mae pethau'n edrych ar hyn o bryd, dyw hynny ddim yn gwbl amhosibl. Nawr, mae'r SNP wedi cael y llwyddiannau yma, mae'n bwysig cofio, yng ngwyneb pleidleisio tactegol gan y pleidiau eraill. Mewn rhai ardalodd mae llafur wedi elwa o bleidleisiau ceidwadwyr mwyn trio codi'r pleidlais llafur, gan nhw felly fydde fwy tebygol o herio'r SNP, ac i'r gwrthwyneb hefyd. Mae pleidleisiau'r llafur, mae'n ymddangos wedi cefnogi ymgeiswyr ceidwadol mewn seddi eraill, ac un enghraifft
o hynny yw sedd Dumfriesshire, lle oedd yr SNP wedi gobeithio ennill, ond y ceidwadwyr wedi cadw honno. Nawr, mae yna gwpl o seddi eraill yma angen cadw golwg arnyn nhw, Dumbarton yn un, De Caeredin yn un arall, Eastwood yn un arall. Mae rhain yn rhai allweddol iawn os yw'r SNP am gyrraedd at y mwyafrif yna. Wy'n credu mae'n deg dweud bod hynny dal yn anhebygol achos mae'r rhyfyddeg a'r mathemateg fel mae'r system i fod i weithio, i fod i rwystro hynny rhag digwydd. Ond oedd Richard Wyn-Jones yn dweud yn gynharach bod yr SNP ar ei ffordd at ganlyniad rhyfeddol doed a ddelo. Cofiwch chi, mae'n gallu bod yn gêm ddwy hanner. Gweitha y llwyddiannau hyd yn hyn heddi, mae'r SNP yn debyg o gael eu cosbi ar y rhestr. Felly fydd ddiddorol i weld faint yn fwy o gynnydd y byddan nhw yn ei wneud. Ond yn sicr fe fydd Nicola Sturgeon yn hapus iawn heno. Owain, diolch yn fawr. Ia, gêm o ddwy hanner yn sicr. A dyna ni seddi sydd wedi cael eu cipio gan yr SNP hyd yma Dwyrain Lothian a chanol Caeredin. Ac wrth gwrs yr SNP yn dueddol o beidio wneud cystal ar y rhestra. Maen nhw'n blaid etholaetha. A beth da ni'n weld fan hyn, Bethan, ydy y llywodraethau sy'n mewn grym yn neud yn dda iawn. Llafur yng Nghymru, yr SNP yn yr Alban, ceidwadwyr yn Lloegr. Falle bod pobl mewn pandemig ddim eisiau newid. Ie, bosib yn dydy, achos chwbod y par saff o ddwylo, mae hynny'n sicr wedi bod yn garden gref iawn, mae'r Blaid Lafur wedi chwarae yma. Ond chymod, pam chi'n styried y problemau mae'r SNP wedi cael, mae Nicola Sturgeon wedi cael, ddim yn hir iawn yn ôl o gwbl. Chymod, yna benawdau dyddiol ar y newyddion yn doedd ynglyn â dadle mewnol, y Blaid Newydd Alban cael ei chreu ac yn y blaen. Fe allech gredu mewn etholaethau lle oedd pethau'n edrych yn dyn iawn iddyn nhw, a gallai pethau fynd yn anodd, ond yno, yn yr Alban, maen nhw wedi llwyddo i oresgyn hynny, chymod, cyn arweinydd llafur, Ian Gray wedi mynd, maen nhw wedi llwyddo i gadw'r momentum yn ei hymgyrch, a bod y drafodaeth ma ynglyn â newidiadau cyfansoddiadol yn yr Alban, dyna sydd wedi denu'r diddordeb, dyna pam bod mwy o bobl wedi troi allan i bleidleisio, a bod pethau eraill wedi bod o llai o ddiddordeb, bron y bod yn groes allech weid i be mae pobl yn dweud am y drafodaeth yma yng Nghymru. Ie, a Flaid Alex Salmond yn targedu'r rhestran De Alaba, a maen nhw'n gobeithio creu'r consensus yma o blaid annibyniaeth gyda'r gwirthion. A da ni wedi trafod lot o faint o bwysau fydd ar Boris Johnson os ydyn nhw'n croesi'r trothwy i ganiatáu'r referendwm. Mi fydde'n aruthrol, yn bysau. Hynny, chi wedi gweld yn barod rhyw addewid o love bomio'r Alban gyda'r math o arian. Mae chi'n delio gyda fel ddydd i ddydd, sef miliynau o bunnau. Hynny, dyna pam oedd y pwysau yng Nghymru oedd ceisio'n gwneud ni'n rym, fel bod yn rhaid yn love bomio ni weithiau hefyd, yn dweud? Ie, diolch yn beth gweld, na di. O, beth am love bomio Rodri ar y tor rwan. Dyma fo, draw at y ti, Rodri. Dim diolch, Bethan, dim diolch. Nethon ni glywed yn do, John Derrick o Fanc JP Morgan yn darogan rhai munudau nôl y byddai economi Prydain yn taro nôl yn gryf ac yn gyflym beth am drafod hynny. Ymelaethu ynglyn â hynny gyda'r athro Dylan Jones-Evans sy'n arbenigwr busnes a chadeirydd menter y busnes hefyd Fflir Jones. Beth ych chi'n ei feddwl o'r hyn oedd gan John Derrick i'w ddweud? Wel, ond lot o ganolbwyntio'n doedd ar y ffaith bod busnesau mawr wedi bod yn llwyddiannus iawn i oroesi'r pandemig. Ac wrth gwrs, beth ganddo ni yng Nghymru di llawer iawn o busnesau bach a chanolig sydd yn mynd i fod angen sicrwydd a chefnogaeth fawr o dir llywodraeth a chyfeiriad hefyd yn sgil nid yn unig y pandemig, ond effeithiau Brexit. Felly, dyw'r bounce back, dyw'r taro nôl ddim yr un peth i bawb? Na, fydd o ddim. Mae yn sector wledig ni yn mynd i ddioddau. Mae'r sector dwristiaeth cael amser caled dros ben yn amlwg. Y sectorau i chi'n ei cynrychioli fel menter y busnes? Yn union. Sector fwyd, sector amaeth wedi dangos mor bwysig maen nhw wedi bod drwy'r pandemig, wedi dal ymlaen i gynhyrchu bwyd i ni gyd. Ond mae'n ansicrwydd mawr ar hyn o bryd yn sgil Brexit gymaint ar pandemig, a deud y gwir. A mae gennau hefyd bryderon mawr ynglyn â be fydd yn digwydd pan ddaw y cynllun ffyrlo i ben. Dwi'n rhagweld fydd yna gwmnïau yn mynd yn ansolfedd a fydd yna golli swyddi difrifol. Felly dyw'r gweitha ddim
y tu ôl i ni? O bosib, mae'n dibynnu lot ar be fydd yn becynnau i helpu yn economi leol ni'n dydy. Wel ie, beth ddyle fod ne yw'r cwestiwn amlwg. Ie, wel, mae'n angen gweledigaeth, mae'n lawer o sôn am geisio tyfu'r economi leol, am geisio creu swyddi gwyrdd ac am greu llawer iawn o gefnogaeth i'r sector fwyd a thwristiaeth. Ond den ni angen gweld manylion yn fan hyn, a den ni eisiau gweld o lle mae'r pres yn dod. Mae llawer iawn o gynlluniau wedi cael i'w ariannu o'r Undeb Ewropeaidd yn draddodiadol. Oes ne ddigon o arian yn mynd i fod yn y pot i ni allu goroesi a gwella perfformiad yr economi'n sydyn ar ôl y pandemig, ma'n de? Dylan Jones-Evans, cwestiwn cyflym, beth yw swyddwerdd gyda llaw? Wel, sy'n mynd i fod yn unrhyw fath o swydd, sy'n mynd i fod yn yrynnu, sy'n mynd yn swyddi amgylcheddol. Dyddi yma, mae bron i bob swydd yn swyddwerdd os ydych chi'n edrych yn fanwl arno fo. A mae hyn yn bwysig oherwydd oedden ni'n edrych ar manifesto llafur, o'n i'n edrych ar manifesto Plaid Cymru a manifesto'r Ceidwadwyr, creu swyddi gwyrdd oedd ar flaen bob un manifesto. Felly o John yn sôn am ganolbwyntio ar un sector, ac wrth gwrs, dyna dwi'n meddwl lle fydd y Blaid Lafur os ydyn nhw'n symud ymlaen fel llywodraeth heb unrhyw fath o gymblaid, bydden nhw'n canolbwyntio ar y sector yna dros y 5 mlynedd nesaf. Achos mi roedd na addewid yn y manifesto o gyflogaeth, o hyfforddiant i bawb dan 25. Oedd, mae hynna'n bwysig oherwydd, os da ni'n gweld, ar ôl bob dirwasgad, digwydd hyn rhwng 2009 a 2011, beth sy'n digwydd ydy, pobl ifanc sy'n colli swyddi, pobl ifanc sydd efo'r her o trio cael cyflogaeth ar ôl dirwasgiad, a mae'n glir, mae'r rhaid wneud rhywbeth ar gyfer hyn. Mae am ddigwydd, fel mae'r haul yn codi bob diwrnod, mae pobl ifanc am golli swyddi a ddim yn mynd i cael swyddi. Felly mae'r ffaith maen nhw'n gaddo i bob person ifanc 16 a 25 swydd mewn cwmnïau hyfforddiant neu cefnogaeth i ddechrau busnesau hunan. Mae hynna'n beth pwysig iawn i bobl ifanc ac i'r economi symud ymlaen. Ie, neu addysg hefyd. Pa mor debygol yw hi bod modd gwireddu hynny, Fflir? O ran gwireddu... Addewidion y Blaid Lafur petai nhw mewn llywodraeth sy'n edrych yn debygol ar ôl heddi? Wel, mae'n dibynnu, oes e ddigon o arian yn mynd i fod yn y pot, yn dydi? Wel, mi nes i gyfweld y Prif Weinidog Mark Drakeford ychydig wythnosau nôl yn ystod yr ymgyrch. Roedd e'n dweud bod yr arian yno ar gyfer blwyddyn o hynny, o bosib 2, ac erbyn hynny, mi fyddan nhw'n disgwyl bod yr economi wedi taro nôl a swyddi'n cael ei creu felly. Wel, gyda lwc, bod, fydden ni gyd yn hoffi gweld hynny'n digwydd yn bydden, ond dwi'n meddwl mae beth sydd ar goll ar hyn o bryd ydy manylion. Mae ddigon hawdd gwneud rhyw fath o pledges yn y manifestos yma, dydy, ond mae'n anodd iawn gweld ydy fydd y gwir yn dod allan fel bydd yr llywodraeth yn cael ei ffurfio. Fflir, mae dyn ni ganlyniad yng Ngheredigion. Etholiad Ceredigion a gynhaliwyd ar y 6 o Fai 2021 yn ysbysu trwy hyn fod y nifer y pleidleisiau a fwrwyd dros bob un o'r ymgeiswyr yn yr etholiad fel y ganlyn. I, Avon Evans, being the constituency returning officer at the election of the Senedd Cymru for the Ceredigion constituency held on the 6th of May 2021, hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the election is as follows. Ap Thomas, Cadan Dyfynog Hedd, Welsh Liberal Democrats, Democratiad Ryddfrydol Cymru, 3,227. 3,227. Evans, Stephanie Ann, Freedom Alliance, Integrity Society and Economy, 305. 305. Hayfield, Peter James Harry Jones, Wales Green Party, Plaid Werdd Cymru, 1,356. 1,356. James Gethin, Reform UK, Changing Politics for Good, 775. 775. Jenna Amanda Jane, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Cymru, Geidwadol Cymru, 4,801. 4,801.
Jones Elin, Plaid Cymru, The Party of Wales, 1,015, 946, 16,946. Lewis Rowlands Dylan Rhys, Welsh Labour, Llafur Cymru, 3,345, 3,345. Cyfanswm yn nifer o bleidleisiau fwrwyd yn etholaeth Ceredigion i ethol aelod Senedd Cymru dros yr etholiad Senedd Cymru a gynhaliwyd ar 6 o Fai 2021 oedd 30,915. The total number of votes cast in the Ceredigion constituency to elect the member of the Senedd for the constituency in the Senedd Cymru election held on the 6th of May 2021 was 30,915. Yr oedd nifer y papurau pleidleisio a wrthodwyd fel y ganlyn. The number of ballot papers rejected was as follows. Heb farc swyddogol, dim. Want of an official mark, none. Pleidleisio dros fwy nag un ymgeisydd, 23. Voting for more than one candidate, 23. Ysgrifen neu farc y gellid adnabod y pleidleiswyr wrthynt, dim. Writing or mark by which voter could be identified, none. Heb farc neu ddirym oherwydd ansicrwydd, 137. Unmarked or void for uncertainty, 137. Cyfanswm yn nifer y papurau pleidleisio a wrthodwyd, 160. The total number of ballot papers rejected, 160. Ac yr wyf yn datgan drwy hyn, and I hereby declare that the said Elin Jones is duly elected as member of Senedd Cymru for Ceredigion constituency, wedi ei hethol yn briodol yn aelod Senedd Cymru dros etholaeth Ceredigion. Felly llongyfarchiadau mowr. Elin Jones, felly, sydd wedi cynrychioli Ceredigion yn y Senedd o'r cychwyn yn hapus iawn yma yna. Llywydd y Senedd, wrth gwrs, ac mae hefyd yn gadeirydd Pwyllgor Gwaith Eisteddfod Genedlaethol Ceredigion. Dyna hi yn gwenu lled y pen yma yna, achos mwyafrif o 12,145, a dyna ni 55% o'r bleidlais a'r cydwadwyr yn ail, a'r Democratau Rhyddfrydol yn ddifyr iawn wedi llithro i'r pedwerydd safle. Wrth gwrs, wastad yn dipyn o ras rhwng y ddwy blaid honno, a'r newid ers y tro diwetha, dyna ni y Democratau Rhyddfrydol yn cwympo yn sylweddol i lawr 22%. Dewch i ni weld y gogwydd o'r cydwadwyr i Blaid Cymru 2.9%. Wel, mae yn agosau at amser y bwletin am 6:30, ond da ni'n trefnu'r peth yma, a mae aelod seneddol Ceredigion yma. On cue, Ben le croeso, ac yn wyn o glust i glust i weld y canlyniad yna beth bynnag. Yn sicr, chyfod, dwi'n mas ddim y gorau, ond mi'n credu bod ni wedi cynnyddu'r bleidlais fyna o ryw 14% dwi'n credu rhywbeth felly. Mae mwyafrif yn sicr wedi o'r Etholiad i fi. Mae'n fwy na'n fi. Felly na, ond chybod mae e'n jyst i'r gwaith caled mae Elin a'r tîm wedi wneud dros y 5 mlynedd diwetha yma, wrth gwrs, achos i chi ddim yn ennill Etholiad yn yr wythnosau o'r ymgyrch, chi'n ennill yn y flynyddoedd sydd yn dod cyn hynny, ond na, mae e'n gwobr bach dda iawn, a mae gyfle dyn ni nawr yng Ngheredigion fel tîm o aelod seneddol a aelod Senedd Plaid Cymru i weithio dros y bobl nawr i heiddi'r fath na o gefnogaeth. Ie, a canlyniad gwych hefyd yn Ynys Môn, ond ar draws Cymru, siomedig? Hyd yma? Chod, mae rhaid i ni cyfadde bod ni'n mynd mewn i'r etholiad yma, byddwn ni moyn ennill yn y fe. Felly mae'n amlwg ddim yn edrych fel fyddwn ni'n ennill yr etholiad, felly yn hynny o beth mae'n siomedig iawn. Ond un o'r pethau ar y gweddau sydd wedi yn calonogui yw bod na ardalodd yng Nghymru le falle dyn ni ddim wedi cael ymgeiswyr cyson a falle ddim wedi cael y cyfle na i adeiladu platfform, adeiladu rhyw fath o gefnogaeth personol. Mae hynny fel petai dryma ar ddechrau newid. A fi'n ystyried nawr ambell i lefydd fel ogwr yr enghraifft le ni wedi cynnyddu'r bleidlais. Hefyd ymgeisydd da iawn da ni nawr yn ymwneud Gwent, a mae'n bosibilwydd yna iddyn nhw cael shot arall nawr yn 5 mlynedd. Sy'n bwysig, ie, ddim brand y blaid ddim yn ddigon. Fi'n credu mae gwleidyddiaeth yng Nghymru yn sicr mewn etholiad Senedd, mae'r unigolyn yn gallu gwneud lot o wahaniaeth. Fi'n credu mae hynny'n wir. I ni'n gweld a bosib y welwn ni feto nawr nes mlaen gyda ambell i etholaeth a le fydd yna canlyniadau felly anusgwyl. Mae'r unigolion yn gwneud lot o wahaniaeth. Fi'n credu i ni yn parhau yng Nghymru i wneud yn gwleidyddiaeth ni
ar lefel personol iawn. A felly, chywod, yn Ond sicr... mae'n enwa sydd ddim yn anfarth na ddim enwi neb sydd wedi llwyddo heddiw yn does mewn pleidi eraill. Fydda fo ddim yn deg i restru pobl, ond i'r pleidi eraill, di'r enwa na ddim mor bwysig. Wel, ar y cyfryw, chod, ni'n gweld bod rheini sydd yn deiliad o'r seddi yma yn tueddu i wneud yn dda iawn. Nawr, wrth reswm, mi fydd na rhai yn sefyll lawr a fydd ymgeiswyr newydd yn y seddi hynny, ond fel y cyfryw o be wedi gweld hyd yn hyn, mae'r deiliad y seddi yn un eitha da. Nawr, o bosib mae hynny'n siarad i'r ffaith bod pobl, chod, ni yn byw mewn argyfwng iechyd ar hyn o bryd, a o bosib, fel ni'n credu Abraham Lincoln yn dweud nôl yn y rhyfel cartre yn America, I don't change horses in the middle of the stream. A felly bod yna lefel lleol iawn yn digwydd yn ambell i etholaeth, le mae yr etholfraint yn cefnogi rheini sydd wedi cynrychioli nhw am 5 mlynedd diwetha, a felly ddim cweit yn barod i newid yr adeg yma. Ben, pidwch yn gadael ni, ond mae bron yn hanner 7, felly draw ni rwan at Gwen Lluanglyn ar gyfer prif raglen newyddion y dydd. Diolch Bethan os wethau i chi. Mae'n ymddangos mai llafur fydd y blaid fwyaf yn Senedd Cymru dros y 5 mlynedd nesaf. Mae'r blaid dywedol wedi ennill rhywfaint o dir, ond nid yw'r un gradda ar hyn maen nhw wedi weld yn etholiadau Lloegr. Hyd yma, dydy Plaid Cymru heb lwyddo i gipio un sedd newydd. Gyda'r diweddaraf, dyma Elis Roberts. Dal gafal yn ne clwyd. Fe lwyddodd gweinidog llafur i gadw i sedd yn fama, felly hefyd yn Nelyn ac yn Wrecsam. Y rhain oedd y seddi yr oedd y cydwadwyr wedi targedu, ond o'i cadw, fe a llafur fod yn hyderus, ma'n nhw fydd y blaid fwyaf. Dyn ni wedi gweld yn ystod wythnosau diwethaf sawl pôl pinion a sawl awgrym bod ni'n mynd i gael diwrnod arbennig o wael heddiw. Ond, chymod, be dwi wedi clywed gan pobl, right ar draws Blaenau Gwent yn ystod yr wythnosau diwethaf, bod nhw'n credu yn beth mae Mark Drakeford wedi bod yn wneud fel prif weinidog. Etholaeth, Dyffryn Clwyd. Do, fe lwyddodd y cydwadwyr i droi un darn o'r wal goch yn las, fe gipio nhw Ddyffryn Clwyd, a hynny wedi gornest agos iawn. Ond os oedd Boris Johnson yn gawr yn Lloegr wedi sawl buddugoliaeth ysgubol, mae llwyddiant i blaid yng Nghymru wedi bod yn fwy cymhedrol. Gosach na beth wy'n ni'n meddwl, ond wy'n ni wedi gwneud etholiad gryf lawn yn hyn yn yr orllewin, a ni'n ddiolchgar iawn am y bobl sydd wedi ethol fi heddi, wel dwe fel yr aelod newydd. A dwi'n credu mae agenda gyda'r ceidwadwyr dros Gymru nawr i fod yn opposition gryf i beth bynnag sydd yn ddigwydd yn pwy fydd yn y llywodraeth. I blaid Cymru, mi fy'n brynhawn rhwystredig, methu a chipio seddi llafur fel Caerffili yng Nghymru y De, a phob arwydd o'r oriau cynta y bydda Rhondda yn llithro i gafal. Do, fe gadwa nhw seddi'n gyffyrddus yng Ngwynedd a Môn, ond at ei gilydd, rwy na rhywfaint o siom. Yn draddodiadol fel plaid, wrth gwrs, ni wedi bod ar yn cryfa ar lawr gwlad yn mynd o ddrws i ddrws, yn trio cael gygendor na felly rhwngthon ni a'r pleidiau Prydeinig sydd yn dueddol o gael mwy o sylw yn y cyfryngau Prydeinig. Felly mae hynny wedi bod yn anfantais i ni, ond yn sicr yn yr wythnosau diwetha yma, i ni wedi llwyddo i wneud llawer o hynny, a dwi yn teimlo bod y neges yn cael ei glywed, a mae bobl yn cnesu at yr hyn da ni wedi bod yn ddweud. Nawr, i baraddau mae hynny'n trosglwyddo i bleidlais, wrth gwrs mae hynny'n gwestiwn arall. Gyda'r democratia Rhyddfrydol yn syrthio'r trydydd safle Maldwyn, sef yr oedden nhw'n ei dal ar un adeg, roedd hi'n edrych yn dywyll iawn ar ei gobeithio nhw. Gobeithio am y gorau'r rhestrau rhanbarthol fyddan nhw ma'n debyg, felly hefyd y blaid dros ddiddymu'r cynulliad. Roedd yn etholiad y bydd rhaid i rai aros i gael pleidleisio ynddo, y rheola Covid yn achosi oedi go hir yma gacw, ond mae'n amlwg y bydd gan lafur fwy o gefnogwyr yn y pen draw. Mae eto'n cadarnhau fod hon yn goblyn etholiad da i'r blaid lafur, a mae'r cyferbyniad efo beth sy'n digwydd dros y ffin yn Lloegr yn mynd yn fwy a mwy. Mae nhw dwy wlad wahanol iawn, ddydwn ni hynna, ynde. Ymgeiswyr llafur fy'n anerch o'r llwyfan yn amlach na ffeitio. Dydy'r darlun ddim yn gyflawn eto, ond mae'r arwyddion yn awgrymu mae'r un blaid eto fydd ar y blaen. Elis Roberts yn edrych ar y canlyniadau hyd yma, felly sut mae hynny yn effeithio ar fap gwleidyddol Cymru draw â ni felly, at ein gohebydd gwleidyddol ni James Williams. Dewch i ni edrych ar y canlyniadau. 8 sedd ar 20 hyd yma, dyma nhw fesul plaid, yn amlwg y blaid lafur, y blaid fwyaf ar hyn o bryd ta beth. Be dwi eisiau canolbwyntio ar nawr yw'r frwydr rhwng y blaid lafur a'r blaid geidwadol, achos hyd yma,
Dim ond un sedd mae'r ceidwadwyr wedi ei oddi wrth y blaid lafur, sedd Dyffryn Clwyd. Does dim lot ynddi, 366 o fwyafrif. Dewch ni weld y newid yng nghanran y bleidlais, 5% o gynnydd i'r ceidwadwyr. Ac yn yr ardal yma, yn yr gogledd orllewin, gogledd ddwyran, be ni wedi gweld yw gogwydd oddi wrth y blaid lafur tuag at y ceidwadwyr o 1.5%. Mae'r patrwm yn wahanol iawn yn y de. Yn seddi fel Gorllewin Cyfyrddin a de Penfro, rydyn ni wedi gweld y blaid lafur yn cynnyddu pleidlais yn fan hyn. Dewch i ni weld y newid yng nghanran y bleidlais. 9% o gynnydd i'r blaid lafur yn fan hyn. Felly, yn seddi fel Preseli Penfro, Gorllewin Cyfyrddin, Gwyr ac ati, rydyn ni wedi gweld gogwydd oddi wrth y ceidwadwyr i'r blaid lafur o leia 4%. Sedd Pen y Bont, ni wedi gweld gogwydd unwaith eto y ffordd arall o'r ceidwadwyr i'r blaid lafur, o'r blaid lafur fi'n gen i'r ceidwadwyr o 3.6%, ac os mae hynny'n cael ei ailadrodd yn y sedd darged hon, sedd Bro Morgannwg, yna fydd hynny'n ddigon i'w chymryd i oddi wrth y blaid lafur, ond ni'n aros am y canlyniadau wrth gwrs. Ie, James Williams, diolch fawr iawn i chi. Ac mae Teleri Glyn Jones yn yr ystafell newyddion i ni, a Teleri, be newch chi o'r holl ganlyniadau hyd yma? Ie, wrth gwrs, mae yna nifer o ganlyniadau eto i'n cyrraedd ni, ond y peth mwyaf ydy, mae hon yn edrych fel etholiad Gymreig. Hynny ydy bod y canlyniadau yma yn gwbl wahanol i'r canlyniadau dros y ffin. Pleidlais y blaid lafur yn dalu thir yn rhyfeddol o dda gymharu dros y ffin, a'r ceidwadwyr yn methu a chreu argraff, neu methu a chreu'r argraff oedden nhw wedi obeithio wneud, dim ond yn cipio un sedd hyd yma, ond wedi deud hynny, mae yna nifer, mae yna 2 sedd darged i'r ceidwadwyr eto i'w cyhoeddi Brycheiniog a Sir Faesyfed a Bro Morgannwg fel oedd James yn dweud. Dwi'n meddwl beth ni'n weld ydy, yn 2016 mi oedd yna ganran sylweddol o bleidlais i UKIP yn doedd yn Lloegr, mae wedi mynd i'r ceidwadwyr yma yng Nghymru, mae'n cael ei rannu rhwng y ceidwadwyr a'r blaid lafur. Plaid Cymru, er eu bod nhw wedi perfformio'n dda yn eu cadarnleoedd, maen nhw'n methu a chreu argraff mewn seddi eraill. Nifer yn y blaid, fel oedd Llyr Griffith yn gwneud yn fanna, yn sôn am yr ymgyrch ar lawr gwlad yn siomedig. Os gai dorri'r siawns chi, Teleri, mae ddrwg yna, da ni ar fin cael canlyniad, felly draw ni i Lanelli. Fod nifer o pleidleisiau dros bob ymgeisydd yn yr etholiad uchod fel y ganlyn. I, the undersigned, being the constituency returning officer at the election of a member to serve in the Senedd for Llanelli constituency held on the 6th of May 2021, hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the said election is as follows. Bia Gareth David, Reform UK, Changing Politics for Good, 672, 672. Buray Jonathan Edward, Welsh Liberal Democrats put recovery first, adfywio yw'r flaenoriaeth, 606, 606. Kayak Sian Mair, Gwlad the Welsh Independence Party, Gwlad Plaid Annibyniaeth Cymru, 540 a 4, 544. Jones Helen Mary, Plaid Cymru, the Party of Wales, 8,255. 8,255. Lillyman Howard William, UKIP scrap the Assembly /Senedd, 722, 722. Najmi Shahana, Independent, 542, 542. Brzeski Stefan George, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 4,947. 4,947.
Waters, Lee, Welsh Labour, Llafur Cymru, 13,930. 13,930. Yr oedd nifer y papurau pleidleisio ar wrthodwyd fel y ganlyn. A. Diffyg marc swyddogol dim. B. Pleidleisio dros fwy o ymgeiswyr nag oedd hawl i wneud 38. Sgrifen neu farc y gellid yn nabod y pleidleisiwr wrtho. Llafur yn cadw Llanelli. Beth am y Rhondda sydd dyngedfennol arall i Blaid Cymru? Draw ni i'r Rhondda. 21, do hereby give notice that the number of votes recorded for each candidate at the election is as follows. Yr wyf fi sydd am llofnod isod sydd swyddog canlyniadau Etholiad Senedd Cymru dros etholaeth Rhondda a gynhalwyd ar y 6 Mai 2021 drwy hyn yn ysbysu bod nifer y pleidleisiau gofnodwyd i bob ymgeisydd y dywededig etholiad fel y ganlyn. Bayliss Steve, Reform UK, 355. 355. Charlton Jackie, Welsh Liberal Democrats, put recovery first, 200. Democratau Rhyddfrydol Cymru, adfywio'r flaenoriaeth, 200. Gregory Jeff, Propel, Wales Needs Champions, 525. 525. McLean Ian Andrew, Abolish the Welsh Assembly Party, 430. 430. Parkhill Tom, Welsh Conservative Party, 1,490. Ymgeisydd Plaid Gedwadol Cymru, 1,490. Phillips Stephen Roger, Freedom Alliance, no lockdowns, no curfews, 291. 291. Williams Elizabeth Buffy, Welsh Labour, Llafur Cymru, 12,832. 12,832. Wood, Leanne, Plaid Cymru, the Party of Wales, 7,335. 7,335. The number of ballot papers rejected was 128. Yr oedd nifer y pleidleisiau wrthodwydd oedd 128. And I do hereby declare that the said Williams Elizabeth Buffy is duly elected for the Rhondda constituency. Wel, dyna ni, roedd y Rhondda yn stori fawr yn 2016 wrth i lianwyd i chipio gan Leighton Andrews ar y pryd, a mae'r sedd yma yn stori fawr eto yn yr etholiad yma. Dyna hi, yr aelod newydd Elizabeth Buffy Williams yn cipio'r sedd o ddwylo lianwyd ac o ddwylo Plaid Cymru gyda mwyafrif o 5,500 bron a bod. Dewch i ni edrych yn fwy manwl ar y gyfran 55% i Llafur, 31% i Blaid Cymru a'r cydwadwyr wedyn yn dilyn. A y cwimp ym Mhleidlais Plaid Cymru, 19% i lawr a'r cynnydd wedi mynd. Yn ôl y graff yma, beth bynnag yn syth i Llafur, 19% o gynnydd. Felly yr gogwydd yn uniongyrchol o Blaid Cymru i Llafur. Ac wedi methu a chipio Llanelli hefyd, Ben Lake, 2 ganlyniad siomedig iawn iawn. Wel, heb os, does na ddim modd ddisgrifio fel unrhyw beth arall. Mae fe'n y canlyniad yn y Rhondda, wrth gwrs, yn un tor calonus a bob pwrpas. Mae Lian, wrth gwrs, yn wleidydd sydd yn uchel iawn i pharch ar draws Cymru ac yn enwedig ar draws Prydain hefyd. A mi fydd ei cholled hi yn un fawr i'r Senedd nesaf, ond yn enwedig i Blaid Cymru. A felly mae yna nifer o bethau mewn unrhyw etholiad sydd o fewn eich rheolaeth chi. A wy'n credu hynny yw o ran yr gwaith, yr ymgyrchu, neu'n siŵr bod diw'n o bobl allan yn cnocio drysau ac ati, a o be wy'n deall, fe nath Leanau thîm popeth o fewn i'r rheolaeth. Wedyn mae yna ffactorau tu hwnt i hynny wedyn, anffodus. Lawr 19%, mae hwnna'n aruthrol. Mae yn, chyfod, ond mae yna rai elfennau yn gwleidyddiaeth sydd tu hwnt i'ch rheolaeth chi. Ond y ffwrdd parch, oeddech chi jyst yn dweud bod personolaethau yn bwysig ar unigolion. Wel, mae pawb yn abod Leanne Wood, siŵr o bod. Mae pawb yn abod Buffy Williams fyd. Mae hi'n unigolyn yn y Rhondda sydd hefyd iawn yn cymeriad eitha uchel i pharch yn yr ardal, yn yr etholaeth, mae'n ddrwg da fi. A mae yna hefyd y ffaith, wrth gwrs,
i chi yn edrych ar y Rhondda fel sedd le falle bod y blaid lafur wedi bod yn effeithiol iawn yn sianelu adnoddau nhw, a mae hwnna'n rhywbeth wrth gwrs oedd fewn i rheolaeth nhw, ond fe wnaethon nhw fe'n dda. Ond chod, heb os, mae'n ganlyniad siomedig iawn i'r blaid, a fydd colledliad mod yn un mawr iawn i ni, ac hefyd i'r Senedd nesaf, yn y marn i. A dim cynnydd i sôn amdano'n Llanelli? Eich prif sedd darged chi? Prif sedd, chybod, mae'r eto, does na ddim pwynt i ni esgus fel arall, mae'n ganlyniad siomedig. Fi'n gwybod bod yr tîm ymgyrchu yn Llanelli yn lleol wedi gwneud i gorau glas dros y misoedd diwethaf yma. Mae wedi bod yn anodd i bob plaid, wrth gwrs, gyda Covid a'r rheoliadau'r pandemig, sydd wedi gorfodi ni i ymgyrchu mewn modd wahanol. Mae wedi bod yr un beth i bawb, ond mae'n gwybod bod yr tîm y blaid yn lleol yn Llanelli wedi gwneud i gorau glas. Ac yn anffodus, mae'n creu mae'n peth iawn i ddweud, mi o'n nhw hefyd yn frwydro yn erbyn deiliad yn y ffyrdd o Lee Waters oedd yn uchel iawn i barch hefyd. Dwch chi edrych ar fanylion Llanelli os allan ni, Lee Waters yma yna'n dychwelyd, a Helen Mary Jones yn unwaith eto yn bersonoliaeth adnabyddus iawn o ran y blaid, ond yn methu a chipio'r sedd. A'r mwyafrif yna, Richard, gymaint yn fwy na'r tro diwetha, mae'r cynnydd yn anhygol, dydy? Ydy, mae Lee Waters, mae Lee'n gynfyfyriwr i fi ac yn hynod o alluog, ond beth sy'n wedi troi sedd ymylol iawn, sedd ymylol de, mewn ffordd yng Nghlwyddiaeth Cymru, wedi troi o'n sedd ddiogel, ac dwi'n isio teulu efo Ben Lake yma wedig, ac ynta'n edrych ar y canlyniadau siomedig iawn yma, ac yn teimlo'n siomedig iawn, dwi'n siŵr, ond dwi jyst ddim yn meddwl bod hwn allan o ddwylo Plaid Cymru. Y gwir amdani ydy, dwi jyst ddim yn meddwl bod peiriant ymgyrchu Plaid Cymru, bod ei threfniadaeth canolog i'w gallu gasglu data. Da ni'n siarad lot yn y rhaglenni yma am bersonoliaethau, sy'n iawn. Ond mae lot fawr o wleidyddiaeth y tu ôl y llenni. Mae yna lot o waith caib ar haw o ran deall yr etholwyr, deall beth sy'n cyflyru etholwyr, a mae'r Blaid Cymru ar ei holi yn y maes yna, a mae hyn wedi bod yn wybodaeth gyffredinol estalwm, a dydy o ddim yn cael ei ddelio hefo fo, a da ni'n gweld canlyniadau hynny heddiw. Dych chi'n cydnabod hynny? I beidio angytuno, dych chi. Byddwn ni'n gweud, mae pwynt digon teg fyna o ran peirianwaith y blaid. Fi'n credu, mae'n ddiddorol iawn le mae yna beirianwaith gyda ni, neu'n effeithiol iawn. A ni wedi gweld hynny heddi yn yr canlyniadau, yn yr cadarnleoedd o'r petai. Fi'n credu beth felly ni'n gweld yn sicr yn y Rhondda yw y blaid lafur a'r beirianwaith nhw yn dod nôl mewn i ger fel petai ar ôl 2016. Nawr, felly'r berniadaeth yn sicr o Blaid Cymru fydden ni digon teg yw sut i ni wneud yn siŵr bod yn rhannu'r arbenigedd yna, yn efelychu'r beirianwaith na os licwch chi, tu hwnt i'n cadarnleoedd ni. Mae hwnnw'n bwynt digon teg, a mi'n siŵr fydde hynny yn un o'r gwersi fydd yn cael ei edrych arno fe'n fanwl iawn ar ôl y canlyniadau yma. Ond yr un peth fy'n ni hefyd yn dweud, mae yna elfen ohono fe yn yr Rhondda enghraifft, lle mae peirianwaith eitha cryf o Plaid Cymru a wedi bod ers tipyn. Pan mae gyda chi sefyllfa le mae'r prif weinidog sydd yn adnabyddus iawn yn dod cynifer o weithiau, pan mae gyda chi aelod seneddol llafur, bron bod bob dydd yn helpu nhw, gyda'i profil nhw. Mae'n anodd i blaid sy on gyda 3 aelod seneddol. Ond ydych chi wedi trio fo arweinydd di-Gymraeg, oedd i fod i dorri drwodd yn y cymoedd, wedyn y mab darogan Adam Price, yr un oedd yn gallu cyfathrebu mor wych. Allwch chi'n wastad beio yr hinsawdd na llwch? Wel na, ond eto i ni yn sôn fan hyn am etholiad le i bod pwrpas, dyn ni ddim wedi gallu ymgyrchu yn iawn tan y pythefnos tair diwetha. Ond mae hynny hefyd yn wir am y blaid lafur. Os ni'n edrych ar y Rhondda, reit? Hynny yw, mae Leanne Wood wedi bod yn efo, nid yn unig profil uchel yn lleol, mae wedi bod ar ddarllediadau etholiadol, wedi cael profil, bydda Buffy Williams, mor adnabyddus ydy hi'n lleol, ddim yn gallu cystadlu o. A dwi'n derbyn y pwynt ynglyn â mae gweithwyr llawr gwlad a pethau'n bwysig, ond mae hefyd, mae gam tu ôl i hynny. Mae'r blaid lafur, dwi'n gwybod, achos maen nhw wedi bod yn gofyn i bobl fel fi, be ydy'r data sydd ar gael ynglyn â y gwahaniaeth rhwng pleidleiswyr Plaid Cymru a llafur a beth sy'n a maen nhw'n ymddiddori mewn modd gwyddonol, manwl yn hyn, a wedyn yn drosglwyddo fo i bobl ar lawr gwlad. Mae fel bod Plaid Cymru dal yn yr oes cyn-ddigidol.
Right? Yn yr ystyr yr oes analog o ran ymgyrchu, lle mae o'n cael lot o bobl da i gnocio drws am gyrchu ymgeisydd cry. Ond nid yna gwleidyddiaeth bellach. Wi yn deall eich pwynt chi. Fi'n credu bod e'n wir yn rhan helaeth o'r wlad o ran Plaid Cymru. Dwi ddim yn rhywbeth systematig, byddwn ni'n gweud. Hynny yw, mae'r blaid a'r peranwaith le yn ein cadarnleoedd ni llawer fwy eiddfed yn ffordd o ran yn targedu ni. Chwarae, allai weithio chi nawr, dwi'n moyn gweud unrhyw cyfrynachau, ond ni yn defnyddio'r data mewn ffordd soffistigedig iawn a llwyddiannus iawn. Yr pwynt dwi'n dweud yw, a falle le mae'r beirniadaeth yn deg, yw mae angen i ni fod yn gallu efelychu hynny yn yr ardaloedd eraill o'r wlad le ni am eu cipio nhw. A'n seddi targed hefyd, mae hwnna'n pwynt digon teg. Wel, gyda llaw i'n gwylwyr ni, os ydych chi yn disgwyl gweddill y newyddion, da ni yn mynd i fynd at hynny, da ni hefyd yn mynd i fynd i'r bari, ond cyn i chi fynd, Benlig, oes na gwestiwn rwan am yr arweinyddiaeth? Mae'n gynnar, dwi'n gwybod, ond o fad yn Price wedi dweud mae methiant fydda peidio bod yn brif weinidog, felly mae wedi methu yn dydy. Oes na gwestiwn am yr arweinyddiaeth? Dwi'n credu, nagos. Chybod, mae'r fel pawb yn y blaid, mi fyddwn ni'n siomedig nad ydyn ni'n llywodraethu o fori neu dydd llun. Pryd bynnag fydd y pleidleisiau gyd wedi cyfri. Ond mae'r ffaith bod ni'n gwympo yn yr etholiad yma yn boddi ar y lan fel petai yn yr ystyr yna, ddim yn ddigon. Ond dwi'n credu bod yna rhyw gwestiwn am arweinyddiaeth. A tasa y blaid lafur angen help? Yn codi'r ffôn i Adam Price, be ddylai fo ddeud? Ar hyn o bryd, dwi'n credu mae e'n lywer i gynnar i wybod beth fydd y math. Un beth sy'n ddiddorol nawr, fi'n credu fydd y Senedd nesaf yma yn lywer fwy tairblyg falle na beth i ni wedi cael yn y gorffennol. A mae hynny, bydden ni'n gweud yn drigionus iawn, yn neud i'n sefyllfa diddorol iawn i unrhyw blaid yn yr bynciau cefen, yn y gwrthbleidiau, os nad yw'r blaid lywodraethol gyda 30 neu 31 sedd. Chi'n gweud boddi'n ymwyl y lan gyda llawn bosib iawn, byddwch chi'n drydydd wrth gwrs, yn dydi? Ond wrth gwrs, os oedden ni'n edrych nawr ar Senedd, a pwy o wir, achos mi fydd y seddau rhanbarthol yn chwarae ran eitha pwysig yn y diwedd, ond pe byddai'r blaid lafur yn methu a cael 30-31 sedd, mae yna tipyn o leverage yw'r gair Saesneg y gall un o'r trydydd blaid i dod i fwcl yn unrhyw Senedd, a 5 mlynedd amser hir iawn i lywodraethu fel llywodraeth leafrifol na gyfrau. Wel, aelod seneddol, Ceredigion a newyddion da i chi o fanno o leia. Ben Lake, diolch o galon am alw heibio. Fych chi'n sôn am y seddi rhanbarthol, falle bod gennym ni rhywfaint o newyddion, beth am mynd i'r bari at Aled Huw? Diolch chi Bethan, ni'n gwrando ar Ben Lake fyna, ac falle fydd hyn o ddiddordeb i'n Ben Lake i ni newydd gael cyhoeddiad na fydd na gyfri pleidleisiau i'r rhanbarth fan hyn yn y bari heno. Mae hynny'n golygu na fydd na gyhoeddiad yn hermau yr seddi rhanbarthol i ganol de Cymru heno yma. Mae hynny'n golygu y bydd y cyfri'n cael ei drosglwyddo i fori, a gan bod y cyhoeddiad swyddogol yn dod o fan hyn, fori fydd y canlyniadau yn herbau canol de Cymru yn cael ei cyhoeddi. Dewch i fi atgoffa chi 8 etholaeth i gyd, y 4 yng Nghaerdydd, yr un ym Mro Morgannwg fan hyn, ac yna Cwm Cynnon, Rhondda a Phontypridd. Felly, ni'n disgwyl hynna fori, jyst o ran dod â chi i weld beth sy'n tu ôl i fi ar hyn o bryd. Dyma'r cyfri ar gyfer yr etholaeth ei hunan. Felly, mae hynny ar waith o'r diwedd fan hyn. Y broses wedi cymryd cryn dipyn o amser oherwydd bod y swyddog etholiadol fan hyn wedi penderfynu. Mae'r broses ddylai ddigwydd fan hyn yw bod gwirio y pleidleisiau i'r etholaeth gyntaf, yna gwirio y pleidleisiau ar gyfer y rhanbarth, na fydd rhain cael eu cyfri tan fori, ac yna gwirio y pleidleisiau ar gyfer Comisiynydd yr Heddlu a Throsedd cyn bod y broses o gyfri y pleidleisiau yr etholaeth yn gallu dechrau, a dyna sydd i gyfri am yr oedi, yr arafwch o'i gymharu a falle etholaethau eraill Cymru. Ond mae'r cyfri ar waith fan hyn yn hermau yr etholaeth, byddylen ni gael cyhoeddiad, canlyniad, falle cyn 9 o'r gloch Bethan croesi bysedd, ond fydd rhaid ni ddod nôl fori ar gyfer y rhanbarth. Diolch Aled. Mae Richard bron a crio fan hyn yn meddwl byddwn ni'n ôl. Be mae pawb yn ei fori te? Ti ar gael? Wel, dwi'n siŵr iawn. A fi'n checio'r dyddiadur bydd. O, da ni'n cymryd i gysgu cyn hynny, dwi'n gwybod. A ella fydden ni yma drwy nos a drwy fori. Reit, oedden ni'n hi iawn yn torri ar draws Gwenllian Glyn a'r newyddion, felly nôl â ni am weddill newyddion y dydd. Gwenllian.
Diolch Bethan. Mae dyn wedi cael ei arestio ar ôl ymosodiad rhyw difrifol yn Llanbedr Pont Steffan ddoe. Roedd plismyn wedi bod yn chwilio am y dyn ac wedi bod yn stopio ceir ar ei ffordd i fewn ac allan o'r dre. Ni gafodd dyn 45 oed ei arestio y bore yma mewn cysylltiad â'r digwyddiad. Mae'r heddlu wedi coeddi enw'r gyrrwr tacsi nath farw mewn damwain Gerddorgella ddoe. Roedd Philip James Roberts yn 62 oed ac yn byw yn ardal Cricieth. Mae dynes oedd yn teithio yn y tacsi a gyrrwr y cerbyd arall mewn cyflwr sefydlog yn ysbyty Stoke. Yn Llys y Goron Birmingham, mae cwpl o Ynys Môn wedi gwadu cyhuddiadau yn ymwneud â thwyll a throseddau ariannol eraill. Mi blediodd Rhys a Lisa Williams yn ddi-eog i gyhuddiad o gael 680 o filoedd o bunna gan fuddsodwyr trwy dwyll. Mae disgwyl iddyn nhw fynd yn ôl i'r llys mewn pythefnos. Fydd pobl dan 40 oed yng Nghymru ddim yn cael cynnig brechlyn AstraZeneca. Mae yna dystiolaeth fod pobl iau ychydig yn fwy tebygol o gael clot gwaed prin iawn, bod y risg yn isel. Yn y cyfamser, mae Llywodraeth Cymru wedi dweud wrth Fwrdd Iechyd y Gogledd y dylen nhw roi'r brechlyn i bobl yn eu 40. Mae llai o'r grŵp hwnnw wedi brechu yno nag yng ngweddill y wlad. Dyma Siôn Pennar. Trafod mwy yn cael brechiad bob dydd, daeth newid arall i'r canllawia heddiw. Rwan bydd y rhan fwyaf o'r boblogaeth rhwng 19 a 39 oed yn cael cynnig brechlyn gwahanol i un rhydychen AstraZeneca. Cysylltiad hwnnw a cheiladau gwaed prin ydy'r rheswm. Da ni'n siarad am oddeutu 250 o achosion o sgil effeithiau wyddoch chi i wneud ar tolchennau yma. A felly, wyddoch chi, wrth wneud y mathemateg yma yna, wyddoch chi, mae'r risg yn isel iawn. Dawr newid yn sgil cyngor newydd gan reolydd brechlyn Prydain, y JCVI, ac mae Llywodraeth Cymru yn dweud ei bod am gadw at y wybodaeth arbenigol ddiweddara. Yn y mis diwetha, mae mwy o dystiolaeth wedi dod ynglyn â'r nifer o achosion prin o ceilo gwaed yma sydd wedi bod. Hefyd, mae yna mwy o dystiolaeth am faint o'r haint Covid fydd o gwmpas yn y misoedd nesaf. Yn y cyfamser, mae Bwrdd Iechyd Betsy Cadwaladr yn y Gogledd wedi cael gorchymyn gan y Llywodraeth i flaenoriaethu pobl yn eu 40 gan fod yr ardal hon ar ei hôl hi o ran y grŵp yma. Ar draws Cymru, mae tua 74% o'r rheini yn eu 40 wedi cael y dos gyntaf o'r brechlyn. Ond yma, ym Mwrdd Iechyd y Gogledd, mae'r lefel dipyn yn is. A gwraidd y broblem mae'n debyg ydy'r Gogledd Ddwyrain. Yn Sir y Fflint, mae'r gyfradd gynised a 39%. Yn ôl y Llywodraeth, mae angen i'r Bwrdd Iechyd ddarparu'r brechlynau yma yn wahanol o ystyried y ffigurau, ac mae apwyntiadau rhai pobl mewn carfanau iau wedi ei gohirio. Does nelo'r datblygiad yma ddim ar newid cyngor o ran y brechlyn AstraZeneca. Hefyd, dwi'n meddwl, mae angen wrach i ni ystyried demograffeg y boblogaeth yma yn y Gogledd Ddwyrain. Ydyn ni'n cael y neges yn ddigonol i'n cymunedau llefrifol ni, enghraifft, yn un a pwysigrwydd y brechu. Newidiadau unwaith eto felly i'r drefn o frechu Cymru, ond parhau mae'r frwydr yn erbyn Covid-19. Siôn Pennar. Wel, mewn ychydig dros wthnos, mi fydd pobl yn cael teithio o fis Iddawyr yn Lloegr i wledydd fel Portugal, Gibraltar ac Israel heb orfod hunanysu ar ôl cyrraedd yn ôl i Brydain. Mae Llywodraeth Prydain wedi cyhoeddi rhestr o 12 gwlad sy'n cael ei gweld fel y rhai mwyaf diogel. Ond fel y clywodd Janet Ebeneser, mae rhai yn dal i boeni am y syniad o deithio dramor. Yn uchafbwynt y flwyddyn i filiynau, y cyfle i orwedd ar dreithau tramor am gyfnod dros yr haf. Mae'r pandemig a'r cyfyngiadau teithio wedi rhoi stop i hynny, ond heddi mae Llywodraeth Prydain wedi cyhoeddi rhestr o wledydd lle bydd modd i deithwyr o feisydd awyr yn Lloegr ymweld â nhw. Mae'r rheolau fydd yn dod i rym ymhen 10 niwrnod yn seiliedig ar system goleuadau traffig, gyda gwledydd yn cael ei graddio'n wyrdd, oren neu goch yn seiliedig ar ei risg Covid. Mae 12 o wledydd gan gynnwys Gibraltar, Israel, Gwlad yr Ia, Awstralia, Seland Newydd a Portugal wedi eu cynnwys ar y rhestr werdd sy'n golygu na fydd angen i deithwyr hunan ynysu ar ddiwedd eu gwyliau. Fe symudodd John Griffith Jones i Portugal 20 mlynedd yn ôl ac mae e'n dweud bod y wlad yn barod i groesawu twristiaid. Newyddion campus, achos
enwedig yn llefydd fel Algar, wrth gwrs mae canran mawr o'r ymwelwyr yn dod o Brydain, ac mae yna gollad mawr wedi bod yn y 2 blynedd dwytha efo'r Covid. Dwi ddim yn glir eto beth fydd hynny yn golygu i bobl sy'n teithio dramor o faes awyr Caerdydd. Dwedodd llyfarydd ar ran Llywodraeth Cymru y bydde hynny yn fater i'r blaid fydd mewn grym nesa. Ac bydd y cyhoeddiad heddi yn hwb enfawr, un o'r diwydiannau a gafodd ei taro galetaf yn ystod y pandemig, yn o'r rhai asiantaethau teithio, fe fydd na rhywfaint o nerfusrwydd o hyd wrth deithio dramor. Mae bobl dal yn nyrfys iawn o deithio flwyddyn yma. Mae jyst cymysg o gwahanol bethau efo bobl sy'n maen nhw'n teimlo efo mynd mewn awyren, be fydd y rheola, bob dim fel sydd ddim yn glir iawn a ddim yn gwybod be i ddisgwyl felly ynde. Wrth i'r byd dechrau dod nôl i drefn yn raddol, heddi rydyn ni gyd gam yn nes at dreithau melyn a thywydd braf. Janet Ebeneser. Wel, mae yna gyfle i 500 o bobl fynd i wyl tafwyl y penwythnos nesaf. Roedd yn rhaid i bobl wneud cais cyn 7 o'r gloch heno, ac mi fydd yn rhaid i bawb gael profion Covid negyddol cyn mynd i'r wyl yng Nghastell Caerdydd. Wel, gobeithio bydd yr haul yn gwenu ar gyfer tafwyl y penwythnos nesaf felly, ond sut dywydd gawn ni dros y dyddiau nesaf yma? Dyma Megan. Noswaith iawn i chi, erbyn dros nos heno a gyfori, mi fydd y glaw trwm na wedi'n cyrraedd neu'r gwynt hefyd yn cryfhau. Cawodydd trwm dydd Sul yn teimlo dipyn o fwynach mewn llif aer o'r de o'r llewyn. Felly dros nos heno a gyfori, system wasgedd isel ddwys yn cyrraedd ni o fôr yr Iwerydd. Y ffrynt oer yma yn araf iawn yn symud yfori, felly glaw trwm, cyson, didor yn ystod y dydd. Cawodydd trymion dydd Sul ac yn fwynach wrth i'r aer na'n cyrraedd ni o'r de o'r llewyn, ac wythnos nesaf parhau'n ansefydlog ac yn oeri'n raddol unwaith eto. Felly erbyn canol nos y glaw na'n dechrau cyrraedd glanas i'r Benfro cyn lledyn raddol fyny tua'r gogledd ddwyrain yn ystod y nos, ar ei dryma tua'r de a'r gorllewin yn wyntog hefyd, ar hyd arfordir y de 5 gradd ar ei isa. Y ffrynt oen yn araf yn symud yfori, felly pyliau law trwm a chyson yn arbennig i'r de a'r gorllewin unwaith eto. Chydig yn sychach mae'r rhai ardaloedd yn ystod prynhawn yn wyntog yn hyrddio hyd at ryw 40 milltir yr awr ar hyd y glana 12 i 15 gradd ar ei ora. Erbyn hyn, mae yna rybydd melyn tua'r de ar gyfer glaw trwm. Mae disgwyl ryw 125 mm o law i ddisgyn ar y bana yn lyb iawn i dir uchel Eryri hefyd a'r de yn gyffredinol. Mae llifogydd lleol yn ddigon posib, felly byddwch yn ofalus. Gyda'r nos, mi fydd hi'n parhau yn lyb y glaw na'n cyrraedd ni o'r de, ond erbyn bora ddydd Sul, mi fydd y tryma'r glaw wedi clirio yn wyntog ac yn fwyn. Dydd Sul ta, mi fydd hi'n dwrnod o gawodydd trymion, amball gip ar yr heilwen, parhau'n wyntog ac yn fwyn, ac wythnos nesaf eto ansefydlog ac yn oeri. O dyna'r cyfan gen i a Megan, nôl â ni felly at ein rhaglen etholiad arbennig ni. Ie, diolch Gwen Llian a chroeso nôl at ein studio etholiad ni wrth i ni ddilyn y canlyniadau i gyd yn etholiad y Senedd 2021. Ie, maen nhw'n dal i ddod, y canlyniadau, ac un o'r rhai mwyaf trofiadol heddiw, falla, ydy hwnnw yn y Rhondda, ac fe allan ni siarad ar enillydd rwan sydd wedi cipio'r sedd gan gyn arweinydd Plaid Cymru, Leanne Wood. Elizabeth Buffy Williams, thanks for joining us. You're live on S4C. Congratulations. Hi, how are you? I'm very well, thank you. Thank you very much. I just wonder what you put your victory down to. Teamwork. We've worked as a really effective team, Team Rhondda, I like to call them. Yeah, we've done a sterling campaign and I've enjoyed every single second of it. And lots of people talk about how well known you are in the area, but of course you were up against Leanne Wood, who's had such a high profile. It must have been quite a battle. Yes, it was, but it was a battle well fought and it was a fair fight and I came out the winner. Yeah, and Mark Drakeford visited a lot. He must have been an asset, was he? Yes, he was. We had lots of positive conversations about the way Welsh Government has handled the pandemic on the doorstep, so that was really refreshing. It was really nice to get out and about and chat on to people about how they'd
felt the Welsh Government had dealt with the pandemic, and Mark Drakeford came across really well. And what would be your priority now in Cardiff Bay, personally? For me, it's definitely got to be the response to COVID now, coming out of COVID, the other side for the Rhondda. It's got to be a priority. And after such quite a fierce fight with Plaid Cymru, I suppose you wouldn't like to see any sort of deal with Plaid Cymru, would you? If you indeed fall short of that majority and you have to turn to somebody for help? If possible, no, but we'll have to wait and see. Yeah, that's up to the leaders. That's probably unfair when you've only just been elected. But anyway, Elizabeth Buffy Williams, thank you very much. Thank you very much and congratulations. Dyna ni ta, felly aelod Senedd newydd y Rhondda a dipyn o glec I Blaid Cymru. O, mae yn dipyn o glec yn dydi, a chi yn cofio'r ddyddiau fel hyn, wrth gwrs dydi Lian Wood ddim yn sefyll ar y rhestr. Wy'n ame byddwn ni am yr awr neu'r oriau nesaf yn dechrau siarad mwy am yr rhestrau, pwysigrwydd nhw wrth gwrs ar gyfer y patrwm llawn o'r Senedd sydd I ddod. Ac ar hynny, Bethan, da ni'n gwybod gan Aled Hugh dydan bod canol de Cymru'n cyfrifori. Mae dwyrain de Cymru'n cyfrifori hefyd rwan. Felly dwi'n siŵr fydden ni'n ôl yma fory. Wathon nhw gyd wneud rwan, efo gawn ni ddod nôl fory. Mae'n bwrw glaw mor sobor fory, waith i ni fod yma ddim, yn dyma. Ond maen nhw'n mynd I fod yn allweddol yn dydyn. Hynny yw, does na ddim ffordd yn ôl felly Lian Wood yw'r pwynt o'n i'n neud, ond o ran yr rhestrau felly, dyn ni wedi bod yn trio cadw cofnod o sut mae'r pleidiau llai wedi bod yn neud. Dydy hynny ddim o reidrwydd yn golygu bydden nhw'n neud yr un peth wrth gwrs ar yr ail bleidlais. Mae yna ddigon o bobl yn defnyddio eu hail bleidlais yn wahanol i'r ffordd maen nhw'n defnyddio eu pleidlais gyntaf. Ond os na nhw lawer gwell na maen nhw wedi neud hyd yma, yna mae'r pleidiau mwy yn mynd I godi mwy o'r seddi hynny ar y rhestrau yn dydy, a mae hynny'n mynd I gael dylanwad yn amlwg wedyn ar siap y Senedd. A dowch chi ni jyst nodi y madawiad un o'r bwystfiloedd mawr fan hyn, Dicw, mae'n beth mawr bod Lian Wood yn gadael? Chymod, dwi'n dychmygu, dwi wedi bod yn clywed dros yr dyddiau dwytha yma bod hyn yn debygol. Mae llafur wedi bod yn mynd yn fwy a mwy hyderus ynglyn â'r peth. A wedyn rhyw ddal I fyny o ran Plaid Cymru. Ond yn ymwybodol falle bod yna fygythiad. Ond dwi yn meddwl bod o'n mynd I fod yn golled chwerw iawn I Blaid Cymru, a mae'n anodd dychmygu na fydd na ructions mewnol yn dilyn hyn, achos dychmod, dyma wleidydd poblogaidd, rwan dwi'n mynd ama bod Buffy Williams yn adnabyddus iawn yn lleol, ond dychmod, mae Lian Wood yn wleidydd uchel I phroffail ar draws yr ynysoedd hyn, ddim jyst yng Nghymru, ag mae'r ffaith bod I wedi colli'n drwm, yn mynd I fod yn, a mewn ymgyrch lle oedd Plaid Cymru wedi gaddo gymaint ar y cychwyn. Mi fydd yna gwestiynau caled, a mae yna gefnogwyr, mae'n cynrychioli'r chwith ym Mlaid Cymru. Fydd y chwith ym Mlaid Cymru ddim yn hapus. Fydd rhai o'r bobl yn y chwith yn y blaid lafur ddim yn hapus am hyn gyda llaw. Da ni'n mynd I gael y stwff chwith yma oedd I mewn I lafur yn chwarae drwad am hyn. Felly mae hwn yn, mae o'n werth oedi a dweud mae hon yn foment fawr ynde. Sawl canlyniad wedi dod I mewn, felly dewch I ni fynd drwyddyn nhw yn sydyn. Canol Caerdydd, dyna ni. Cyfran y bleidlais 45% llafur yn cadw canol Caerdydd a'r Democratiaid Rhyddfrydol yn ail a'r ceidwadwyr yn y drydedd safle. Jenny Rathbone yn cadw'r sedd honno. Ag dyna ni, y newid yn y gyfran a'r Democratiaid unwaith eto, Rhyddfrydol yn disgyn 16%, a'r gogwydd wedyn o'r Democratiaid Rhyddfrydol I lafur 12%. Dewch ni edrych ar Torfaen. Ia, Betsan? Wel, jyst gweud, dyma seddi, ni'n bron o bod yn galw nhw basio heibio gan anghofio Ceredigion, maen nhw lawr 22%, y Democratiaid Rhyddfrydol, canol Caerdydd, maen nhw lawr 16%, hynny yw lle bellach mae'r Democratiaid Rhyddfrydol yn mynd I gasglu'r bleidles maen nhw angen I gael sedd ar y rhestr. Beth sy'n ddiddorol am hynny, dwi'n meddwl, Betsan, ydy, oedd ti'n dweud, wel, os ydyn nhw'n colli tir yn y canolbarth, yr hen gwaddol yr hen bleidlais angydffurfiol Gymreig na yn diflannu. Reit, ond mi na nhw adeiladu yn y dinasoedd, reit? Yeah. Dyma nhw yng nghanol Caerdydd, lle oedd gan nhw'r drefniadaeth ora ar un adeg ym Mhrydain o ran y blaid yna, sydd yn enwog am ei threfniadaeth leol, a dyna nhw'n cael ei chwalu. L'Unigol felly yn cadw Torfaen, ymlaen â ni I orllewin Casnewydd a Jane Bryant yn fanna gyda mwyafrif o bron I 4,000
Da ni'n edrych ar gyfran y bleidlais. Mae yna bron i hanner cant i'r blaid lafur a'r newid ers y tro diwetha. Llafur i fyny 400, y Cydwadwyr i fyny hefyd. Plaid Cymru i fyny hefyd ar gogwydd. O lafur i'r Cydwadwyr rhyw fymryn. Dewch ni edrych ar Aberafan yn gwbl ddiogel i'r blaid lafur. David Rees yn ôl a mwyafrif o 5,745 ar gyfran iddo fo. 47% a Plaid Cymru yn ail yn Aberafan. A dewch ni edrych ar y newid ers y tro diwetha. Plaid Cymru i fyny, Cydwadwyr i fyny, llafur i lawr rhyw fymryn ar gogwydd. Llafur i Blaid Cymru bron i 2,5%. Dyna ni canlyniadau sydd wedi dod i mewn. Rhagor i ddod wrth gwrs, ond dewch i ni fynd i Gaernarfon nesaf at Catrin. Diolch Bethania, croeso nôl ato ni fan hyn i doc hyfryd Victoria fan hyn yng Nghaernarfon wrth ymyl y galeri. Ond i fyd amaeth ewn ar gyda'n gwesteion ni, tad a merch o ysbyty fan yn ffermio fferm dylasau. Cadeirydd Cyffi Eryri, Beca Glyn yn fan hyn, a wyneb sy'n gyfarwydd iawn i nifer, dwi'n siŵr, llywydd undeb ymweithwyr Cymru, Glyn Roberts. Beca, gai ddechrau gyda ti. Blwyddyn rhyfedd, mae'n siŵr i'r ffermwyr ifanc fel pob un arall yng Nghymru, digwyddiadau wedi gohirio i hatal a phopeth. Beth fyddwch chi'n gobeithio amdano fe o pwy bynnag sy'n mewn llywodraeth yn debygol y bydd hi'n cael ei arwain gan lafur wedi'r etholiad hwn? Fel ffermwyr ifanc, dwi'n gobeithio fydd fwy o gydweithio gyda'r bydamaeth. Anffodus, nathon ni ddim gweld hynny yn ddiweddar gyda'r NWSed. Felly, gadewch ni gydweithio gyda'r bydamaeth yn lle pwyntio bys bob funud. A hefyd, gobeithio geith y bydamaeth a pobl ifanc yng nghefn Gwlad Cymru barn teg a cytbwys yn materion newid hinsawdd. Oherwydd, fel ffermwyr ifanc, dwi'n teimlo fod gen y diwydiant amaeth lot fwy o atebion i'r newid hinsawdd na sy'n o bethau'n erbyn ni. A gadewch ni weithio fan gilydd mwyn dyfodol gwell, dyfodol iachach a fwy gwyrdd i Gymru. A hefyd gobeithio cydweithio gyda pwy bynnag fydd mewn rhym. Mwyn sicrhau fod ffermio a bwyd Cymru yn cael ei roi yn y cwricwlwm yn y ysgolion. Mwyn sicrhau fod pawb yn dall lle mae'r bwyd yn dod yn lle mynd i'r siopau a ddim yn dall lle mae'r bwyd yn dod. Yn amlwg barn cryf, ddim yn sôn fel chi wedi cael eich plesio'n ormodol gan yr hyn a fi, a defnyddio'r gair pwyntio bys. Pam ych chi'n teimlo bod y bys wedi cael ei bwyntio ato chi fel ffermwyr ifanc yn achos chi? Wel, yn anffodus, yn ddiweddar, yn teimlo fod nil ormod o bwyntio bys yn erbyn diwydiant amaeth. Dwi'n teimlo fod ni'n yn rhy hawdd pwyntio bys at ni, yn lle cydweithio fe ni. Da ni'n barod i gydweithio gyda pob, a hefyd mae'r diwydiant amaeth yn ei gymaint o bethau mwyn y blaned, fel tyfu, lot o goed, grychoedd mwyn byd natur. Da ni'n neud lot yn barod, ond gadewch ni gydweithio fan gilydd yn lle'n erbyn ni o hyd. Glyn, gael rhaid o chi, oedd Beca'n sôn am NWSed, sef y rheolau mae'r waredi gwastraff dŵr o ffermydd, a mae hwnna wedi bod yn frwydr fawr i chi fel Undeb Ymweithwyr Cymru a undeb eraill, wedi bod yn trio newid hyn cyn iddo fe ddod i rym yng Nghymru. Mae e wedi dod i rym ers dechrau Ebrill, a hwnna nawr yn frwydr sydd wedi mynd a bod rhaid chi dderbyn gan bod hi'n ymddangos byd llafur, sef pwy gylwynodd hwn, nôl mewn grym. Ona, di'r frwydr ddim wedi cholli. Am reswm, fydd rhaid ni baffio hyn o'n lle. Am reswm, dwi'n teimlo, dyma fydd y prawf cynta o bosib i'r Llywodraeth newydd ag i ni fel undeb a diwydiant lle i gwffio. Os mewn ffordd, sech chi'n edrych ar y rheolau ag y gwyddorion lle, ar hyn o bryd mae 2.3 o Gymru fewn yr NWSed ac yr argymellion ydy fynd o banno i 100% mae'r peth yn twlbri hollol lle. Ac mewn ffordd, dwi'n meddwl bod beth arall mae'r Llywodraeth di wneud ydy just cut and paste o'r beth o'n digwydd yn deffra'n Lloegr. Ond mae'r rhain yn ddadleuon sydd wedi bod a mae e wedi pasio, hynny yw, mae'r Llywodraeth oedd yn bwriadu i gyflwyno fe, wedi gyflwyno fe, bydden nhw'n ôl mewn grym fel plaid. Nesaf, beth yw'r heriau nesaf? Mae hon wedi mynd os bosib. Dwi'n meddwl bod yng nghyd-destun hynny, mae'r patrwm yn ymddangos ar hyn o bryd bod llafur yn gwneud y dda yng Nghymru, ond dim yn gwneud gystal yn Lloegr. Ac mae hynny yn awgrymu bod 'na wahaniaeth rhwng Cymru a Lloegr, a fydd rhaid rwan i llafur, y blaid llafur ystod nhw mewn grym, i gadw at eu cyfrifoldebau gan bod bobl Cymru wedi pleidleisio
mae'n ddangos felly I Blaid Lafur fwy yn Gymru a Lloegr bod nhw yn mynd I wneud polisiau amaethyddol fel yr enw said sy'n diwallu anghenion Cymru yn hytrach na gwneud y copio beth sy'n ymlaen dros y ffin. Ond faint o ffrindiau sydd gyda chi yn y Blaid Lafur mewn llywodraeth? Yn y llywodraeth a fi, oedd Kirsty Williams yn arddel I chysylltiadau amaethyddol hi fel democrat rhyddfrydol yn y cabinet. Oes gyda chi ffrindiau o fewn llywodraeth, o fewn y Blaid Lafur, fydde bosib o fewn llywodraeth? O, dwi'n teimlo rhaid I Blaid Lafur rwan sylweddoli be di cyfrifoldeb enw, a fi haid nhw hefyd edrych ar bobl cefn gwlad fel y rhan o'r ffrind a pwysigrwydd hyn I gyd. Os dwi'n teimlo bod nhw yn y gorffennol wedi cymryd y pleidleisiau gyn bobl Cymru heb edrych ar oblygiadau I gefn gwlad Cymru. Dach chi'n modd, yn ychwanegol i'r enw set yma, mae gynnu nhw gynllun o ailstrwytho y ffordd o dalu I diwydiant amaeth yn y dyfodol, fel amaeth gynaradwy am tir, a mae hwnnw yn troi'n hollol o gynhyrchu bwyd ac edrych ar ôl economi ac edrych ar ôl bobl yn byw yn cefn gwlad I beth sydd yn seiliedig ar nwyddau cyhoeddus. Ac mewn ffordd mae hwnna'n mynd I fod yn andwyol I Gymru ac mewn ffordd sy'ch chi bod yn edrych ar beth ddigwyddodd. Ond os ydych chi'n cael arian cyhoeddus, beth mae'r blaid yn dweud yn ei manifesto yw bod disgwyl I chi roi bydd cyhoeddus. Beth sy'n bod ar hynny? Wel, mewn ffordd, un peth I cael arian, ond mae edrych llawer mwy eang na bond arian. Os mewn ffordd, os da ni diwydiant amaeth yn mynd I gael arian am hynny, be fydd effaith hwnnw ar yr economi yn lleol, Os mewn ffordd ar hyn o bryd, mae'r economi, mae'r amaeth ddedd yn cadw'r economi, a mewn ffordd nath nhw heb a sôn am gynaledwyedd, os mewn ffordd, be di ystyr cynaledwyedd, edrych ar ôl yr economi, edrych ar ôl hefyd yr amgylchfyd, a hefyd edrych ar ôl y gymuned, a mewn ffordd I mi, mae hwnnw fel stôl tair coes, ond tynwch un goes hone, mae'r stôl yn disgyn, a dyn os fydd yn hwn yn edrych mor un llygeidiog ar y dyfodol amaeth a bond trwy un ffordd, mae'r stôl yn mynd I ddisgyn ar y dwy goes. Yn achos yn cael ei wneud yn gryf gan eich tad chi yna. Ond Beca, mae nifer fawr o manifesto'r pleidiau eleni yn sôn am yr angen yma I blannu coed ag ati. Bydd y diwydiant amaeth yn barod I chwarae rhan yn hynny. Nag yw'n ddyletswydd arnoch chi, ni'n wynebu crisis amgylcheddol, medden nhw, ond ydych chi'n bwriadu chwarae rhan yn hynny? Da ni bob amser yn barod I gymryd rhan. Da ni yn barod, da ni'n nes blynyddoedd, felly dio ddim byd newydd I ni. Ond gobeithio, dwi yn gobeithio, fydd yna fwy o gydweithio. A hefyd, cydweithio gyda'r ffermwyr a ffermwyr ifanc hefyd. Mae pob efo yr un nod sgyn bob, ond ar y funud mae'n teimlo mae pob yn mynd ffordd gwahanol I gyrraedd y nod. A dyna'r tensiwn y dyfodol rhwng yr amaeth ag amgylchedd a dyna'r her? Mae'r balans, mae angen balans. Fel ffarmwr, dwi'n cytuno mae angen balans rhwng y ddau, ond weithiau mae'r balans yn mynd un ormod i'r amgylcheddol, a mae angen balans i'r ddau, mwyn i'r ddau gydweithio fe'i gilydd. Beca Glyn Roberts, diolch yn fawr iawn I chi am ymuno ni fan hyn yn Noc Victoria. Am y tro, nôl atoch chi yng Nghaerdydd. Catrin yng Nghanarfon, diolch yn fawr iawn. Wel ie, mae yna stori glir yn datblygu erbyn hyn yn does. Mae'r Llywodraethau yn neud yn dda, mae'r SNP yn neud yn wych yn yr Alban. Llafur yn neud yn dda iawn yng Nghymru, ac wrth gwrs y ceidwadwyr yn Lloegr. Dewch ni edrych ar y darlun Prydeinig rwan ta. Wn i at ein gohebydd seneddol ni. Elliw Gwawr I ddechrau ar gyfer y darlun yn Lloegr. Elliw. Ie, fel ydych chi'n deud, y ceidwadwyr sydd yn dathlu yma yn Lloegr, maen nhw wedi cipio mwy o gynghora oddi ar y Blaid Lafur, llefydd fel Basildon, Nottinghamshire, ond yn ddiddorol hefyd, mae'r Blaid Lafur wedi colli pleidleisiau i'r gwirthion ac i'r democratiaid rhyddfrydol, yn colli gafal ar gyngor Sheffield oherwydd bod y Blaid Werdd a'r democratiaid rhyddfrydol wedi cipio seddi ganddyn nhw yno. A dim syndod, Keir Starmer yn deud bod hwn yn ganlyniad siomedig iawn iddyn nhw, yn deud I fod yn derbyn cyfrifoldeb am y canlyniad ac yn derbyn cyfrifoldeb dros adfer y blaid wedi hyn. Y broblem yw,
Dwi'n meddwl bod nhw cweith sy'n gwybod sut yn union maen nhw'n mynd i wneud hynny. Dydy hwn ddim yn broblem allan nhw newid dros nos. Mae yna anghytuno o fewn y blaid o ran be ddylid i wneud. Jeremy Corbyn, y cyn arweinydd, mae o wedi bod yn siarad heddiw ac yn beirniadu Keir Starmer yn deud bod o'n cynnig dim i etholwyr ac yn deud bod angen i'r blaid gofio ble mae ei gwreiddiau. Felly mae yna bwysau sylweddol ar Keir Starmer ar hyn o bryd, ond dio ddim yn mynd i'r unlla, mae gefnogwyr o'n dadle. Mae'n neud problem efo'r arweinyddiaeth yw hyn, ond problem efo'r blaid yn fwy cyffredinol. Nawr, i'r pleidiau eraill, fel ni'n deud, mae'r blaid werdd wedi gweld rhai enillion, a nid dim ond yn yr cadarnleoedd arferol, da ni'n ei weld nhw falle llefydd fel Bristol a Brighton. Da ni wedi gweld nhw'n ennill cynghorwyr ar draws Lloegr ar hyn o bryd, a maen nhw'n hyderus o weld mwy o enillion wrth i ni gael fwy o ganlyniadau hefyd. Yma yn Llundain, mae yna sôn i bod hi yn ras llawer agosach nag oedd pobl yn disgwyl am y Mair, a Sadiq Khan falle ddim yn mynd â hi gymaint ag oedd pobl yn disgwyl, ond wedi dweud hynny, mae nhw wedi bod yn edrych ar y canlyniadau ar yr etholaethau yna ar y tu allan i Lundain yn y lle cyntaf, a mae'r rheini'n tueddu i fod yn rhai ceidwadol. Mae yna ganlyniadau wedi dod yn y de, a'r rheina dim syndod yn mynd i'r blaid lafur, ond y gwirthion yn wneud yn dda fanna hefyd. Ed Davey i'r blaid y Democratau Rhyddfrydol wedyn, dyn nhw'n wneud yn wych, ond mae o yn deud bod hi dal yn ddyddiau cynnar a bod nhw'n disgwyl y bydda nhw yn gwneud enillion. Mae nhw wedi cipio chydig o gynghorwyr oddi ar y ceidwadwyr yn Sir Caergrawnt, ac y ganlyniad i hynny y blaid geidwadol yn colli gafal ar y cyngor yna. Felly mae hi yn ddarlun eang yn Lloegr, achos mae'r gymaint o etholiadau gwahanol yma, ond ar y cyfan y ceidwadwyr sydd yn dathlu. Elliw yn Downing Street, diolch o galon. Draw ni Gaeredin rwan at Owain. Sut mae'n edrych yn yr Alban erbyn hyn, Owain? Wel, Bethan, mae'n sicr wedi bod yn ddiwrnod da iawn i'r SNP. Allan o 45 o seddi sydd wedi i cyhoeddi, mae'r SNP wedi cipio 37. Mae'r Democratau Rhyddfrydol wedi llwyddo i ddal i gafel ar y 4 sedd oedd gyda nhw. Mae'r ceidwadwyr wedi cael 2 a llafur 1. Be sy'n arddocl o ran yr SNP yw i bod nhw wedi cipio seddi hefyd, wedi ennill 2 yn fwy na wnaethon nhw tro diwetha. Ac mae yna bosibilrwydd y gallen nhw ennill 2 arall eto fori o'i targedau. Ond dyn nhw ddim wedi llwyddo i gipio 2 arall, Dumfriesshire, Eastwood a De Caeredin, a hynny falle o ganlyniad i'r ffaith fod pleidiau gwrth annibyniaeth wedi gweithio gyda'i gilydd, neu wedi pleisio'n dactegol mwyn rhwystro yr SNP. Felly mae'r cwestiwn yma ynglyn â chael mwyafrif ar eu pennau hunain. Mae dal yn y fantol, yn dal yn mynd i fod yn anodd iawn iddyn nhw wneud hynny gweitha llwyddiannau heddi. Yn ymuno fi nawr, mae Dylan Hughes, un o drigolion Caeredin. Diolch yn iawn i chi, Dylan, am ymuno â ni. Oes awydd annibyniaeth yma ar hyn o bryd? Swn i'n dweud bod awydd newid o leia. Ac o leia, yr opsiwn o gael y cwestiwn ydy yr Alban eisiau annibyniaeth. Mae bobl yr Alban yn sbynnu o blaid neu'n erbyn, yn meddwl bod gen nhw'r hawl i gael y cwestiwn a ddim cael ei rheoli i llwyr o Llundain. Ie, mae'r cwestiwn yma yn dweud ynglyn â bod rhaid i Nicola Sturgeon i gael mwyafrif i'r SNP cyn gallu gwthio hynny ymhellach. Ydy Boris Johnson yn gorfod wynebu'r ffaith fod yr SNP yn dominyddu yma a bod rhaid i'r Alban cael rhyw fath o gydnabyddiaeth cyfansoddiadol am hynny? Mewn ffordd democrataidd, swn i'n dweud yndi, ond ar y llaw arall, pan mae Boris Johnson yn poeni fwyaf am Loegr ac efo'r ffigurau a niferoedd sgyn nhw'n Lloegr, dwi ddim yn gweld o'n neud lawar o wahaniaeth targedu i Lloegr mae o, a i raddau mae'r Alban allan o'i feddwl o. Ond os bosib bod hynny, mynd i chwarae fewn i ddwylo'r SNP am flynyddoedd i ddod? Yndi, mae'n bosib iawn, yndi. Ond allan ni landio fyny mewn sefyllfa wedyn fatha Catalonia, lle mae yna fwyafrif o blaid, ond yn sownd yn y sefyllfa yna yn gyfreithiol. Mae'n rhaid i Nicola Sturgeon i fod yn ofalus hefyd yn does, achos mae'r awydd am annibyniaeth wedi gostwng dros
y misoedd diwetha, os yw hi eisiau cael y maen i'r wal, mae'r amseru'n gorfod bod yn gywir. Yndi, mae rhaid cael amseru cywir, oes, yn amlwg ar y foment, efo Covid, mae pawb yn meddwl mwy am jyst gael y wlad yn ôl at ei gilydd, ac lle mae angen bod yn ofalus pryd i ofyn, ac amlwg mae Nicola Sturgeon yn pellhau o gael y referendum yn gynnar, fel bod pellhau yn lle sefydlogi. Mae Dylan Hughes, diolch o galon i chi am ddod ato ni yma yng Nghaeredin, nôl ato chi yn y studio. Diolch yn fawr, Owain, a mae yna ddipyn o aduniad emosiynol wedi bod fan hyn rhwng ddau ddyn sy'n nabod ei gilydd yn dda iawn a sydd wedi bod ar wahân cyhyd. Richard Wyn Jones, Fawn Roderick, sut ydych chi'n teimlo heno yn gweld eich gilydd fel e? Wel, mae fel briefing counter, ond dwi. Ni wedi cwrdd unwaith ar y senior service cyn dod lan i deledu. Braf gweld chi nôl efo'ch gilydd ond yn pellau'n yn gymdeithasol, wrth gwrs. Da ni wedi pechu, da ni wedi pechu, so dyma'r drefn. Dyma stori go iawn tu ôl y llenni. Diolch am alw heibio, Fawn. Dwi'n gwybod bod ti wrthi ar Radio Cymru, ond diolch am alw heibio. Be wneud i o'r etholiad hyn yma? Wel, i ddweud y peth amlwg, chymod o safbwynt llafur Cymru, mae hwn yn ganlyniad wirthiol. Mae'r canran o'r bleidles ar hyn o bryd o gwmpas 39%. Os ych chi'n ystyried canlyniad gorau erioed yn hanes llafur Cymru oedd nôl yn 2011, lle roedd hi'n 42%, felly maen nhw'n agosau at y canlyniad gorau yn ei hanes, a gadewch i ni fyfyrio, mae hynny yn fuddugoliaeth i blaid sydd wedi bod mewn llywodraeth yn rhyw ffyrdd neu gilydd ers dros 20 Wel, dyw pethau felly ddim fod i ddigwydd mewn gwledydd democrataidd Ewropeaidd. Mae'n digwydd yn Mexico falle neu yn Brazil, ond chymod, nid dyna yw'r patrwm i chi'n gweld yn Ewrop. A hefyd, chymod, os ych chi'n edrych ar pleidiau chwyth traddodiadol ledled Ewrop, does bron ddim un ohonyn nhw mewn grym ar lefel gwladwriaethol na rhanbarthol. Felly mae goroesiad, mi ddim yn gwybod, mae llafur Cymru fel Asterix, yn dal i oroesi tra bod y ymerodraeth wedi dod mewn a wedi goresgyn popeth arall. Mae gallu nhw i ffindio ffordd i ennill yn ddigon i ryfeddu di. Mae hynny'n ddiddorol, a un o'r pethau, ddim cael cyfle i sylwi yna fo, ond oedd Jeremy Miles efo ni gynharach, a mi ddwedodd o bod llafur wedi rhedeg ymgyrch ar gair ddefnyddiodd gwlatgarol. Right? A fysa llawer iawn o bobl o'r pleidiau adain chwyth traddodiadol Ewropeaidd na'n anghysurus efo'r fath yna iaith, de. Right? Mae bod yn genedlaetholgar ec fach neu'n wlatgarol yn broblem, de. Dio ddim yn broblem i'r SNP yn yr Alban, dio ddim yn bendant sy'n broblem i Boris Johnson yn Lloegr, ond dio ddim yn broblem i'r blaid lafur yng Nghymru. A dwi'n meddwl bod rhan o lwyddiant llafur yng Nghymru ydy bod nhw wedi llwyddo i ymgyrffori ynddyn nhw rhyw fersiwn o Gymreigtod, a yn sicr y syniad yma o gynrychioli Cymru a, fel oedd Carwyn Jones yn dweud gynharach, sefyll cornel Cymru yn erbyn y Llywodraeth yn Llundain. A mae yna lawer o genedlaetholwyr Cymreig, cefnogwyr Plaid Cymru, yn meddwl bod nhw ddim yn mynd yn ddigon pell a bod nhw ddim yn ddigon cry, ond maen nhw yn taro tant yn amlwg hefo'r boblogaeth yna. Dyna dwi'n ffeindio'n mor ddiddorol am hyn. Ond os ych chi'n edrych ar dynamic hanes cyfansoddiadol Cymru, gan mynd nôl nawr dros ganrif diwetha, mae dych chi oedd i mewn y blaid lafur, y babell fawr, mae dych chi elfen unoliaethol ac mi oedd dych chi elfen o ddatganolwyr. Ac mi oedd Plaid Cymru tu fas i'r blaid lafur, beth nhw'n blaid annibynnol, ond ar yr un pryd yn rhyw fath o roi chydig bach o nerth braich i ddatganolwyr y blaid lafur. A'r hyn fi'n gweld nawr yw, mae llafur wedi ymestyn y babell nawr i gynnwys pobl sydd yn cefnogi annibyniaeth. Dwi'n tario draws, mae yna ganlyniad. Un pwysig, brycheiniog am maes yfed. Bod nifer y pleidleisiau a gofnodwyd i bob ymgeisydd fel ag anlyn. As the constituency returning officer for the election of a member for the Brecon and Radnorshire constituency of Senedd Cymru, I do hereby declare that the number of votes recorded for each candidate is as follows. Emily Durant, Green Party, Plaid Werdd, 1,556. 1,556. James Oswald David Evans, Welsh Conservative Party candidate, ymgeisydd Plaid Geidwadol Cymru, 12,758.
741. 12,741. Grenville Morgan Ham, Plaid Cymru, the Party of Wales, 2,075. 2,075. Sam Holwell, Gwlad, the Welsh Independence Party, Gwlad Plaid Annibyniaeth Cymru, 75. 75. Gethin Thomas Jones, Welsh Labour, Llafur Cymru, 4,980. 4,980. Karen Laurie Parry, Independent, Annibynnol, 345. 345. Claire Victoria Mills, Abolish the Welsh Assembly Party, 1,209. 1,209. John Richard Muir, Reform UK, 213. 213. William Denston Powell, Welsh Liberal Democrats, Put Recovery First, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, adfywio i'r blaenoriaeth, 8,921. 8,921. Ac yr wyddrwy hyn yn datgan bod James Oswald David Evans wedi ei ethol ar gyfer yr etholaeth hon. Cyfanswm nifer y pleidleisiau a gafodd ei bwrw ar draws Brycheiniog a Sir Faesyfed yn etholiad Senedd Cymru a gynhalwyd ar y 6 o Fai 2021 oedd 32,275. Unig sydd y Democratiaid Rhyddfrydol felly yn mynd i'r ceidwadwyr cyn sedd Kirsty Williams wrth gwrs, a dyna fo James Evans fydd yr aelod newydd yn y Senedd. Mae o'n gynghorydd gyda Sir Powys ac yn gweithio i fusnes i deulu sydd yn ganolfan Cig Carw Cymru. A dyna fo fydd yn cynrychioli Brycheiniog a Maes Yfed. Dewch i ni edrych yn fwy manwl ar y ganran felly, 39% i'r ceidwadwyr a'r Democratiaid Rhyddfrydol i lawr i 27 llafur ar 16. Ac os da ni'n edrych ar y newid ers y tro diwetha, y cwymp sylweddol iawn yn pleidlais y Democratiaid Rhyddfrydol. Dim yn syndod bod Cadam ap Thomas yn digaloni'n gynharach a'r ceidwadwyr i fyny 40% a'r gogwydd o'r Democratiaid Rhyddfrydol i'r ceidwadwyr yn 19%. Dewch ni edrych ar rai o'r canlyniadau eraill sydd wedi dod mewn. Nawn ni drafod y sedd honno yn y man, ond De Caerdydd a Phenarth, fo'n gething yn gyfforddus iawn gyda mwyafrif o dros 10,000. A'r ganran dyna fo, 49% i fo'n gething wrth gwrs wedi bod yn amlwg iawn yn ystod yr ymgyrch yma fel y gweinidog iechyd a'r newid ers y tro diwetha i fyny 6%, a'r gogwydd o'r ceidwadwyr i lafur yn 3.1%. Gogledd Caerdydd hefyd wedi dod i mewn sydd allweddol arall wedi cael ei thargedu gan Joel Williams yn galed gan y ceidwadwyr, ond Julie Morgan gyda mwyafrif o 6,593 cyn wraig wrth gwrs, cyn brif weinidog Rhodri Morgan yn cadw ei gafal ar ogledd Caerdydd. A dewch i ni edrych ar y manylion. Bron i 100% y cant o'r bleidlais yn mynd i Julie Morgan. A'r ceidwadwyr wedi gweithio'n galed iawn yn yr etholaeth yna. A'r ceidwadwyr heb lwyddo i lawr 4%. A dewch i ni weld y gogwydd yng ngogledd Caerdydd o'r ceidwadwyr i lafur 3.2%. Be newch chi o'r rheini i fôn? Wel, mae seddi yn newid dros dreigl amser, a mae gogledd Caerdydd yn y broses o ddilyn yr un trywydd a lot o seddi dosbarth canol yn unasoedd mawrion Cymru a Lloegr sydd yn raddol symud i'r chwith. A gyda llaw i meddwl fel newyddiadurwyr a setholegwyr a arbenigwyr ar wleidyddiaeth, i ni weithiau'n anghofio, i ni'n obsesio am y seddi dosbarth gwaith mae ngogledd Lloegr ac yn anwybyddu'r ffordd mae'r Don Las yn llifo allan
o ddinasoedd mawrion Lloegr a Chymru. Felly, mae yna ddoi broses mynd mlaen ar hyn o bryd. Mae reit debyg i rhywbeth eisoes wedi digwydd yn America, lle bod y dosbarth gwaith yn symud i'r dde a'r dosbarth canol yn symud i'r chwith. Felly, i ni gweld y broses yna'n digwydd mewn etholaeth fel Gogledd Caerdydd. Ond mae rhaid i ni nodi o pa fodd y cwmpacedyn, y democratiaid rhyddfrydol. Mae hon yn eiliad mewn hanes Cymru. 160 o flynyddau am y tro cyntaf fydd na neb o'r blaid rhyddfrydol neu hiolynwyr yn cynrychioli Cymru mewn Senedd. Mae hynny yn foment fawr yn ein hanes ni, ac o ba fodd y cwmpacedyn, dim ond Brycheiniog am ei sefyd. Drychwch chi ar gorllewin Casnewydd, oedd yn sedd darged i'r democratiaid rhyddfrydol llai na degawd yn ôl, 300 o'r bleidles i nhw heddi. Felly mae'n anodd iawn, mae pobl yn dweud bod y democratiaid rhyddfrydol fel cockroaches, mi fydden nhw'n llwyddo i oroesi hyd yn oed gaeaf niwclear. Ond mae'n anodd iawn dod nôl o'r sefyllfa maen nhw yn o fe nawr. Fi'n meddwl bron yn amhosib. Wi ddim yn disgwyl i nhw ddiflannu mwy na mae'r presbyteriaid na'r annibynwyr wedi diflannu. Fe fydd y tist a'r goleuad yn dal i ymddangos, y cymdeithasfa yn dal i gwrdd, ond fe fydd y capeli yn weddol wag. Wel ia, a dim gobaith ar y rhestr o gwbl i'r democratiaid rhyddfrydol? Mae'r unig un oedd nhw o gwbl oedd y canolbarth ar gorllewin. A os ydych chi'n edrych ar y ffordd yna y bleidles, dim yn gymaint ymrycheiniog am ei sefyd, ond y Maldwyn a Cheredigion, mi ath y bleidles trwy'r llawr. A'r broblem sydd â chi yw mae canolbarth a gorllewin Cymru, mae'r cwota i gael sedd rhestr yn mynd i fod yn bir uchel, oherwydd mae Llafur yn mynd i gael o leia 2, efallai 3, mae Plaid Cymru yn y mix hefyd, allasau'r Blaid Werdd fod yn y mix, allai abolish fod yn y mix. Dwi ddim yn gyfan gwbl amhosib, ond mae'n hynod o anhebyg. Sy'n godi'r cwestiwn fôn, os dyn nhw ddim yna, a Llafur yn bryn ac yn troi at Blaid Cymru, be da chi'n ei glywed o ran y posibilrwydd hynny? Wel, wi'n meddwl bod eisiau deall y canwaith yn fan hyn. Dyn ni ddim yn y sefyllfa ni yn y fe 2007, lle mae'n amhosib ffurfio llywodraeth. Mae'n debycach i'r sefyllfa oedd Rodri Morgan yn o fe pan gymrodd drosodd gan Alun Michael nôl yn y cynulliad cyntaf. Mae modd i Mark Drakeford cael ei ethol yn brif weinidog a llywodraethu mewn lleiafrif am gyfnod o rai misoedd gan roi cyfle i ddeall sut mae'r tir yn sefyll. Does yna ddim pwysau amser fel o'na yn 2007. Felly fysa ni ddim yn disgwyl unrhyw gyhoeddiad, fel Theresa May yn dod mas, we'll make a generous offer to the Ulster Unionists, neu David Cameron dod mas, we will make a generous offer to the Liberal Democrats. Bydd na ddim generous offer. Yr hyn mi'n meddwl bydd na yw rhyw drafod a thrin dros gyfnod o fisoedd gyda Llafur yn llywodraethu mewn lle. Sy'n ddiddorol ydy mae Llafur yn debyg o wneud mor dda nes bod hynna'n wneud y trafod yn anos ar un ystyr, oherwydd mi fydd na bwysau mewnol. Fydda chi'n gofyn i Buffy Williams yn gynharach, da ni wedi clywed Chris Bryant yn dweud, peidiwch â siarad efo nhw. Fydd lot o aelodau seneddol Llafur yn dweud, pam newch chi lywodraethu ar eich liwt eich hun, da chi'n angen fyddwch chi wneud Plaid Cymru eich cefnogi chi mewn pleidlais ar y gyllideb a chydig o filiynau. A felly, petan nhw 27 neu'n is, dwi'n meddwl fydda yna glymblaid, ond pan maen nhw yn gwneud cystal â hyn, yna dwi'n meddwl bod clymblaid ffurfiol yn llawer anos. Mae rhaid ni ffarwelio Fôn. Mae radio'n galw unwaith eto, ond diolch o galon am alw mewn Fôn, pleser dy weld ti. Ond oedden ni'n sôn am Adam Price yn fanna a'r posibilrwydd o drafodaethau. Mae o wedi bod yn siarad efo'n gohebydd ni. David Grundy. Adam Price, da ni a fi'n clywed canlyniad yn eich etholaeth chi, lle da chi'n sefyll. Be di'ch asesiad chi o berfformiad Plaid Cymru drwy Gymru gyfan hyn yma? Mae wedi bod yn ymgyrch hynod bositif i'r blaen. Mae wedi rhoi egni newydd i ni ac i'r mudiad annibyniaeth ehangach a dydw i'r cymaint o bleidleiswyr plaid tro cyntaf yn dod ato ni mewn mannau ar draws Cymru lle dyn ni ddim wedi gweld cefnogaeth yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Dyn ni wedi troi yn fudiad Cymru gyfan, Cymru ben baladr yn ystod yr ymgyrch yma a mae'r egni yma yn arbennig gan bobl ifanc yn argoeli mor dda a dweud y gwir, nid yn unig i ddyfodol Plaid Cymru, ond bwysicach na hynny i ddyfodol Cymru, oherwydd nhw ydy'r dyfodol ac mae'r mwyafrif cynyddol o bobl ifanc yn cefnogi annibyniaeth a mae hynny'n argoeli mor dda i ni. Soniwch chi am ardaloedd lle ydych chi'n gweld cefnogaeth rwan lle na doedd na gefnogaeth o blaen, ond hefyd, ydych chi wedi colli cefnogaeth yn llefydd fel Rhondda a Llanelli, ynddo?
Wel, wrth gwrs, byddwn ni wedi dymuno gweld mwy o gynnydd, wrth gwrs, yn digwydd yn gynt i'r blaid. Gawn ni weld ble dyn ni'n sefyll ar ddiwedd y dydd pan ddaw yr canlyniadau restrir ranbarthol sydd yn mynd i fod yn allweddol o ran penderfynu be fydd rifyddeg y Senedd nesaf. Ond, yn sicr, hoffen ni wedi gweld mwy o gynnydd, dim oherwydd y blaid, ond oherwydd Cymru ac oherwydd y bobl dwi wedi sgyrsio gyda nhw ar draws Cymru sy'n edrych am obaith newydd, sydd angen arweiniad newydd, sydd angen syniadau newydd ac egni newydd. Mi fyddwn ni wrth gwrs yn defnyddio pob llais, pob sedd sydd gyda ni yn y Senedd nesaf mwyn ceisio trawsnewid Cymru yn defnyddio'r hyn o ddylanwad sydd gyda ni mwyn sicrhau bod ni yn rhoi Cymru ar goes newydd. Ond yr hyn sydd yn fy ysbrydoli i ydy'r ffaith bod na hun yn hyder newydd yn y wlad yma. Wy'n gallu timlo fe ac wrth gwrs pan ni'n cyferbynnu yr canlyniad yng Nghymru o gymaru gyda'r hyn sydd wedi digwydd yn Lloegr, yr cynnydd wrth gwrs yn y blaid geidwadol aden dde adweithiol yma, mae mwy o bobl yn mynd i gael i darbwyllo gan neges craidd ni. Na'r unig ffordd i ni wireddu yn potensial ni fel gwlad ydy anghofio San Steffan ac mynd am ein dyfodol fel cenedl annibynnol. Roedd referendwm ar annibyniaeth yn allweddol i'ch ymgyrch chi. Ar ôl pandemig byd eang, lle mae pethau wedi bod yn ansicr i lot o bobl, ydy hynna'n gam arall o amsicrwydd doedd nhw ddim yn barod amdani? Ydy'n amser rhoi y syniad yna o annibyniaeth un ochr am y tro? I'r gwrthwyneb, byswn i'n dweud, oherwydd, wrth gwrs, mae Llywodraeth, mae mwyafrif yn mynd i gael i ethol yn Senedd yr Alban o blaid referendwm. Dwi yn darogan y bydd y referendwm yn cael ei gynnal o fewn y 2 flynedd nesaf, a mi fydden nhw yn ei ennill. Mae dyddiau Deyrnas Gyfunol yn dod i ben, a mae rhaid i Gymru baratoi ar gyfer hynny. Dyn ni'n barod ymlaen Cymru ar gyfer hynny, a mae'n bryd nawr i bobl eraill a draws y spectrwm blaengar yng Nghymru dechrau paratoi ar gyfer y reality sydd yn digwydd o flaen yn llyged ni. Yn ystod heddiw, wrth i ni weld beth sy'n digwydd yn yr Alban, wrth i ni weld beth sy'n digwydd yn Lloegr, mae rhaid i ni nawr yng Nghymru cydio yn bositif yn y cyfle hanesyddol sydd gyda ni i greu seiliau ar gyfer y Gymru annibynnol blaengar fydd yn delifro y newid sydd angen ar bobl Cymru ar draws y wlad. Ac wrth edrych at y dyfodol, oes yna ddyfodol i chi fel arweinydd Plaid Cymru? Dach chi eisiau bod wrth y lliw? Dwi yn fwy penderfynol nag unrhyw bryd yn y mywyd, mo fi eisiau bod yn rhan o'r foment hanesyddol yma. Wi eisiau cyfrannu pob darn o egni ac sydd gyda fi a chreadigedd a phopeth arall. Ond dyma'r neges, mae yna gyfraniad gan bawb i wneud i'r foment yma. Felly os nad ych chi'n aelod yn barod, ymunwch gyda Plaid Cymru heno, ymunwch gyda Yes Cymru. Mae rhaid i ni droi'r mudiad yma o blaid annibyniaeth i'n gwlad ni yn dorfol. A thrwy hynny, wrth gwrs, perswadio mwyafrif o'n cyd Gymru, mae dyma'r ffordd i Gymru. Mae dyma'r ffordd i ni'n mynd i ddatrys yn problemau, cydio yn yn dyfodol ni yn hunain, a hyder yn hunain, a trwy hynny roi Cymru ar goes newydd. Adam Price, arweinydd Plaid Cymru, diolch yn fawr iawn. Ac wrth i ni glywed gan Adam Price, mi ddoth i ganlyniad o, dyna fo yn gyfforddus iawn, mwyafrif o 6,813 o bleidleisiau llafur yn ail, wrth gwrs, ac wedyn y ganran 46%, a chwarter y bleidlais yn mynd i'r blaid lafur, chydig llai na hynny i'r ceidwadwyr, a wedyn y newid ers y tro diwethaf mae o lawr i Blaid Cymru, lawr 3%, a llafur a'r ceidwadwyr ar gynnydd. Fydd ddim yn newyddion da i Adam Price wrth edrych ar y manylion. A o Blaid Cymru i'r Blaid Lafur, dyna'r gogwydd o 4.4%.
Be glywsoch chi yn y cyfweliad yna, Betsan? A dicw, ydi o'n barod i rannu grym o bosib neu codi'r ffôn o leia? Credu bod ni dau wedi clywed o neidio rhan, o glywed y gair rhan yna, a mae yna gyfraniad gan bawb i wneud, hynny yw mae sŵn wedi newid yn dydy o ran hynny. A chymod beth sy'n taro fi, hynny yw, mae Madam Price fyna'n gweud, mae eisiau ni anghofio am San Steffan, mae dyna oedd i nod a Thraid Cymru oedd yn harwain ni yna. Be sydd wedi'n harwain ni at heddiw, lle mae llais Cymru sydd wedi bod mor wahanol i lais Lloegr wedi bod mor gryf, ydy newidiadau yn y blaid lafur, yn dyfe, sef ni wedi gweud sawl gwaith. Ddechreuon ni gyda Carwyn Jones yn sefyll cornel Cymru. Chi'n symud mlaen at Lafur Cymru yn dod yn deitl mwy cryf. Chi'n symud mlaen at ymbellhau pellach pan bod Jeremy Corbyn wrth y lliw efo Llafur. Chi'n symud mlaen at Covid, a dyna dwi'n dal i meddwl sydd wedi gwneud i'r gwahaniaeth penna, a chi'n dod at y canlyniad heddiw. Fydde Mark Drakeford eisiau anghofio am y Deyrnas Gyfunol na bydde fe eisiau newid hi, ond anghofio am San Steffan, mae teimlo fel tase hynny yn rhywbeth bydde'r blaid Lafur eisiau drafod, ac eisiau ddeall, ac eisiau ni ddeall tipyn bach yn fwy soffistigedig, falle. Na ddangos canlyniad Cwm Cynon hefyd, tra da chi'n siarad, Richard, ydych chi eisiau dod mewn yna? Mae'r cyfweliad yna'n dangos y gorau o Adam Price. Mae o'n siaradwr mor dda. Fel rwy sydd yn siarad o flaen myfyrwyr, os o'n i'n licio sy'n efo hanner i allu o, i dreithi mor hiawdol, mor hyderus. A mae yna, dio ddim wedi bod yn ymgyrch lle mae'r math yna o sgiliau. Falle bod gwleidyddiaeth ddim bellach yn, da ni ddim yn y byd lle mae yna gyfarfodydd cyhoeddus mawr, ond mae genna fo'r gallu, ond pa rôl mae o a'i blaid yn mynd i chwarae ydy'r peth canolog, a falle o'n ddim nôl at hynny. Ie, a trafod yn ei fori, siwr o fod. O ie, mae gen i fori hefyd, oes. Diolch am y tro, achos mae yna feddyg teulu yn ymuno ni, sydd ddim yn wleidydd, ond sy'n dallt y pethau ar y rheng flaen. Dr Eilir Hughes sy'n feddyg teulu yn Nefyn, croesato ni. Be newch chi o'r rôl y pandemig, os liciwch chi, yn y canlyniadau yma hyd yma? Wel, os oedd dwi'n meddwl bod y pandemig wedi rhoi cyfle i Llywodraeth Cymru, enwedig pobl Mark Drakeford a Bo'n Gething. Maen nhw wedi cael platfform cenedlaethol dyn. Maen nhw wedi cael platfform drwy Brydain fawr. A mae pobl wedi gweld beth ydy'r rôl nhw yng Nghymru a'r dylanwad a'r pŵar sydd ganddyn nhw. A wedyn arwain ni fel cenedl drwy'r blwyddyn hynod heriol yma. A be dwi'n ama falle beth sydd wedi digwydd ydy bod pobl wedi derbyn yr arweiniaeth hwn wedi gael ac yn fodlon parhau efo hynny, achos dwi'n meddwl bod pawb yn ymwybodol bod ni ddim allan o effaith y pandemig, os liciwch chi, mi ydyn ni fel gwasanaeth iechyd yn darparu'r iechyd rwan am flynyddoedd i ddod. Mi fydd effaith y pandemig ar y gwasanaeth iechyd, a felly mi fydd rhaid i ni fod efo arweiniaeth cry iawn, cadarn iawn yma yng Nghymru, wrth i ni drio fynd drwy'r cyfnod yma. A fel rhywun ar y rheng flaen, be ydych chi eisiau'r gwleidyddion? Pwy bynnag fydd mewn grym, ddi llun, llafur ar ben ei hunan, falle fe rhywun arall. Be ydy'r flaenoriaeth o ran? Taclo'r rhestra aros, beth sydd angen? Nid rhyw addewidion tymor hir, ond beth sydd angen fori nesaf? Dwi'n meddwl bod rhaid i, mae'n debyg na Llywodraeth Lafur gawn ni, mae rhaid iddyn nhw gydnabod gwendida oedd yn y gwasanaeth iechyd cyn i'r pandemig ddod. Doedd y gwasanaeth iechyd yng Nghymru ddim mewn sefyllfa iach yn o'i hun o gwbl, a wedyn daeth y pandemig ar ei phennu. Mae rhaid i ni rwan wirioneddol deall pwysigrwydd rhoi gofal cymdeithasol ar flaen yr agenda. Heb gwasanaeth gofal yn y gymuned gref, yna mae'r gwasanaeth iechyd yn mynd i fod yn gwegian. Mae rhaid ni sortio hwnnw allan. Mae rhaid i ariannu fo'n iawn, a rhaid rhoi pwyslais ar y gwaith yna mae'r pobl yn ei wneud. Hefyd, dwi'n meddwl bod ni'n sylweddoli straen mae'r gwasanaeth iechyd wedi bod yn y flwyddyn dwytha yma, ac sut ydym ni'n mynd i allu, os liciwch chi, altro'r disgwyliad sydd ar ein cleifion ni. A dwi'n meddwl bod cyfathrebu clir yn holl bwysig. Mae'r cyfathrebu y sialensa da ni'n mynd i fod yn ei gwynebu, fel bobl wedyn yn medru deall be da ni'n mynd drwyddo fo. Mae'r cyfryngau wedi gwneud gwaith gwych yn y flwyddyn dwytha yn sgil y pandemig, ond dwi'n gobeithio wneud yna barhau, oherwydd da ni byth yn mynd i allu cyrraedd lle oedden ni cynt yn gyflym iawn o gwbl.
Wel, Dr Eilir Hughes, diolch o galon am eich amser heno ag a'ch gwaith chi drwy gydol wrth gwrs y pandemig. Diolch i'r meddyg teulu yn Nefyn fan'na, Dr Eilir Hughes. Mae yna wleidydd arall wedi'n cyrraedd ni, Luned Morgan, sy'n weinidog neu mi oedd, ag yn gwenu sy'n rhaid ei mwy. Diwrnod da. Gwenio glist i glist. O'n i ddim yn siŵr bore yma, mae rai fi weid, pan glon ni'r canlyniadau o Hartlepool, o'n i'n poeni'n ofnadw, ond beth sy'n amlwg nawr yw bod gwleidyddiaeth Cymru yn dechrau mynd yn wahanol iawn i beth sy'n digwydd dros y ffin yn Lloegr, a mae pobl wedi gwerthfawrogi arweinyddiaeth Mark Drakeford, a dwi'n meddwl bod lot o'r ymgyrchoedd lleol hefyd wedi helpu yn aruthrol. Mae'r ffaith bod ni wedi ennill y Rhondda nôl mewn ffordd mor anhygoel, dwi'n meddwl, yn dangos bod y peiriant yna ar lawr gwlad yn holl bwysig, a dwi'n gwybod bod Lee Waters hefyd wedi bod yn gweithio'n ddiwyd, dim jyst yn ddiweddar, ond dros 5 mlynedd i gadw'r sedd yna. Ond yr her ar ôl bron i chwarter canrif rwan, yn amlwg mae pobl Cymru yn eich cefnogi chi, ond ydych chi wedi addo bod yn newydd yn do, a ydych chi'n uchelgeisiol. Sut mae adnewyddu tra'n parhau mewn grym? Wel, dwi'n meddwl y peth cyntaf mae rhaid i wneud yw ddod mas o'r pandemig yma. Dyw i ddim drosodd, mae lot o waith i wneud i sicrhau bod ni'n mynd trwy'r trydydd ton, a mi ddaw trydydd ton, y cwestiwn yw pa mor fawr yw hi. Ydych chi'n gwybod hynny, ydych chi yn disgwyl y ni'n disgwyl trydydd ton, y cwestiwn yw pa mor fawr yw hi, a mae hwnna'n dibynnu ar sut mae pobl yn ymddwyn. A cyfnod clo arall o bosib, os Wel, angen? ni eisiau peidio cael cyfnod clo arall os allwn ni peidio cael un, wrth gwrs, ond hefyd wrth gwrs mae lot fawr o waith i ddal i fyny gyda'r NHS, gyda plant yn ysgolion ni, ac wrth gwrs gyda'r economi hefyd. Felly, wrth gwrs bod ni eisiau adnewyddu, a dyn ni'n eisiau colli'r cyfle yma, mae crisis yn dod gyda cyfle hefyd, a mae rhaid ni gymryd y cyfle yna. Ie, ac oedden ni'n clywed fan'na gan y meddyg teulu fan'na, bod y rhestr aros yn drychinebus cyn y pandemig. Hynny yw, oedden ni ddim yn match fit yn mynd mewn i'r pandemig yma, nagdan o ran gwlad a gwasanaeth iechyd. Na, oedd e'n broblem, ond wrth gwrs dwi'n meddwl dan arweinyddiaeth Mark Drakeford, mae pobl nawr wedi deall ein bod ni wedi rhoi blaenoriaeth, i ni mynd i barhau i roi blaenoriaeth i'r NHS. Ond chi o diachosi hynna yn de, cyn y pandemig? Mae pobl Cymru wedi lleisio barn heddi, a wneud ddoi, a maen nhw yn hapus gyda be ni wedi bod yn wneud. A dwi'n meddwl heddi dyle ni fel plaid fod yn llawenhau i bod nhw yn hapus gyda'r ffordd i ni wedi bod yn rhaid y gwlad. Fi wedi deud sawl tro pnawn yma, a heno bod gwleidyddion fel bysys, mae yna aelod llafur arall, Nia Griffith, yn ymuno ni o Lanelli, croeso ato ni, ac yn wyn o glist i glist a rhyddhad o ran eich etholaeth chi, Nia Griffith. Wel, wrth gwrs, ni'n falch iawn gweld Lee Waters cael ei hailethol. Achos wrth gwrs roedd hyn sef prif targed Plaid Cymru. Roedden nhw am gael Llanelli, ond maen nhw wedi ffili wneud a mae Lee wedi cael mwyafrif o 5,000, a mae hyn yn lot fwy na 300 na ble roedden ni 5 mlynedd yn ôl. So mae hyn yn cam bwysig, ond byth yn bod yn complacent, a beth sy'n eisiau nawr, wrth gwrs, ydy sicrhau bod ni yn delio ar economi fel mae pobl Cymru yn mwyn, ac yn gwerthfawrogi y ffydd sydd ganddyn nhw yn Prif Weinidog Cymru Mark Drakeford, ac yn gobeithio nawr byddwn ni yn gallu creu y swyddi ac yn helpu'r bobl ifanc fel dyn ni moyn i wneud. Ac os ydy Mark Drakeford yn gymaint o ased ac yn seren fel hyn a pobl yn licio fo ac yn gwerthfawrogi'r ffordd mae wedi delio ar pandemig, ydych chi rwan yn mynd i geisio i ddarbwyllo fo i aros ymlaen a peidio diflannu ar ôl 2 flynedd? Wel, wrth gwrs mae hyn yn dadl iddo fe, ond y ffaith yw, fel ydych chi'n gwybod, mae bobl yn gweld pa mor onest yw pa mae'n delio â phobl, mae'n cadw at beth mae'n dweud, mae'n glir am beth mae'n dweud, a fi'n siŵr bod e'n byd yn glir iawn gyda phobl yn y dyfodol hefyd. A da ni ddim efo'r mathemateg terfynol wrth gwrs, a da ni ddim yn gwybod os fyddwch chi'n cyrraedd y trothwy, ond os na fyddwch chi, fydda'n well gynnwch chi fwryddi fel Llywodraeth Leiafrifol neu troi at Blaid Cymru am dipyn o help? Wel, fel ydych chi wedi dweud, mae lot o ganlyniadau i ddod mewn cyn i ni gallu gweld
pa fath o Senedd bydd gyda ni. Achos nid yn unig y seddau sydd yn ôl yn yr etholiaethau, ond hefyd wrth gwrs wneud y calculations cymhleth iawn gyda'r restr. A bydd hynna yn cymryd amser, a wedyn yn syth yn ôl wedyn i ni gael y canlyniadau, a bydd ar ôl i bob blaid cael cyfle i weld i sefyllfa nhw, bydd hyn yn gallu cael i dadl. Ie, Griffiths. Diolch o galon am ymuno ni. Canlyniad arall wedi dod i mewn Pontypridd. Dyma ni, Mick Antonif, yn cadw Pontypridd gyda dros 5,000 o fwyafrif. Heledd fychan ar ran Plaid Cymru yn ail gyda 6,000 a 183 a'r ceidwadwyr wedyn yn drydydd. Dewch i ni weld yr gyfran. 42 i lafur Plaid yn ail a'r ceidwadwyr yn drydydd. A dyna ni y newid ers y tro diwetha, 2016 ar gogwydd o lafur i Blaid Cymru, 2%. Cyn i ni fynd at Rhodri ar y to, y pwynt yna, Mark Drakeford, mae o'n ased i chi'n amlwg. Fysa'n byd i golli o, fysa? O, yn sicr bydd fe'n beth i golli fe, achos fe yw'r dyn am y foment yna. Mae e'n ddyn sydd yn gwneud manylion, a dyna dwi'n meddwl na beth oedd pobl eisiau clywed. Mae e'n mor wahanol i Boris Johnson, ond nhw eisiau rhywun oedd yn saff, oedd yn edrych ar popeth cyn wneud penderfyniad, a rhywun difrifol am yr amser difrifol yma. Dwi'n meddwl bod hwnna wedi talu ffordd, ac wrth gwrs dwi'n meddwl bod y canlyniad yma yn dangos mae fe oedd y person cywir ar gyfer yr amser yma. A dyna fo yn y cyfri ar gyfer i etholaeth o Gorllewin Caerdydd. Da ni methu gweld os di'n gweddi. Mae'n anodd efo'r masgiau yma dydi, ond fi'n siŵr i fod o. Mae'n siŵr wedi blino. Ydy, ond dyna fo, mae'n edrych yn... Blwyddyn i ni cael. Da chi wedi blino Aluned Morgan? Mae wedi bod yn blwyddyn angredadwy. Dwi'n meddwl bod neb yn sicr sy'n yn y cabinet. I ni wedi bod yn gweithio yn ddi-baid ers blwyddyn. Felly, oedd mynd mewn i'r etholiad yma, lle nag ni wedi gweld golau dig am flwyddyn, a nawr dyn ni ddim wedi bod tu fewn am fus, felly mae'r gwahaniaeth wedi bod yn un eitha aruthrol, mae rai gweud. Ti wedi gyrnod y draed rwan. Gai, jyst o'r busnes, dwi'n Mark Drakeford yn ddiddorol iawn, o ran, os ti'n mynd yn ôl i etholiad cyffredinol 2019, pan gafodd y ceidwadwyr y noson anhygol na yng Nghymru, a cael y ffydd bod nhw'n mynd i wneud yn dda yn yr etholiad datganoledig nesaf. Ar y pryd, os da chi'n cofio, ddaru Mark Drakeford chwarae bron ddim rhan yn yr ymgyrch lafur, yn wahanol i Carwyn Jones, yr etholiad 2 flynedd cyn hynny. Doedd Mark Drakeford ddim yn rhan o'r ymgyrch, ac doedd o ddim wir yn ased i'r blaid lafur. Ond lawer iawn o bobl ddim yn gwybod pwy oedd o. Erbyn rwan, fo a Boris Johnson ydy'r gwleidyddion mwyaf adnabyddus yng Nghymru o ddigon. Mae o'n fwy adnabyddus hyd yn oed na Rhodri Morgan yn i'w breim ynde. A mae bobl yn hoffi o. A mae hynna jyst yn wedd newidiad llwyr yn sgil y pandemig ynddo. Ond dyn o'i amser yn debetan o ran dyn y manylion y par saff o ddwylo yma yn ystod pandemig. Mae hynny o bosib wedi helpu? Mwy na helpu, fi'n credu bod wedi bod yn rhan aruthrol o'r canlyniadau heddi. Fi'n cofio siarad ar y pryd efo rheini oedd yn gweithio yn y cefndir, a'n hwthau'n gweud, allwch chi fel llywodraeth wneud i bobl dalu am fagiau plastig, allwch chi wneud iddyn nhw roi optio allan o ran organau, ond os dyn nhw'n ffeindio mas bod chi'n gallu i cloi nhw'n i tai am 2 wythnos i bob diben, yn sydyn reit, maen nhw'n sylwi ar ddatganoli, mae ots gyda nhw pwysi wrth y lliw. A'r hyn lwyddodd ei wneud wrth gwrs, oedd drwy fod y par saff na ddwylo yn y pen draw bod hi'n gwbl amlwg bod pobl yng Nghymru wedi gwerthfawrogi hynny'n fwy na'r hyn welon nhw dros y ffin, a dyna sy'n ni'n gweld ar waith heddi. Diolch yn fawr am y tro. Beth am fynd am dro i'r to, y teras na, neu dwi'n siŵr bod y cocktails allan erbyn hyn ydyn nhw, Rhodri? Dal i aros am y cocktail, Bethan. Mi ddaw, cyn bore fori, nos y fori, pwy a oer. Gai droi'r ffocws yn ôl at yr economi am eiliad. Mae hwn yn adeilad yn safle adeiladu diddorol y tu ôl i mi. Hwb trafnidiaeth newydd i Gaerdydd, gorsaf fysiau i chi a fi ar gyfer y brifddinas. Clamp o beth, ond yn dangos falle bod yr economi yn symud rhywfaint. Mae yna fuddsoddiad, mae yna adeiladu yn digwydd. Mae John Derrick yn dal gyda ni, yr athro Dylan Jones-Evans hefyd. Symbol yn fyna, John, nad yw Cymru yn sefyll yn stond?
Na, mae'n amlwg wrth fi gyrraedd yn y ddinas hefyd. Mae yna adeiladau sydd wedi cael i wneud yn ystod y 12 mis diwetha. Mae'n amlwg fydd na fwy o fuddsoddiad mewn trafnidiaeth ac yn strwythyr yr economi gael bobl i symud o gwmpas y wlad. Safle adeiladu enfawr fan hyn, ond dych chi'n sôn wrthau hefyd, mae yna fusnesau bach wedi cael eu creu. Mae yna straeon o newyddion economaidd da wedi bod mas yn ystod cyfnodau di y pandemig. Ia, mae'n modd, pam amserion yn anodd, wel mae bobl yn greadigol iawn. Dwi hyd yn meddwl am enghraifft Rwsia pan oedd na dim caws yn Rwsia, nhw'n cael eu caws i gyd o Ffrainc, a wedyn ni fynaeth sanctions. Mewn oedd na 200 o gawsau yn Rwsia 5 mlynedd ar ôl ni. Mewn ffordd mae bobl yn gallu creu busnes a pam amser oedd yn anodd. A hynny wedi digwydd yng Nghymru? Wel, mae'n amlwg, mae yna bobl yn ffermydd wedi ffindo ffordd lle o'n nhw i gyflogi'r gymuned leol, a mae hwnna'n bwysig iawn, dwi'n meddwl, hefyd. Dylan Jones-Evans, a dyna i chi wedi weld pobl yn arallgyfeirio, yn creu'r busnesau bach yma, yn cynnig gobeith a dyfodol i'w hunain? Wel, mae'n ddiddorol iawn gweld beth wedi digwydd dros flwyddyn lle mae'r economi wedi cael ei gael lawr. Mae yna fwy o busnesau newydd wedi cael ei greu yng Nghymru bron i 20,000 na unrhyw adeg arall yn hanes economi Cymru. Felly mae hynna'n dangos bod mae pobl yn gweld y cyfleon, maen nhw yn gweld cyfleon i ddatblygu, busnesau sydd yn arloesol, ac felly mae hyn, dwi'n meddwl, yn bwysig i lle da ni am fynd dros y misoedd nesaf. Ie, pa mor bwysig yw'r mentergarwch yna ar gyfer adferiad ehangach yr economi o hyn ymlaen? Wel, os ydych chi'n edrych ar, oedden ni'n sôn yn gynharach am manifesto y Blaid Lafur, lle nhw'n canolbwyntio. Be o'n ddiddorol, lle nhw'n heb canolbwyntio, ac nhw heb canolbwyntio ar mentergarwch ac ar arloesi, ac yn bwysicach ar godi lefel cynhyrchiant yn yr economi. Os ydych chi'n gweld beth ydy'r problem fwyaf efo bob economi dros y byd, yn arbennig yma Mhrydain, ydy codi'r lefel yna o gynhyrchiant. Os ydych chi'n medru gwneud hynna, yr economi yn cadw yn isel, ar lefel isel iawn. John, beth am gyllid personol? Ydy pobl yn mynd i fod yn barod i wario unwaith eto? Pryd fydd hynny ac os arian gyda nhw i'w wario? Ia, cwestiwn da. Un o'r pethau mawr ni'n edrych arno yw'r savings ratio. Hynny yw faint o arian mae'r bobl yn dod i yn y banc yn hytrach nac yn gwario. Ac mae'n amlwg, os chi mewn safle le allwch chi ddim adael y tŷ, bod y savings ratio na wedi cynyddu cymaint yn y flwyddyn diwethaf ac mewn sawl man wedi dwblu yn effeithiol o ryw 10% i 25%. Ac felly mae'n gwestiwn pa mae bobl yn dechrau gwario pan fydd y savings ratio na mynd yn lawr. A mae bobl wedi prynu lot o geir ers i'r showrooms agor eto. Felly mae'n amlwg bod na ambell i beth. Mae bobl wedi defnyddio'r arian i wario yn yr economi eto. A sawl un yn ymestyn i tai enghraifft, ond rhaid cofio mae'r rheini sydd wedi colli swyddi hefyd ac mewn sefyllfaoedd llawer gwaith. Yn union, mae yna gymlethdod, achos mae'n amlwg bod pawb ddim wedi bod yn y sefyllfa yna, ond mae'r scheme furlough wedi helpu lot o bobl i aros a'i pen dros dŵr. Beth am yr hyn y dywedodd Fflir Jones wrthon ni'n gynharach, cadeirydd menter a busnes, i bod hi'n poeni'n fawr iawn ynglyn â'r cyfnod nawr ar ôl i ffurlough ddod i ben a phobl yn colli swyddi a busnes yn dod i ben bryd hynny? Wel, mae'n amlwg ta'r amser mwyaf anodd i'w gael rhyw fath o siso rhwng cymryd i ffwrdd rhai o'r manteision a twf yn yr economi, ac felly mae'n amser gymleth i gael hwnna'n reit, achos os chi'n rhoi gormod incentif i bobl i beidio mynd i gweithio, mae'n anodd iawn i gael nhw fynd nôl, a fi rai bobl wedi gadael. Mi fydd hwnnw'n bwynt pwysig iawn, yr incentives yna mae John yn sôn amdanyn nhw'n dod i ben a phobl angen y gwaith, angen y swyddi, angen yr arian, Dylan. Ia, mae hynna'n bwysig, ond dwi'n meddwl be rhaid ni gofio oherwydd beth wedi digwydd dros y flwyddyn dwytha, ydy'r ffaith beth wedi newid, a fydd wedi newid am byth. A un o'r pethau oedd yn ddiddorol iawn am manifesto eto, wrach y Llywodraeth nesaf, fel da ni'n gweld be fydd y Llywodraeth nesaf y Blaid Lafur, ar y ffaith o'n nhw eisiau 30% o weithwyr yng Nghymru i beidio fod yn y swyddfa, i weithio gartra neu be yn galw'r hubs yma yn y stryd fawr. Felly mae'r ffordd mae pobl am weithio o dan y Llywodraeth yma
y Llywodraeth newydd am fod yn wahanol, a wrth gwrs hefyd, sut da ni, oedd Hefin David, yr aelod senol Cyffili, yn deud heddiw yma, fod mae o eisiau gweld llawer mwy o ganolbwyntio ar cymunedau lleol, ar tyfu'r economi ar lefel lleol. A mae hynna'n tipyn gwahanol beth da ni wedi weld dros 20 mlynedd o Lywodraeth Llafur, lle mae gyd am ddod â cwmnïau mawr i fewn, yn lle canolbwyntio ar cwmnïau cynhenid, a gobeithio fydd hynna'n newid. Ac o'r lleol i'r rhyngwladol, ni'n clywed heddi am gyfyngiadau teithio ar fi'n cael ei codi ar gyfer pobl yn Lloegr, allwn ni mond disgwyl i bydd Cymru'n dilyn rhyw ben. Mae arian, mae cyllid yn mynd i groesi ffiniau cyn hir hefyd, John. Yn union, mae bobl am fynd dramor ac mae'n amlwg bod rhan fwy o bobl mynd i edrych mewn amser. Mae'n gwestiwn os ta flwyddyn hon neu flwyddyn nesaf. Yn y cyfamser, mae'n amlwg os ych chi'n trio cael gwesti yng Nghymru yn ystod nesaf, mae'n anodd iawn i ffindo lle aros. Ie, mae angen i beth o'r cyllid teithio yna ddod i Gymru yn hytrach na mynd mas. Le mae'r balans ar hyn o bryd, Elen? Na di, be mae pobl ddim ddeall ydy'r ffaith bod da ni fel pobl ym Mhrydain sydd yn teithio dramor am yn gwyliau, da ni'n gwario llawer mwy i fynd drosodd yn dramor i gael yn gwyliau, na da ni'n cael y nôl o ymwelwyr yn dod i fiewn i Brydain ac i Gymru. Felly, bydd hi'n ddiddorol iawn beth sy'n digwydd rha yma. Mae'r rhaid ni, mae'r dibyniaeth yna da ni wedi gael, mae'r rhaid i ail newid hynna. Ie, chi'n meddwl beth yw'r gwaniaeth? Hael. A wy'n credu bod hael y tu ond ti unrhyw blaid, Dylan. Un gair cyflym am yr Alban hefyd, gan weld beth sy'n digwydd yno, y posibilrwydd o ymgais ymdrech, ymgyrch arall am annibyniaeth. Beth yw'r cwestiynau sy'n codi ac yn deillio o hynny i chi, John? Wel, mae'n debyg fydd na fod arall yn amser, ond mewn ffordd mae'n fwy cymleth na tro diwetha, achos mae'r Deyrnas Unedig wedi gadael yr Undeb Ewropeaidd. Mae'r sefyllfa diwydiant olew yn wahanol iawn i'r tro diwetha oedd na referendwm, ac hefyd mae yna gymlethdod o achos y det sydd wedi cael ei greu gan y Llywodraeth, ac felly cyfran yr Alban o hynny fydd na ddadl eitha hir ynglyn â hwnna. Dyrys iawn, dyrys iawn. Diolch i chi, John Derrick, yr athro Dylan Jones Evans hefyd. Dyna ni am y tro. Rodri, ydy mae'r hael y tu hwnt i unrhyw blaid, fi licio hwnna. Fyddwn ni nôl ar y to cyn bo hir. Ond dewch i ni drafod, rwan ydy'r hael tu hwnt i chi, Luned Morgan, neu ydych chi'n gallu gwneud i'r hael? Ni wedi cael lot o hael yn ystod yr wythnosau diwetha. Mae wedi bod yn oer, ond mae wedi bod yn heilog tu hwnt. So mae pob un sydd bod yn yr ymgyrch yma, maen nhw gyd yn frown o fyna lan. Reit, dewch i ni groesawu Liz Safel Roberts, aelod seneddol dwyfor Meirionnydd, croeso ato ni. Sut ydych chi'n asesu'r diwrnod i Blaid Cymru? Wel, dwi'n meddwl o edrych yn ôl, mae wedi bod yn anodd iawn i ni fel Plaid cael yr un lefel o blatfform. Mae edrych ar y flwyddyn diwethaf, blwyddyn eithriadol, unigryw, wy'n gobeithio. Ac wrth gwrs mae gweinidogion y ddwy lywodraeth, San Steffan a Chaerdydd, wedi cael platfform sydd ddim wedi bod yn bosib i blaid fel Plaid Cymru. Ond wedi deud hynny, yn edrych ar y canlyniadau, dwi wedi bod yn nwyfo Meirionnydd trwy dydd a'r canlyniad fanna wedi bod yn arbennig ac ar hyd y gorllewin i ni, mae'r canlyniadau wedi bod yn arbennig. Ond mi'n beth mae rhaid i fi ddeud, mae'r profiad o ymgyrchu yn ychydig mwy bositif na rai o canlyniadau dyn ni'n profi ar hyn o bryd. Dwi'n teimlo bod na hadau rhyw newid i'r dyfodol. Y sgyrsiau dyn ni wedi cael ar stepan y drws, sôn am annibyniaeth, yn sôn am yr angen ymrag o bwerau. Does dim dwy waith bod ni'n gweld gwleidyddiaeth yn ymddwyn yn wahanol o ran y pleidiau yng Nghymru i'r hyn sy'n digwydd yn Lloegr, falle yn drawiadol y tro yma. Ac wrth gwrs, o edrych am y blynyddoedd sy'n mynd i ddod i'n rhan ni wan, mae yna bethau gwahanol, newidiadau trawiadol bosib iawn ar y gorwel. Ac yn ei bleithno, wrth gwrs, fydd Mark Drakeford ddim yn Brif Weinidog Cymru am byth. Mae wedi deud hynny yn barod hefyd. Felly mae Gwleidyddiaeth Cymru wedi rhoi ei hun ar lwybr gwahanol heddiw. Ond wy'n meddwl, gyda ymgeiswyr ni ym Mhlaid Cymru, mae'n rôl ni i liwio'r newid hynna yn rhywbeth bydd efo ni'r dyfodol.
Wel, yn sicr mae'n etholiad Cymreig iawn, dydy'n wahanol iawn i Loegr, a datganoli yn cael lot mwy o sylw. Mr Drakeford yn mynd, dyna'ch gobaith chi o adfywiad? Dydy gweld ydy'n poblogaidd mae'n mynd, neu oes na rhyw ffordd arall i Blaid Cymru? Mae gennym ni lu o ymgeiswyr newydd. Mi fydd gennym ni aelodau newydd yn y Senedd, ddweud o ddel. Bydd y reini yn wynebau newydd a ffres, yn llawn uchelgais. Y job i ni rwan di symud ymlaen gyda yn polisi ni sydd wedi bod ymhlith y rai mwyaf uchelgeisiol, progresif o holl bleidiau Cymru. I ni ddod ar egni, ar uchelgais, a'r brwdfrydedd na. I ni barhau gyda hynny a gwneud y gorau medrwn ni sicrhau. Mae ni sy'n symud agenda Cymru yn ei blaen. Achos hwnna sydd wedi bod yn rôl i Blaid Cymru erioed. Ydy Llafur wedi dechrau siarad eich iaith chi a dyna'r broblem i chi fel plaid, ond ddim yn mynd mor bell, ddim yn mynd tuag at annibyniaeth, ond mae Llafur yn siarad eich iaith chi o ran gwladgarwch yn dydy? Wi'n meddwl yr hyn, un ffordd ehongli'r hyn sydd wedi digwydd eleni yma ydy bod bobl wedi teimlo bod eisiau cadw at lle mae'r sawl sydd wedi bod yn y sefydliad yn barod. Bobl wedi glynu at hynny, sydd yn ddealladwy ar ôl y blwyddyn da ni wedi profi. Hwrach bod Llafur yn dewis, falle'n anfodlon cael ei symud ar hyd y llwybr mae Plaid Cymru yn dangos y ffôr. Hwrach bod hwnna'n digwydd, a mae hwnna'n ddiddorol felly i weld Cymru yn torri chwys ei hun. Ond dwi yn meddwl bod ni'n mynd i weld gwleidyddiaeth ar lefel Prydain Fawr ac ar lefel Cymru yn wahanol ac yn newid yn y blynyddoedd sy'n dod i'n rhan ni wan. A wy'n edrych ymlaen at weld sut mae'r aelodau newydd bu gan Plaid Cymru yn gallu cyfrannu at hynny. A mae Eluned Morgan yma yn y studio. Fysach chi yn gallu cydweithio fel dwy blaid wedi'r etholiad yma? Da chi'n siarad yr un iaith, dydych? Ni wedi gweithio gyda Plaid Cymru o'r blaen, ond wrth gwrs i ni'n gobeithio, dyn ni'n wedi cael y canlyniadau i gyd, ond ni dal yn gobeithio fydd na gyfle i ni wneud ei arbenn yn hynny. Mae dal yn bosibl i ni wneud hynny. Ie, so chi'n troi at y democratiaid rhyddfrydol tro yma? Na, ond i ni wedi wneud yn arbennig o dda. Felly gan i weld erbyn diwedd y noson os bydd angen i ni siarad gyda unrhyw un arall, ond dwi yn meddwl... Da chi'n ystyried hynny felly? Wel, dyn ni'n mynd i dechrau trafod hynny wrth gwrs. Da chi'n mynd trafod pethau fel o gwbl cyn... Dim gair? Dim gair. Fel cabinet, da chi rioed i trafod? Dyn ni ddim wedi trafod hi. O'n i yn glir iawn bod ni eisiau mynd mas i gael pob pleidlais ag pwy a wyr falle newn ni fod mewn sefyllfa lle fyddwn ni yn gallu arwen heb neb arall. Wrth gwrs, byddai hwnna'n golygu allwn ni wneud y manifesto i ni eisiau. Dwi'n meddwl bod e'n ddiddorol achos mae'r syniad yma bod ni wedi cymryd dillad Plaid Cymru. Ni oedd y plaid nath dilifro datganoli. Ni yw'r blaid sydd yn credu mewn bod yn wladgarol. A ni oedd wedi dechrau y system yma. Felly, dwi yn meddwl bod a beth sy'n ddiddorol hefyd, yw bod pobl Cymru wedi wneud i'n glir, na gyd oedd Plaid Cymru eisiau siarad am oedd annibyniaeth yn ystod yr etholiad yma. Mae pobl Cymru wedi troi cefner nhw arni. Liz Roberts, glywsoch chi, dyn nhw'n wedi dwy'n eich dillad chi o gwbl, dyma'r gwladgarwyr mawr y Blaid Lafur? Wel, mae ychydig bach yn drist i glywed Eluned yn deud hynny. Wrth gwrs, mae Blaid Lafur yn cadw ni yn gaeth ac ynghlwm wrth Llywodraeth yn San Steffan sydd yn i rhwymo nhw fel Llywodraeth yn y gorffennol rag gwneud y gorau nhw'n gallu gwneud dros Cymru. Byddwn ni'n gobeithio bod nhw'n fwy uchelgeisiol dros Cymru ac i sicrhau bod gen nhw yr offer yna sydd i hangen arnyn nhw i lywodraethu yn effeithiol. Ond wrth gwrs, edrychwn ni ymlaen i'r dyfodol, o ran Plaid Cymru os medra i ddeud, mae'n egwyddorion ni yn glir a dyn ni'n cadw wrth nhw. Diolch yn swnio sa chi'ch dwi'n cymryd a'r offer yna iddyn nhw i ni wneud hynny. Reit, byddech chi, Liz Roberts, ddim yn hapus i weld unrhyw fath o glymblaid? Mi fyddwn ni fel aelod o Blaid Cymru, a dwi'n meddwl mod i'n siarad dros yn hlaid fan hyn, mae gennym ni agenda o ran symud pwerau Cymru yn ei blaen, symud tuag at annibyniaeth, ac i wneud yn siŵr bod bobl Cymru yn cael y manteisiwn o ddatganoli fel mae annibyniaeth ydy'r cam resymegol nesaf. Mi ddawn ni wneud yn gorau i weithio pwy bynnag ffwr y medrwn ni i wireddu yr egwyddorion hynny.
Liz Saville-Roberts, diolch am ymuno ni. A bys hwnna'n bris i chael ei dalu, bydda unrhyw beth o'r gair annibyniaeth neu unrhyw lwybr caedrws yn syth? So ni ddim yn rhoi referendum na, dim ffordd. Ar sail... Dydy o ddim, gyda Senedd Cymru, ddim o pŵar i gynnal referendum ar annibyniaeth. Na, ond dwi ddim hyd yn oed yn ddadl dylen i fod yn cael. Mae'n amlwg nad oes mandat gyda nhw o'r canlyniadau ni wedi gweld heddi. Felly, dwi'n meddwl bydde pobl Cymru yn ddiolchgar i neb bydden ni yn mynd ymlaen nawr, hyd yn oed i drafod cael unrhyw fath o referendum ar annibyniaeth. A mae hwn, mae'n bwynt mae Dylan i orwerth yn neud ar golwg 360 sy'n ddifyr dwi'n meddwl. Hynny yw, ni'n siarad yn hermau bod y canlyniad heddiw yn dangos bod llais Cymru yn wahanol iawn i Loegr yr Alban, bod hynny'n rhyw fath o lwybr mae Liz Saville-Roberts yn cyfeirio ato fel i gyfeiriad gwahanol. Ond fe allech chi edrych yn y fewn wahanol y gallech, sef dweud, wel yn ystod Covid, ar yn ystod y cyfnod na lle oedd pobl yn wirioneddol yn poeni a diddordeb yn yr hyn oedd yn digwydd mewn gwleidyddiaeth, bod nhw wedi gweld bod llafur wedi gallu wneud pethau'n wahanol yng Nghymru fel oedd hi. Felly bod dim eisiau mwy o rymoedd, hynny yw mae'n gweithio ddwy ffordd yn dydy, a dydy hi ddim yn ddadl syml honno. A beth mae pobl wedi gweld yw beth sydd gyda ni ar hyn o bryd yw'r gorau o'r ddau fyd. Nawr wrth gwrs mae yna broblemau gyda setliad fel mae hi, ond ar hyn o bryd mae pobl Cymru wedi gweud bod nhw'n hapusach, ac wrth gwrs mae'n rhaid chi gofio bod lot o bobl wedi pleidleisio dros y toriad yma hefyd. Y broblem sydd gan, mae'n diwrnod llafur heddiw, dwi'n teimlo'n gyndyn iawn o ddechrau dweud ond yma de. Ond mae yna broblem o ran gweledigaeth gyfansoddiadol Cymru, sef does na ddim digon o gefnogaeth iddo fo i wneud o'n reality. Rwy'ch chi ddeud yn union yr un peth am weledigaeth cyfansoddiadol o blaid lafur Gymreig. Radical federalism, federaliaeth radical, gwedd newid y deyrnas gyfunol, oedd Carwyn Jones yn eistedd fan hyn yn gynharach yn siarad am cydnabod sofraniaeth, y pedair diriogaeth. Pethau sydd mor bell o take back control, Brexit, get Brexit done. Rydych chi ddim, mae o'n agendor, a problem llafur Cymru rwan ydy maen nhw'n amlwg yn taro tant efo pobl Cymru. Rydych chi ddim gwadu hynna am eiliad, ond does gennyn nhw ddim y grym yn Llundain i allu gwireddu'r weledigaeth yna ar gyfer dyfodol y Deyrnas Unedig. A does gan y blaid geidwadol yn Llundain ddim diddordeb o gwbl yn gwrando nhw. Da ni wedi cael hyn, mae Eluned yn mynd i wybod hyn o well na bron neb. Drosodd a thro ers referendum 2016 ar Brexit, mae Llywodraeth Cymru wedi awgrymu pethau adeiladol a wedi cael ei hanwybyddu yn gyfan gwbl bob tro. Felly mae gen Plaid Cymru broblemau, gallwn ni drafod hynny, ond mae yna her enfawr i'r blaid lafur Gymreig yn y lle cyfansoddiadol yma. Wrth gwrs, a ni'n derbyn hynny, ond dwi yn meddwl bydd yn ddiddorol i weld beth sy'n digwydd yn yr Alban. Falle bydd hwnna yn newid y drafodaeth, achos hwnna, bydd rhaid i nhw dal i sylw at hwnna, ac wrth gwrs fydden ni wedyn yn cael yn cymryd yn y slipstream o'r drafodaeth yna. Ond a phob dyledus barch, be sy'n ddiddorol am yr ateb yna, ydy, da ni'n disgwyl yr archibiaeth o'r rwla arall. Hynny yw, maen nhw'n gorfod cymryd y sylw o'r Alban, achos da ni'n gwybod na nhw ddim cymryd sylw o Gymru. A dyma di gwendid sefyllfa, nid yn unig Cymru, ond rwan fel y blaid sy'n mynd i fod yn llywodraethu Cymru. Dyma di gwendid sefyllfa llafur Cymru hefyd o'n i de. Dyna di'r broblem. I ni'n derbyn bod angen newidiadau yn y cyfansoddiad. Mae Brexit wedi wneud hynny'n hollol glir i ni. A dwi'n meddwl bod pethau fel y deddf ddarchanedd sengl Prydeinig wedi dangos bod nhw'n gallu tanseilio math o bolisiau ni eisiau dod mewn yn nhw. Ond pa newidiadau yn y cyfansoddiad ydych chi eisiau? Wel, parch, fwy na dim byd arall, beth sy'n eisiau parch. A parchu y Senedd, a parchu'r ffaith bod gyda ni pwerau eisoes. Maen nhw'n mynd i gymryd rheini i ffwrdd, neu o leia tanseilio nhw. O dan y cyfansoddiad fel mae ar hyn o bryd. Felly, mae yna broblemau gyda ni, ond dwi ddim yn meddwl bydd y toriad yn gallu anwybyddu yr hyn sy'n digwydd yn yr Alban. Yn chwarter wedi 9, da ni'n disgwyl 2 ganlyniad o ran yr etholaethau, dim ond 2 sydd ar ôl Bro Morgannwg a Gorllewin Caerdydd, etholaeth Mark Drakeford ei hun. Da ni'n disgwyl hynny heno, gobeithio y rhanbarthau pwy a wyr fori, ond da ni gyd yn ôl fori. Dwch ni'n mynd am dro i Gaernarfon. Ydy Catrin yna? Helo, Catrin.
Ydw fi yma am falchwyd bod gwestiwn dy fi unwaith eto. Ni yn y galeri wrth gwrs, a byddai'n rhyfedd bod ni yma a bod ni ddim yn trafod celfyddydau ac effaith y flwyddyn sydd wedi bod a'r hyn sydd i ddod o ran heriau dros y flwyddyn nesaf. Angwesteion ni i gyd yn y maes yna. Mae gen i Seiriol Dos o'r pen pella. Mae e'n gadeirydd y Côr Dref yn Nghaernarfon, Marged Rhys wedyn sy'n gweithio i Mentrau Iaith Cymru, hefyd yn wyneb cyfarwydd fel aelod o fand plu wrth gwrs, a hefyd Gethin Evans, cyfarwyddwr Cwmni Theatr y Franwen. Falle na i ddechrau gyda ti, Marged. Ni wedi cael peth yn newyddion cadarnhaol o ran y celfyddydau yr wythnos hon. Bydd tafwyl yn mynd yn ei flaen yng Nghaerdydd fel rhyw fath o ddigwyddiad arbrofol wythnos i heddi fel ni'n deall. Yw hynny wedi bod yn galondid i ti fel rhywun sydd yn y maes? O'n sicr, a hefyd i rhwydraeth y Mentrau Iaith, wrth gwrs Menter Caerdydd sydd tu ôl i tafwyl, felly mae'n galonogol tu hwnt o gael gweld digwyddiadau yn dechrau adfer, gan bod digwyddiadau cymunedol yn graidd i waith y Mentrau Iaith dros Gymru. Ond i fi fel cerddor, mae'n braf gweld yr cyfleoedd o berfformio'n byw, hefyd yn dychwelyd yn ôl. Ond fel het arall, fel trefnydd gigs efo 4-6 yma yng Nghaernarfon, da ni, wel, ar stop a deud y gwir, gant a gwaith gwirfoddol ydi o, a fel nifer o drefnwyr gigs dros Gymru sydd yn gwirfoddoli, dwi'n meddwl mae o'n her reit fawr i wynebu i ddod nôl fewn i drefnu gigs. Ia, cymryd y cyfrifoldeb yna yn wirfoddol, a mae'n siŵr falle bod hwnna'n her sy'n ychwynebu chi, Seiriol, yn gadeirydd côr ag ati. Beth yw'r heriau i chi? Siwn mae'r misoedd nesau'n edrych i chi fel côr? Wel, dwi wedi dechrau ymarfer y 2 nosau diwetha yn yr awr agored hyd at 30, a mae hynny'n wych. Chydig o brofiad ganddo ni o drefnu'r rhain yn yr awr agored nawr yn ystod Covid, nathon ni gwrdd yn Hydref hefyd. Ond mae'n faich mawr i gymryd cymryd iechyd diogelwch, eich aelodau chi, eich ffrindiau chi, a dych chi ddim eisiau i bobl fod yn sâl, dych chi ddim eisiau i bobl golli allan. A mae hwnna'n rhywbeth sy'n mynd i fod yn anodd iawn i ddychwelyd ohono fe bobl gwirfoddol ydy. Sut ti'n cael yr hyder, y profiad a'r sgiliau i allu cynnal y math yma ddigwyddiad? Sut ti'n gallu dod o pobl yn ôl at ei gilydd? A mae côr gwirfoddol ydyn ni, dyn ni'n cyfrannu dyn ni'n perfformio yn y theatr yma sy'n broffesiynol, dyn ni'n recordio, mewn studios recordio, dyn ni'n raglenni teledu, mae steddfod, lle fydda ti mae steddfod heb gorau, a mae'r rhain i gyd yn ddigwyddiadau proffesiynol sy'n dibynnu ar y celfyddydau gwirfoddol yng Nghymru, a mae gwybod sy'n mae hynna'n dod yn ôl yn anodd, a mae gweld rhywbeth o tafel dod yn ôl yn wych, ond mae hwnna'n sefydliad lle ni bobl ar llawr gwlad, weithiau sy'n teimlo bod ni angen bach mwy o help. Byddech chi'n dymuno wedyn fod Cymru falle yn dilyn y sefyllfa yn Lloegr lle maen nhw wedi dweud ar y cynhara y bydd cyfyngiadau cymdeithasol yn cael eu codi ar yr unfed ar hugain o fe hefyd. Fydde hynny'n codi y pwysau oddi arnoch chi neu penderfyniadau felly. Fyddech chi moyn rhywbeth fel yna? Bydda i raddau, ond ti wedyn yn dibynnu ar hyder y bobl i ddod ato ti, a ydyn nhw'n teimlo'n saff, a dyn ni wedi wir gweithio'n galed i roi digwyddiad ein aelodau ni sy'n teimlo'n ddiogel, a dwi'n cymryd y dyddiad yna'n Lloegr efo pinsiad sylweddol o halen. Ydyn ni wir ymhen 6 wythnos yn mynd i fod gyda dim cyfyngiadau, dwi'n mwyn siŵr os yw hynna'n realistig. Na chwaith yn saff. Felly, dwi'n mwyn gwybod, mae wedi bod yn ddefnyddiol i gael ambell o ddyddiad i anelu ato fo, achos fel pwyllgor, dwi'n gallu dweud wrth yr aelodau, o fyddwn ni nôl yn y man, ond dwi'n siŵr os fydde rhoi y math o addewid afrealistig fel sy'n Lloegr wir o werth yn y pen draw. Gethin, gyda atoch chi fel cyfarwyddwr Theatr y Franwen, mae'n siŵr bod y flwyddyn diwethaf wedi bod yn heriol, ni wedi clywed yn gymaint heddi sydd wedi bod yn sôn am yr heriau. Yn edrych ymlaen, o chi ddim faswch chi'n hyderus iawn yn yr unfed ar hugain o fe hefyd yma. Beth yw'ch cynlluniau chi fel cwmni theatr? Mae yna lot ar y gwaith. Mae yna lot o gynlluniau gyda ni ar gyfer gwaith yn yr awr agored dros yr haf. Cynnyrchiadau yn dechrau dod i'r amlwg eto, achos bod yna rhyw fath o glydr wedi dod o ran pryd fedrith digwyddiadau digwydd eto, a mae yna cyfnodau dros y flwyddyn diwetha lle di hwnna ddim wedi bod yna, sydd wedi gwneud o'n rili heriol, ti'n mynd. Ond o ran, tu hwnt i'r ham a lle sy'n ni'n hoffi gweld ni'n mynd, ydy cydweithio efo'r Llywodraeth mwyn datblygu'r celfyddydau fel arf i ni, wrth i cymunedau adfer wedi'r pandemig. Dwi'n meddwl mae'n real gyfle wrth i nhw'r allan hwn i arloesi. Da ni'n wlad fach, allan ni gydweithio mwyn rili defnyddio'r celfyddydau. Tu hwnt i'r cynnyrchiadau arbennig sydd ar yn llwyfannau ni, mwyn sicrhau bod iechyd a lles yn cymunedau ni yn gwella ar ôl y cyfnod yma, a bod ni'n dod o cymunedau gwahanol at ei gilydd mwyn sicrhau cymunedau cydlynol yn hwnna. A beth bydde hwnna'n, chi'n sôn am cydweithio gyda'r Llywodraeth, beth sy'n angen arnoch chi i wireddu y math yna o beth?
Gael sgwrs ac eglurder ynglyn â pryd da ni'n gallu neud pethau ynghyd â buddsoddiad ychwanegol ac mae'n costio'n fwy. Arian, bydd angen arian. Peth, achos mae gweithio o fewn cyfyngiadau Covid yn ddrytach. Ond dwi'n meddwl, yr alfen holistig yna o be mae'r celfyddydau'n gallu neud i ni, dwi'n meddwl dyna sy'n ni'n really hoffi gweld fel blaenoriaeth gan y Llywodraeth yn symud allan o hwn. Ie, achos fydd yna Dafydd Ellis Thomas, wrth gwrs, oedd yr aelod, oedd y dirprwy weinidog a chyfrifoldeb dros ddiwylliant ag ati. Pwy bynnag fydd yn y Llywodraeth nesaf, fydd yn berson newydd a chyfrifoldeb. Beth fyddech chi'n gofyn iddo fe neu hi fod yn blaenoriaethu ar gyfer y celfyddydau? Wel, swn i'n dweud buddsoddi yn isadeiledd yr diwydiant mewn ffordd. Yn ystod y flwyddyn diwethaf, da ni wedi colli yr llwyfannau i bobl ifanc i allu tyfu eu sgiliau nhw a datblygu yn y maes celfyddydol. Dwi'n meddwl am fandiau ifanc falle sydd fel arfer mewn cyfnod heb Covid, cyn Covid, bydde wedi cael eu profiad gyntaf o gigio mewn canolfan gymunedol, a dydy hynny heb fodoli yn ystod yr flwyddyn diwethaf. Oes ma' 'na rywfaint o gefnogaeth wedi bod i'r artistiaid sydd yn gweithredu ar hyn o bryd yn broffesiynol, ond da ni'n mynd i golli, blynyddoedd o fandiau posib y dyfodol drwy beidio cael yr isadeiledd yna yn ystod y flwyddyn diwethaf ac o bosib o hyn ymlaen wrth ddod allan o Covid. Gethin i chi fel sy'ch chi'n cyd-fynd â hwnna? Ydw, dwi'n artistiaid llawrydd dros y flwyddyn diwethaf. Mae rai ni ffeindio ffordd mwyn ail-ddechrau'r sector yma fel bod yr artistiaid a'r gweithlu llawrydd yn gallu dod nôl i'r sector i weithio. Dwi'n pryderu amdan faint sydd wedi gadael y sector dros y flwyddyn diwethaf. A ble chi'n meddwl, hynny yw, faint o her fydd i gael nhw nôl? I nhw wedi mynd a newid cyfeiriad gyrfa, dyna bych chi'n poeni? Mae amrywiaeth, dwi'n meddwl. Rhai wedi newid gyrfa, rhai falle dros dro, a mae dal cyfle i ddod ar weithlen yn nôl i ni, ond mae angen y gwaith yna. Felly, angen ail-ddechrau. Angen ail-ddechrau. Seiriol, mae 3 ohonoch chi yn byw ac yn gweithio yn yr ardal hon. Argraffiadau o Gaernarfon, felly, Seiriol, y gymuned sydd ohoni yn fan hyn. Beth fydd yr heriau cymunedol yn dod mas o'r flwyddyn sydd wedi bod? Wel, i fi, beth sydd yn dod allan o'r etholiad yma ydy yn Arfon, dyn ni wedi pleidleisio am Sian Gwenllian a wedi cynyddu pleidlais, a dyn ni'n mynd i gael Llywodraeth llafur neu llafur ychydig o Blaid Cymru, sydd i fi yn wych achos mae'n wrthodiad o'r meddylfryd asgell dde, cul o Brydeindod a gwrth Undeb Ewropeaidd o'n i'n poeni oedd ni'n mynd i gael, nath ni gael os o dretha. Mae'r pleidleisio yna wedi mynd yn ôl, a da ni falle'n dod yn ôl at gymdeithas chydig bach mwy gwaraidd. Mae hon yn ardal sydd efo heriau cymdeithasol, felly mae'n wych i fi bod ni'n mynd i gael llywodraeth chwith neu canol chwith sydd yn mynd i drio helpu'r bobl yma, a nid bod y pobl yma wedi cael ei swyno gan ryw eithafiaeth, bod nhw'n dod yn ôl at y tir canol yng Nghymru o leia. Seiriol yn sôn o'n obeithiol iawn fyna. Marged, beth o'ch rhan chi? Mae tipyn wedi digwydd yng Nghaernarfon yn ystod y pandemig, bobl yn tynnu at y gilydd cymunedau ag ati. Os na rhywbeth chi'n teimlo, mae Caernarfon wedi dysgu am ei hunan yn ystod y cyfnod hyn? Yn sicr, mae prosiectau fel Cofis yn Curo Corona a Porthi Pawb yn dangos grym cymuned yn sicr yn Caernarfon a hefyd yn lleoliadau eraill dros Gymru. Mae wedi cael ei, mae'n dangos gwerth pobl yn dod at ei gilydd a cydweithio fel cymuned i sicrhau nad oes na neb yn dioddau a wrth edrych ymlaen i'r Llywodraeth newydd rwan, dwi'n meddwl bydd hwnna yn sicr yn flaenoriaeth iddyn nhw i ateb y gofynion yna yn sicr mae Caernarfon wedi dangos i bŵer, dangos y gwerth yn y gymuned. Mae'n nod yn cadarnhaol i orffen y sgwrs Mel. Diolch yn fawr i chi, Gethin, Seiriol a Marged, a nôl atoch chi yng Nghaerdydd. Diolch Catrin, mae wedi nosi yma yng Nghaerdydd, a da ni dal i fynd yn ein studio etholiad ni ar ben yr adeilad yma. 38 o'r 40 o ganlyniadau wedi i cyhoeddi. Da ni'n aros am Gorllewin Caerdydd, etholaeth Mark Drakeford ei hun wrth gwrs, a Bro Morgannwg hefyd, a Rhanbartha i gyd, heb ddechrau cyhoeddi canlyniadau nhw wrth gwrs. Falla rhain dod heno, falla fori. Pwy a wir dwch i ni ofyn i'n gohebwyr ni ar draws Cymru gan ddechrau efo Aled Huw ym Bro Morgannwg. Sut mae'n edrych, Aled? Nos y dda, croeso nôl i neuadd goffa'r Bari Bethan. Fellwch chi weld falle bod y byrdde tu ôl i fi'n wag erbyn hyn.
Mae'r tomenni yn cael ei roi yn ddestlus tu ôl i fi. Mae'n flin bod fi'n cuddio yr olygfa yna. Mae hwnna'n gweithio chi bod y cyfri ar gyfer yr etholaeth a'r fi'n dod i ben. Mae'n awirio ambell i bleidle sy'n dal i achosi bach o bembleth i'r carfannau. Hyn allai weithio chi yw bod ni'n disgwyl Jane Hutt yma yn ystod yr 20 munud nesaf. Mae ei chefnogwyr hi, y criw llafur, yn edrych yn weddol gyfforddus erbyn hyn. Dyn nhw sicr ddim yn clochtar, ond maen nhw weld yn dawel hyderus. Mae'r wen wedi diflannu o dimau y ceidwadwyr yma beth bynnag am nawr. O ran cyfri yr rhanbarth, i ni gwybod yn bendant na fydd yna gyfri fan hyn. Heno yma, mae yna wirio wedi digwydd yn ystod y prynhawn, ond y cyfri ddim yn dechrau yma tan bore fori. Felly ni'n disgwyl y canlyniad ar gyfer etholaeth rhywbryd falle rhwng 9 a 10 o'r gloch. Croeso i bysedd. Wel, yn wahanol fan hyn yn Llandysul, maen nhw'n dal i gyfri ar gyfer rhanbarth canol a gorllewin Cymru. Dwi ddim yn cael bod yn yr un stafell ar rheini sydd yn cyfri, maen nhw mewn stafell arall, ond ni'n gweld beth sy'n digwydd ar sgrins, hynny oherwydd cyfyngiadau Covid wrth gwrs. Mae'r neuadd fan hyn yn Llandysul wedi gwagio yn eitha sylweddol ers i chi fod yma diwetha, hynny ar gyfer canlyniad etholaeth Ceredigion wrth gwrs. Y tîmau bron i gyd wedi gadael erbyn hyn. Yr unig gynrychiolwyr sydd yma ar hyn o bryd yw cynrychiolwyr Plaid Cymru a thîm bychan o Blaid Diddymu y Cynulliad. O ran y canlyniad, wel beth allwn ni ddisgwyl? Maen nhw wedi sicrhau ni y bydd na ganlyniad heno y gallai hynny fod mor hwyr a hanner nos mae'n debyg. O ran y canlyniad, fel o'n i'n gweud, beth allwn ni ddisgwyl? Wel, mae'n debyg bod llafur yn bosib yn mynd i ennill 2 sedd. Un i Blaid Cymru, mae'r tîm Plaid Cymru yn eitha sicr y bydden nhw'n ennill o leia un o bosib 2 sedd. Beth am y democratiaid rhyddfrydol? Jane Dodds, ei harweinydd Cymreig sy'n ar ben y rhestr iddyn nhw, dim golwg ohoni hyd yma, ydy hynny'n arwydd falle nad yw'r democratiaid yn rhyw hyderus iawn o ennill 1 sedd o gwbl. Ni'n gobeithio dod â chanlyniad i chi heno, fe allai hynny fod yn eitha hwyr mlaen. Wel, mae fel y bedd yma yng Ngheu Conna, yr holl weithwyr fi'n gweithio mor ddygyn drwy'r dydd wedi mynd adre ers rhyw awr bellach. Y prif swyddogion ni aelodau'r wasg ac ychydig o gynrychiolwyr o'r pleidiau sydd ar ôl. Y cyfri wedi gorffen ar gyfer y cyfri rhanbarthol yn etholaethau Delyn ac Alun a Glaned Dyfrdwy ac aros am y ffigurau o etholaethau eraill yn y gogledd ydan ni cyn cael canlyniad rhanbarth y gogledd. A'r pleidiau sydd yn edrych yn obeithiol falle, y ceidwadwyr Plaid Cymru, rhai wedi sôn am gael 2 sedd yma, a fydd abolish wedi gwneud digon i gael sedd ar y sedd rhanbarthol yna. Mae'n anodd deud ar hyn o bryd. Yr amser gaethon ni yn gynharach oedd tua 9:45. Does na ddim byd wedi newid ar hynny, felly da ni yn dal i obeithio am ganlyniad cymharol gynnar yma yn y gogledd, ac mi ddown ni a hwnna i chi yn y man. Gobeithio. Wel, maen nhw dal yn obeithiol o gael y canlyniad ar gyfer rhanbarth gorllewin De Cymru yma yn neuadd Brangwyn yn Abertawe. Fel ych chi'n gallu gweld, maen nhw wedi hen orffen cyfri fan hyn, wedi cyfri etholaeth gorllewin Abertawe. Maen nhw wedi cyhoeddi'r canlyniadau rhanbarthol ar gyfer yr etholaeth honno, hefyd Dwyren Abertawe a Gwyr, ond maen nhw'n aros am y canlyniadau o ardal Castell Nedd Port Talbot a Phen y Bont hefyd. Nawr mae llafur wedi ennill pob un o'r seddi etholaeth yn y rhanbarth. Maen nhw wedi gwneud hynny ym mhob etholiad ers 1999, felly dim disgwyl sedd rhanbarthol iddyn nhw. Byddwn ni'n cael 4 wyneb newydd yn Senedd Cymru achos bod Lloyd, Bethan Syed o Blaid Cymru, ddim yn sefyll ar y restr tro yma, na chwaith Susie Davies o'r Ceidwadwyr, Caroline Jones, gynt o UKIP yn sefyll fel aelod annibynnol, ddim yn debygol o gael sedd chwaith. Mae'r Ceidwadwyr yma o hyd, mae Plaid Cymru yma o hyd sy'n arwydd i bod nhw'n obeithiol o allu rhannu'r seddi yma. Mae gobeth cael canlyniad rhywbryd ar ôl 10 o'r gloch. Bethan a Gwyn a Dafydd a Galed, diolch o galon i chi. Maen nhw'n edrych yn drist iawn ac yn unig iawn yma na dydeiriad. Fel y bedd, meddwl Dafydd, maen nhw eisiau cwmni, maen nhw eisiau panad. Drian ohonyn nhw. Drian ohonyn nhw.
Ia, y rhestr yma, popeth yn edrych yn iawn i chi, Luned Morgan? Wel, sy'n ni'n gobeithio cael yn sicr y top y rhestr, sy'n ni'n gobeithiol o leia cael yr ail. Dwi ddim yn amhosibl i ni gael y trydydd, ond bydde hwnna yn stretch mawr, dwi'n meddwl. Ond mae'n dibynnu ar sut mae pethau yn cwmpo allan tu'r diwedd, ond dwi ddim yn amhosibl. A'r mathemateg, y rhanbartha yn allweddol, dydy, Richard? Ydy, ac dyma lle mae'n rhywbeth reit rhyfedd o fetholiadau datganoledig, bod y newid mawr i gyd yn dod yn y diwedd. Reit, so da ni wedi bod trwy'r dydd, da ni yma, dwi'n pryd, sawl awr da ni wedi bod yma bellach. Dal i fynd. Ond da ni dal i fynd, a da ni wedi cael 2 etholaeth hyd yma yn newid, ac os o ddaled hyw yn rhaid rhyw wink bach i ni, mae Bro Morgannwg, mae Jane, y rhyfeddol Jane Hutt yn mynd i dal i gafel. Ond felly, dim llawer o newid yn yr etholaethau, ond da ni yn mynd i gael newid mawr yn yr 20 sedd sydd yn weddill, ynda. A nid jyst personnel newydd, felly mae yna bobl newydd yn dod i fewn, ond yna 7 sedd UKIP, wel, mae'n anodd dweud wrth gwrs, ond ar hyn o bryd mae'r bleidlais y dde boblyddol yn yr etholaethau wedi bod yn wan iawn, yn wanach o lawer nag o'n i wedi dychmygu. Felly, mi allwn ni weld newid go fawr yn reit yn y cam ola yna, pan da ni gyd yn barod i fynd adra a di cael llon bol. Da ni'n mynd adra. Da ni'n mynd adra. Pwy sy'n mynd adra? Ydy hi'n hopeless i reckless? Da iawn. Mae'r maths jyst rhy anodd i weithio mas fi'n ofni. Ond plaid i ddim i'r cynulliad, y Senedd. Ia, ydyn nhw Ni wedi trafod sawl gwaith, fi ddim yn credu bod pobl yn deall yn iawn y gwahaniaeth rhwng y bleidles gyntaf a'r ail. Rhai pobl yn defnyddio'r ail bleidles fel pleidles brotest, y dyna ni, ynddo fe. Rhai pobl wastad yn rhoi hi'r un blaid ac yn y blaen. Ond yn sicr tro hyn, fel o'n i'n dweud, nid jyst newid wynebau, ond fydd yna newid pwy sydd yn eistedd yna. A dwi ddim yn meddwl bod pobl chwaith yn deall pam bod y newidiadau mawr mae'n digwydd ar y funud ola, beth yw'r seddi rhestr yma felly. Ond yno i fi golled seddi rhestr yma felly, ond yno i fi golledu maen nhw'n amlwg, yno i adlewyrchu'r blaid mewn rhambarth, sut maen nhw wedi wneud, os nag ydyn nhw wedi ennill seddi. Ond dyna lle daw'r stwff diddorol, ac efo 7 sedd yn arfer bod i UKIP, dros ranniad rheini sy'n mynd i fod yn bwysig. Nôl i'r to, dwi'n meddwl. Nôl at Rodri. Beth am yr un yma, cronglwyd cloncan. Wi ddim yn siŵr chwaith, bydd rhaid i fi ddefnyddio'r geiriadur. Cronglwyd to cloncan yn cydweithiwr ni, Ifan Gwyn Davies oedd honna. Gewn ni air dy fe falle bore dydd llun, efe? Ta beth, yma, mae Melanie nôl gyda ni a Fflir hefyd. Melanie, pryd o'ch chi me? Yn gynharach heddi, ddo, wy'n colli trac ar amser. Pwy a wir. Beth yw'ch teimladau chi erbyn hyn? Chymod be, dwi'n teimlo'n eitha fel bod heddi wedi bod yn rhwystredig. Dros ben, ti'n be, dwi'n hoffi bach o drama yn gwleidyddiaeth, okay? A dydy hwnna heb digwydd heddi. Falle neitha digwydd fori, dwi'n gobeithio bod Richard yn iawn, bod jyst wrth ni rhoi'r gorau iddi mi, bydd rhywbeth yn digwydd, ond dwi'n mynd o beithiol iawn. Ie, mae Bethan wedi bod yn tynnu cos. Drwy'r dydd yn dod ynglyn â'r cocktail ne, gewn ni mas fan hyn ar y terrace, ond dim byd yn shaken not and stirred ynglyn â'r etholiad yma, hyd yma. Beth sydd wedi creu argraff? Beth yw'ch argraffiadau chi? Yn fy marn ni, dylsyn na fod dim un plaid rili llangoferchu hunan heddiw, chymod, reit, dyn ni'n weld llafur yn cynnyddu eitha gyrau nhw mewn rai seddi, ond seddi mi oedden nhw'n dal ta beth, maen nhw wedi cipio un. Ond, ti'n modd, hyn oed ceidwadwyr, fesyn nhw wedi gallu gwneud a lot well na maen nhw wedi. Wrth gwrs, mae heddiw wedi bod yn diflas i Plaid Cymru, a mae'r pleidiau llai ddim wedi creu pentost i unrhyw un. Ie, beth amdanyn nhw? Roedd disgwyliadau ohonyn nhw dadle hefyd ynglyn â'i llais a faint o le oedd iddyn nhw yn y trafod yn ystod yr ymgyrch. Ie, o'n i'n syni, ti'n modd, oedd gan y plaid ddymu'r cynulliad wedi cael gymaint o lais yn yr ymgyrch hyd at heddi a ddoi. Yn amlwg, maen nhw heb cael yr effaith mi fesyn nhw wedi gobeithio. Falle mi gawn nhw fori, ond actually, dydw i'n meddwl fydd nhw'n gwneud gymaint a nhw wedi disgwyl. A heirw, falle bod dwi'n credu oedd y ceidwadwyr gwir yn nyrwys a faint o effaith fesyn nhw'n cael ar y pleidlais clasurol, ceidwadol. Dwi'n credu oedd angen nhw poeni gymaint. Fflir Jones, cadeirydd menter a busnes. Pan ddaw'r cyfarfod cyntaf ne, gyda Llywodraeth Nesaf Cymru, beth fydd eich neges chi? Am beth fyddwch chi'n galw? Beth sy'n angen ar gymunedau gwledig a busnesau gwledig Cymru?
Wel, mae angen dipyn o help i ddod dros yr effeithiau'r pandemig yn amlwg, ond gyda lwc bydd hwnnw ddim yn fesur gormodol o hir dymor. Ond mae Brexit yn stori wahanol yn dydy, a da ni'n disgwyl fyddwn ni angen gweld be ydy cynlluniau y Llywodraeth mwyn cael gagendor sy'n mynd i economaidd sy'n mynd i gael ei achosi gen Brexit. Faint o arian fydd ar gael i gymharu fo faint o arian oedd ar gael o'r Undeb Ewropeaidd. Be ydy cynlluniau mynd i fod o safbwynt adeiladu ar brosiectau gwych fatha cyswllt ffermio ag ati sydd wedi bod i gefnogi'r sector amaeth a ballu. Be ydy'w planiau nhw o safbwynt siortio tlodi digidol? Mae hwnnw'n broblem fawr yng nghefn gwlad Cymru. Plant ffermydd a felly methu defnyddio'r we yn eu cartrefi gan bod nedlodi digidol. Mae'n lawer iawn o bethau sydd fe'n edrych ymlaen i glywed be ydy'w planiau nhw. Mae hynny'n bwynt diddorol. Dewch i ni ymlaethu tlodi digidol a'r cysylltiad band eang yna, neu gysylltiad syml gyda'r we, wedi bod mor bwysig yn ystod y flwyddyn ddiwetha i deuluoedd yng Nghymru wrth i'r plant ddysgu gartre. Ydy, a dyn ni'n clywed am dlodi digidol ar draws ystod o blant o wahanol gefndiroedd wrth gwrs, ond yng nghyd-destun cefn gwlad, sef y cyd-destun dwi mae i drafod heno yng nghyd-destun menter y busnes, mae o'n broblem fawr i blant sydd ddim yn byw hyd yn oed mewn pentrefi bonedd diffyg gallu cael gafel ar broadband a bethu allu gwneud i gwaith cartrea. Os oes fwy nag un ar y we ar yr un pryd, anghofiwch chi, mae hwn yn rhywbeth sydd angen i daclo, dwi'n meddwl. Ond yn rhywbeth sydd wedi cael ei grybwyll ers blynyddoedd hefyd, ond yn dal heb ei ddatrys? Ydy, mae'n waith wedi cael ei wneud, ond y gwirionedd amdani, a mae'r pandemig wedi rhoi sbiendrych ar hynny, yn dangos nad ydy'r broblem ddim wedi mynd i ffwrdd ynda. Melanie, chi'n nodio'ch pen at hynny? Ie, dwi'n merch cefn gwlad, dwi'n abres, dwi wedi ar ffarm tua 3 milltir tu allan. Dyn ni yn tŷ, dwi'n byw gyda rhieni fi, mae'r 3 ohonon ni'n trial gweithio o gatre, a mae'r syniad o cael band eang cloi, just yn fath o breuddwyd, a mae wedi gwneud gweithio gatre hynod y galed. Mae teulu fi fel arfer yn gweithio yn Lloegr, maen nhw wedi dewis trial gweithio yng Nghymru dros y cyfnod clo. Nawr mae angen nhw gwneud dewis, i nhw eisiau parhau i rhedeg y busnes tu allan o Gymru neu Lloegr, ac yn ffodus, os mae band eang neu dim digon cloi, mi fydd rhaid nhw'n mynd i Lloegr, maen nhw'n cael effaith mor uniongorchol o hwnna. Reit, felly mae'n broblem o ran addysg yn ôl fflir, mae'n rhwystyr i fentergarwch a busnes yn ych chi. Gorllewin Caerdydd, mae'n ddrwg dy fi, Melanie, mae dyn ni ganlyniad yn etholaeth Mark Drakeford. I call orders, Constituency Returning Officer for the Cardiff West constituency declare that the total number of votes given to each candidate was as follows. Mae Paul Orders, swyddog canlyniadau etholaethol ar gyfer etholaeth Gorllewin Caerdydd yn datgan fod cyfanswm nifer y pleidleisiau a roddwyd i bob plaid ac ymgeisydd unigol yn yr etholiad rhanbarthol yn Gorllewin Caerdydd fel ag y ganlyn. Rhys Ab Owen, Plaid Cymru, the Party of Wales, 5,897 votes. Rhys Ab Owen, Plaid Cymru, 5,897. Captain Beanie, 95 votes. Captain Beanie, 95. Lee David Patrick Canning, abolished the Welsh Assembly Party, 682 votes. Lee David Patrick Canning, abolished the Welsh Assembly Party, 682. Mark Drakeford, Welsh Labour, 17,665 votes. Mark Drakeford, Llafur Cymru, 2015, 665. Sean Driscoll, Welsh Conservative Party candidate, 6,454 votes. Sean Driscoll, ymgeisydd Plaid Geidwaladol Cymru, 6,454. David Peter Griffin, Green Party, 1,287 votes. David Peter Griffin, Plaid Werdd, 1,287. Heath John Marshall, Welsh Liberal Democrats, put recovery first, 803 votes. Heath John Marshall, Democratiaid Rhyddfrydol Cymru, adfywio yn flaenoriaeth, 803. Neil John McAvoy, Propel Wales Needs Champions, 3,473 votes. Neil John McAvoy,
Propel, mae Cymru angen pencampwyr 3,473. Nick Mullins, Reform UK, 175 votes. Nick Mullins, Reform UK, 175. Therefore, I give public notice that Mark Drakeford is duly elected as the member of the Senedd for the Cardiff West constituency. Felly rwyf yn datgan bod Mark Drakeford wedi iawnethol fel aelod o'r Senedd ar gyfer etholaeth Gorllewin Caerdydd. Ie, Captain Beanie yn llongyfarch prif weinidog yma a Mark Drakeford yn gyfforddus iawn gyda mwyafrif o 11,211 a'i fwyafrif o tro diwetha'n 1,176, felly cynnydd o ryw 10,000 yn ei fwyafrif o. Yn brif weinidog wrth gwrs ers Rhagfyr 2019 yn 66 oed. A dyna fo yn dychwelyd i'r Senedd yn gyfforddus iawn, yn gyn ysgrifennydd iechyd. Ac da ni am aros am ei araith o, dyna fo yn mynd i'r llwyfan i anerch gwylwyr a'r genedl a'i othelwyr Mark Drakeford. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n mynd i fod yn byr achos mae'n hwyr yn y nos. Thank you all very much indeed. I'm going to be very brief given the time in the evening. Thank you to the presiding officer and particularly to all the staff who have worked so hard and stayed so late in the extraordinary circumstances of this election. Can I thank my opponents from the mainstream parties during this election for the democratically respectful way in which this campaign has been conducted. I really appreciate that very much, so diolch yn fawr iawn I chi gyd. I must, of course, thank all my supporters who have worked throughout this campaign without having a candidate here to work with them for so many evenings and parts of the last month. You have been absolutely fantastic. My agent, Selwyn Hughes, once again, but everybody who's played their part. Diolch o galon I chi gyd. And of course, mostly and mainly to the residents and citizens of the Cardiff West constituency for once again placing their faith in me and in Welsh Labour to represent them at the Senedd over the next 5 years. Diolch yn fawr, thank you all very much indeed. Mark Drakeford yn diolch i'w gefnogwyr ac yn dychwelyd i'r Senedd yn ddyn bodlon iawn, dwi'n siŵr, a'r ffigur yma'n drawiadol iawn yn dydyn nhw, Bethan. Wel, ydyn, hynny chi'n gweld y bleidlais o ddiolch yn chi. Chi'n gweld, mi oedd y nifer oedd yn pleidleisio i'w weld, oedd hi'n brysur, oedd i weld fysa pobl yn dymuno yn yr etholaeth hwnnw i bleidleisio. Ond wrth gwrs, chi'n gweld yn Gwymp Plaid Cymru effaith propel hefyd ar dadleuon lleol fuodd na ar y bleidlais. Psychodrama mewnol mae Plaid Cymru yng Nghorllewin Caerdydd wedi byw drwyddo fo dros y blynyddoedd dwytha. So, well ni egluro, Neil McAvoy yn gadael Plaid Cymru ac yn, propel amdani. Mae'n un o'r pethau diddorol iawn am noson Blaid Cymru yn gyffredinol ydy bod etholaethau targed nhw wedi bod ar chwal yn yw am wahanol resymau yn Llanelli yn Gorllewin Caerdydd ymlaen â Gwent. Maen nhw wedi bod yn llanast ac felly o ran I targedau nhw mae wedi bod yn amhosib. Wrth gwrs mae Mark Drakeford wedi ennill o led cae a mi fydda fod I ennill o led cae beth bynnag dwi'n meddwl dan yr amgylchiadau, ond mae o'n drawiadol fod Plaid Cymru mewn ffasiwn anrefn yn ei sedda targed. Bod Rhys a Bowen, wrth gwrs, ar y rhestr yn dydi, ar frig rhestr Plaid Cymru, felly pob gobeith iddo fe'n bersonol I gyrraedd y Senedd. Dowch i ni ddod â chyn, di'r prif weinidog, gyn arweinydd Plaid Cymru, Ewan Jones, I mewn ato ni ar y wal fawr rithiol croeso ato ni. Mr Jones, be newch chi o'r canlyniadau heddiw? Wel, mae nhw'n ganlyniadau siomedig wrth gwrs i'r blaid, yn dydyn, mae'n rhaid cydnabod hynny, ond wrth gwrs oedd hi'n etholiad o dipyn o sialens efo'r Covid yn gefndrefn iddo fo, ac o dan yr amgylchiadau yna, dwi ddim yn credu y gallen ni fod wedi disgwyl llawer iawn gwell na beth ni wedi cael. Ac wrth gwrs mi alle y canlyniad wella wrth i'n noson yn dyn I flaen, fel ydych chi gyd wedi bod yn cyfeirio ato fo, mae nifer y seddi ar y rhestra wrth gwrs i'w ddod I mewn, a dwi'n cofio'n iawn yn etholiad 2007,
bod hynny wedi ychwanegu'n eitha sylweddol at y niferoedd gaethon ni bryd hynny. Be ydych chi'n meddwl sydd wedi mynd o'i le i Blaid Cymru? Wel, dwi'n meddwl bod yna'n byd mawr wedi mynd o'i le, ydych chi'n gwybod? Oherwydd os ydych chi'n... Be sy'n ddiddorol ydy bod y pleidiad mewn grym yn yr Alban, Lloegr a Cymru, gyd wedi gwneud yn dda. Bob un ohonyn nhw am wahanol resymau, mae'n debyg, ynddo? Ond mae wedi bod yn etholiad anodd, ddim yn gallu mynd allan i ymgyrchu yn yr un ffordd a be mae rhywun wedi arfer i wneud. Ac wrth gwrs hynny wedi golygu bod ni wedi methu cael y neges drosodd mewn ambell i le. Yr holl sylw oedd wedi bod yn naturiol iawn i Mark Drakeford fel prif weinidog yn ystod cyfweliadau oedd yn gwneud yn ystod Covid, bron bob dydd ar y teledu, profil o wedi codi'n aruthrol uchel. Ac mae o'n wir i ddeud, wyddoch chi, bod hyd yn oed cefnogwyr mwyaf pybyr Plaid Cymru yn talu teir yn gedig efo am y gwaith nath o'n ystod y cyfnod yna. Ie, ac Adam Price ei hun wedi gwneud hynny. Ond oes na beryg bod chi fel rhyw hen diwn gron yn rhoi'r esgusodion yma? Hynny yw, ydy mae wedi bod yn etholiad gwahanol iawn i bawb y tro yma, a mae'r prif weinidogion yn yr holl wledydd wedi cael y sylw ynglyn â'r pandemig. Ond wedi dweud hynny, mae'n wastad yn etholiad anodd. Dych chi wastad yn deud hynny, unau'r sylw, y cyfryngau, Prydeinig, neu mae yna wastad fai ar rywun arall. Ydy'n amser i Blaid Cymru edrych arnoch chi'ch hun? Na, dwi'n mynd rhoi bai ar neb yn gwirionedd. Dwi'n meddwl bod yna bai ar neb yn yr ystyr. Mae rhaid cydnabod bod Covid wedi cael dylanwad ar y canlyniad, a fel dwi wedi dweud. Mae'r un peth wedi digwydd yn yr Alban, yr un peth wedi digwydd yn Lloegr, bod y pleidiau oedd yn llywodraethu wedi gwneud yn arbennig o dda. A beth sy'n ddiddorol ydy, wrth gwrs, nad ydy'r ceidwadwyr ddim wedi gwneud cystal yng Nghymru ac oedden nhw wedi disgwyl i wneud. Felly mae bob blaid yng Nghymru ar wahân i Blaid Lafur i ryw raddau wedi dioddau. Ond mae yna un pwynt dwi'n meddwl y gallwn ni wneud, am dwi'n meddwl bod nifer o'ch panelwyr chi yn ystod y diwrnod i bod yn cyfeiriad, sef bod angen cryfhau perianwaith Blaid Cymru ar lawr gwlad ynddo. Dydy o ddim yn... Pan ydych chi'n edrych ar y canlyniadau yn y gorllewin, o Sir Fôn i lawr i Gaerfyrddin, ydych chi'n gweld y mwyafrifoedd sylweddol yma, a dydy hynny ddim drwy ddamwain, ac mae o nid yn unig oherwydd bod gennych chi aelodau da, ond mae yna berianwaith yno. A'r broblem ydy mewn nifer o'r ardaloedd target, a o'n i'n clywed Richard yn sôn amdanyn nhw, dydy perianwaith Plaid Cymru ddim cystal a dylai fo fod mwyn sicrhau buddigoliaethau. Da chi angen nid yn unig y polisia ac ar arweinwyr a strategaeth etholiadol, ond da chi angen trefniadaeth ar lawr gwlad, a mae hynny'n amlwg yn rhywbeth fe rhaid i ni edrych arno fo yn sgil y canlyniad yr etholiad yma. A gai dyna'r newid mwyaf sydd ei angen, neu os angen meddwl am newid trywydd, oedd annibyniaeth a gwthio'r referendwm ar hyn o bryd, oedd hynny'n iawn, oedd chi'n gyffyrddus â hynny yn bersonol? Wel, a bod yn onest, ydych chi'n bod, mae yna rhywbeth yn iawn yn does, bod chi'n gosod allan eich prif bolisi mewn ffordd mor glir. Ac wrth gwrs, da ni wedi bod yn arddel y gair annibyniaeth ers 2003 mewn gwirionedd, a mae wedi dod yn fwy amlwg fel mae bob etholiad yn dod yn ei flaen. Mae'n anodd deud yn dydy, dwi ddim yn credu bod yr etholiad yma ydy'r prawf, os liciwch chi, ar y polisi yna, oherwydd fyswn ni'n hoffi weld o mewn etholiad lle mae yna dipyn gwell cyfle, os liciwch chi, i arweinwyr fel Adam Price gael ei lais digwydd. Oedd hi'n anodd iawn iddo fo'n dweud. Ar y naill llaw, oedd disgwyl iddo fo gefnogi be oedd Llafur yn ei wneud a peidio bod yn rhy ferniadol. Ar y llaw arall, o rhaid iddo fo dorri i dir ei hun o safbwynt greu y stori felly. Ac oedd hi'n anodd iawn, a dwi'n derbyn bod hynny wedi bod yn anodd iddo fo tro yma. Tro nesaf dwi'n credu y bydd cyfle, dwi'n meddwl, i weld ydy'r polisi'n gweithio na i peidio ynddo. Wel, cyn ddirprwy brif weinidog, oedd mewn Clymblaid a Dafydd Ellis Thomas yn canu clodydd Cymru'n un yn gynharach ar y rhaglen. Oes angen rhyw fath... Gyda llaw, o'n i'n cytuno fo, mae hwnna di'r llywodraeth orau mae Cymru wedi gael. Ni faswn i'n deud hynny, mae'n defnydd. Breaking news! O, da iawn. Dwi wedi colli'n ffordd wan, dwi'n gwybod beth oedd y cwestiwn. Ie. A falle bydd e'n angen i Mr Drakeford godi'r ffôn, falle bydden nhw'n cyrraedd y trothwy, falle bydd dim angen unrhyw fath o gefnogaeth. Tasa angen bore fori, be fydda'ch cyngor chi i Adam Price? Oedd hi'n braf fod yn ddirprwy i Lafur? Wel,
Dwi'n meddwl mae'r pwynt, os gai gyfeirio at un o'r pethau ddeud Dafydd Ellis Thomas, un o'r pethau sy'n braf mewn bod llywodraeth ydy bod chi'n gallu gwneud rhywbeth. Da chi'n gallu delifro rhywbeth. Dwi'n meddwl, mae digon hawdd weithiau yn dydi fod yn sôn am be byddech chi'n neud, be byddech chi'n mewn llywodraeth. Ond mae angen i Blaid Cymru gael y profiad o fod mewn llywodraeth. A'r unig ffordd feda'r pobl gael hyder yno chi ydy bod chi wedi bod yn llwyddiant mewn llywodraeth. Yn naturiol, doedd y canlyniad yn 2011 ddim yn adlewyrchu os liciwch chi, ac yna gamgymeriadau oedden ni wedi gwneud oedd yn gyfrifol o bosib am hynny. Ond mae bwysig iawn i blaid fod mewn llywodraeth mwyn i bobl gael parch ato chi ac i arddel ffydd yno chi fel bleidydd. Yn heimlad i ydy na fu na ddim angen trefniant y tro yma, oherwydd mae'r ffigurau fel maen nhw'n dod allan yn edrych yn debyg i mi, bod llafur yn debyg o gael rhywle rhwng 28 a 30, rhywle yn y maes yna. Wedyn yn y cyfeiriad yna, dwi ddim yn meddwl bydden nhw ddim, fydd Mark Drake fod am bwysau i fynd i hun. A dwi'n meddwl bod hynny'n gamgymeriad oherwydd mae yna heriau mawr yn gwynebu llywodraeth yn ystod y blynyddoedd nesaf yma. Ac mi hoffwn i weld rhyw fath o drefniant bydd yn golygu bod yna mwyafrif ar ochr progresif os liciwch chi Gwleidyddiaeth Cymru yn medru cario drwad rhai o'r pethau gwbl angenrheidiol. Fydd Mark Drakeford, bod gynno fo fwyafrif o safbwynt nifer aelodau, fydd o'n gallu gwneud pethau radical iawn yn ystod y 5 mlynedd nesaf. Fe gynno fo mae'r niferoedd i wneud hynny, ac weithiau mae angen dod at y gilydd i sicrhau bod ni'n gallu gwneud pethau hollol bwysig. Mae yna rei newidiadau sydd angen yn y gwasanaeth iechyd, yn y maes addysg. Os oes gennych chi ddim mwyafrif, da chi'n gallu gwneud nhw. Felly fysach chi yn croesawu gweld clymblaid arall? Wel, dwi'n meddwl bod hynny yn ymarferol yn y cyd-destun presennol, achos bod y niferoedd ddim yna. A dwi'n meddwl bydd perianwaith y Blaid Lafur. Dwi'n cofio yn 2011, oedd Llafur, dwi'n meddwl, efo 29, a ni'n efo 11, a Llafur wedi penderfynu wedi mynd i hunain. Hynny ydy, oedd pobl yn disgwyl y bydd yna Cymru'n un yr ail, ond ddigwyddodd hynny ddim na ddo. Ac dwi'n meddwl bod perianwaith Llafur yn gyndyn iawn os liciwch chi o ystyried hynny pan mae'r niferoedd mor agos i biafrif. Da chi'n colli'r byd gwleidyddol Ieuan Jones eisiau colli'r bod yn y cyfri? Wel, chi'n bod beth sy'n rhyfedd, o'n i'n gwrando ar Carwyn Jones yn siarad ar y rhaglen chi'n gynharach, a fan ta'n deud na dwi byth yn eich gadael chi'n de. A wedwch chi, mae yna gyfnodau lle dwi ddim yn ei golli o gwbl. Ond beth sy'n creu'r cyffro di diwrnod etholiad a cyfnod yn arwain i fyny etholiad. A mae rhai mi gyfaddau, mae'r hen buzz yna, yr hen deimlad bod pethau'n digwydd yn dal i gael gafel arnoch chi. A fedrwch chi beth osgoio, ydych chi wedi bod yn y byd gwleidyddol, dio beth yn eich gadael chi mewn gwirionedd. Wrth gwrs, dwi'n fyddai 72 nesaf ac allan ohoni, ond chi'n dal i deimlo rhyw elfen o chi bod gennych chi ddiddordeb yn beth sy'n mynd ymlaen. Wel, mae Joe Biden yn un, dydi? So, dyna ni, comeback. Ydy, mae ond, dwi'n meddwl bod Dwi'n meddwl bod yn ddigwydd yn achos Ieuan Jones. O, diolch o galon am eich cwmni chi heno, Ieuan Jones. Ie, falle byddwch chi ddim angen clymbleidio fo neb. Dyna'r gobaith i Eluned Morgan go to gobaith, ond beth sy'n ni'n licio wneud yw talu teyrnged i Dafydd Ellis Thomas sydd wedi bod yn llywodraeth gyda ni. Mae wedi bod yn blesar i weithio gyda fe dros y blynyddoedd diwetha. Mae wedi gwneud cyfraniad yr Etholiad. Dwi'n meddwl bod mae rhaid tanlinellu faint o gyfraniad mae wedi wneud at bywyd gwleidyddol dros degawdau. Mae wedi bod wrthi ers bod e'n 70 mlwydd oed. Felly dwi'n meddwl bod hi'n werth cofnodi. Mae dyma ddiwedd ar ei yrfa gwleidyddol etholedig wrth gwrs byddai'n cario ymlaen yn hir ar glwyddi. O, ie. Ie, a dyn ni yn nodi'r bobl yma sy'n gadael y llwyfan, Lian Wood, Dafydd Ellis Thomas yn gawr arall. O, yn bendant, a mae'n hawdd anghofio'r ddyddiau fel heddi, yn dydi, dyn ni siarad am ffigurau, ni'n siarad am fathemateg, a mae gyrfaoedd pobl yn dod i ben, weithiau ddewis, ond weithiau dy ddim, a mae hynny'n hynod o greulon. Chymod, ni wedi cyfeirio at Lian Wood yn sicr, a mae rhywun yn meddwl, chymod, chi eisiau bod yn anrhydeddus pam chi'n ennill a cholli, a mae rhywun yn gobeithio bod pawb wastad yn cofio hynny o bob plaid, achos mae'n tuff, yn dydi, a mae'n tuff i'r staff hefyd, weithiau mae rhywun yn anghofio bod nhw, chymod, yn sydyn reit, na ddim job, yn dyfe, ni ddim job i'r un person beth bynnag. Chymod, dwi'n meddwl person arall sydd wedi bod yn bwysig iawn yn Wleidyddiaeth Cymru sydd ddim wedi cael lot o sylw cyhoeddus, di Ann Jones ynde. Wel, Ann Jones,
Ond, a David Melding yn arall, mae bobl sydd wedi bod yn bwysig iawn. Tu ôl y llenni, mae David Melding wedi bod yn ffigwr cyhoeddus, ond os da chi'n edrych dan y wyneb, dan y bonnet o ran sut mae'r blaid lafur Gymreig wedi llywodraethu Cymru yr holl flynyddoedd yma, mae hi wedi bod yn, wel, ti'n mynd i wybod mwy na fi, ond mae hi wedi bod yn bwysig iawn y fyna, ac yn ffigwr cysylltiol ynde. Lot o, mae yna rhyw fath o gylchoedd yn cyfarfod, y Man Jones yng nghanol, lot ohonyn nhw. A dwi'n meddwl mae'r ffaith bod ni wedi colli y sedd yn dangos bod yna bleidlais personol iddi hi yn yr ardal yna. Felly, wrth bod ni'n colli'r pobl yma, mae yna berygl bod ni'n colli'r sedd hefyd wrth i nhw fod wrth i ers gymaint o Ond hefyd, mae hefyd yn bwysig dweud bod yna bobl aruthrol a dalentog yn dod i fewn, ynde. Felly, dychmod, mae'n ennill a colli bob tro yn does. Wel, dwi'n lot o fenywod yn dod mewn, a dwi'n meddwl bod hwnna yn broblem y tro yma. Wel, ni wedi cael cwestiwn ar trydar ynglyn â hynny. Be mae'r canlyniadau ni ddeud gan Catrin a'r drydar, diolch yn fawr am y cwestiwn, o ran y gyfran merched dynion? Wel, pan oedd y Senedd yn cael rwan, oedd 47% o'r aelodau yn fenywaidd. Y tebygrwydd, da ni'n gwybod yn iawn eto, wrth gwrs, beth sy'n mynd i ddigwydd fory, ond tebygrwydd ydy y bydd o'n llai. A mi fydd o'n llai am reswm syml, a dwi'n jyst mynd i ddeud o, yn syml, sef, dydy'r blaid geidwadol ddim yn poeni lot am gydraddoldeb a chydbwysedd rhwng y rhywiau. Felly, po ora maen nhw'n wneud, y lleia o ferched sydd yna yn sgil hynny. Mae'r blaid lafur wedi bod yn ymrwymiedig iawn i hyn. Mae Plaid Cymru hefo'i system. Mae'r ceidwadwyr yn dweud na i hyn. A felly, oherwydd bod yna ferched amlwg wedi camu o'r neilltu, neu wedi cael ei bwrw o'r neilltu yn achos Susie Davies, mae o'n mynd i fod yn, mae'n debyg fydd y canran merched yn is, fos ni'n dychmygu. A'r cynulliad ar y dechrau, Betsan ar y llwyfan rhyngwladol fel model yn dod. O'n i'n mynd i weid, hynny ar draws Ewrop, oedd pobl yn dod i weld sut oedd hyn wedi digwydd, a'i digwydd yn naturiol oedd e, a nid yn unig merched yn y cynulliad fel oedd ar y pryd, ond oedd merched mewn llywodraeth, hynny oedd merched yn y cabinet hefyd, hynny oedd yna ferched yna mewn swyddi o bwys, a mae gweld unrhyw beth fel a'n camu am yn ôl, yn biti, yn dydy'n amlwg, achos oedd yr cynulliad ar y pryd yn awyddus iawn i wneud y pwynt fod hwn yn gam ymlaen. Mae rhaid chi gydnabod felly cam yn ôl. Mae'n cyrraedd y 10 o'r gloch na bron a bod. Da ni am ganio ymlaen, dwi'n meddwl. Da ni'n mynd i aros am Bro Morgannwg. Wel, mae Ewan Jones wedi bod yn gwylio drwy'r dydd. Chwarae teg iddo fo. Ni ddim metal. Dewch ni edrych ar sefyllfa'r pleidiau felly ar y graffeg hyd yma. Dyma ni Senedd Cymru, sefyllfa'r pleidiau. Na, dyn ni wedi mynd syth i'r Alban. Wel, dewch i ni wneud yr Alban, da ni yma, a dda ni nôl at Gymru. Ar SNP ar 39, Democratiaid Rhyddfrydol ar 4, Ceidwadwyr ar 2 sedd, Llafur ar 2, a dyna ni, ydyn ni'n gallu mynd nôl at y rai yng Nghymru. Na, dan, ddim am y tro, ond da ni'n gwybod, 38 wedi cael ei cyhoeddi, 39 erbyn hyn, Bro Morgannwg ar ôl, a da ni'n disgwyl Llafur fan'na. Os ydych chi fferm, os chi'n ddigon lwcus, peidiwch byth betio hi'n erbyn Jane Hutt. Fel ni jyst yn gweud. Sawl gwaith ydi dist yma yn rhagweld bod Jane Hutt yn ffarwelio ar Senedd, ond yn ôl pob sôn, mae'n teimlo'n saffach nag y bu. A dwi'n meddwl, os ydy hi'n cyrraedd nôl, mi fydd o'n ganlyniad rhyfeddol, ac yn dysteb nid yn unig i berfformiad Llafur, ond iddi hi hun, dwi'n meddwl bod o'n bwysig, mae gen hi bleidlais bersonol yn y sedd yna. Ond o ran hanes y blaid lafur fel plaid ar draws Prydain, dwi'n meddwl bod yna unrhyw un, fydd Eluned falle'n gwybod, dwi'n meddwl bod yna unrhyw unidog erioed wedi dal grym. Am gyhyd, na. Gyhyd, grym fel gwnidog, sydd yn beth rhyfeddol a dweud y gwir. Mae yn anhygol, a mae'r gwaith mae hi'n rhoi mewn yn anhygol. A'r ffaith bod hi yn agos iawn at Mark Drakeford wedi bod yn help aruthrol iddo fe, bod e'n gwybod beth bynnag sy'n digwydd, bydd hi yna yn gefn iddo fe. Mae hwnna wedi bod yn bwysig iawn, dwi'n meddwl, iddo fe. Ac oedd hi'n bwysig iawn o ran, da chi wedi bod yn siarad am glymbleidio, Bethan, o ran y glymblaid Cymru'n un, oedd hi'n ran ganolog o'r drafodaethau yna, oedd hi'n reit ar y cychwyn y mlynedd. Oedd hi'n fixer, yn dweud? Yn arall, mae'n ynghanol bob un o'r cylchoedd yna. A drwy'r cyfnod Covid hynny, oedd yna raglen deledu dilyn yn doedd, sut oedd pethau mewn cyfarfodydd. O'ch chi'n gweld bod llais Jane Hutt yno fel oedd Luned yn awgrymu yng nghlist Mark Drakeford yn weddol gyson. Weithiau mae modd anghofio
hynny o'r tu allan rhywsyd, ond o'n chi weld ar waith yn fewnol. Mae'r graffeg am manylion y sefyllfa yng Nghymru wedi cyrraedd. Dyna ni llafur ar 26. Y ceidwadwyr wedi cynyddu o 2 sedd ar hyn o bryd. Yr etholaetha ydy hein. Dyna ni heb gael y rhanbarth eto. Plaid Cymru i lawr 1 i 5 o ran yr etholaetha. A'r democratiaid rhyddfrydol wedi colli Brycheiniog a maes yfed. Ia, y darlun hyd yma, Richard. A dewch i ni grynhoi'r noson gan bod 10 o'r gloch. Sut ydych chi'n crynhoi... Bydd y bobl eisiau mynd am y caes gwar, bydd. Diolch am gadael ni, da ni am gario ymlaen nes bod ni'n cael brom o'r gadael. Wel, dwi'n ailadrodd, ond mae'n werth ailadrodd achos mae o mor ryfeddol. Dyma'r canlyniad fydda pobl fel Eluned wedi breuddwydio amdano fo, a mi oedden nhw wedi ystyried o 4-5 wsos yn ôl fel ffantasi. Hynny yw, os da chi'n meddwl am nid yn unig yr arolygon barn, ond yr hinsawdd, y ffaith i bod nhw wedi cael yr etholiad galed iawn yng Nghymru yn 2019, bod y ceidwadwyr wedi darbwyllo i hynny'n, bod nhw'n mynd i allu ennill tir sylweddol iawn yng Nghymru. Maen nhw wedi rhoi lot fawr adnodda ariannol, trefniadaethol i fewn. Mae Johnson wedi bod yma, mae'r Gyna Mawrion wedi bod yma. Oedden nhw'n hyderus iawn. Maen nhw wedi bod yn lambastio Llywodraeth Cymru yn ystod yr pandemig. Mae'r wasg geidwadol wedi bod yn angharedig iawn efo Llywodraeth Cymru ar wahanol adegau. A mae rhaid bod hynna wedi bod yn destun pryder. Mae rhaid i fod o. A maen nhw wedi dod o hynny i ganlyniad lle maen nhw wedi llwyddo i ennill tir yn y Rhondda. Maen nhw wedi digolledu hynny'n. Oedd Dyffryn Clwyd oedd y sedd hawsa i'r ceidwadwyr. Maen nhw wedi cipio honna. Mae Brycheiniog y maes yfed yn ymwneud â hunanladdiad y democratiaid rhyddfrydol, marwolaeth y traddodiad angydffurfiol rhyddfrydol Gymreig. Right? Felly, tu allan i'r reolaeth y Blaid Lafur. Felly, mae hon wedi bod yn chwip o ganlyniad iddyn nhw. Ar noson neu ar ddiwrnod, lle mae y ceidwadwyr yn gwneud yn anhygol yn Lloegr, lle mae'r SNP yn cael canlyniad ysgubol arall yn yr Alban. Dyma, y Blaid Lafur yn dangos na yng Nghymru, nid i'r geiliog ar ben y domen, os liciwch chi. Alla bod hi'n domen bach, ond ein domen ni ydy hi. Ac ar ôl 20 Bethan, mae'n anhygol, dydi? Wel, dyna sydd yn haro i. Hynny yw, mewn pob trafodaeth fiodd, pan oedd yr arweinyddion yn dod ynghyd ac yn y blaen, pawb yn troi ar lafur oherwydd i record, am bod na'r record, yn dyfe, ers 20 a mwy, maen nhw'n anelu am record fydd yn 30. A bydde dyn yn dychmygu bod medru pwyntio bus at blaid sydd wedi bod yn llywodraethu cyhyd, bod yna nifer o bethau gallwch chi fynd ar ei holen nhw efo, targedau ddim wedi cyrraedd ac yn y blaen. Ac bod rheini'n bodoli, bod y cyfnod diweddara yma, bod y cyfnod o lywodraethu drwy Covid oedd o drwyddi'n gryf wedi troi'r drol o Blaid Lafur. Mae hynna'n rhyfeddol yn ddyn, ond dio ddim just yn 20 i mi gael bod yn... Mae o'n ganrif, mae o'n ganrif. Flwyddyn nesa... Cyn datganoli. Flwyddyn nesa, fyddwn ni'n dathlu neu fyddwn ni'n cofnodi canlwyddiant domenyddiaeth etholaethol llafur yng Nghymru. Dwi wedi bod yn chwilio. Does na ddim gwlad arall democrataidd yn y byd dwi wedi llwyddo i ffindio sydd wedi cael ei domenyddu gan un blaid. Ac wrth gwrs, allech chi ddweud, wel, mae'r gwrthwynebiad wedi bod yn wan, a mae llafur o bosib wedi bod yn ffodus ar wahanol adegau yn ei gwrthwynebwyr. Ond mae parhau i fynd ac i ailgreu eich hun ac i ennill ymddiriadaeth pobl am ganrif just yn rhyfeddol. Mae'r llwyddiant yn aruthrol, dwi'n meddwl. Mae'n hapus o, dwi'n gwen nawr o hwnna. Dwi ddim wedi bod yn gwenu trwy drydd, ond dwi'n hapus nawr, dwi'n barod i ymlacio rhywfaint. Ond dyn ni ddim yna eto, bydde fe'n neis i gael mwyafrif llwyr, ond gawn ni weld beth sy'n digwydd yng ngweddill y noson. Ond dwi'n meddwl bod rhaid ni danlinellu'r ffaith bod ni ddim just wedi bod mewn grym, ond ni wedi bod mewn grym mewn ffordd, a ni wedi bod yn gwneud pethau sy'n sosialaidd iawn. So, ni wedi gwahaniaethu'n hynny o beth sydd wedi bod yn digwydd ar draws y ffin, nid yn unig o ran y toriad, ond hefyd o ran y plaid ni'n hynny. Ni wedi gwneud tori'n cwys yn hynny ni yma yng Nghymru. Ond ar ben hynny, beth oedd gyda ni oedd manifesto credadwy.
A dwi yn meddwl bod hwnna'n helpu. Felly, ni'n gallu bod yn radical, ond mae rhaid ni fod yn gredadwy, a dyna beth lwyddon ni'n neud. Ond yn amlwg, y peth yn illodd yr etholiad yma oedd arweinyddiaeth Mark Drakeford trwy Covid. Ie, a dim byd i wneud o gwbl efo Keir Starmer. Os rhywbeth, cadw o draw fydd y dacter rwan? Dach chi'n angen o? Ni'n eitha hapus i gael arweiniad gan Keir Starmer, ond y ffaith yw, yma yng Nghymru, ein arweiniad ni yng Nghymru yw Mark Drakeford. Ie, a mwy o ddatganoli o fewn y blaid, a mwy o ddŵr clir coch. Dyna'r nod wan? Wel, mae'n rhaid ni wneud beth sy'n iawn i ni yng Nghymru, ac i ni wedi dangos bod y strategaeth yna wedi gweithio ar hyd y blynyddoedd. A o'n i ddim yn siŵr pan ddechreuodd ddatganoli pa ffordd oedd pethau'n mynd i fynd. Nath ddim dechrau yn ddau i'r Blaid Lafur, ond mae Richard yn cofio i fi roi banner o'n gwmpas yn hynna'n... Ail-lansio Blaid Lafur Cymru. Ail-lansio Blaid Lafur Cymru, a mi weithio dda. Reit, mae rhaid ni fynd i y cyfri yng Nghaerdydd, a mae'n gohebydd ni Dania Davies yn aros amdano ni. Dan, sut mae'n mynd na? Maen nhw wedi mynd. Helo, Bethan. Ie, maen nhw wedi mynd. Newydd cyhoeddi'r canlyniad maen nhw. Mark Drakeford yn fuddigol ac yn cael ei ailethol fel yr aelod dros orllewin Caerdydd a wedi cynyddu i fwyafrif yn y sedd. Ges i air gyda fe yn fuan ar ôl y canlyniad a dyma ddwedodd y prif weinidog wrthai. Beth oedd y wahaniaeth rhwng y perfformiad yma gan Lafur yng Nghymru a'r colledion mawr i Lafur yn y cadarnleoedd yn Lloegr? Wel, rhy gynnar i fi ddweud, i gweud y gwir. Dwi wedi bod yn ganolbwyntio trwy'r dydd ar beth sy'n mynd ymlaen yma yng Nghymru fel dwi wedi wneud dros y mis diwetha. So dwi ddim wedi cael cyfle o gwbl am trial i ddechrau cymharu beth sydd wedi digwydd fan hyn a beth sydd wedi digwydd yn Lloegr. Bydd yr amser yn dod, siŵr o fod. Pryd bydd hwnna'n rhywbeth pwysig i wneud. Ond heno, dwi ddim wedi cael cyfle o gwbl. Chi wedi cael profiad o fod mewn llywodraeth lleiafrifol a hefyd mewn clymblaid. Beth sy'n well ganddo chi? Pa fath o lywodraeth sy'n rhoi'r stability o'ch chi'n chwilio amdano? Wel, be dwi eisiau creu, os allwn ni, yw llywodraeth sy'n gallu wneud y pethau sy'n pwysica i ni yng Nghymru, yn gallu wneud e mewn ffordd dymuniadw. Nawr, ar hyn o bryd, dyn ni ddim wedi weld y canlyniadau i gyd, achos dyn nhw ddim wedi rifo pethau ar y restr ranbarthol. So bydd rhaid i fi aros tan y fori i weld beth sydd wedi digwydd ledled Cymru a weld sut yw y ffordd gorau i creu llywodraeth sy'n gallu wneud y gwaith i Gymru. Os yna o beth o ennill 30 seddi, falle mwyafrif i Lafur? Wel, mae'n anodd dros ben i cael mwyafrif. Does neb wedi wneud hynny trwy cyfnod datganoli i gyd. Ac y system sydd da ni, mae'n anodd i ffindio y seddi ola i creu llywodraeth gyda mwyafrif, ond dyn ni ddim yn gwybod eto, achos ni ddim wedi weld y canlyniadau ola. Mae rai wedi beirniadu eich manifesto chi yn dweud bod yna ddiffyg uchelgais. Ydych chi'n credu bod y canlyniadau yma yn dangos taw chi oedd yn gywir? Wel, be dwi wedi dweud trwy'r ymdrech i gyd, manifesto uchelgeisiol yw yr un sydd da ni fel Plaid Lafur. Ond mae'n manifesto llawn syniadau ble ni'n gwybod ni'n gallu roi nhw ar waith i bobl yng Nghymru. Mae pwerau gyda ni, mae'r arian gyda ni, a mae syniadau gyda ni hefyd. Mae yna restrau aros hir iawn yn y gwasanaeth iechyd. Pwy sy'n gwybod beth bydd cyflwr yr economi yn y misoedd a blynyddoedd i ddod? Pa mor anodd fydd hi lywodraethu yn y Senedd nesaf? Wel, mae'n mynd i fod yn heriol dros y 5 mlynedd nesaf. I trial i mynd ar ôl coronavirus, i delio gyda coronavirus, achos mae coronavirus ddim wedi diflannu, ond i creu'r economi ar ôl coronavirus, i ail sefydlu y gwasanaeth iechyd yma, nid jyst yn Cymru, ond ledled y Dynes Unedig. Mae'n heriol ar ôl y pandemig. So, lot o waith i wneud, ond lot o profiadau da ni yn Plaid Lafur i wneud y gwaith sy'n pwysig i ni yng Nghymru. Ac yn ola, eich bwriad chi oedd i drosglwyddo'r awennau i olynydd yn y Senedd nesaf
Pryd ych chi'n bwriadu gwneud hynny? Dan. 10 munud diwetha cawson ni y canlyniad yma yn gorllewin Caerdydd. Dwi'n mynd i cadw at y cynllun dwi wedi roi o flaen bobl yng Nghymru o'r ddechrau. Digon teg. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Ie, Mark Drakeford, mae'n ddyn hapus iawn ac ddim yn datgelu pryd fyddo'n trosglwyddo yr awena. Reit, mae yna ganlyniad rhanbarthol, sef Gorllewin De Cymru, a dyma fo. Noswaith dda. Etholiad Senedd Cymru, ethol aelodau o'r Senedd i wasanaethau yn Senedd Cymru ar gyfer rhanbarth etholiad Gorllewin De Cymru. Ar wy fi, Hugh Evans, sef dirprwy swyddog canlyniadau rhanbarthol yn etholiad o aelodau o'r Senedd i Senedd Cymru ar gyfer rhanbarth etholiad Gorllewin De Cymru a gynhaliwyd ar y 6 o Mai 2021 drwy hyn yn ysbysu fod nifer y pleidleisiau a gofnodwyd i bob plaid neu ymgeisydd unigol fel y ganlyn. I, the undersigned, being the regional returning officer at the election of members of the Senedd to serve in the Senedd Cymru for the South West Wales electoral region held on the 6th of May 2021, do hereby give notice that the number of votes recounted for each party or individual candidate in the region is as follows. Abolish the Welsh Assembly Party, 6,975, 6,975. Britain's Communist Party, Plaid Gomin-Wynyddol, Prydain, 483, 483. Ceidwadwyr Cymreig, Welsh Conservatives, 38,244, 38,244. Freedom Alliance, no lockdowns, no curfews, 1,271, 1,271. Gwlad, Plaid Annibyniaeth Cymru, Gwlad, the Welsh Independence Party, 1,306, 1,306. Plaid Cymru, the Party of Wales, 33,753, 33,753. Propel, Wales Needs Champions, Propel, Mae Cymru Angen Pencampwyr, 1,506, 1,506. Reform UK, 1,774, 1,774. UKIP, scrap the Assembly Senedd, 2,809, 2,809. Wales Green Party, Plaidwerth Cymru, 7,155, 7,155. Welsh Labour, Llafur Cymru, 78,318, 78,318. Welsh Liberal Democrats, Put Recovery First, Democratiaid Ryddfrydol Cymru, adfywio yw'r flaenoriaeth, 6,010, 6,000. Welsh Trade Union and Socialist Coalition, 345, 345. Jones, Caroline Yvonne, Independent Annibynnol, 2,747, 2,747. Mae rif y papurau pleidleisio a wrthwyd fel y ganlyn. The number of rejected ballot papers are as follows: 1,131, 1,131. Ac yr wyf drwy hyn yn datgan fod y rai enwyr isod wedi ei ethol fel y 4 aelodau o'r Senedd dros o ranbarth etholiadol. And I do hereby declare that the undermentioned are duly elected as the 4 members of the Senedd for the electoral region. Gifford Thomas, Conservative. Williams Sioned, Plaid Cymru. Altaf Hussain, Conservative. And Fletcher Luke,
Plaid Cymru. Dyma ni felly dwy sedd I Blaid Cymru, Sioned Williams a Luke Fletcher, a dwy sedd hefyd i'r ceidwadwyr Thomas Gifford a Altaf Hussein. Plaid Cymru efo dwy tro diwetha, y ceidwadwyr efo un a UKIP efo un, felly rhywfaint o newid a'r ceidwadwyr wedi cipio un gan UKIP i'w ddisgwyl falle, Richard. Ia, dyma mynd yn ôl i'r patrwm cyn I UKIP gael yr ymchwyd rhyfeddol na yn yr etholiad datganoledig dwytha. Ia, I ddisgwyl. Dwi'n meddwl bod a fydd mae'n gynnydd i'r ceidwadwyr, felly fydden nhw'n yn hapus am hynny. Mae Plaid Cymru yn aros yn ei hunfan, ond oedd o'n amosibl iddyn nhw gael tair o fyna. So ia, mae'n drwg gen I, so ni'n licio gallu deud rhywbeth anhygol o ddiddorol amdano fo. Ella fydd Betsan yn gallu gwneud o well. Yn trio'n galed iawn I chwilio am rhywbeth o'n hynny. Beth sydd ddim wedi digwydd yw stim abolish assembly wedi wneud yn dda. A dwi'n meddwl bod hwnna yn rhywbeth sy'n galonogol I bob un sy'n credu yn y sefydliad yma. A doedden ni ddim yn siŵr sut bydden nhw yn wneud, achos doedd ddim record gyda nhw. Ac dwi'n meddwl mae'r ffaith bod y bleidlais yna ar yr asgell dde wedi holli gymaint yn golygu na gen I gweld. Mor falch bod chdi yma I ddadansoddi'r canlyniad. Dwi'n meddwl bod mae hynny'n... Da ni'n cymryd hyn yn ganiataol bellach, achos da ni wedi gweld cyfres o ganlyniadau syml iawn yn nhw trwy'r dydd, ond eto 5-6 wsos yn ôl, oedd yn ymddangos yn bosibiliad real y bydda y plaid diddymu yn cael perfformiad cry a pobl fel Mark Reckless ac ati nôl yn flaenllaw, yn feirniad blaenllaw, ac os dyn nhw ddim yn ôl, mae hynna'n mynd I newid y cywair yn fewnol yn y sefydliad yn sylweddol, dwi'n meddwl. Ac oedd na ddisgwyl falle, bydden nhw'n ennill un ym mhob rhanbarth, felly os na gynnu dwi ennill un fan hyn, dwi'n meddwl bod hwnna'n argoli'n dda I ni ym mhob rhanbarth arall. Ond mae rai fi weid, yr unig reswm ges i'n ethol tro diwetha, oedd achos y abolish assembly. Nath hollti y bleidlais Brexit, ac felly dyna reswm pam nes I gael ethol tro diwetha. A'r pligiau bach yn bita gilydd ar dain dden. Ond hefyd beth sy'n ddiddorol ydy o ran yr aelodau, ydy gwaed newydd ynddo. O'n i'n deud bod ni wedi gweld lot o'r cyfarwydd hyd yma. Dwi'n trio bod yn amharchus am hynny, ond rwan da ni'n gweld, mae yna bobl newydd, fydd yna wynebau newydd, fydd yna leisiau newydd, diddordebau gwahanol siwr o fod, a mi fydd o'n un o'r pethau sy'n mynd I fod yn ddiddorol I ni sydd yn cymryd sylw ac yn ymddiddori ydy, wel, pwy ydy'r bobl yma de? A mae hwnna yn gyffroes. Yn benod newydd, dydi Betsan? Ydy mai, o'r pleidiau bach na, hynny yw, oedd neb yn siŵr fel oedd Linen yn gweithio sy'n nhw'n mynd I wneud, ond rhyw dimlad mae abolish oherwydd bod hi'n neges mor syml, bod hi'n dechrau gyda A, oedd hi yna ar y dechrau, nhw oedd pawb I hofn, dwi'n mynd I roi mewn dyfynodau, ynddo fe. Ond na dyn nhw ddim yna, ac os na gyn nhw fan hyn, fel mae Lined yn awgrymu, falle na welwn nhw lot o lefydd eraill chwaith. Reit. Beth am fynd am dro i'r gogledd braf fi Gynarfon at Catrin. Sut mae beth yn y galeri, Catrin? Diolch Bethan. Ni dal I fynd fan yn y galeri. Rhyw 9 awr yn ôl, o'n i'n cael sgwrs gyda newyddiadurwyr digidol prysur iawn S4C, a fi'n falch I weid bod nhw'n ôl gyda fi, Thomas Evans a Lydia Griffith. Nawr, chi wedi bod yn brysur iawn tu ôl i'r llenni yn llenwi'r straeon ar ap newyddion S4C yn ystod y dydd. Mae'n chwarae teg I chi. Thomas, gweithio, beth yw'r penawdau ar ap newyddion S4C heddi? Wel, ni wedi bod yn arwen gyda y llif byw, gyda'r canlyniadau diweddarau wrth bod nhw yn cyrraedd ni. A hefyd, wrth gwrs, straeon mawr hynny oedd rhai o'r seddi, falle newid Dilian Wood cyn arweinydd Plaid Cymru yn colli yn yr Rhondda i'r Blaid Lafur. A wrth gwrs, y Democratiaid Rhyddfrydol hefyd yn colli yr unig sedd etholaethol oedd gyda nhw yn y Senedd cyn sedd y gweinidog addysg Cys Williams. Felly, ddwy stori yna wedi bod yn sefyll mas yn sicr I ni. Ie, yr seddi mawr na wedi newid wylo yn sicr yn drafod I bawb heddi fel ar ap newyddion S4C. Lydia, beth sydd wedi bod yn un dda? Beth sydd wedi bod yn cynnau ymateb? Yn amlwg dyna'r penawdau, ond yw'r penawdau ddim wastad yn adlewyrchu beth mae pobl diddordeb, ond dyn nhw hefyd ar y cyfryngau cymdeithasol? Ynddi, ti'n iawn. Mae yna ddipyn o matab wedi bod. Wedi Dilian Wood yn colli sedd, dipyn o gydymdeimlad. Nes I fwynhau gweld un o ser Twitter yn dweud, mae yna wastad sedd I chdi yn hi I Lian, pa ti a poeni. Ond na, mae wedi bod yn ddifyr gweld. A hefyd, da ni wedi bod yn rhannu y canlyniadau fel maen nhw'n dod, fel graffeg. A pobl yn amlwg yn ymddiddori'n heina'n rhannu nhw efo'i dilynwyr, jyst fel ffordd sydyn o gael y newyddion fel mae o'n torri.
A Thomas, mae'n etholiad rhyfedd ar gymaint o lefele. Ni wedi gweud na droion yn ystod y diwrnod, yn ystod yr wythnosau diwetha. Ni yn cyfri, ni wedi bod mae'n nos bellach, ond ni wedi bod yn cyfri yn ystod y dydd ni. Yw hwnna wedi newid y ffordd mae pobl wedi bod yn ymdrin ar etholiad lenni, y diddordeb yn ystod y dydd ag ati? Ydy, dwi'n meddwl bod e. Mae e falle wedi cynyddu'r galw yna am gael pethau ar gyfryngau cymdeithasol ac arlein y diweddariadau yna iddyn nhw, achos falle bod pobl wedi bod yn y gwaith ac yn y blaen, lle falle dros nos bydden nhw yn gallu gwylio'r canlyniadau'r exit poll wrth bod yn cael ei ryddhau. Ond ie, mae wedi bod yn sicr yn etholiad gwahanol. Mae'r cyfri'n parhau wrth gwrs yn yr etholaethau rhanbarthol hefyd mewn i fori, felly mi fydd hi'n ddifyr gweld sut mae'r rheini'n mynd hefyd. Ond deall bod yna ganlyniad i ddod o un rhanbarth arall heno, sef rhanbarth Gogledd Cymru, a dwi'n meddwl y gallwn ni fynd am y canlyniad yna cyn bo hir, dim cweit eto, dwi'n deall. Ond Lydia, dyma'r tro cyntaf i ti fod wrth y lliw gyda app newyddion S4C. Wyt ti wedi mwynhau? Do, mae wedi bod yn gret. Mae'r just gymaint o hwyl. Ond mae rhaid i ddod ti wna ni yn cael canlyniad, byddwn ni'n mynd i ranbarth Gogledd Cymru am y canlyniad. 6-0. Abolish the Welsh Assembly Party, 7,960. Britain's Communist Party, 557,557. Plaid Gomiwnyddol Prydain, 557. Welsh Conservatives, 67,544, 67544. Ceidwadwyr Cymreig, 67,544. Freedom Alliance, no lockdowns, no curfews, 1,186, 1186. Freedom Alliance, no lockdowns, no curfews, 1,186. Gwlad, the Welsh Independence Party, 1,228, 1228. Gwlad, Plaid Annibyniaeth Cymru, 1,228. Plaid Cymru, the Party of Wales, 53,950, 53950. Plaid Cymru, 53,950. Propel, 415, 415. Propel, 415. Reform UK, Changing Politics for Good, 2,374, 2374. Reform UK, Changing Politics for Good, 2,374. UKIP, scrap the Assembly stroke Senedd, 3,573, 3573. UKIP, scrap the Assembly stroke Senedd, 3,573. Wales Green Party, 6,586, 6586. Plaid Werdd Cymru, 6,586. Welsh Labour, 73,120, 73120. Llafur Cymru, 73,120. Welsh Liberal Democrats, putting recovery first, 7,160, 7160. Democratiaid, Prif Ffridol Cymru, adfwyo yw'r flaenoriaeth, 7,160. Welsh Trade Unionist and Socialist Coalition, 164, 164. Welsh Trade Unionist and Socialist Coalition, 164. And Brown, Michelle Margaret Frieda, Independent, 382, 382. Brown, Michelle Margaret Frieda, Annibynnol, 382. The number of ballot papers rejected and not counted by me at the election was as follows. Mae rif y papurau pleidleisio a wrthodwyd, a heb gael eu cyfrydd, gennyf yn yr etholiad yma fel a ganlyn. Want of an official mark, 0. Absenoldeb nod swyddogol, dim. Voting for more than one party or individual candidate, 385, 385. Wedi pleidleisio i fwy nag un blaid neu ymgeisydd unigol, 385. Writing or mark by which the voter could be identified, 1616.
Ysgrifen neu nod ym ma fodd i gellir adnabod y pleidleisiwr 16. Unmarked or void for uncertainty, 1250-1250. Heb nod neu'n ofer oherwydd ansicrwydd 1250. Total of rejected ballot papers, 1,651. Cyfanswm 1651. And I do hereby declare that the undermentioned are duly elected as the 4 members of the Senedd for the electoral region. Ac yr wyf drwy hyn yn datgan fod y rai a enwau isod wedi ei hethol fel y 4 aelodau o'r Senedd dros y ranbarth etholiadol. Griffith, Llyr Hughes, Plaid Cymru, the Party of Wales. Griffiths, Llyr Hughes, Plaid Cymru. Isherwood, Mark, Welsh Conservatives. Isherwood, Mark, Ceidwadwyr Cymreig. Thomas, Caroline Ann, Welsh Labour. Thomas, Caroline Ann, Llafur Cymru. And Rowland Sam, Welsh Conservatives. Rowland Sam, Ceidwadwyr Cymreig. Thank you, Gareth. So, congratulations to the parties and the Dyna individual ni felly, candidates. canlyniadau o ranbarth y gogledd, y Ceidwadwyr yn cael 2 sedd, Llafur yn cael 1 sedd, Plaid Cymru yn cael 1 sedd hefyd, sy'n mynd â Llafur yn nes at y trothwy yna, yn dydi, ag dyna'r graffig. Mark Isherwood, dyna'r enwa, Sam Rowlands yn ddau geidwadwr, Caroline Thomas i mewn ar ran y Blaid Lafur a Llyr Griffith yn ôl ar ran Plaid Cymru. UKIP oedd a 2 sedd yma yna, a dim abolish neu diddymu y cynulliad yn cael sedd yn y gogledd chwaith. Digon i'w drafod... Ceidwadwyr wedi hennill hefyd, felly dydyn nhw ennill Dyffryn Clwyd a maen nhw wedi cael un arall ar y rhestr. Ie. Dewch ni fynd nôl i un o'n fuddigol ar restr arall, rhanbarth Gorllewin De Cymru, Sioned Williams ar ran Plaid Cymru, llongyfarchiadau mawr i chi. Ond be newch chi o'r canlyniadau ar draws Cymru? Mae'n oedi mawr ar y lein unwaith eto. Ond be newch chi o'r canlyniadau ar draws Cymru i'ch plaid chi? Wel, mae wedi bod yn ddiwrnod cymysg wrth gwrs, ac mae wedi bod yn ergyd ofnadwy i golli Lian a'r Rhondda. Lian oedd y rheswm nes i sefyll fel ymgeisydd yn y lle cyntaf. Mae wedi bod yn ysbrydoliaeth i gymaint ohono ni yn y blaid, ac yn gymaint o bobl yn ei chymuned hefyd. Felly ydy, mae'n ergyd i'r blaid, mae'n ergyd i fi'n bersonol, ond mae'n ergyd i'r Rhondda ac i Gymru gyfan fyddwn ni'n gweud. Felly diwrnod chwerw felys i chi yn bersonol? Ond ar y llaw arall... Ie, yn bersonol, ond ar y llaw arall o'n i'n mynd i ddweud mae'r oedi yn hir ar y lein. Mae'r darlun yn genedlaethol yn dangos bod ein pleidlys ni yn dal i fyny'n weddol yn genedlaethol. I ni wedi gweld cynnydd aruthrol wrth gwrs mewn rhai o'n cadarnleoedd ni. Ond hefyd, yma yn rhanbarth De Orllewin Cymru, i ni wedi gweld cynnydd yn y bleidlais o etholaethau o Gwyr i Aberafan, i Ogwr a Phen y Bont. Mi oeddwn ni'n sefyll yng Nghastell Nedd fel ymgeisydd tro cyntaf yn erbyn un o ffigurau mawr cabinet Llafur, ac fe nes i lwyddo i ddod o fewn dim i gynnal y bleidlais gafwyd yn 2016, pan oeddwn ni wrth gwrs wedi bod yn gallu bod allan yn canfasio ers blwyddyn. Felly, mae yna hadau gobaith yn sicr ar hyd ar draws Cymru gyda'r canlyniadau hynny. A be fydd eich blaenoriaeth chi rwan wrth fynd i'r Senedd? Wel, un o'r pethau roeddwn ni'n sôn amdanyn nhw yn fy ymgyrch i a nifer o'r ymgeiswyr yma yn Gorllewin De Cymru yn siarad am yr un pethau oedd mynd i'r afel ar lefel o dlodi. I ni'n gweld ac amddifadedd yn ein cymunedau ni, sydd wrth gwrs yn mynd i fod yn bwysicach nag erioed nawr yn sgil yr effaith economaidd fyddwn ni'n gweld a iechyd wrth gwrs gyda'r gyfwng Covid. Felly hynny'n un o'r pethau yn sicr dwi eisiau mynd i'r afel yn nhw. Mae yna un o 5 o bobl ifanc yng Nghastell Nedd Port Talbot lle dwi'n byw yn ddiwaith.
Felly, wrth gwrs, oedd gan Blaid Cymru gynlluniau mawr i wneud rhywbeth am hynny. Felly, fyddwn ni nawr yn dwyn pwy bynnag fydd mewn llywodraeth, a gobeithio fyddwn ni'n medru bod yn dylanwadu neu'n rhan o'r llywodraeth yna yn dwyn i gyfri ar materion fel hynny. Sianed Williams, diolch yn fawr a llongyfchiadau unwaith eto. A Luned Morgan, hynny'n flaenoriaeth i chi. Mae tlodi a ffigur yna'n drychinebus, dydy? Mae'n drychinebus, ond beth sy'n really frustrating yw'r ffaith bod ni'n neud mor dda cyn i Covid fwrw o ran diweithdra. Oedd lefelau diweithdra yn isel iawn ac oedd y niferoedd oedd am y tro cyntaf erioed o'n wedi cyrraedd lefel lle oedd economic inactivity, yr un peth â gweddill Prydain. A dyw hwnna byth wedi digwydd o'r blaen. Felly dyna un o'r problemau mawr sydd gyda ni nawr yw ailgydio yn y llwyddiant yna oedd wirioneddol yn dechrau cydio. Nôl at y canlyniadau a'r gogledd na, ydych chi wedi cipio sedd ar y rhanbarth, yn y rhanbarth. Ydych chi'n meddwl rwan bod chi'n mynd i gyrraedd y trothwy yna? Be di'r sion ar y ffôn ar eich clun chi? Wel, mae'n dibynnu beth wneith ddigwydd ym Mro Morgannwg. Yn amlwg mae hwnna'n agos iawn. Ac wedyn, gewn ni weld beth sy'n digwydd ar y rhestr yn Gorllewin a Chanolbarth Cymru. Bysa ni'n disgwyl i ni ennill 2 sedd yn fanna. Ond mae'n bosibl. Mae'n bosibl gallen ni gymryd y trydydd sedd. Mae'n werth nodi pa mor agos mae'r pethau yma. Mae'n anodd iawn pan ydych chi'n clywed y canlyniadau drio gwneud y mathemateg yn eich penna. Oedd e'n amlwg bod yna bethau'n agos iawn. Ac oedd Plaid Cymru fewn un bleidlais ar 20 i gael ail sedd. Mae pethau mae'n gallu bod yn agos iawn. Mae yna wahaniaeth mawr rhwng llwyddiant ac aflwyddiant. Yr unig beth fyswn i'n ddweud ynglyn â, da ni'n mynd i ddechrau siarad am y trothwy rwan. Y gwir amdani ydy, mewn Senedd cymarol fychan, da chi eisiau rhywun i fod yn lywydd i gychwyn efo. Felly, mae llafur yn dibynnu ar un o'r gwrthbleidiau yn cymryd yr ôl yna. A hefyd, mae rhedeg llywodraeth, ond ddiddorol Mark Drakeford yn siarad am llywodraeth sefydlog. O'n i'n meddwl bod o'n iaith o'n ddiddorol ac yn dangos, dwi'n meddwl, y ffordd mae o'n meddwl am y peth, beth Luned yn gwybod y well na fi. Ond mae llywodraethu efo gafal bach. Da chi'n dibynnu ar neb yn mynd yn sal. Da chi'n dibynnu ar neb yn mynd i ffwrdd i rhyw gyfarfod pwysig yn rola ni gilydd. Mae cyrraedd 30, mae o'n bwysig yn seicolegol, ond mae'r gwestiwn gau, da chi'n gallu rhedeg llywodraeth sefydlog efo 30. Ond ni wedi llwyddo i wneud hynny gyda clymbleidio yn ystod y 5 mlynedd diwethaf. Felly ni wedi llwyddo i wneud hi. Felly, pe bydden ni'n cyrraedd y 30? Mae'r un o'r pethau sy'n ddorol, os o diabolish, os da ni'n colli'r criw adain dde boblyddol na, oedd fel ti'n gwybod byth yn troi fyny, ac os oes gen ti 2 blaid ddisgybledig yn gwrthwynebu, yn ytrach na 2 blaid ddisgybledig a criw o ryw Ciari Dyms. Rwan, dyn nhw'n mai allan fi i'r rhan. Bod yn amarchus. Yna mae'n gwneud o'n fwy anodd. Ydy, wrth gwrs, ond dim plaid mwy disgybliedig na plaid lafur yng Nghymru. Dwi'n derbyn. Ar beth sydd wedi digwydd yn ystod y blynyddoedd diwethaf, mae pobl wedi cadw at ei gilydd. Chi wedi gweld y rhwyg yna sydd wedi digwydd tu fewn y blaid dros Prydain. Dyw hynny ddim wedi digwydd yng Nghymru. Ni wedi cadw at ein gilydd. Mae'n amser i fynd i'r to. I ben to at Rodri, dwi'n meddwl, ar y pwynt yna. Rodri. Diolch Bethan. Mae'r cloc ar orsaf ganolog Caerdydd yn tynnu at 5 munud ar 20:11. Sy'n newyddion drwg i un o'n panelwyr nesaf ni fan hyn, Theo Davies-Lewis. Theo a Naomi Williams yn ail ymuno dyn ni. Theo, mae'n newyddion drwg achos bod chi erthygl i'w sgrifennu. Heno. Beth fydd y pennawd? Wel, fi'n mynd i gorffen edrych beth mae Richard Wyn-Jones yn mynd i gweud dros yr haren awr nesaf a wedyn dewis. Ond na, fi'n credu, os ni'n edrych ar beth sydd digwydd yn ystod yr oriau diwetha, fi'n credu bod hwn dwi'n etholiad Cymreig, y blaid lafur wedi cael camp yng Nghymru, a really bod y blaid lafur yn cynrychioli Gymru, a nhw yw Plaid Cymru y blwyddyn yma, a fi'n credu maen nhw wedi newid i ryw raddau gwleidyddiaeth Cymru dros yr oriau diwetha, ond ni ddim yn disgwyl na. A o'n i'n gwybod oedd yna rhyw fath o camp yn mynd i dod, o'n i'n gwybod bod y blaid lafur yn mynd i ennill y seddi mwyaf yn y Senedd, ond nawr o'n i'n siarad am rhyw fath o mwyafrif, so sioc mawr fi'n credu lot o bobl ar draws y wlad ar hyn o bryd. Y trothwy yw'r gair y defnyddiodd yr athro Richard Wyn-Jones. Ydyn nhw am gyrraedd y trothwy? Wel, oedd pobl ddim yn just disgwyl i weld beth oedd mae'r blaid lafur yn neud ar hyn o bryd, a os chi'n edrych ar beth mae'r ceidwadwyr wedi wneud yn Lloegr ac yn gogledd Lloegr, mae'r
ma shift yn digwydd yn gwleidyddiaeth Lloegr ar ôl Brexit. A mae yna ffin na rhwngddo Cymru a Lloegr nawr yn gwleidyddol. A fi'n credu, mae fe'n seicologeg hefyd, achos nawr mae dyn ni pobl Cymru falle newid meddwl ti'n bach yn gwahanol ynglyn â gwleidyddiaeth nhw a byd cyhoeddus Cymru hefyd. So, a mae'r blaid lafur, y pwynt ola hwn, yw, maen nhw'n gallu cynrychioli Cymreig, so nhw'n gwahanol i'r pleidau eraill. A falle bod sylwebwyr fel fi ddim wedi sylweddoli na ar dros yr wythnosau diwetha, ond fe'n campu nhw heddi. Naomi, eich teimladau chi ar hyn o bryd, eich barn chi am lwyddiant y blaid lafur? Wel, dwi'n meddwl bod unrhyw un yn disgwyl y canlyniadau da ni wedi gweld heddiw. Dwi'n meddwl cyn heddiw oedden ni'n disgwyl newidiadau, ond ddim beth sydd wedi digwydd. Mae'n diddorol dydy, yn wedig oedden ni'n meddwl disgwyl i'r ceidwadwyr cymryd mwy o seddi yn y gogledd ddwyrain. Ond mae'r bron i'r gwrthwyneb wedi digwydd yn dydy. Yn disgwyl, mae wedi bod yn ymgyrch amddiffynol gan y blaid lafur, ond maen nhw wedi cynyddu mwy o frifo nhw. Mewn llefydd fel seddi ymylol, fel Llanelli, mae ganol Gaerdydd, mae'r Blaenau Gwent, mae mwy o frifo nhw'n anhygoel, a cipio llefydd fel yr Rhondda. Dwi'n meddwl dod neb yn disgwyl y stori yma heddiw. A beth ddywedodd Eluned Morgan rhai munud yn ôl, oedd bod yr ymgyrch yn gredadwy, y manifesto'n gredadwy, ydy hynny di taro 12? Dwi'n ni'n faint o bobl sydd, a fod yn gwbl onest, dwi'n faint o bobl sy'n mynd i bleidleisio. Wedi darllen man, ond ydy'r negeseuon wedi bod yn gredadwy te? Dwi'n credu, mae'n amlwg mae'r blaid lafur wedi bod mewn greimus amser maith iawn, ac dio ddim o reidrwydd o'r don am gymaint o fanylder yn efo a rhai o'r pleidiau eraill, ond yn amlwg bydd rhaid nhw cadw at beth bynnag sy'n hwnnw, os mae nhw sy'n llywodraethu, os dyn nhw'n cyrraedd y rhif yna i gallu llywodraethu ben ei hunan, bydd rhaid nhw gadw at bob dim sydd yn hwnnw, ond gan i weld sydd angen cefnogaeth unrhyw blaid arall, a bod angen cefnogi unrhyw beth sy'n ei manifestos nhw. Rodri, i ddweud y gwir, does neb yn darllen y manifestos na, oce? Dim hyd yn oed chi? Mae Bethan Rhys Roberts yn darllen pob un. O'n i'n darllen, fi'n gweud i S4 sy'n gwrando ar edrych ar hwnna, o'n i'n darllen y manifestos pryd o'n i ar newyddion yn adolygu nhw. Ond mae'r pobl y cyhoedd... Newyddion S4 Dydyn nhw'n mynd i bleidleisio yn meddwl, reit, nes i ddarllen hyn. Wrth gwrs, BFXO, ie. Ond mae pobl y cyhoedd falle ddim. Mark Drakeford sydd wedi ennill yr etholiad yma, a mae pawb yn gweud bod arweinwyr nhw wedi cael ymateb gwych ar y stepyn drws, ond yn Llanelli, le fi wedi bod gwario'r dyddiau diwetha, na beth mae'r blaid lafur a beth fi wedi gweld hefyd bod Mark Drakeford wedi cael impact positif na, a falle chi ddim yn gweld hwnna tua 6 wythnos yn ôl, achos ar ôl y gymbarn yn dylanwadu fel oedd pobl yn edrych ar yr etholiad. Ond Mark Drakeford, fe yw'r arweinydd sydd wedi ennill yr etholiad yma i gymharu â Adam Price, Andrew a T. Davies, a Boris Johnson hefyd. Na beth oedd y gwahaniaeth heddi. Oeddi llafur yn fand un dyn, a dyna i chi ni awgrymu? Wel, mae fe'n newyddion drwg i Keir Starmer, os hwnna yw beth yw'r esiampl pobl yn edrych mas am nawr. Fi'n credu oedd Eluned Morgan yn siarad amdano y blaid Cymraeg nawr, a mae dyn nhw un arweinydd. Fi'n credu beth mae'r blaid lafur yn edrych arno nawr yw sefyllfa le mae Mark Drakeford yn tyn bach mwy boblogaeth na Keir Starmer. Y dewis falle yn y misoedd neu'r blynyddoedd i ddod yw beth mae'r blaid lafur yn neud nesaf yn Lloegr wrth gwrs fel mae Richard Jones wedi sgwennu amdano, ond hefyd yng Nghymru ydyn nhw'n symud i ffwrdd o Llundain. Ddim eto, ond mae unrhyw beth yn gallu digwydd yn gwleidyddiaeth Prydain, wrth gwrs. Mae'n rhywbeth, Naomi, gafodd ei drafod gyda chyn brif weinidog Cymru Carwyn Jones rhyw beth, 8-9 awr yn ôl, os angen datganoli pellach rhwng y blaid lafur yn Brydeinig a llafur Cymru? Dwi'n meddwl bod o'n sicr yn cwestiwn mawr iddyn nhw'n dydy. Da ni wedi gweld, mae Drakeford ydy seren y sioe ebyn hyn, dydyn nhw'n angen yr visit na gan yr ser, os oes na ser. Dyna'r cwestiwn arall yn y blaid lafur yn Lloegr. Dwi'n meddwl mae'n cwestiwn mawr iddyn nhw fel blaid mewnol. Ond wedyn, os angen iddyn nhw ystyried hynna ar hyn o bryd, oherwydd maen nhw wedi cael llwyddiant aruthrol heddiw dydy. Felly, ella bod hwnna'n jyst yn rhywbeth ella ar gyfer rhywbeth i ystyried lawr y linell. Naomi, Theo, gair pach arall yn y man, gobeithio. Bethan, na i ofyn
i chi ddyfynnu tudalen 57 manifesto'r Ceidwadwyr? Mwy o nyrsys a mwy o ddoctoriaid. Mae pam neud na. Mwy o Boris Johnson ar M4. Ia, diolch yn fawr, Rodri. Lle ni'n mynd i fynd rwan? I Fro Morgannwg, achos dyna'r unig canlyniad sy'n ar ôl o ran yr etholaethau. A dyma sy'n digwydd. Dim lot. Felly, mae yna Luned Morgan, da chi'n clywed rhywbeth am y bleidlais yn y fan honno? Da ni'n disgwyl y canlyniad etholaeth Jane Hutt hyd yma, wrth gwrs. Mae'n o beth dwi wedi glywed, maen nhw'n cael traffarth yn... Mae yna rifa mewn un lle, mae yna rifa mewn lle arall, a dyn nhw ddim yn cyson efo'i gilydd. Felly maen nhw'n gorfod cysoni rifa sy'n gallu bod yn dipyn bach o broblem. Felly... Dwi'n yn siŵr pa mor hir fyddwn ni yma. A nid ail gyfri yw hi. Nid ail gyfri. Gobeithio. Ar hyn o bryd. A dal yn hyderus? Rhestr y canolbarth, hwnna fydde. Os yna unrhyw awgrym bod hwnna'n dod heno o fewn yr hanner awr nesaf? I fod heno, ond dwi'n meddwl yn ystod yr hanner awr nesaf. Hanner nos, ia. Dyna'r intel. Wel, yn hwyr. O, reit, oce. Wel, dyna ni ta, ond da ni'n barod i fynd i Fro Morgannwg unwaith y cewn ni'r canlyniad yn y fan honno. Ond o ran y manifestos, oedd pawb yn chwerthu'n ar y to, ond dim bod neb yn darllen nhw. Ydy o'n amser newid y drefn a y llyfrau mawr ma, oedd John Prescott efo'i gerdyn bach addewidion, oes angen bod yn fwy cyfoes o ran gwerthu'ch gweledigaeth chi fel pleidiau? Wel, dwi'n meddwl beth ni wedi wneud yw treol canolbwyntio ar 5 neu 6 o addewidion clir, ac beth i ni'n wneud yw sicrhau bod ni'n gwireddu'r addewidion yna. A mae'r ffaith bod ni wedi gweud yn glir beth oedd nhw tro diwetha, bod ni'n gallu pwyntio a dangos bod ni wedi gwireddu nhw, bod ni wedi mynd ar yr un strategaeth tro yma, mae wedi gweithio. Ac yn amlwg, mae gallu pwyntio at rhywbeth a gallu dangos bod chi yn rhywun mae pobl yn gallu trystio i wireddu breuddwyd yn mynd yn bell iawn, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i gymryd barn gwbl wahanol. Mae nhw'n ddogfennau holl bwysig. Achos dyna'r unig, yr unig beth sydd gennym ni i ddal pleidiau'n atebol iddo fo. A dio ddim jyst yn 4 neu 5 pennawd. Mae rhaid cael mwy o fanylion. Ac un o'r broblemau sydd wedi bod efo'r etholiad yma, os ga i ddweud, ydy bod na addewidion wedi cael ei gwneud. Os da chi'n darllen y manifesto ceidwadol, maen nhw'n addo torri trethu, gwario mwy, does na ddim costings yna. Plaid Cymru yr unig blaid sydd wedi gwneud ymdrech i reid costa, rwan mi fydda'r pleidiau eraill yn dweud, wel, di hynna ddim... Ond mae yna ymdrech wedi cael ei wneud. Ia, ond does na ddim ymdrech gen y pleidiau eraill. Felly, mae angen... Ac os mae Luned yn dweud, wel, does neb yn trystio'r bobl yma sydd wedi gwneud y costings. Rhaid cael rwy'n annibynnol i wneud y costings. Mae yna ffyrdd gwahanol o wneud hyn. Ond mae'r drafodaeth mewn gwleidyddiaeth, a da ni'n neud o, dwi'n neud o ohono fel pawb arall. Da ni'n trafod personoliaethau, da ni'n trafod, pa effaith mae'r cyfryngau cymdeithasol yn ei gael ar wleidyddiaeth, neu y peth sy'n sgleinio. Ond da ni'n wael am mynd i fewn i fanylion polisi cyhoeddus. A dwi'n derbyn mae o'n ddyrus, mae'n anodd iawn i'w drafod yn ddiddorol. Diolch yn gwneud teledu da. Dwi'n derbyn hynna i gyd. O na, dydy o ddim. Dwi'n siŵr i fod o ddim. Ond mae o'n anodd wedyn, os does na ddim trafodaeth fwy o styrlon. Ond mae'n bwysig wedyn o ran llywodraethu. A dyna sy'n bwysig o ran y manifestos. Dwi ddim just ar gyfer y bobl sydd yn mynd i fynd trwyddyn nhw mewn manylder cyn etholiad, ond mae'n lyfryn i chi wedyn yn rhoi i'r gwasanaeth sifil i weid dyma be ni eisiau cyflawni. A dyna pam mae'n holl bwysig. Mae propel wedi dod i'r gair cytundeb gan newid y mwd yn dyn nhw, ond dweud dyma be da ni'n addo wneud, ac os nag i ni'n neud e cyn yr etholiad nesaf, mae hawl gyda chi bwyntio bus. A pha mor radical oedden nhw y tro yma, os da ni'n edrych ar un Plaid Cymru er enghraifft, yn cynnig newidiadau sefydliadol anfarth o ran gwasanaeth iechyd yn dod â gofal cymdeithasol i mewn, bob math o asiantaethau economaidd, a wedyn y ceidwadwyr hefyd yn cynnig pethau mawr. Oedden nhw'n ddigon radical eleni? Wel, sori beta. Un peth ni'n mynd i weid, un o'r pethau amlwg oedd gymaint o gyd-fynd oedd na. Pan chi'n mynd drwyddyn nhw, chi'n gallu gweld, pam fydde hi'n anodd cael rhywbeth o gonsensus, achos mae gymaint o gytundeb. Ond hefyd bod yna gyfle yno i ystyried y pethau mawr newydd, achos ar ôl 20 awd a mwy o un blaid yn gwneud pethau naturiol yn y ffordd mae hi wedi arfer a gwneud ac yn y blaen, bod hi'n deg bod yna gyfle yma i ddechrau meddwl, wel, beth petai a ffetasen a ffyrdd eraill o'i wneud e. Hynny, os na gen i'n meddwl am y pethau
yna yn ystod y cyfnod yma, pryd fydden ni'n, dy fe? Dwi'n cymbarn ychydig bach yn wahanol. Dwi'n meddwl oedd yna wahaniaeth eglur rhwng y blaid lafur a'r ddwy wrthblaid fwyaf. Sef, oedd blaid lafur yn ddogfen, dwi'n falch bod fi'n ista'n bell o Luned dwi'n achos a bod yn llygyd yn cael ei ddallu fe. Ond oedd o'n ddogfen reit geidwadol efo ec fach. Parhad ydy'r thema. Does am newid radical. Pan nathon ni edrych arno fo yn y ganolfan Llywodraethant Cymru, oedd o'n anodd ffindio cynllunio gwario newydd. Y rhaglen y Llywodraeth bresennol yn parhau ydy o'n ytrach na dyma lywodraeth gwahanol sy'n mynd i wneud rhywbeth gwahanol. Dyna pam maen nhw wedi ennill fydde Luned yn gweud, achos bod pobl a ffydd y bydde hynny'n digwydd. Wel, o bosib, ynddo. Ond oedd bendant oedd yn wahanol iawn i weledigaeth Plaid Cymru a y Blaid Geidwadol oedd mewn ffyrdd gwahanol yn llawer iawn mwy radical. Bod rai ni ystyried, dwi'n meddwl bod yn radical, wrth gwrs, ond fwy na hynny, dwi'n meddwl bod rai ni ystyried bod ni mewn sefyllfa o argyfwng ar hyn o bryd. Mae dal problem Covid gyda ni, mae dal problem o fynd ati i wneud rhywbeth ynglyn ar restr aros na, mae dal problem economaidd gyda ni. Wrth gwrs, mae sut i chi mynd ati yn gallu fod yn radical, ond ddim eisiau deddfwriaeth yn aml i wneud pethau radical. Llwch chi wneud pethau mewn ffyrdd gwahanol. Dwi'n meddwl, dwi wedi sicr wedi siarad efo pobl go amlwg yn y Blaid Lafur yng Nghymru oedd yn reit siomedig efo'i manifesto nhw. Yn amlwg ddim yn mynd i dweud hynna'n gyhoeddus. Ac dwi'n meddwl sef o bechod bod o ddim yn fwy heriol, ond wedyn oedden nhw'n dweud, ond hefyd mae rai chi sylweddoli pan o'n i'n dwi wedi sgwennu erthygl reit ferniadol yn rola. Ynglyn â'i polisi a nhw ynglyn â, rhywbeth arall nes i sgwennu, ynglyn â polisi addysg uwch y gwahanol bleidiau. Ac mae'r y Blaid Lafur yn just parhad yn y bon ydi o. Ac oedden nhw'n dweud, wel, rhaid chi gofio, da ni wedi bod mewn llywodraeth, da ni'n dall sut mae pethau'n gweithio. A y broblem efo hynny, wrth gwrs, a mae rhywun yn deall hynny, ond y broblem hynny, da chi'n gallu mynd yn gaeth mewn rhigol ynde. A dyma yr her i blaid sydd yn llywodraethu am gyfnod mor hir, ydy ailgreu hyn. A beth sy'n ddiddorol, eto, dwi'n teimlo'n ddrwg am dweud unrhyw beth negyddol am Llafur Cymru a nwydda wedi cael diwrnod mor ysgubol, ond does na ddim trosiant mawr o bersonel, o bobl, does na ddim lot o syniadau newydd. Felly, mewn 5 mlynedd, mae yna berig fod mewn 5 mlynedd, dwi'n siŵr bod ti'n mynd i ddeitha fi bod fi'n anghywir, ond mae yna berig bod yn mynd yn stêl, de. Ond pan ni'n neud pethau radical, fel cael cwricwlwm newydd, mae hwnna'n weddol radical. Ar gyfer addysg i'n plant ni, ar gyfer y ganrif yma, mae'n ddiddorol yn diwy bod rhywbeth really radical yna, a nath Plaid Cymru a'r Toried pleidleisio yn erbyn. Felly pan ni'n neud pethau radical, dyn nhw ddim hyd yn oed yna gyda ni. Felly, ond anyway, mae'r etholiad drosos nawr. Ond wedi deud hynny, os ydych chi yn sôn am y curriculum, mae yna lot o bobl rwan gan gynnwys yn deb athrawon sy'n dweud dim rwan, please. A beth am oedi hynny am ryw flwyddyn? Pam ddim? Wel, beth dwi'n meddwl sy'n bwysig ar hyn o bryd yw i sicrhau bod plant yn dal i fyny. Mae yna lot o blant wedi talu pris mawr, felly dyna lle dwi'n meddwl fyddwn ni'n canolbwyntio yn sicr am y misoedd nesaf ac i ni eisoes wedi dechrau recriwtio pobl. A llwyth o'r ysgolion efo cwricwlwm newydd felly, neu? Wel, y pwynt yw, gyda'r cwricwlwm newydd enghraifft, mae problemau iechyd meddwl yn uchel o flaen y cwricwlwm newydd. Mae ffordd i ni ddelio gyda hwnna gyda'r cwricwlwm newydd. Felly, dwi yn meddwl bod e'n bwysig ein bod ni'n dal ati. A Richard, ma'ch canolfan chi wedi gwneud dadansoddiad trolwyr iawn o drethiant hefyd ar ochr ariannol ag economaidd. A bod na ddim, neb yn ddigon beiddgar i ddefnyddio'r pwera hynny. Di hynny'n eich syni chi? Na, ddim a deud y gwir, achos mae unrhyw blaid sy'n mynd i fewn i etholiad yn dweud bod nhw'n mynd i godi treth incwm yn ddewr ofnadwy, a mae'r pwera trethiannol sydd gan Cymru yn sicr o ran yr treth incwm yn anhyblyg iawn. Da chi'n mynd gallu newid yr allowances, da chi'n mynd gallu gwneud y pethau mae pleidiau'n licio wneud sydd yn trethu heb dynnu lot o sylw at eich hun. Felly, dio ddim yn syndod, ond mewn ffordd, mae hon yn etholiad heriol iawn i'w hennill yn yr ystyr bod yna broblemau mawr yn dod i'n cyfarfod ni. Mae yna
gynni sylweddol, mae yna austerity mark 2 yn dod os ydy cynlluniau presennol Llywodraeth Brydeinig yn parhau. Mae'r Llywodraeth Cymru sydd jyst yn gorfod derbyn beth sy'n digwydd, ond i bai bod nhw'n fodlon defnyddio i'w grym trethu. Mae yna doriadau sylweddol iawn yn dod, pa mae'r galw'n fwy. A arian Brexit wrth gwrs, wedi tynnu nôl hefyd. A ton rhif 3. So, Dio ddim yn mynd i fod yn hawdd, Lyned Morgan? Na, dwi ddim yn mynd i fod yn hawdd, a dwi'n meddwl dyna pam ni wedi bod yn bwyllog ac wedi bod yn realistig o ran beth i ni meddwl allwn ni gyflawni a peido a ddo pethau dyn ni ddim yn gallu gyflawni. Ac o ran wedi iechyd byd y flaenoriaeth, dim chwildron y fan honno, ond taclo'r rhestr aros na, ia? Taclo'r rhestr aros yn sicr, a dwi'n meddwl bydd iechyd meddwl yn uchel ar yn agenda ni. Mae'n anhygol y gwahaniaeth mae'r pandemig. Oedd yna broblem o'r blaen, ond mae'r ffocws sydd wedi dod oherwydd y pandemig wedi bod yn aruthrol. Ac yn arbennig ymhlith plant ifanc. Ie. Ond sut mae teimlo yn newydd? Da ni wedi trafod hyn lot heddiw, ond da ni dirwyn i ben yma. A sut ydych chi yn dadbwyllio'r etholwyr rwan, bod chi ddim yr un hen, more of the same? Hynny yw, bod na rhyw ffresni yna, bod na rhywbeth newydd, a bod na awydd ag uchelgais yna? Wel, dwi'n meddwl, dwi'n siŵr mai fyny i Mark Drakeford wrth gwrs i benderfynu sut mae'n mynd i llywodraethu, pwy mae'n mynd i roi ymle, a falle bydd hwnna'n rhoi cyfle iddo roi rhyw fath o ffresni i fewn i'r sefyllfa. Bydd rhaid wneud newidiadau, achos wrth gwrs mae Kirsty Williams wedi mynd, mae David Ellis Thomas wedi mynd, felly fydd yna gyfle yn fan'na, falle iddo'r pobl newydd i fewn, newid pethau gwmpas. Felly mae hwnna'n gyfle, ac wrth gwrs mae'r manifesto yna, dwi'n meddwl bod yna bethau radical ynddo fe, ond bydd yna gwaith just bara menyn bydd rhaid i ni wneud, a hwnna, dwi'n meddwl, fydd yn cyfri'r bobl, achos mae yna lot o bobl yn dioddau ar hyn o bryd, ar y restr aros yna, mae'n poen, a mae hwnna yn mynd i flod yn flaenoriaeth i ni. A byddai'n ddiddorol gweld pa mor sydyn mae'r drol yn troi yn bydd, hynny yw heddiw beth ni wedi gweld yw pobl. Rhywbeth eitha hen ffasiwn falle i ryw raddau, ond llywodraeth sy'n cael ei gweld wedi gwneud job reit da yn cael clod. Mae mor syml yna ar un olwg. Ond rhowch chi wythnosau, rhowch chi fisoedd lle diw'r rhestru aros na ddim yn mynd lawr, a lle diw teulu pobl ddim yn cael y driniaeth maen nhw wedi gobeithio cael, pa mor sydyn mae'r drol yn troi ar pwysau na'n troi nôl ar y llywodraeth llafur, a pwy bynnag bydd y gweinidog iechyd, boed na barhad a'i peidio, ynddo fe? Mae bethau'n symud yn y bari, dwi'n meddwl. Well i ni edrych ar canlyniad Bro Morgannwg. Dyma ni. Given to each candidate was as follows. Rwy fi ar ran y swyddog canlyniadau etholaethol ar gyfer etholaeth Bro Morgannwg yn datgan bod y cynfanswm nifer y pleidleisiau a roddwyd i bob ymgeisydd fel y ganlyn. Brocklehurst Janet Deborah, Propel Wales Needs Champions, 426. Brocklehurst Janet Deborah, Propel Mae Cymru Angen Pencampwyr, 426. Coulthard Alan Terence, Independent, 237. Coulthard Alan Terence, Annibynnol, 236. Field Stewart, Abolish the Welsh Assembly Party, 1,394. Grigg Richard Rees, Plaid Cymru, the Party of Wales, 3,699. 3,699. Hancock Michael Lindsay, Reform UK, 416. 416. Hutt Jane Elizabeth, Welsh Labour, 18,667. Hutt Jane Elizabeth, Llafur Cymru, 18,667. Langford Carl James, Gwlad, the Welsh Independence Party, 174. Langford Carl James, Gwlad, Plaid Annibyniaeth Cymru, 174. Shah Neil Vesudio, Freedom Alliance, no lockdowns, no curfews, 226. 226. Slaughter Anthony David, Green Party, 1,262. Slaughter Anthony David, Plaid Werth, 1,262. Smith Matt,
Welsh Conservative Party candidate 15,397. 15,397. Stevenson Sally Ann, Welsh Liberal Democrats, Put Recovery First, 994. Stevenson Sally Ann, Democratiaid Ryddfrydol Cymru, adfywio yw'r flaenoriaeth, 994. Therefore, I give public notice that Hut Jane Elizabeth is duly elected as the member of the Senedd for the Vale of Glamorgan constituency. A dyna ni yn fuddugoliaeth gyfforddus wedi'r holl ddisgwyl i Jane Hutt sy'n aros yn y Senedd gyna ers y cychwyn. Yn 71 oed ac yn weinidog sydd wedi gwasanaethu hira a wedi bod yn ddirprwy weinidog ac yn brif chwip a dyna hi yn gwenu y tu ôl i'r masg. Fe fydd hi yn dychwelyd i fai Caerdydd. A Matt Smith ar ran y ceidwadwyr tipyn ar ei hôl i 15,397. A da ni'n edrych ar y manylion. Na, mae'r peiriant wedi mynd i'r gwely, dwi'n meddwl. Ro'n ni nos da i'r peiriant. Dyna ni munudol ar rhaglen Richard, Bro Morgannwg, yr etholaethau gyd i mewn. Ia, ac yn ola, mewn ffordd, mae hwnna'n le da i orffan, achos mae'n crisialu diwrnod llafur mewn un canlyniad. Honna'n set darged, da ni wedi gweld Boris Johnson yna'n bwytau hufen iar, Ynys Barry. Mae di ddal o'n hawdd. A sedd Andrew R.T. Davies, dyna'r lle mae o'n byw, ac eto maen nhw wedi... Mae hwnna'n ganlyniad anhygol, a mae'n ganlyniad personol i Jane Hutt. Mae'n anhygol faint o gartrefi newydd sydd wedi adeiladu yn y Bari. Mae'n amlwg bod lot o'r rheini wedi dod i lafur hefyd. Felly, dwi yn meddwl bod hwn yn ganlyniad anhygol. Mae'n edrych fel bod ni o leia'n cael 30 o gwrseddi. A gawn ni weld, mae'n bosibl gawn ni 31, ond mae hi'n wedi bod yn noson arbennig i'r blaid lafur ar ôl 2 flynedd ar 20 mewn grym. Ie, anodd dadla fe hynny, dydy Bethan? Ydy, a noson lle iawn clod i lafur yn bendant, a lle mae'r gwahaniaeth rhwng agweddau gwleidyddol yn yr Alban, Lloegr a Chymru wedi dod yn llachar o glir. A beth sy'n ddiddorol yw lle mae hynny'n mynd â ni, be mae'r Llywodraeth Lafur yn dymuno wneud gyda'r grym ma maen nhw wedi gael a maen nhw wedi nodi heddi dros y blynyddoedd i ddod. Ie, wel, dyna ni. Diolch o galon i chi am eich cwmni drwy'r dydd. Da ni wedi gwneud hi hyd at 11 o'r gloch y nos. Richard Wyn-Jones, diolch o galon, Bethan Powys. Diolch o galon hefyd, ag i Eluned Morgan. Diolch am ddod ato ni. Ag i'n holl gwesteion ni yma drwy gydol y dydd ac wrth gwrs i chi am rando. Os da chi dal efo ni, diolch o galon, ond dwch nôl fori. A dyna ni, wrth i ni ffarwelio chi heddiw, mae'n deg i ddweud fod yn ddiwrnod cadarnhaol, fel da ni'n clywed i'r blaid lafur, wrth iddi gadw seddi pwysig a chipio'r rhondda wrth gwrs yn ôl oddi ar blaid Cymru. Y prif weinidog wedyn, Mark Drakeford, yn gweld i fwyafrif personol o yn cynyddu yn aruthrol. Hebos felly, roedd hwn yn etholiad gafodd ei liwio gan y pandemig, ond ydy'r darlun na ddim cweit yn llawn a chwestiwn o hyd ynglyn â fydd llafur yn sicrhau mwyafrif. Dewch nôl ato ni, fori felly, yma ar S4C a hynny am hanner dydd. Gobeithio cawn ni eich cwmni chi bryd hynny, ond tan hynny, gan bawb yma a'r tîm y tu ôl i'r llenni, diolch o galon a nos da.